Николай Алексеевич Габышев Сүүс кэпсээн Кэпсээннэр Дьокуускай 1982 сыл Баһаалыста Биһиги урут хотойу көтөр кынаттаах бииһин барытын даҕаны ордугургуурбут барахсаттар күөх халлааҥҥа көҥүл дайан эрдэхтэрэ кэрэтиин, ыраах да сирдэри көрөллөр, хотоҕойдоох буолбут киһи. Оттон билигин биһиги дьоммут халлааҥҥа ханнык даҕаны көтөр сананан көрбөтөх үрдүгэр кыырайа көтөллөр, сир-сир сиксигин барыы кэрийэллэр, ханнык даҕаны хотой, тойон кыыл даҕаны аны киһи сырыытын ситэллэрэ суох. Бэл бу биһиэхэ, Лена кытылыгар үйэ-саас тухары бүгэн сыппыт ыраах кыракый дэриэбинэҕэ киэҥ сири көрбөхтөөбүт ахан дьон бааллар. Европаҕа, Берлиҥҥэ тиийэ Орто Азияҕа, Дальнай Востокка, Индияҕа, Японияҕа сылдьыбыттар. Биһиги дэриэбинэ дьоно бэйэлэрин дьаамнарбыт диэн ааттаналлар. Кинилэр нууччалыы көрүҥнээхтэр, омуктарын нууччанан суруйтараллар, оттон дьиэлэригэр үксүн уу сахалыы кэпсэтэллэр. Кинилэр төрдүлэринэн кырдьык даҕаны нуучча дьонноро били Короленко сэһэннэригэр киирбит Лена дьаамсыктарын удьуордара. Империалистическай сэрии саҕана кинилэр уолаттара нуучча дьоно буолан ыраахтааҕы армиятыгар ыҥырыллаллара, сахалары оччотооҕуга сэриигэ ылбаттара. Сорох оччоҕо ыраах Германия, Галиция буоругар көмүллүбүтэ. Сорох сэрии сорун-муҥун билэн бааһыран төннүбүтэ, сорох революциялар холоруктарыгар сөрөнөн, саҥа былааһы олохтоһон, сааланан-саадахтанан, ыраахтааҕы дыбарыастарын иҥнэри тэпсиһэн, хоодуоттук сылдьан төннөн кэлбитэ. Мин өссө 1940 сыллаахха оннук биир кырдьаҕас саллааты, биэс уончалаах Илька оҕонньору кытта үгүстүк сэһэргэһэрим. Кини киһи иһиттэр истиэх элбэх дьикти кэпсээннээх этэ. Олортон мин биир кэпсээни ордук умсугуйан истибитим. Билиҥҥэ диэри өйдүүбүн. Ол эрээри эмиэ да эрэммэт этим. Хайдах эрэ саныахха толооһо. Бу Илька оҕонньор уонна Ленин. Быйыл мин Максим Горькай кэргэнэ Мария Андреевна туһунан ахтыылары ааҕа олорон, Илька оҕонньор кэпсээбитигэр үүт-үкчү маарынныыр түбэлтэни булан ыллым. Суох, Илька омуннаабатах, Ленин мөлүйүөнүнэн Илькалар доҕордоро этэ. Мин итини урут хайдах эрэммэтэхпиний? Илька билигин суох, үс сыллааҕыта кини колхоз биригэдьииринэн сылдьан, биирдэ ыанньыксыттары кытта иирсэ түһэ охтон түспүт, сол киэһэ дьиэтигэр өлбүт. Мин бу сайын Илька уҥуоҕун тыыннаах сибэккилэринэн симээбитим. Билигин мин эһиэхэ кини кэпсээнин сэһэргиим. Суостаах Смольнай институт ыраахтан көрдөххө субурҕа бырааҥҥа маарынныыр элбэх түннүктэрдээх үрдүк таас дьиэ. Кини эрэһиэҥкэ олбуорун иһигэр аҕыйах мөдөөт автомобиль үөрдүспүт, кэлэр-барар киирэр-тахсар дьон тоҕуоруспут, үксэ имиллибит мара эргэ сукуна синиэллэр, кылгас тирии соннор, кыҥначчы кэтиллибит Кэтэххэ анньыллыбыт бэргэһэлэр, хортуустар, мотуруостар күөх дьураа саннылара, төгүрүк сирэйдэрэ. Бэрбээкэйдэригэр тиийэр хара дьууппалаах кылгас сонноох, оройдоругар олорбут кырачаан бэргэһэлээх дьахталлар. Көрдөххө да бары үлэ дьоно, сэрииһиттэр, бэйэ дьоно. Күн ортото. Смольнай үрдүк таас кирилиэһин үрдүттэн пушкалар хара айахтарын аппыттар, саалаах саллааттар хаамсаллар, кинилэр олбуор иһин диэки сытыытык, кыраҕытык көрүтэлииллэр, киирэр-тахсар дьонтон пропуск ирдэһэллэр. Оччотооҕуга Смольнайга советскай правительство үлэлиирэ. Манна түүнүн-күнүһүн Ленин баар буолара. Смольнай революция күннэригэр дойду тэбэр сүрэҕэ, мэйиитэ этэ. Сэргэхтик, эрэмньитик манааҥ, саллааттар, сэрэниҥ, сэрбэниҥ. Уһун сиэрэй синиэллээх, тирии куондардаах хортуустаах сиэхтэригэр кыһыл таҥастаах саллааттар. Ортолоругар эмиэ итинник таҥастаах, ыстыыктаах, саалаах, чаҕылыйбыт харахтаах уолчаан били биһиги Илькабыт. Кини хатыҥыр, дьорҕоот, намыһах өһөс сүүстээх. Кытаанахтык, тыйыстык тутта сатыыр даҕаны онто кыайтарбат. Хортуоппуйу ортотунан быһан баран умса уурбут курдук мунна сымнаҕас, күп-күөх харахтара эйэҕэстэр. Эмискэ кирилиэс устун көннөрү ортоһуор таҥастаах үлэһит дьон ортотугар эрбэһин быыһыгар үүммүт роза сибэкки курдук олус мааны таҥастаах, кэрэ маҥан сирэйдээх, онно эбии чинэччи туттубут, онно онон харабыл саллаат көрөрүгэр чахчы буржуй моһуоннаах дьахтар бачыыҥкатынан кирилиэскэ тоһугураччы үктэнэн бу сэгэйэн тэлээрэн тахсан кэллэ. Кэрэ кып-кыһыл уоһун үмүрүтэн мичээрдээбит, хойуу хара хаастаах хараҕа эчи күлүмүүн. Тохтоо, саллаат мааны дьахтар иннигэр саатын туора тутта. Манна сатаммат, төнүн. Тыый, мин мин наадалаахпын диэн дьахтар намчы куолаһынан унаарытта. Ыыт сигэриэм. Ирка оччоҕо сулууспаны билэр кытаанах киһи этэ. Эн баҕар мүөт Түү көрүтэлээ, илиигин аһыннарыахча сарат, тохтуоҥ эбээт, ыытыллыа суоҕа, баҕар үспүйүөҥ буолуоҥ. Онон Илка дьиппиэр, барбаккын, төнүн. Манна ол-бу буржуй киирэрэ сатаммат. Илка буржуй дьахтарын куттаары хараҕын киэҥник көрөр, сымыһаҕын быһа ытырар саатын туора тутар. Дьахтар кэрэ сирэйэ кубарыйан ылла, чэчэгэйиттэн кытаран барда, хараҕа сытыытык уоттанна. Кыбынан кэлбит хара саппыйаан суумкатын хаһыспахтаата. Көр эрэ, уохтаах хотун эбит ээ диэн Ирка эмиэ да кинини хайгыы санаата, эмиэ да ордук өһөстө абарда. Саба баргыйаары оҥостон эрдэҕинэ эмискэ дьахтар минньигэстик мичээрдээн кэллэ. Сирэйэ оҕолуу үөрэ түстэ. Бу тугуй? Сал салтаат эргиллэ түһэр саатын ыһыкта сыста. Ленин бэйэтэ кэлэн турар. Тахсан испит Тохтообут, сылайбыт сирэйдээх, хараҕын симириччи көрбүт. Маныаха туран буржуй дьахтара туора ыстанар. Лениҥҥэ уун-утары туран нарын куолаһынан «Владимир Ильич, бу мин» диир. Өссө Ленини ыҥырар бу буржуй хотуна Илкэ дьэ уордайда кыынньан кэллэ. Мааҕыҥҥаттан сэниэлээх соҕустук күүрэн кэбиспэккэбин диэн кэмсинэ санаата. Бу икки ардыгар көрдө, Ленин олус ис киирбэхтик мичээрдээн кэбистэ, хараҕа уоттана түстэ уонна сэгэйдэ. «Баһаалыста кинини ыыт эрэ» диэтэ Ленин холкутук, Илканы ис киирбэхтик утары көрөөт, «Баһаалыста, аһар». Илка саатын атаҕар лис гына уурда, түөһүн мөтөттө, тугу да саҥарбата, кинилэри хараҕынан атаарда. Мааны дьахтар Ленини кытта тугу эрэ үөрэ-көтө кэпсэтэ-кэпсэтэ киэҥ аанынан иһирдьэ киирдилэр. Саллаат муннугар духуу сыта охсулунна, бачыыҥка элэктээбиттии таһыгыраамахтаата уонна дьахтар күлүм аллайбыт элэккэй мичээрэ көрдөөх, тэбэнэт мичээрэ көстөн ааста. Итиниэхэ Илька соччо аахайбата. Кини өйгөр-санаатыгар биир өрөгөйдөөх үөрүүлээх санаа «Ленин миэхэ баһаалыста» диэтэ. Ким? Ленин. Илька төһө өр эппэйэн дөйөн туруо эбитэ буолла, кини иннигэр комендант тирии соно баар буолла. Илья киһи бөҕөҕүн дии, билэҕин дуо ити дьахтар Луначарскай солбуйааччыта, народный комиссар кэриэтэ уонна революционерка Ленин доҕоро, ону эн, эх, Илька диэтэ бүтэҥи куолаһынан. Комендант хата кыыһырбата, мөхпөтө. Илька дьахтары да, коменданы да умна оҕуста. Дьахтар буржуй буолбатах буоллаҕына үчүгэй, онон бүтэр. Комендант сэмэлиир буол сэмэлиир буоллун, оттон Ленин туох диэтэ? Бүтүн Россия салайааччыта, аан дойду бары үлэһит дьонун баһылыга Ленин туох диэтэ? Кини бу Илькаттан, саллааттан, ыраах Лена бааһынайын уолуттан көрдөстө. Баһаалыста. Тоҕо биригээстээбэтэ? Кыыһырыан да сөп эбит. Кимин билэ соруммакка мааны таҥастаах эрэ диэн холдьоҕо турбут. Комендант тыҥыһыран турбахтаата туора хара бытыгы ыстыктыы кытаатта. Ол да буоллар оргууй аҕай истинник эттэ. Биһиги Лениммит. Биһиэнэ. Илька. Оттон саллаат Илька сүрэҕэр өргө диэри үйэтин тухары иҥмитэ улуу Ленин эппит тыла ытыктабыл, доҕордуу быһыы, эйэҕэс майгы, күндү тыла. Баһаалыста. 1957 сыл Сиинэ. Алаһыайга Күнү быһа хаар түстэ, киэһэнэн хойуу, намыһах былыт чарааһаан, халлаан хараҥа күөх дьэҥкир мындаатыгар хотугу сардаҥа кубаҕай толбонноро дьиримнэһэ оонньоотулар. Алаһыай киэҥ туундаратын бөһүөнэх хаарын оймоон, биир наарта ыттаах дьон тус арҕаа түһэн иһэллэр. Ыттар күнү быһа хойуу хаары кэһэн сылайан, аат эрэ харата аалыҥнаһаллар. Бэриэччит ыт эрэ сэниэлээхтик түспэхэлиир. Чараас таба саҕынньахтаах, тыс этэрбэстээх, суптугур тугут бэргэһэлээх хатыҥыр саар тэгилэ эбэҥки наарта дугатыттан тутуһан сүүрэн хааман бадьаралыыр, ыттарын салайан үөгүлүүр. «Кырх! Кырх! Патьфу! Патьфу! Һэй, кырх!» Уһун саҕынньахтаах курумуулаах, сүүһүгэр кыһыл сулустаах хороҕор Буденовка бэргэһэлээх, үрдүк бэкигир уҥуохтаах төрөл киһи наартаттан ырааҕынан хаалан аҕылыы-аҕылыы хааман суодайар. Кинилэри тула иитэ-саҕата биллибэт киэҥ нэлэмэн туундара тыала суох буолан иһийбит курдук чуумпу. Наартаттан хаалан иһэр киһи тохтоон хаһыытаата: «Кумма, тохтоо эрэ! Күүт!» Сылайан саҥата аанньа тахсыбат, Кумма истибэтэ: «Кумма! «Тохтоо!» диэн сатыы киһи үтүлүктээх илиитинэн уоһун хаххалыы тутта-тутта өссө үөгүлээтэ. Куммаа дьэ истэн кэннин хайыһан көрдө, тарыырын баттаан ыттарын тохтотто. Ыттар сорохторо умса түһэн, сорохторо хаарга көхсүлэринэн тиэйэн, тылларын салыбыратан дириҥ-дириҥник тыынан сурдурҕаһа сыттылар. Куммаа тарыырын чиҥ хаарга батары анньан наартатын хамсаабат гына иҥиннэрэн баран, ыттарыгар кэлэн буочагы сыбааркалары көннөртөөтө, ыттар аалыктарын бэрийдэ, сэниэлээх ыттар туран киниэхэ эккэлээтилэр, ыран быстыбыт ыттары ыйыластылар, кутуруктарынан оонньоотулар. Сатыы киһи ситэн кэллэ. Хайа куммаа, дьиэ-уот чугаһынан биллибэт дуу? Шок, ачча! Оттон бу диэки ханан эрэ иччитэх дьиэ баар диир этилэр дии, билэн кэпсиир дьиэҥ. Биһини диэн куммаа эбэҥкилии хоруйдаан баран наартаҕа кэлэн олорон табах тарта. Туох диириҥ буолла эбэҥкилии өйдөөбөппүн ээ. Биһини, биһини баар диибин. Ото ол дьиэҥ ыраах дуо? Шугаш далбуу, ылын быарашта. Бэй доҕоор, эмиэ эбэҥкилээн бардыҥ дии, сахалыы эт. Атиэбин дии, уш берашта. Дьэ чугаһаабыппыт дии. Далбуу-далбуу үш берашта, эн товарищ Орлосов, холнык булн. Ол тугуй куолук бууллуй диэн. Арыгыта ишэрт. Ээ, сөп тиийдэхпитинэ иһиэхпит дии-дии Орлосов ыт саҕынньаҕын устан наарта кырааткатыгар өйөнөн иттэнэ сытта, сылайан утуктаан минньигэс-минньигэстик дьааһыйталаата. Чэ барыахха, онно мин хом онно мин хоммоппун, абаашы элбэх, коробтаах киши сылдьар, ким да онно хоммот, арай эн коммунуш большевик хонуоҥ дии-дии куммаа хамсатын эмэн соппойдо, эйигин да абаашы шиэ, хонуом даҕаны доҕоор, ол иччитэх дьиэҕэ туох абааһытын симиллибит үһү, көрүөхпүт. Чэ бэйэҥ көрөөр, оттон мин ташырдьа ыраах хонуом, куттанабын. Ити курдук сынньанан табах тардан кэпсэппэхтээн олоро түһэн баран туран аа-дьуо айаннаатылар. Орлосов Халыматтан Индигиргэ, Аллайыахаҕа баран иһэр. Кини Аллараа Халымаҕа милиция начальнигынан үлэлиир. Аллайыахаҕа сулууспатын наадатыгар барар. Кини Алаһыай туундаратыгар абааһылаах иччитэх дьиэ баарын истэр этэ, ол дьиэни бэрт өрдөөҕүттэн өрдөөҕүтэ ааһан иһэр нуучча дьоно экспедиискэйдэр туппут эспэдиискэйдэр туппуттар. Кинилэр барыахтарыттан ыла иччитэх турбут, ыала суох сиргэ турар буолан ааһан иһэр дьон барыта тохтоон, чэйдээн, хонон ааһар сирэ эбит. Бу кэнники сыл устата ол дьиэҕэ илэ сылдьар абааһы олохсуйбут диэн сурах тарҕанна. Ол киһини түүн утуйа сыттаҕына абааһы оронтон атаҕыттан соһон түһэрбит, бу киһини уоттаах хардаҕынан быраҕаттаабыт, оттон сороҕу түүнү быһа ойуун буолан кыыран утуппатах диэн кэпсээн дэлэгэй. Ону таһынан ол дьиэҕэ хоруоп, мас, кириэс эмиэ илэ көстөллөрө үһү. Онон ити Дьиэҕэ ылбычча киһи хоммот буолбут. Арай улахан буурҕаҕа баттаппыт дьон киирэн түһэллэр эбит. Ол хонообут диэн өлөрдүү куттанан атах балай баран өлүтэлии сыһар түбэлтэлэрэ эмиэ баар. Ол иһин Аллараа Халыма ревкомун председателэ кытаатан ити дьиэни көрөн-истэн ааһаар диэн Орлосовка этэн ыыппыта. Бу саҥа былаас атаҕар турар кэмигэр 1923 сыл кыһын этэ. Кылаас өстөөҕө таҥара абааһы туһунан сымыйа сэһэннэри тарҕатан хараҥа кэнэн дьон санаатын булкуйар, онон Орлосов ити дьиэҕэ хонон ааһар санаалаах иһэр. Ыттар биллэ түргэтээтилэр, хараҥаҕа дьүкээбил уота үс сырдык субурҕа уот быыс буолан тэлимнии-дьиримнии оонньуур. Тэйиччи соҕус кырдал үрдүгэр хоруобуйата суох улахан ампаар дьиэ хараарда. Ыттар ыйылыы-ыйылыы хаары кэһэн ойуоккалаан дьиэ диэки дьулустулар. Куммаа хаҥас атаҕынан наартаҕа тобуктаан, дугаттан тутуһан туран уҥа атаҕынан уонна тарыырынан туормастаан наартанын тохтотто, Орлосову күүттэ. Орлосов эмиэ балачча хаалбыт, суһаллык хааман сырбалдьытар хаарга батыллар чугаһаата. «Чэ, начальник, кэллибит» диэн баран куммаа чугас барыйар дьиэ диэки ыйан кэбистэ. Орлосов аҕалыы-аҕалыы утары хааман кэлэн Буденовкатын устан көлөһүннээх сүүһүн имэриннэ, үөһэ тыынна, дьиэни одууласта. Бачча улахан дьиэ, ыраах соҕуруу дойдуттан бу хаар, муус куйаарга кэлэн Мунан тулаайахсыйан уота-күөһэ умуллан чоҥкуйа тоҥон турара тугун баҕас муодатай, куруһай. Орлосов ыраах дойдутун, Таатта үрэҕи, төрөөбүт сайылыгын кыстык ампаар дьиэтин санаан кэллэ. Бу сэрии уххана тэбэн Орлосов эдэр оҕо бэйэтэ дьадаҥы үлэһит хамначчыт дьон иннигэр охсуһан комсомол кэккэтигэр киирэн саҥа Атаҕар туран эрэр эмиэ кини бэйэтин курдук эдэр советскай былааһы олохтоһо бу ыраах туундараҕа кэлэн сырыттаҕа. Ама бу иччитэх дьиэттэн куттана сылдьыам дуо, кылаас өстөөҕө ыыппыт усках тылыгар эрэнэн. Ол эрээри бу дьиэтэ-уота суох дойдуга үстүөх хостоох дьиэ улахан да буолуон буолан көстөр. Туундара уруккутун курдук лүҥкү, Хараҥа, дьүкээбил уота умулла сыһа-сыһа тымныы күөх өҥүнэн сандаарар, иһиллээбит курдук уу чуумпу, арай ыттар ыйылаһаллар, куммаа өтөллөр. Балачча өр саҥата суох турдулар, онтон «Мин шаманна шугас хонуом, оол томтор кэтэҕэр» диэт, куммаа наартатын сабыытын сүөрэн барда. Орлосов бэргэһэтин кэттэ, табах уурунан тарта, Оттон мин дьиэҕэ хонуом, хата эн миигин кытта бииргэ хонус, куттаныма, туохтан муокастыа суоҕа абааһы суох. Аччоо бэйэҥ кон, абаашы элбэх, шүгүн конноруо суоҕа, диэн кумма буолуммата. Шугас ураша баар, онно конуом. Оол томтор кэтэҕэр, тоҥҥун ньамакаамы шугас Чэ-чэ бар, сарсыарда булгу кэлээр, мин дьиэҕэ хонуом. Чэ ыл утуйар мөһөөкпүн, ыһыктаах чымыдааммын аҕал дии-дии Орлосов сыарҕаттан бинтиэпкэтин ылан санныгар иилиннэ, чымыдаанын аһан кумааҕы биир суотка арыгыны биэрдэ, утуйар таҥаһын кыбынна. Ити арыгыны ис, сарсыарда эрдэ кэлээр. Шөп, дьиэ Ошохтоох дииллэр, дьэ, шөрөөн, абаашы баара буолуо. Куттаама, доҕор, куттаама диэн Орлосов саба саҥарда. Биһиги большевиктар абааһыны да, таҥараны да итэҕэйбэппит, ити барыта баай албына. Кумма ураһаҕа ааста. Орлосов дьиэҕэ тиийэн чымыдаанын, утуйар таҥаһын саҕынньаҕын кирилиэскэ хаалларан баран, бүрүһүөнэ суох халкыҥна саанаһан дьиэҕэ Бүрүөһүнэ суох хаалкыҥнас аанаһан дьиэҕэ киирдэ, испиискэ уматта. Түөрт хостоох дьиэ. Аан хоһу утары хоско тимир оһох көстөр, орон, остуол элэмтэлэрэ тураллар, уҥа хос түгэҕэр төрдүс хос аһаҕас аана хараарар. Дьиэ иһэ тымныы, Эркин, куул бүрүөһүннээх түннүктэр араамалара кырыарбыттар, им-дьим. Орлосов испиискэ умата-умата бары хоһу кэрийэ хаамта оһохтоох хос икки аҥы тэлэллэн аһыллар хаптаһын аана аһаҕас муостаҕа хаар типпит. Түгэх хос икки чараас хаптаһын халҕаннаах аана сабыылаах, атын хосто бары кураанахтар, бэл, хаар типпэт эбит. Уҥа түгэх хоско эргэ буор холумтан Кырыаран турар, үөлэһэ бүтэй. Маны эмиэ ким бүөлээн кэбиспитэй дии саныы-саныы Орлосов сабыылаах үөлэһэ одууласпахтаата, онтон испиискэтэ умуллан, кыһалҕалаах дьылларбыт кыдьыгыран кыйданна кыһыллыыра былаахха кыттыһаахтаан иһиэҕиҥ диэн оргууй киҥинэйэн ыллыы-ыллыы аан хоско таҕыста. Эмиэ испиискэ уматан мас сыыһын хомуйда. Ол сылдьан тохтоон иһиллээн көрдөҕүнэ дьиэ иһэ уу чуумпу, арай хамсаатаҕына бэйэтин таҥаһа суугунуур, сүрэҕэ күүскэ тэбэн битийэр аҕыйах мас сыыһын хомуйан аан хоһу утары хоско муста. Үтүө эдэр ыччаттар үмүөрүһэн сылдьаммыт үлэһиттиир дьоннору үчүгэйгэ тиэрдиэҕиҥ диэн ыллыы-ыллыы тахсан чымыдаанын утуйар таҥаһын эҥин киллэрдэ, чымыдаанын аһан чүмэчи ылан уматта, онтон мантан мас сыыһын хомуйан кумааҕынан күөдьүтэн тимир оһоҕун отунна, таһырдьа тахсан чаанньыгар хаары симэн киллэрэн чэй өрүннэ. Субу-субу иһиллиир да туох да тыас-уус иһиллибэт. Ол эрээри хараҕа аһаҕас аантан арахпат, сүрэҕэ бүтэйдии күүскэ тэбэр. Баран ураһаҕа хоммоккобун дии санаат онтон ээ бэл сэриигэ сылдьыбытым саһыл сыһыыга өлбөтөҕүм Пепеляевы эһиспитим аны манна кэлэн иччитэ дьиэттэн куттанан бардым диир коммунист куттаныа суохтаах бу иччитэ дьиэҕэ туох баар буолуон сөбүй Орлосов туран хостору кэрийэ хаамта тымныы чуумпу арай уот умайан лачыгырыыр турба куугунуур чаанньыкка хаар ууллан сырылыыр Орлосов хоһугар төннөн мас сыыһын тобоҕунан уотун күөдьүттэ мас көрдүү хаар киллэрэ таһырдьа таҕыста хараҥа Халлааҥҥа өлбөөркөй сулустар уу түгэҕэр түспүт көмүс манньыаттыы кылбаһаллар, дьүкээбил уота сырдык күөх кыһыл өҥүнэн күлүмнүү оонньуур. Туундара эмиэ им-дьим. Куммаа ол томтор кэтэҕэр ураһаҕа тиийэн чай өрөн сэпсэллэн олордоҕо ыттара сынньаныахтара. Орлосов баата ыстаанын таһынан чараас саппыйаан хобуураҕа кистээн укта сылдьар бэстилиэтин ылан эргим-ургум көрдө, ыстаанын сиэбигэр угунна. Абааһылара диэн суох эбит буолбат дуо, ол иһин да иччитэх дьиэ туох. Дьиэҕэ туох кэлиий дии саныы-саныы Орлосов дьиэни эргийэ хааман хаары хаһыйан мас сыыһын хомуйда, бэргэһэтигэр хаары баһан илиилэрин чаанньыгар кутта. Ол курдук чэй өрүнэн, килиэп сылытынан остуолга олорон сыыйа-баайа аһаата, дьиэ иһэ чуумпу, туох да биллибэт. Аһаан бүтэн уотугар мас быраҕан биэрэн баран түннүк анныгар турар орону оһох аттыгар соһон аҕалан онно утуйардыы оҥоһунна. Бу кэмҥэ сэргэ хос туох эрэ лүһүгүр гына тыаһаата. Орлосов соһуйан тутан олорор сыттыгын ыһыктан кэбистэ, сүрэҕэ мөҕүстэ, тура эккирээн чүмэчи хабан ылан уҥа илиитигэр бинтиэпкэтин кыбынан хостору өссө биирдэ чинчийэн көрдө, туох да биллибэт. «Ээ, дьиэ анныгар муус дуу, сир дуу дэлби барар быһыылаах» дии санаан уоскуйан хоһугар төнүннэ. Хоһун аанын сабан оһоҕор мас сыыһа быраҕан биэрэн баран, чүмэчитин остуолга ууран саатын орунун уһугар өйөннөрөн телогрейкатын тимэҕин сүөрэн эрдэҕинэ, анараа хоско туох эрэ лүҥ гына сууллан түстэ, төкүнүйдэ. Орлосов сүрэҕэ бар гына түстэ, саатын хабан ылаат хос түгэҕин диэки иккис ааҥҥа ыстанна, анараа хоско туох эрэ төкүнүйэр, суугунуур, онтон эмискэ хатан баҕайы хаһыы дуорайда: «Ээ-һэ-һэй!» Орлосов куйахата күүрдэ, илиитэ салыбырас буолла, саатын сомугун туруоран хачыгырытта, киирэр ааны одууласта, им-дьим. Эмискэ аан икки аҥы тэлэллэ түстэ, чүмэчи уота симириҥнээтэ, умуллаһыста, аан хоско туох эрэ хараарар, барыҥныыр, онтон сиргэ тиийэр уһун хара таҥас бүрүөһүннээх хара хоруоп аһаҕас аанынан тыаһа-ууһа суох дугулдьуйан киирэн иһэр эбит. Орлосов куттанан аан диэки дьулуруйда, уҥуоҕа босхо бардар да сымыһаҕын быһа ытыран бабыгырыы түһэн баран дугдуруйа-дугдуруйа үөгүлээтэ: «Киһи буолларгын сэрэн, ыттым!» Хоруоп аа-дьуо долгулдьуйан тохтоото. «Ха-ха-ха-ха!» диэн киһи куйахата күүрүөх саһыгыраччы күлэ-күлэ ким эрэ хоруоп хаппаҕын өрө сүгэн олордо, хаппах сиргэ талыгыр гына түстэ. Уһун хара ырбаахылаах хаар маҥан сэдэх баттахтаах, уҥуох тахсыбыт, куурбук хаппыт кубаҕай сирэйдээх хатыҥыр оҕонньор хоруоп иһиттэн туран үп-үрүҥүнэн турулуччу көрөн олордо. Орлосов кылана түстэ, винтовкатын өрө көтөҕөөт, оҕонньору биэстэ субуруччутта. Оҕонньор хоруобуттан ойон түстэ. Сиргэ атаҕын тыаһа лиһигирээтэ, бадаҕа мас атахтаах дуу, туйахтаах дуу. «О-хо-хо, хе-хе-хей» диэн иҥиэттэн күлэн чачыгыраата, илиитин өрө уунан уҥуох тахсыбыт тарбахтарын саратта, күлүгэ эркиҥҥэ дьиэ үрдүгэр барыҥнаата, чүмэчилээх остуолга биэс ыстаал буулдьаны кутта. Орлосов итинтэн ордук куттанна. Дьиэ иһэ бүтүннүүтэ «хо-хо-хо, хе-хе-хех» диэн дуораһыйда. Орлосов хараҕа хараҥарталаан ылла, Сүрэҕэ ойон тахсыах курдук мөҕүстэ, хаана ыгыһынна, хайдах-хайдах баҕайыный бу тугуй дии санаата саатын сиргэ элитээт сиэбиттэн бэстилиэтин ойутан таһаарда, оҕонньор диэки туһулуу тутаат чыыбыһын тардан кэбистэ, иккитэ ытта. Оҕонньор хатаннык «Ой, что?» диэн үөгүлээн часкыытаат, илиитин ууммутунан кэннин диэки чугуруйда, онтон хоруоптан иҥнэн илиитин ууммутунан сиргэ умса баран түстэ, кустуу мөхсө сытта. Орлуоса Бабдьыгырыы түһээт, саатын сулбу тарданан оҕонньору саал уоһунан көхсүгэ саайда. Оҕонньор сиһин тартаран чиккэс гынна, тыыллаҥнаамахтаата, ынчыктаата, тииһин хабырынна. Хатыҥыр илиитинэн ырбааҕытын уолугун хайа тарта умса түһэн налыс гынна. Орлосов бэстилиэтин туппутунан аан хоско сүүрэн таҕыста, таһырдьа ыстанан иһэн өй ылан тохтоото, иһиллээн турда. Дьиэ иһэ уу чуумпу, оһох сыыгыныыр, буорах сыта буруо хостору тонуйан эрэр. Чуумпу, Орлосов сүрэҕэ биллигирэс чэчэгэйэ кэйэр. Өр иһиллээн турда, нэһиилэ бэйэтин кыанан арыый уоскуйда үөһэ тыыммахтаата, бэстилиэтин ииттэ. Атаҕын төбөтүнэн сыбдыйан хааман түгэх хоско киирдэ, иһиллээн турда. Ханнык эрэ күүгүн иһиллэр. Өссө чөрөйөн иһиллээтэ. Аллараа муоста анныгар дьон саҥата иһиллэр. Холумтан аттыгар сыбдыйан кэллэ, холумтан аллараа кытыытынан уот кылайан көстөр. Төҥкөйөн ол хайаҕаска кулгааҕын тэрээтэ. Киһибит биллибэтэ дии. Милиция уол түөкүн куттаммата бэрдин, иккитэ ытта, киһибитин сиэтэ быһыылаах диир саҥаны иһиттэ. Бэйэбит киһибит ытар ини, оҕонньорбут штабс-капитан Раков. Туох эрэ буоллаҕа, тахсыах. Сэттэтэ ыттылар. Кэбис, доруоп саанан тахсан да диэн бэстилиэппит оҕонньорго. Быһахпытын ылыах. Орлосов ээ синэ биирдии санаат холумтана атаҕынан тэптэ, холумтана сыҕарыс гынна бадаҕа, иэччэхтээх быһыылаах. Иин аана аһылла түстэ, кирилиэс көһүннэ, бэстилиэтинэн иин иһин туһулаата, күөмэйин муҥунан «Бэриниҥ ыттар, бандьыыттар, гранаттыам, ытыталаан кэбиһиэм» диэн үөгүлээтэ нөрүс гынан иин иһин өҥөйөн көрдө. Хойуу хара бытыктаах, мара эргэ таҥастаах икки аҕамсыйбыт киһи табаар дьааһыгар остуол аттытыгар наараҕа сөһүргэстээн олороллор эбит. Кинилэр Орлосов хаһыытын истээт өмүрэн уолуйан ойон турдулар, наара аннын таластылар. Кумма ураһатыгар тиийэн чэй өрөн аһаан, сынньанан баран ыттарын аһатаары тахсан иһэн дьиэ диэкиттэн тоҥ хаары оймоон үс киһи иһэрин көрөн тохтоон одууласта. Дьүкээбил уота умуллубут, халлаан хараҥа, онно эбии былыттаах, арай туундара булчутун үөрүйэх хараҕа эрэ бу хараҥаҕа кыраҕытык көрүөн сөп. Кумма дьону көрөн муодарҕаата, өссө сыныйан одууласта. Бастакы иһэр киһи Икки киһи хара бытыктаахтар, кылгас саҕынньахтаахтар. Үһүс киһи чахчы Орлосов. Кини икки инники киһиттэн тэйиччи иһэр, хаҥас өттүгэр икки сааны кыбыммыт, уҥа илиитинэн эмиэ туох эрэ хараарар. Куммаа куттанан ыттарын диэки көрөн кэбистэ. Ыттар хаары хаһан халаачыктыы эриллэ сыталлар. Наарта үөһэ сытар бэриэтчик ыт дьон иһэрин билэн кулгааҕын чөрө чөрөҥөлөтөр, ыйылаамахтыыр иччитин диэки көрүтэлиир. Ураһаҕа чугаһаан иһэн Икки инники киһи тохтоотулар, Орлосов ураһаҕа супту хааман кэллэ. Ыттар бары туран тыыллаҥнастылар, хаарга күөлэһийдилэр, сорохтор үрэн маргыстылар. Орлосов телогрейканан уонна баата ыстаанынан сулумах этэрбэһинэн сылдьар. Туттара-хаптара сыыдамсыйбыт, саалары ураһа ойоҕоһугар өйөннөрө уурда, илиитигэр тута сылдьар бэстилиэтин хоонньугар угунна. «Дьэ, кумма, көрөн кэбис, абааһылары аҕаллым. Куммаа кинилэртэн уонча хаамыы сиргэ тохтообут дьон диэки көрө түстэ. Иккиэн үчүгэй кылгас таба саҕынньахтаахтар, куруумуулаахтар, чомпой бэргэһэлээхтэр. Ол эрээри бу дойдуга урут биллибэтэх дьон. Абааһыга эмиэ маарыннаабаттар. Чахчы дьон дьонунан арай бытыктара эрэ чиэски. Бу дойду дьоно уһун бытыктара суох буолаллар. Ыттар итикки киһини атыҥыраан үрэллэр, Орлосов аҕалбыт дьонун диэки ыйа-ыйа эттэ. Ити бандьыыттар иччитэх дьиэ оҥкучаҕын кэҥэтэн, онно дьиэлэнэн, үс буолан олорбуттар. Биирдэрин Раков офицеры алҕас өлөрдүм. Ыты доппуруостаан баран өлөрүөххэ баар этэ. Оттон бу икки киһи биирдэрэ аатырар киэҥ ыстаан, Абый бандьыыта, иккиһэ эмиэ офицер дома Мелгин, Малгин. Үһүөн аны сайын Америкаҕа күрээри оҥостон олороллор эбит. Төһө эмэ матаҕа түүлээҕи хаһааммыттар, ханна эрэ Джон Кларк диэн американскай атыыһыт былырыын Халымаҕа кэлэ сылдьан эһиил сайын кэлиэм Кэлэн Алаһыай үрэх төрдүттэн кинилэри тиэйэн барыах буолбут. Ону күүтэ таарыйа ити ыттар манна абааһы буолан дьону куттуу тыл өс тарҕата олорбуттар. Кинилэри биһиги суһаллык пролетарскай суукка илдьэн туттарыахпыт. Чэ, онон хонон айгыстымыах, хомунан бара охсуох. Ити курдук Халыма милиционера Орлосов сирдьитэ Куммааны кытта икки адьырҕа күрүөйэх бандьыыты тутан, түүннээх күнү быһа суһал сындалҕаннаах айаны айаннаан Индигир өрүс төрдүнээҕи Яр сэлиэнньэҕэ тиийбиттэрэ. Кэлин Дьокуускайга революционнай трибунал суут сэлиэстийэлээн билбитэ маннык буолбут. Халыматтан күрээбит үс үрүҥ бандьыыт нуучча офицердара элбэх кыһыл көмүһү, түүлээҕи, табаары нэһилиэнньэттэн, советскай факториялартан, маҕаһыыннартан талаан, уоран, халаан баран гражданскай сэрии кэмигэр көҥүлэ суох ороспуойдуу кэлэр американскай шхуна дьонун күүтэн, Америкаҕа, Японияҕа күрээри Алаһыай өрүскэ былыр экспедиция хаалларбыт улахан ампаар дьиэтигэр саһан кыстаабыттар. Кыһыллар Кыайбыт халымаларыттан бу Алаһыай өрүс төрдүгэр биир эмэ советскай былаас үлэһитэ милиционер ГПУ киһитэ аллайыахалаан иһэрин иһиттэхтэринэ дьиэ боппуолдьатын кэҥэтэн оҥостубут арҕахтарыгар саһар, кэлбит киһини өлөрдүү куттуур, күрэтэр эбиттэр. Хас да боломуочунай ампаар дьиэҕэ хоно сытан куттанан куотан үлүйэн өлбүттэр. Абааһылаах дьиэ оһоҕун буруотун чугас талах бургучуйар гына оҥостон кэбиспиттэр, консерва ас, бурдук, эт, арыы да күрүөйэх бандьыыттарга дэлэйэ үһү. Оттон хоруоптаах оҕонньор штабс-капитан Раков Орлосов ыппыт биэс ыстаал буулдьатын остуолга тамныыр эмиэ быһаарыллыбыта. Кумма Орлосов иччитэ дьиэ кэлиэхтэрин иннинээҕи түүн хоммут ыалларыгар нуучча үрүҥ офицердарын кытта киксиилээх саспыт саха бандьыыт киһи баара үһү. Кини Орлосов бинтиэпкэтин ботуруоннарын буулдьаларын устан буораахтарын аччатан кумааҕынан бүөлээн кэбиспит ити Раков ытыһыттан ытыллыбыт буулдьаны тамныыра куттас хоноһо дьону өлөрдүү куттуура салыннарара үһү. Итинтэн ыла айан дьоно Алаһыайдааҕы иччитэх ампаар дьиэҕэ үгүстүк хоноон өрөөн ааһаллара да биир да киһи абааһыны көрбүтэ биллибэт. Кэлин ити дьиэҕэ Русскай Устье холхуоһун балыксыттара кэлэн олохсуйбуттара. Чокуурдаах Дьокуускай куорат 1994 1998 сыллар. Ынырык кэпсээн. Бултуу сырыттаха киэһэ отууга араас омуннаах кэпсээн дэлэйэр, күндэлэйтэн көрдөһөллөр. Туох эмэ ынырык кэпсээннэ кэпсээ эрэ. Киһи куйахата күүрэр курдук, Күндэлэй сөбүлэһэр. Мин дьэ улахан тэрилтэҕэ сэрии сылыгар кассирынан киирдим. Арай Госбааҥҥа сылдьан тэрилтэм дьонун хамнаһын урукку харчынан 300 тыһыынча холкуобайы бартыбыалбар уктан, куолубунан күнүс дьиэбэр эбиэттии кэллим. Куукунаҕа аһыы олордум. Улахан хоско мас суох буолан тимир оһох турара, ону үксүн эргэ кинигэнэн отторбут, арай уот тыаһа чачыгырыы түстэ. Мин нуормалаах килиэппин мас арыытыгар умньаан аһыы олордум, онно улахан хоско оҕо баара, балтым уола Бааса бэдик. Мин кинини өссө уоту оттор эбит диэн хайгыы олордум. Арай аһаан бүтэн улахан хоско киирбитим. Били Бааска баҕайы мин бартыбыалбын аһан, бэстилиэнэй пачка харчыны уокка быраҕан эрэр эбит. Мин хаһыыта бартыбыалбын тэбэ, 300 тыһыынча харчыттан туох торпотох. Акаары мэник уол тимир оһоххо умаппыт, ол иһин уот чачыгыраан сүрэ. Акаары уолу таһайбытым да, харчым малыйдаҕа ити. Хаайыга барар эрэстиим буолбутум, ытыы олорбутум. Дьэ ынырык буолбат дуо? Күндэлэй күлэ-күлэ эттэ. Дьэ онтон уһуктан кэллэм дии. Итинник түүлгэ эрэ буолуон сөп. Итэҕэйдигит дуу? Хе-хе-хе. Ыҥырыллыбатах ыалдьыттар. Ыҥырыллыбатах ыалдьыттар туундараҕа самыыр мэлдьи да үгүстүк түһэр. Быйыл сайын мин муора кытыытыгар хотугу өрүс төрдүгэр киирэ сылдьан, уонча хонуктаах уһун ардахха хаайтарбытым. Бэйэтэ да бадарааннаах, сииктээх туундараҕа уу чалбах бөҕө халыйда, силбик буолан уонна онно эбии өрүс уута таһымнаан, кумахтары сабан аҕыйах хонуктаах бэттэх балык булда тохтоото. Сэттис күнүгэр самыыр эмискэ аһынна. Ахтылҕаннаах күндүл күн, сугун күөх халлаан урсунугар күлүмнүү күөрэйдэ, оҕо-дьахтар күн уотугар сыламныы таһырдьа чуоҕустулар. Балыксыттар муҥхаларын куурдаан, оҥочолорун ыаһаан, үлэлээн-хамсаан бардылар. Мин бу дойдуга олохтоох Семен Шкулев диэн мыччыстыбыт сирэйдээх, кэтит сарыннаах бу диэки бастыҥ эрдииһитинэн аатырбыт оҕонньору кытта аргыстаһан, сытыы тумустаах суптуур тыынан өрүс киэҥ, дэхси ньуурун тыыран чугастааҕы холхуос бөһүөлэгэр барсан истим. Манна Русскай Устьеҕа бэрт өрдөөҥүттэн нууччалар олороллор. Кинилэр өбүгэлэрэ үс сүүсчэкэ сыллааҕыта нуучча уордаах ыраахтааҕытын хара батталыттан аас-туор, ыар олохтон күрээн, кый ыраах тэскилээн кэлбит, эр санаалаах муораһыт нууччалар этилэр. Шкулев колхуос биригэдьиирэ кини бөһүөлэктэн почта катер балыксыттарга аҕалбыт муҥхатын тутан кэлиэхтээх. Сэргэстэһэ эрдэн чолумнатан иһэн аны ону-маны кыралаан сэһэргэстибит, ол иһин наҕыллык айанныыбыт. Муора диэкиттэн үрэр сөрүүн сиккиэр тыал өрүс килбэҥ ньуурун дьиримнэтэр, хагдаҥ отунан саба үүммүт үрдүк тумулга чугаһаан иһэн Шкулев миэхэ эттэ: «Бу манна американ уҥуоҕа баар. Манна бэрт өрдөөҕүтэ көмүллүбүтэ, мин оҕо эрдэхпинэ. Ноо, ол манна хайдах кэлбит эмирикээниһий? Туохтан өлбүтэй? Бэйи тохтоо, наллаан сэһэргиэм. Ити хара сыыр аннынан тиксэн ол тумулга баран кэлиэх эрэ, итиннэ чугас баар этэ ол американ уҥуоҕа. Тигистибит, тыыбытын кытылга хаалларан бадарааннаах хара сыыры нэһиилэ дабайан тумул диэки хааман истибит. Оҕонньорум быалаах мас хамсатыгар табах уурунан, түргэн-түргэнник эҕирийбэхтээн кэбистэ. Чалбаҕы тумнан бытаардыбыт, Мин сииктээх оттон өрүс чэлгиэ ньууруттан нүөлсүйбүт салгынынан тыынан, чаҕылхай күн уотугар сыламныы умса көрөн хаамсан истим. Саппыкым оһо ортотугар диэри илийэн күн уотуттан килбэлдьийэр. Оҕонньор этэрбэһэ эмиэ эрийбит, оҕонньор хамсатын этэрбэһин уһугар охсон тэбээтэ уонна дьэ наҕыл баҕайытык кэпсии истэ. Кини бу русскай устьеҕа олохтоох бары нууччалардыы былыргылыы хабааннаах тылынан унаарытан саҥарар, ону мин үөрүйэх буолан эндэппэккэ өйдүүбүн. Мин кырдьаҕаспын, 63 хаары көрбүтүм, уһун үйэбэр элбэх кырсаны, кыыл табаны, куһу-хааһы бултаабыт киһибин. Ол эрээри бэйэбин өйдүүр эрдэхпиттэн дьадаҥы этим. 15 сааспар Усуйаана атыыһыттарыттан биир сааны атыыласпытым. Ол саам сыанатын сүүрбэччэ сыл устата кыайан төлөөбөтөҕүм, иэһим хата улаатан испитэ. Революция быыһаабыта, сэбиэскэй былааска бу билигин колхуоска дэлэгэйдик санаам хоту олоробун. Дьэ итинник. Бэйэ эрэ мин эйиэхэ американ уҥуоҕун туһунан кэпсиэх буолтум этэ дуу. Ити өрдөөҕүтэ буолта, мин оччоҕо саҥа эт тутан эрэр уолчаан этим. Биир саас мин аҕабынаан муора хомотугар хаастыы киирбиппит. Кытылга биһиги бастаан хаас сымыытын хомуйбуппут. Ол сылдьан арай муораттан баарыстаах шхуна иһэрин көрдүбүт. Маҥан баарыстаах. Биһиги тохтоон устугас маһы мунньан кутаа оттубуппут. Шхунаттан оҥочонон икки киһи тахсыбыта, иккиэн сүөдэгэр уһун дьон. Биирдэрэ саһыллыы уһун синньигэс сирэйдээх, эрилкэй күөх оҕуруо харахтаах, саппыйаан сонноох. Кини биһиэхэ утары кэлэн, «Мин Гарри үчүгэй, эһиги русскайдар эмиэ үчүгэй, мин Гарри чиэһинэйэ тыыһыт, мин Гарри американ» дии-дии түөһүн тоҥсунна. Ол курдук балкыстыбыт. «Нууччалыы билэллэр дуо?» диэн мин ыйыттым. Ол баҕайы уҥуоҕа Уҥуоҕам манан ханан эрэ баар этэ ээ диэн оҕонньор ботугураамахтаата мин диэки көрдө. Нууччалыы дуо? Ханныктык эмэ билэр этэ ол Гарри тойон эмиэ хаамыстыбыт. Оҕонньор кэпсээнин салҕаата. Кини биһигини дьону ыҥыран аҕалыҥ диэн төттөрү ыыппыта аҕыйах хамса табах биэрбитэ биирдии үрүҥкэ үрүҥ арыгыны куругар ыйана сылдьар билээгэтиттэн иһэрдибитэ. Гарри атыыһыт үтүө сүрэх, Кини албын суох, русскайдар эмиэ албын суох. Мин баай, саа, доруоп, табах, арыгы миэхэ элбэх. Америка баай, Америка түүлээх наада, скыр саа, саһыл, саарба диэбитэ. Биһиэхэ оччоҕо элбэх атыыһыт сылдьара оччотооҕуга ким үптээх-астаах, ким баай, тойон буолара. Баай киһини утары көрүллүбэт этэ, онон биһиги бары дьон дьону ыҥырбыппыт. Шхуна өрүс төрдүгэр кытылга тиксибитэ. Олохтоох нуучча саха, эбэҥки олус элбэх мустубута. Гарри кытылга элбэх малы таһааран тэлгэппитэ. Саа, таҥас-сап, иһит-хомуос, хоруоҥка, ордук арыгы, табах элбэх этэ. Биһиги барытын ылан Тутан-хабан көрбүппүт үчүгэйгэ дылы этилэр дьэ онтон атыыласпыппыт. Мин улахан дуйдаах тимир олгуйу көрдөөтүм. Гарри олус элбэх кырсаны көрдөөбүтэ мин кырсам тиийбэтэҕэ. Кэлин ол олгуйу баай Шелковниковтар ылбыттара. Саа баара олус үчүгэй саа. Ол саа иһин 20 кырсаны көрдөөбүтэ. Эмиэ баайдар ылбыттара. Баайдар син элбэх сээкэйи атыыласпыттара, онтукалара барылара тас көрүҥүнэн сүрдээх үчүгэй этэ, ол эрээри бары сотору алдьаммыттара, олус кэбирэх этилэр. Американнар кытылгы кытылга үс хоммуттара, тимир клеткаҕа биир туох да олус куһаҕан көрүҥнээх кыыллаах этилэр. Онтукаларын американ абааһыта диэн ааттыыллара. Үһүс күнүгэр сарсыарда Гарри айманан турда. Русскайдар, русскайдар, истиҥ американ абааһы күрээбит, баран хаалбыт алдьархай Американ абааһы кырсаны сиир, кыылы сиир, русскай биэрэги эһиэ, иэдээн. Биһиги эмиэ айманныбыт оччоҕо таҥараны, абааһыны бары итэҕэйэр этибит. Американ абааһыта биһиги сохсобутугар кирийэн кырсабытын сиэ оччоҕо иэдэйэбит дьэ мунчаары бөҕөнү мунчаардыбыт. Ол американецтар абааһыларын кырдьыктаннаххыт дии? Мин эмиэ оҕонньору быһа түһэн ыйыттым. Оҕонньор мин иннибэр иһэр, маадьаҕар атаҕынан бытааннык хаамар, субу-субу тохтуур, тула көрөр, бадаҕа били американеһы уҥуоҕун көрдүүр. Мин диэки эргиллибэккэ эттэ: «Кырдьыктаа, кырдьыктанан, оччоҕо хараҥа буолан барыны бары кырдьыктанарбыт». Оҕонньор көхсүн этиттэ тохтоон сиэбиттэн былаатын ылан сыҥтаата, тумулга чугаһаан истибит оҕонньор үөһэ тыынна, салҕаан сэһэргии истэ. Даа, дьэ Американ абааһыта биһиги дойдубутун эһээри гыннаҕа дии санаатыбыт арай туран Гарри этэр: «Мин көрдүү барабын, баҕар тутан аҕалыам». Биһиги туран дьэ үөрдүбүт: «Дьэ кытаат, Гарри, абыраа, абааһыгын бэйэҥ булан илдьэ бар, эбэтэр өлөр». Гарри этэр: «Сөп, тута сатаан көрүөм, олус суостаах дьылҕа абааһым, миигин бэйэбин өлөрүөн, сиэн кэбиһиэн сөп, онон мин Эмиэ барыахпын куттанабын. Чэ, барыам. Биһиги удаҕаннаах этибит. Кини көрүү көрдө. Иэдээн бөҕө ааҥнаан иһэр абааһы күтүр быйыл кыһын кырсаны сиэн барыыһык. Ол абааһыны мин иччим кыайбат, ыыппыт киһи бэйэтэ туттун диэн диэтэ удаҕан. Кэлин истибиппит, кини ол американецтартан кыһыл көмүс манньыаты маннык манньа ылбыт этэ, ол иһин итинник эппит. Гарри кэлин биһиэхэ кэлэн дьэ маннык диэтэ: «Сөп мин абааһы абааһыны көрдүү барабын, ол гынан баран эһигини улахан алдьархайтан быыһыырым быыһынан быһыытынан эһиги миэхэ манна баар булчут баһыт Тан муҥ сатаата биирдэ эмэ кырсата атын түүлээхтэ аҕалан хомуйан биэриэх тустааххыт. Гарри Биир американеһы кытта туундараҕа бардылар. Ол американ аатын умнубуппун, муҥхаал, куһаҕан киһи этэ. Дьахталлары хаадьылыырга хаадьылаһара, итириктиирэ. Биир кыыстан көмүс биһилэҕин уоран ылбыта. Барарыгар холуочук этэ. Үс хонон баран Гарри соҕотох кэлбитэ, били сүппүт куһаҕан кыыһын кыылын булбут өлөрбүт диэн буолла. Гарри ол кэлээт тахсан дьоҥҥо эттэ: «Дьэ, русскайдар, мин американ абааһытын үүрдүм. Кини миигин сии сыста, бу түөспүн хайыта тыырта». Гарри ырбаахытын уолугун нэлэтэн түөһүн көрдөрдө улахан баас кытара сылдьар. Биһиги кырдьыктанныбыт, киһибит син элбэх кырсаны хомуйда, ол эмиэ сымыйата этэ. Дьиҥинэн кинилэр Туундараҕа үрэх баһа түҥкэтэх сиргэ турар хас да ампаары алдьаппыттар эбит. Былыргы баайдар ампаар иһигэр иккилии-үстүү айаны тардар буолаллара. Ампаар алдьатан киирэбин диэн Гарри ампаар иһигэр иитиллибит айаҕа түөһүн сиирэ көтүттэрбит, онон бааһырбыт. Дьэ ол онтон кэлэн абааһыга хайа тартардым диэн кэпсээбит, онтон били атаһа эмиэ айаҕа табыллан улаханнык бааһырбыт хаанынан устубут. Гарри бастаан кинини соһон аҕалан испит, онтон бу томторго аҕалан көмөн кэбиспит. Суолга өлбүтэ дуу. Гарри бэйэтэ сайылаабыта дуу, бэрт чычаастык көмпүт этэ көмүө дуо, буорунан саба ыспыт этэ. Бэйэтэ күрээри доҕорун киһилии мастаан көмпөтөх, уоруйах сирэйэ хараҕа суох буоллаҕа, доҕорун да доҕор курдук санаа саныы диэтэх диэтэҕиҥ дуу, өлбүтүн кэннэ ыт курдук бырахтар бырахтаҕа. Оччоҕо ол американ уҥуоҕа ханна баар буоллаҕай диэн ыйыттым. Ол талаанньыт уҥуоҕа манна ханна эрэ баар буолуохтаах оҕонньор чарапчылана-чарапчылана тула көрө турда ол диэки барыах эрэ оҕонньор эмиэ салгыы кэпсээтэ биһиги эргиэмчик эмэрикээннэр түөкэй сидьиҥ быһыыларыттан абарбыппыт кинилэр биһиэхэ эргидэр бырааптара суох диэн быраабаттан кэлбит киһи эппитэ айдаарбыппыт шхуна турар кытылыгар мустубуппут американецтарбыт саалаах көрсүбүттэрэ шхуналарын баарыһын Киирбиттэрэ, ол курдук ыттар бааллара, баран хаалбыттара. Оҕонньор тохтоото, тумулга тиийэн кэллибит, тула көрпүт ханна да киһи уҥуоҕар маарынныыр томтор да кириэс да көстүбэт. Дулҕа хойуу от чалбах уута аттыбытыгар өрүс Өрүс килбэйэр томтор син үрдүк, ыраах сир көстөр. Ээ, ол онно онон онон этэ, диэтэ оҕонньор уонна өрүс кытылыгар ыкса тиийдэ. Эмпэрэ кытыла үрдүнэн биир сиргэ буор томточчу кутуллубут ардах уута суурайан кэбиспит, ол онно салгын кубарыппыт уҥуохтара көстөллөр. Оҕонньордуун иккиэн тохтоон турдубут. Бу ол американ уҥуоҕа күһүн бу барыта өрүскэ сиҥнэн түһэрэ буолуо, чэ түстүн, бачча ыраах сиргэ уора-талыы кэлэн тос мааһын ылбыт ыты көр, бэл ийэ сир сиргэммит курдук үөһэ таһааран кэбиспит. Сириҥ, көр итини билэр курдук, өскөтө бу американ уол ыраах сири кэрийэн хаалбакка туспа дойду баайыгар-дуолугар умсугуйбакка дьиэтигэр хам бааччы олорбута буоллар, Манна кэлэн уҥуоҕун урусхаллыа суох этэ, иҥсэтигэр торҕон быһыытыгар манна кэлэн өллөҕө. Оҕонньор американ уҥуоҕун миэхэ тоҕо көрдөрө сатаабытын дьэ өйдөөтүм. Иккиэн тыыбытыгар төннөн истибит. Ити билигин американнар бу биһиги дойдубутугар сэриинэн түһээри сааналлар, диэтэ оҕонньор кэннин хайыһан өрүһү одуулаһан иһэн. Эмиэ халыы-талыы, албынныы кэлээри гынар буоллахтара. Ол эрээри аны былыргыны төннөрөллөрө уурайда. Биһиги билигин атын дьоммут, аны албынныыллара аастаҕа. Кэрээнэ суох ымсыы, сирэйэ-хараҕа суох дьон этилэр, ыҥырыллыбатах ыалдьыттар дьэ ол курдук кэлэтэн тураллар. Чэ, төннүөх. Эмиэ сииктээх оту кэһэн оргууй хаамсан истибит оҕонньор хамсатын хостоото, онтон чаһытын ылан көрдө. Күн орто буолан эрэр. 12 чаас чугаһаабыт, сотору чэйдээтэххэ сөп буолсу. Дьэ, оннук американнары биһиги син билэбит. Американ атыыһыттара Американ атыылаһы... атыыһыттара кэлин да хам-түм кэлэллэрэ, онтон көр эрэ гражданскай сэрии саҕана сайын эмиэ биир американ атыыһыта манна кэлэ сылдьыбыта, бандьыыттары кытта бодоруспута, саа, ботуруон, буорах аҕалбыт этэ уонна дуогабар түһэрсибиттэр, кэлэр сайын кыайбатахтарына кинилэри омук сиригэр күрэтэн тиэйэн илдьиэх буолбут, көмүс харчыны садаакка ылбыт, бандьыыттар кырдьык кыайтаран бу муора кытыытыгар болдьохтоох сирдэригэр бүтүн сайыны быһа күүппүттэр этэ. Хата американнара кэлэн бэрт. Ол бандьыыттары биһиги тахсан тутан киллэрбиппит. Түүлээх, көмүс эҥин бөҕөнү халаан, муспут хаһааммыт этилэр. Оннук ээ, американнар атыыһыттара бандьыыттардыын биир куомуннаах этилэр. Дьэ, ыттар. Оҕонньор көхсүн этиттэ, хамсатын угунна, өрүс диэки көрдө. Ол иһин ити американ баайдара сэриинэн тыыналлар. Биһиги дойдубут баайыгар иҥсэрэн эрдэхтэрэ уонна эйэ иһин охсуһарбытын сөбүлээбэт эбиттэр. Дьэ, сэриинэн тииспит кэрэдэхтэр. Көр ол, борокуот иһэр ханна баран истэҕэй? Мин эмиэ эргилинним, өрүс килбэгэр мэндээригэр ыраах хара тумустаах үрүҥ түөстээх пароход күн уотугар кылбайан көстөр, хара буруота суһуохтуу субуллубут. Биһиги борокуоппут, оҕонньор киэн туттубуттуу мин диэки көрөн кэбистэ. Биһиги өрүспүт биһиги күммүт. Бу барыта биһиэнэ ээ, бэйэбит киэнэ. Эйэнэн олорорбут үчүгэй даҕаны, көр борокуоппут Болуот соспут. Ити саҥа оскуола маһа. Улахан оскуоланы туталлар. Хайа да сэрииһит американ манна кэлиэ суоҕа кэллэҕинэ да ол халыы-талыы сылдьан өлбүт американ курдук уҥуохтарын даркылыаҕа. 1948 сыл. Таптыыр кыра. Коммунизм не только у земли у фабрик в поту, он и дома, за столиком, в отношениях, в семье, в быту. Владимир Маяковский. Массыына үгүстүк сылдьар буолан ортото үргэҥнэс буор буолбут, икки өттө кэлимник үүммүт күөхтүҥү саһархай холто оттоох Тыалыы кэтит киэҥ-куоҥ уулуссанан аа-дьуо хаамабын. Уулуссаны кыйа сахалыы киэҥ тэлгэһэлээх эргэ саҥа дьиэлэр ыраах-ыраах турбуттар, хортуоппуй ото симэ үүммүт оҕуруоттара нэлэһэ көҕөрсөллөр. Уулуссаҕа күөх, кыһыл, араҥас маайкалаах эмдэй-сэмдэй оҕолор бадаҕа сөтүөлүү бараары үөрдүһэн эрэллэр, хаһыытаһаллар, иһиирсэллэр. Биир олбуорга икки киһи Мотоцикл көлүөһэтин өһүлэн ылан тугу эрэ букунаһаллар, тэйиччи кылбайар чөҥөрөх көлүйэҕэ ууга киирэн турар кугас, хара ынахтар өр буола-буола кутуруктарынан буукка охсуналлар. Саха сайынын ырыаһыта күөрэгэй, ханна эрэ кый үөһэ кэрэтик дьырыбыныыр. Мин манна Хатыҥнаахха күн ортото кэлбитим даҕаны хаайтаран хааллым. МТС массыыната сарсын куораттыыр үһү, оттон холкуос массыыналара мыраантан тутуу маһын таһаллар эбит. Дьолго, манна мин билэр ыаллаахпын. Маннааҕы оскуолаҕа мин урут Якутскай куоракка биир оскуолаҕа үөрэммит кэлин куоракка дэҥ-дуҥ дэҥ көссөр, оҕо эрдэхтэн доҕорум үлэлиир Кеша Масаев, эбэтэр өссө Киэскэ Мачыай. Оттон билигин учуутал буолан манна Иннокентий Иванович диэн ытыктабыллаахтык ааттыыллар. Кини билигин оскуола өрөмүөнүгэр директоры солбуйар диэн буолла. Мин урут ханна сылдьыбатаҕым. Кини туох кэргэннээҕин билбэппин, манна сылдьыбатаҕым, кини туох кэргэннээҕин билбэппин, бу билигин кинилэри ыйдаран баран иһэбин. Бөһүөлэк соҕуруу уһугар саҥа сарайдаах ойдом турар дьиэ тэпсиллибэтэх күөх оттоох тэлгэһэтигэр киирэммин күүлэ күлүгэр куйааһырҕаан тыыллан сыппыт күөрт ыт ырдьыгынаабытыгар саарбаҕалаан тохтоон турдум. Ытым хата турбата. Көрөбүн, Дьиэ аана тэлэччи аһыллыбыт, араҕас кырааскалаах муоста, үрүҥ оһох уһуга көстөллөр, радионан музыка чугдаарар. Ааҥҥа күөх былаатынан туомтуу бааммыт маҥан былааччыйалаах дьахтар кэлэн, миигин утары көрөн турбахтаан баран, сымнаҕастык эҥээриччи эттэ: «Ити ыт ытырыыга суох эбээт, Казбек, түксү үрүмэ!» Масаев манна олорор доо диэн мин күүлэҕэ туран ыйыттым, сэлээппэбин уһуллум. Манна, баһаалыста аас, дьахтар хойуу кыламаннаах ыас хара харахтарынан миигин уһуннук көрдө, онтон хос уһугар баран киҥкиниир араадьыйаны ылан кэбистэ, остуолга кэлэн тиэстэни бурдукка имигэстик төкүҥнэтэ, толору эттээх харыта хараарыҥнаата. Олорон кэбис, Иннокентий Иванович баар. Онтон куолаһын сонотон «Кеша, эйиэхэ кэллилэр» диэтэ. Мин иһирдьэ хос аанын аттыгар олоппоско олордум, бартыбыалбын, сэлээппэбин тобукпар ууруннум, көлөһүммүн хотуннум. Арай түгэх хос аанын уоһах өҥнөөх плюш быыһын силэйэн, туруору муруннаах суптугур хара бараан сирэй быган кэллэ. Анаҕастаах хара харахтар миэхэ атыҥыр астык хатаннылар. Миигин тута билбэтэ быһыылаах. Онтон дьэ Тыйыһырбыт, унньуйбут сирэйин тириитэ эмискэ мырчыста, сымныы түстэ, хараҕа мичилийдэ, киһим омуннаахтык саҥа аллайда: «Бай, доҕоор, Ньукулай, дьэ дорообо, доҕоор, сибилигин бэйи!» Кини быыс аҥарын арыйа тарта, арай туох эрэ чоккураата. Өйдөөн көрбүтүм Кеша солууртан өрбөҕү хостоон таһааран муостаҕа пал гына бырахта. Мин муодарҕаан соһуйан улаханнык көрдүм быһыылаах. Киһи сөҕүөх да айылаах. Кеша маайканан турар, бүрүүкэтин тобугар диэри ньыппарыммыт, атах сыгынньах, мин симитинним, Кешам кыһаммата ымайан иэдэһэ өрө сыҕалынна, бөдөҥ лэчигирэс тиистэрэ килэстилэр, сүүһүгэр намылыйбыт хара хойуу бэскитин хаҥас харытынан өрө аста күлэ-күлэттэ. «Соһуйаҕын дуу, көрөрүн курдук дьиэ сууйабын, доҕоор. Сибилигин бүтүөм, ыксаа Ыксаабат инигин, бу орон анна хаалла. Ася, бу били мин доҕорум, Коля, кэпсиир этим дии, оскуолаҕа хос аата, чэ кэбис, эппэппин сэһэргэһэн эриҥ, мин субу бүтүөм. Аан быыһа сабылынна, онтон сонно тута «Асенько!» диэн атаһым саҥата хантан эрэ аллараттан бадаҕа били оронум анныттан дуораһыйда. «Аралдьыт, аралдьыт ити киһини!» Ася лапсаны кырбыыр, миэхэ эргиллэн хантан ханна баран иһэрбин эҥин ыйыталаһар. Кини кэтит сүүстээх, киэҥ харахтаах төгүрүк сирин, тыа холку дэлэгэй олохтоох дьахтарын намчы нуһараҥ мичээрэ сымнатар. Аан хос киэҥ, ыскаап улахан аһыыр остуол, мас, дьыбаан, оппуохалаах билиитэ оһоххо кыраһыыҥка умайар, ол үрдүгэр миискэҕэ мин буһар быһыылаах хоско кыраһыын эт сыта биллэр. Сотору Кеша холуоһунан саллыахайдаан тахсан кирдээх уулаах солуурун тоҕон кэллэ, онтон эмиэ таһырдьа элэс гынан күүлэҕэ тыбыыра-тыбыыра сууммахтаата, атах сыгынньах сыбдыйан түгэх хоско киирэн, сотору нэлэгэр саҕалаах кылгас сиэхтээх маҥан ырбаахылаах, өтүүктээх сиэрэй бүрүүкэлээх ыыс араҕас сандалиеттаах одеколон сытынан аҥылыйбыт ымайбытынан тахсан кэллэ. Ыксарытык илии тутустубут. Киһим мин сэлээппэбин бартыбыалбын ханна эрэ харайа оҕуста, быстах-остох соҕустук да буоллар син ону-маны үөрэ-көтө кэпсэтэн бардыбыт. Кеша сирэйин салгын килэриччи сиэбит, кини көхсө төһө да нүксүгүрүн, уҥуоҕа дьарамайын иһин чиргэл, бөҕө-таҕа, эрдээх көрүҥнээх, ол бадаҕа чоҕулуҥнас хараҕыттан уонна куолаһа да сөҥ, бааҕынас эрэмньи хаамара да туттара-хаптара да сытыы-хотуу эрчимнээх онтон буолуо. Эн дьоллоох буолан миигин баттаһа кэлбиккин. Э, сарсыҥҥаттан түөрт учуутал буолан холхуоска оттуу өрүс арыытыгар киирэбит диэн Кеша үрэх уҥуор маҥаар туран кэпсэтэн эрэ курдук доргуччу саҥарталыыр. Хотуурбун көрүөҥ дуо? Эн пиджаккын уһул эрэ, тугун тиритэ олороҕун? Бу кэмҥэ түгэх хоско оҕо сыҥырҕаата Ася лапсатын мииҥҥэ кутан оһох аттыгар турар Кеша улгумнук түгэх хоско дьылыс гынна. Киһи маны ыллаан киҥинэйэрэ иһилиннэ. Онтон күллэ, үстээх-түөртээх нанах курдук мурум отоҕор уолу сиэтэн таҕыста. Уол ийэтигэр сүүрэн тиийэн сөрүөстэ түстэ, эргиллэн ийэтинии киэҥ хара хараҕынан миигин одууласта. Ити биһиги биһиктээх ыраахтааҕыбыт Лэкиэс, Оттон үчүгэй ааппыт Лэгэнтэй, ха-ха-ха, диэди Кеша оҕо эрдэҕиттэн уларыйбатах үгэһинэн хантайа-хантайа лаһыгыраччы күллэ. Иннокентий Торуой диэн, ха-ха-ха. Биһиги хотуур көрө таҕыстыбыт. Мин сууннум ол устата Кешалыын тоҕо хоройо сэһэргэһэбит. Ити кэмҥэ Ася остуолга ыҥырда. Кеша сытыы хараҕынан остуолга тугу эрэ көрдөөбүт курдук көрбөхтөөт сөҥөдүйдэ. Дьэ билигин кэмҥэ, холобура бу оҕо эрдэхтэн билсэр дьон көрсөбүт. Эн ыалдьыты төһө да арыынан, саламаатынан саха бастыҥ аһынан аһат, астыныа дуо? Суох, оттон арай хара кириэптээх, хара чэйдээх даҕаны буол, ол гынан баран арыгыны туруор, ыалдьыт хайаатар даҕаны астынар. Муока сүгэс. Мин бэйэм испэппин ол эрээри ыалдьыты кытта үгэс буоллаҕа. Кеша туран кыһыл арыгылаах графины үрүүмкэлэр үрүүмкэлэри аҕалла. Өр олорон аһаатыбыт, Ася эйэҕэс кэпсэтигэн, күндүһүт буолан, мин оҕо эрдэхпиттэн кэпс Мин оҕо эрдэхпитин кэпсээн күллэртээн Кеша онно эпсэн бэркэ тапсан олордохпутуна кыра Лэкиэс арыгы көрдөөн муҥхааллаан, онтон почтальон кыыс хаһыат, сурунаал аҕалан аралдьытаннар, мин хаһыат үрдүгэр түһүстүм, Кеша уонна Ася иккиэн бииргэ остуолларын хомуйан бардылар. Ася иһити сууйар, Кеша сотор, ыскаапка уурар. Аны туран миигин хаһыаты доргуччу аахтардылар. Онтон Кеша биһикки оскуоланы оскуола оҕуруотун, Кешалаах бэйэлэрин кирээдэлэрин баран көрдүбүт. Кеша манна тыаҕа олорон оҕуруотчут бэрдэ буолан эрэр эбит. Оскуолаҕа оһохчут эрэ үлэтэ хаалбыт, кырааскаламмыт паарталар, дуоскалар, муоста, оскуола көрүдүөрүн олифа кырааскаһытынан тунуйбуттар. Дьиэбитигэр кэллибит, мин дьиэ күлүгэр тахсан олорон хаһыат, сурунаал көрдүм, аттыбар миэхэ арыый сыстан эрэр Лэкиэс оонньуур, бэл Казбек кырдьыгынаабат, хараҕын симэн тыыллан сытар. Бу олорон көрдөхпүнэ Кеша кэлэр-барар солото суох телогрейка кэтэн булуустан баран муус таһааран уһаакка таста, онтон балачча буолаат сибиинньэ аһылыга диэн биэдэрэтин нэн бөлөнөҕү хантан эрэ аҕалла, уолунаан мас сыыстаатылар, тиһэҕэр тиийэн кэргэнинээн суйуллубут таҥаһы ваннаҕа көтөҕөн үрэххэ сайгыы киирдилэр. Миигин сөтүөлүү көҕүтэннэр, мин Лэкиэһи санныбар олордон бары чугас көҕөрөр кыараҕас айааҥҥа көстүбүт. Мин Кешалааҕы сөбүлүү санаатым. Кинилэр иккиэн эн-мин диэн сэлээннэспэккэ тыа ыалын үгэс үгүс үлэтин үмүрүтэн истилэр. Сайынын төрдүнэн уолар буолан үрэхпит сүүрүгэ суох эбит, харба от хото соҕус үүммүт, Ася таҥаһын сайгыы хаалла, Кеша биһикки уолбутунан кумахтаах кытылга тиийэн соччо ырааҕа суох сөтүөлээтибит, Лэкиэс кумахха оонньоото. Манна кэлэн Кеша биһикки оҕолуу мэниктээтибит, уунан ыһыстыбыт, умсан атахпытынан харбастыбыт, кумахха куобахтаатыбыт. Кеша дьарамай сула эрээри миэхэ күүһүмсүйэр мас тардыһаары тииһэр, холун боллоруттаҕас быччыҥнарын көөчүктүүр, күлэр-салар элэктиир. Ити быыһыгар ойоҕун ахтыбыт аатыран Асяҕа тиийэн ханнык эрэ хара таҥастары ыксан кэллэ. Бу ыккардыгар күммүт лаппа санньыйда, Лэкиэспит сонно кумаахха оонньуу олорон утуйан хаалбыт, биһиги эр дьон дьиэбитигэр таҕыстыбыт, Ася сөтүөлүү хаалла. Дьиэттэн күтүөт күрүөттэн Күлүктэр түспүттэр хондоҕойго үүммүт соҕотох хатыҥ хойуу лабаатыгар бэйэ-бэйэлэрин кычыгылатыһар курдук чыычаахтар хатаннык чыыбыгыраһаллар. Кеша биһикки тэлгэһэҕэ эһэ тэллэххэ сэргэстэһэн олоробут, субаҕай саахыматтаан бүттүбүт. Мин табахтыыбын, Биһиги күнү быһа кэриэтэ ыаһахтаһан, сонуммут ааһан, кэнникинэн өр саҥата суох олортуур буолан истибит. Күн арҕаа халлааны кутаа уотунан уматан аҥнан киирдэ. Өссө да сырдык, үрэҕи кыйы кыйа уҥуор көҕөрө хараарар кэлим үөттэри үрдүлэринэн намыһахтык киһи дьиибэргиэх төп-төгүрүк дьэс ый мэлтэйэр. Түптэ ыһыта билиннэ, үрэхтэн сөрүүнүнэн салгыйда, сииктээх от сыта түптэ буруотун аһыы аһыытыҥы кэрэ сытын сайыта охсор. Ыраах ханна эрэ трактор дуугунуур, Ася утуйан турбут Лэкиэһи кытта дьиэ аттынааҕы кирээдэҕэ оҕурсуга уу кутан күлсэллэр-салсаллар, онтон Ася чыыска уҥуор кэлэн эттэ: «Кеша, уубут тиийбэтэ. Олус халыттаххыт дии, харыстаан кутары билбэккит» диэн төлө биэрэн саҥараат, Кеша мин санныбыттан Кира Мин санныбыттан ыардык тайанан, ойон туран, күүлэттэн тилир-талар охсуһуннаран солуурдары кыбынан, мин кинини кытта барсарым туһунан этиэм бэтэрээ өттүнэн үрэх диэки ырбааҕыта кубарыҥнаамахтаан хаалла. Хата сөрүүн түһэн сүһүөҕэр турбут түө күөрт ыт иччитин кэнниттэн кутуруга хороҥолуу турда. Ася уолун туохха эрэ мөхтө, онтон эмиэ күлүстүлэр: чуумпу, наскыв, арай трактор тойон, тойон ыҥырыылыы дыыгыныыр, ынах маҥыраан салгыны сатарытар эмиэ чуумпу. Мин ыалымсаҕым суох, бэл чугас урууларбар ыкса доҕотторбор дьиэлэригэр тиийэн уһуннук олорору, ону ааһан хонору, ардыгар хоноргор тиийэҕин, олус ыарыргыыр идэлээхпин, сөбүлээбэппин, төһө да эйэҕэстик көрүстэллэр хайдах эрэ табыгаһа суохха дылы буолааччы. Оттон мин бу Масаевтарга аан бастаан сырыттым, хоноору олоробун, маанылатабын, атаһым кэргэнин, оҕотун саҥа көрөбүн уонна Онно эбии кинилэр миигин күүппэтэхтэрэ, мин түбэспиччэ маны кэлбитим, ол эрээри тоҕо эрэ итини олуонатык санаабаппын. Мин бу ыалы өрдөөҥҥүттэн билэр, манна чугас, бэйэ киһитин курдукпун, быһата Масаевтары олус сөбүлээтим. Ол гынан баран мин манна син тугу эрэ атыҥырыы көрөбүн. Тугу? Кеша биһикки хаһан эрэ оҕо этибит, сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьии үөрэнэрбит, кинигэ ааҕан, волейболлаан, хайыһардаан иирэрбит. Бэрт Хараа курдук күүстээх Д'Артаньян курдук сытыы буолуохпутун, Чапаев, Корчагин курдук геройдуу сэриилэһиэхпитин, Шмидт курдук мууска кыстыахпытын, Чкалов курдук кынаттанан көтүөхпүтүн баҕарар этибит. Билигин бу үлэһиттэр ыал баһылыга буоллубут, бэйэбит оҕолорбут оскуолаҕа үөрэнэллэр. Масаев улахан кыыһа алтыһы бүтэрбит, сайын эбэтин аахха сынньана барбыт. Көннөрү ортоһуор дьон холку олоҕунан олоробут. Ол да буоллар бу Масаевтарга мин тугу эрэ атыҥырыы, бэл сүөргүлүү даҕаны көрдүм диэххэ сөп. Ити маннык. Мин саныахпар Кеша дьиэ үлэтигэр олус убаммыт. Чэ сөп, ууну бастын, мууһу тастын, маһы мастаатын, оҕону көрүстүм. Баҕар, халыҥ таҥаһы даҕаны ыгыстын. Оттон муостаны сууйара, остуолга иһити соторо эр киһиэхэ олуона. Чэ, ол эрээри баҕар сарсын окко киирэр буолан, тиһэх күнүм диэн кэргэнигэр көмөлөһөн эрдэҕэ. Ол да буоллар, син биир олуона. Ася нарын куолаһынан ыллыыр. Ыллаа эрэ сиэстэрэм, ыраах Кеша ырбааҕыта маҥхайда субу тиийэн кэллэ, ыта тула көтөр. Чот, Казбек, ууну тохтороору гынныҥ. Чыыскаҕа киирэн иһэн Кеша мин диэки эргиллэн эттэ. Дьиэҕэ тоҕо киирбэккин, Казбек, чот, сатана. Солуурдарын күүлэҕэ ууран быар куустубутун өссө да дириҥник тыына-тыына Кеша миэхэ кэллэ аттыбар тэллэххэ олордо. Казбек кэлэн Кини үрдүгэр түһүөлээтэ, оҕотун сиэтэн дьиэҕэ киирэн иһэн Ася унаарытта: «Дьиэҕэ киириҥҥитий, сиик түстэ дии». Мин табах тардабын, Кеша ытын кытта оонньоомохтоото, онтон эмискэ баргыйан үүрэн кэбистэ. Саҥата суох олорбохтоотубут, кып-кыһыл ый үөһэ ойдор ойбот, арыый боруорбут хараҥалык хараҥалык күөх халлааҥҥа аҕыйах тырым сулус кылбайда. Ичигэс чуумпу киэһэ. Киһи хайдах эрэ туох эмэ үчүгэйи оҥоруон баҕарар маннык нуурал киэһэлэргэ. Кими эмэ кытта тугу эрэ күндүнү, кэрэни истиҥник кэпсэтиэххин баҕараҕын. Кеша, диэтим мин төһө сатанарынан сымнаҕастык. Мин эһигини олус сөбүлээтим, үчүгэйдик олороҕут, манна айылҕата үчүгэйэ бэрт. Бу хонуу, чугас үрэх, түптэ ыһыта. Үчүгэй дойду диэн киһим судургутук сөбүлэстэ, хаҥас илиитин мин санныбар уурда. Сайын манна олус үчүгэй. Суох мин атыны этиэхпин баҕарабын, ону хайдах эрэ истиҥник эппит киһи. Аргыый аҕай сибигинэйэ сыһан, Кеша, мин көр эрэ диибин. Онтон тохтуу түһэн баран, Кеша, эн ити муоста сууйа турарыҥ остуолга остуолу хомуйсарыҥ эҥин Асяҕар көмөлөһөр эбиккин диэн хайдах эрэ быһаарыта суох саҥардым. Кеша сылаас ытыһынан санныбын ыга тутта, миигин соһутан хантас гынан «ха-ха» диэн күлэн баһыгыраата кулгаахпар уоһун даҕайа-даҕайа элэктээбиттии доргуччу сибигинэйдэ. Эн өссө эт, Киэсэҥкэ эн оҕо тэллэҕин сууйарыҥ буолуо, эн ойоҕуҥ түүҥҥү иһитин таһарыҥ чахчы диэ. Чэ инньэ диэрий диэн дии Кеша тугу эрэ олус көрдөөҕү булан эппиттии эмиэ бэлэһинэн күлэн кэбистэ, илиитин санныбыттан ылан миигин аргыый ойоҕоско аста. Мин итинтэн тоҕо эрэ өһүргэнним, кыһыйа санаатым, хадьардык эттим. Ол үчүгэй дуо? Кэм эр киһи диэн эр киһи буоллаҕа дии, маһы, мууһу таһыс, оҕону көрүс, оттон дьиэни уһуйар ким билэр, эр киһи ааттаах буолан баран остуолу да хото турбут диэн, арай сайын буолан уоппускан эҥин, онон ини хайдаҕын да иһин Асяҕа баһыйтарбыккын дуу хайдах дуу атаһыам, күлэрин күлэҕин да. Тоҕо күлүөм суоҕай Кеша куолаһа арыычча чиҥээтэ, кумаарданан моонньун лап гына охсунна, илиитин быар кууһунна. Мантан инньэ дьэ эр киһилии малтаччы кытаанах кэпсэтии саҕаланна. Мин киһибин өһүргэтиэм эрэ дии санаабатаҕым, оттон кини төһө да күллэр, элэктии саҥардар бадаҕа мин тылбар хаарыттарда быһыылаах, баҕар миигиттэн хомойо хомойто буолуо, оттон ити алҕас тыллаан кэбиспиппин өйдөөтөрбүн даҕаны хайыахпыный тыл уҥуоҕа суох. Эн эрэ буолбатах, элбэх киһиттэн итини истэбин, диэн Кеша нам бааччы саҥара сатыыр даҕаны куолаһа кытааппыт, тыҥаабыт. Мин Асяҕа кырдьык ардыгар холобур, бүгүн олус көмөлөһөбүн. Мин ону билэбин. Аҕыйах сыл буолла итинник лаппа көмөлөһөр буолбутум. Кини эмиэ үлэлиир, мин эмиэ үлэлиибин. Ол аата тэҥмит. Оччоҕо тоҕо мин дьиэбэр кэлэн эр киһи аатыран атахпын өрө тэбэн сытыахтаахпыный? Оттон Ася дьахтарын буруйугар эмиэ дьиэ үлэтин барытын соҕотоҕун толоруохтааҕый? Кэбис, мин итинник этээри гымматаҕым, диэн мин быһа түһэн көрдүм, Кеша мин диэки хайыста тохтообото. Баҕар буолуо, чэ сөп. Эн мин муоста сууйарбын сөбүлээбэтэх быһыылааххын. Мин маҕан ону тута өйдөөбүтүм. Эт эрэ, эн биһикки саллаат сылдьан ат сүүрэр киэҥ хаһаарымаларын муостатын хайдах курдук килбэччи сууйар этибитий? Оттон билигин тоҕо муоста сууйартан куттанабыт, саатабыт? Истиэххин баҕардахха мин аһы да астыыбын, таҥаһы да сууйсар этим, бэл былырыын ынахтаах эрдэхпитинэ ынах үөрэммитим. Эмискэ кэннибитигэр чаҥкынас саҥа иһилиннэ: «Папа, ньам-ньам, иди, суорат ньам-ньаа!» Турдубут Кеша эһэ тэллэҕин кыбынна. Саҥата суох дьиэҕэ киирдибит. Радионан тугу эрэ араатардыыллар, Ася оһох аттыгар турар улахан хараҕынан өгөрүк-төгөрүк көрүтэлиир. Тугу итиннэ Кеша күөдьүйэр, мөккүһэҕит дуу тугуй, чэйиҥ, олоруҥ, суоратта сиэҥ, тымныы суорат. Биһиги илиибитин сууннубут, остуолга олордубут, ол тухары саҥа суох. Ася дьиибэргээбиттии эрин мин сирэйбин уһуннук көрүтэлиир. Бэл Лэкиэс ах баран ийэтин ньилбэгэр олорон килиэбин баһа Килиэбинэн баһан суораты сиэн айаҕын чамырҕатар. Кеша биһикки биир улахан миискэттэн сүөгэйдээх тымныы суораты ньуосканан баһан сиибит. Кеша ньуоскатын миискэҕэ өйөннөрөн баран эмиэ быар куустан кэбистэ уонна наҕыллык тыйыстык саҥаран барда. Мин бэйэбинэн даҕаны билэбин, дьону да көрөбүн. Биһиги аан бастаан кыыһы кытта билсэрбитигэр биһиэхэ эр дьоҥҥо таптыыр кыыспыт күндү, кэрэ, быһата таҥара аанньал кэриэтэ. Кыыс тугу эмэ этиэх кэрэх, буутуҥ быстарынан толоро сүүрүҥ. Тугу көрдөстүн, тугу эрэйдиҥ, ама туохтан иҥнэн туруоҥуй, таптыыр кыыһыҥ эйиэхэ сарыыссаҥ. Ыраах дириҥ кэпсэтиилээх дьон эбиккит диэн диэтэ диэн Ася кылахачыс гынна. Кеша син биир бигэтик хабарааннык эппитин этэ олордо. Дьэ, этэрим курдук, кыыс иннигэр тобуктаан эрэ турбаппыт. Баҕар, тобуктуурбут даҕаны буолуо сорохпут. Онтон тугуй, кыыс эрэйдээх таптаан, сөҕөн-махтайан эрэнэн эйиэхэ эргэ тахсар. Биир дьикти киэһэ эн кинини көһөрөн аҕалаҕын, кэргэннии олоххут саҕаланар. Дьэ, туран тугуй? Суоратта сиэ, философ, Ася быһа эмиэ быһа түстэ. «Папа, ньам-ньам», диэтэ Лэкиэс, мин ымах гынаат эттим. «Хата мин суораккын бараан эрэбин, иҥсэбэр көр бу, икки ынаҕы түһэрбиппин». Кеша өс киирбэх ньуоскатын ылан суораты сии-сии томорооннук саҥара олордо. «Били таҥара курдук көрөр, муҥура суох таптыыр сэгэриҥ эмиэ эн курдук ханна эмэ үлэлиир даҕаны буоллун? Аны сарсыарда эрдэ Эн иннигинэ туруохтаах, эйигин чэйдэтиэхтээх, үлэ кэнниттэн астыа, таҥас сууйуо эҥин. Эн эр киһи бэркэлээтэххинэ мас хайытан киллэриэҥ, оһоҕу оттуоҥ, ууну баҕар эмиэ ойоххор найылыаҥ. Итинник буолар. Итини сиэр оҥостубуттар. Оттон арай ким эмэ бу мин курдук кэргэнигэр тугу эмэ да сэлээннэспэккэ көмөлөһөр буоллун өссө күлүү гыналлар. Эһээ, дьахтарга үтүрүттэрбит, пахай даҕаны дьахтар үлэтин үлэлиир. Ити чахчы баар суол, аны Ася мин диэки төгүрүччү көрөн кэбистэ. Итинтэн тэптэриллэн Кешам өссө эбии көбдьүөрэн турда. Сааттаах быһыы атаҕастабыл, онуоха аны ким даҕаны соччо кыһаммат, бэл дьахталлар бэйэлэрэ үгэс буолбут. Дьиэ үлэтэ дьахтар үлэтэ. Бэл хат ыарыһах дьахтар муостаны сотор таҥаһын сууйар. Эр киһитинэ ама сатыа кыайыа суоҕа сууйуо суоҕа дуо? Кини барыны сатыыр, ол эрээри саатар, кыбыстар, дьон күлүө, элэктиэ диэн. Бу мин Асям баар, заочнайга үөрэнэр, соторутааҕыта үс экзамены туттаран таҕыста. Сотору институту бүтэриэ. Ол миэхэ эмиэ үчүгэй буолбат дуо? Кини эмиэ хаһыат, сурунаал ааҕарга, лекцияҕа, киноҕа сылдьара тоҕо сатамматый? Мин киниэхэ хайаатар даҕаны көмнөһүөх тустаахпын. Кеша, киһи барыта эн курдук бүгүрү буолбатах, диэн Ася утуктаабыт оҕотун көтөҕөн хаамыталаата. Бый-бый, доҕорум, бай-бай, Лэкиэсси, Лэкиэскиэс. Суораппытын бүтэрдибит, Кеша хомойбуттуу миискэ түгэҕин өҥөс гынан көрдө, ньуоскатын кураанахтыы айаҕар илдьэн иһэн төттөрү уурда. Арыый уҕарыйбыт быһыынан ол да буоллар өссө булгуччутук эттэ. Бу тыа сиригэр водопровод, газ суох, дьиэ үлэтэ киэҥ, ыарахан, ону сорҕотун эр киһиэхэ сүктэрэр сөп этэ. Эр киһи даҕаны дьиэни сууйдун ээ, тоҕо сатамматый? Мин кыахтаан буоллар, итини киэҥник көтөхсүөм, туруорсуом этэ. Чахчыта даҕаны дьахтарга дьиэ үлэтин үксүн сэлээннэһэн, эргэ, батталлаах олох хаалынньаҥа буолбат дуо? Ити сэлээннээһин олус өр тулуйда. Ким даҕаны итини утары дьоһуннаан турсубат, бары аахайбаппыт. Ох, миэхэ кыах биэрэллэр, мин биэрдэллэр. Мин сэлээнниир эр дьону саҕаларыттан ылыам этэ, ойоххун таптаа, ол үчүгэй. Ол эрээри таптыыр кыра, кэргэҥҥин ытыктаа, киһиэхэ аах, бэйэҕэр тэҥнээ, оччоҕо элбэх дьиҥнээх социалистическай кэргэн. Аргыыйыҥ, оҕо утуйда диэн Ася түгэх хостон маҥхайан таҕыста, хоспут иһэ борук-сорук буолан барда. Эн социалист, аргыый араатарда. Бэйэ эрэ, аны Кеша туран кэлэн миигин кэннибиттэн моойбун ыга кууста. Эн итинтэн миэхэ хоргутума, мин ити абарбычча быһа-хото саҥардым, атыттары эйигин буолбатах. Оо, мин синньигэс моойдоох доҕорум, этэбин дуо, хос ааккын ээ дии-дии оҕото утуйбутун умнан киһим төлө биэрэн күлэн лаһыгыратта. Хата мин эн ааккын этээйэбин диэн мин миигин Хаарыйар тарбааһыннаах кэпсэтии маннык эйэ дэмнээхтик бүтэн эрэриттэн үөрэммин оонньоһон күлэ-күлэ эттим. Мин таһырдьа таҕыстым. Сырдык үрүҥ көмүс хобордоох ый халлааҥҥа үөһээ чомполонор, кинини тула үрүҥ отоннор курдук сулустар бытарыспыттар. Өссө чуумпурбут, үрэххэ уу чолугур гынна, бадаҕа сордоҥ сэмсээтэ, салгын арыый сөрүүкүтүйбүт. Мин түүн хойукка диэри утуйбатым, уум кэлбэтэ, аҕыйах кумаар киирбитэ, бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсыбыт курдук миигин тула дыыгынаһаллар. Кеша сөпкө этэр, итини биһиги бары билэбит, ол да буоллар, кырдьыга, ким даҕаны итини соччо аахайбат. Таптыыр кыра, саамай сөп, таптыыр кыра, кыра, кыра. Түһээтэхпинэ мин муоста сууйан тиритэ-хорута сылдьабын, оттон кэргэним Таня ороҥҥо тиэрэ түһэн кинигэ ааҕа сытар. Суолга Кэтит самыылаах кугас ат киэҥ тигилгэн суол ортотунан сыыдамнык айаннаан дьигиһийэр. Икки көлүөһэлээх чэпчэки коляскаҕа олорон иһэр хара силээппэлээх, бороҥ халтаҥ сонноох үскэлэҥ киһи тоҥонохторун даллаҥнатан муоһатын илгиэлиир, халлаан диэки көрбөхтүүр. Бысталаммыт, ыаһырбыт былыттар сыылан тахсан эрэллэр. Ыраах мыраан кэтэҕэр таас очуос тоҕуттан суулларын курдук этиҥ ньириһийтэлиир. Кураанах, күүстээх тыал сабыта охсор. Чыычаахтар сири кырсынан туора-маары көтөллөр. Аттаах киһи ардахха баттатыам диэн санаарҕаабакка иһэр. Кини тугу эрэ доргуччу ыллыыр, күлэн ылар, уоһуттан иэдэһиттэн тэбэнэт мичээр түспэт. Ат бөтөрөҥнөөн ыла-ыла айаннаан матайар, түргэн туйаҕа кураанах буорга табыгырайар. Инники тэйиччи суол ортотунан сүгэһэрдээх киһи хааман бөкчөрөҥнүүр. Эмискэ ол киһи тохтоото, эргилиннэ, икки илиитин уунан далбаатаата. Оҕонньор эбит, сэҥийэтигэр суптуччу Үүммүт үрүҥ бытыга өрүтэ хороҥнуур уҥа илиитигэр мас тайахтаах, аттаах киһи баҕарбатар да атын тохтоторугар тиийдэ. «Эй, оҕонньоор, туох майаачылаарыскай, туох наада?» Оҕонньор үөрэ-көтө бөкчөрөҥнөөн көлөөскө аттыгар баар буолла, мыччыстыбыт кубаҕай сирэйдээх кыараҕас төгүрүк харахтара уоттаахтык көрбүттэр, уоһа ньэйбит «Тукаам, тукаам, олорт эрэ, тириэрт, мин бүтэйдээххэ чугас ини» Бүтэйдээххэ дээ, аттаах киһи хаҥас ытыһынан сэҥийэтин имэрийбэхтээтэ, атын диэки кылап көрдө, халлаан диэки хантас гынна. Ким билэр доҕоор, чэ-чэ, олор, туолка түргэнник. Оҕонньор сүгэһэрин уста охсон көлөөскө иһигэр тап гына бырахта, титирэс илиитинэн тардыһан аҕылыы-аҕылыы ыттан олордо. Ат бөтөрөҥнөөн ылла, онтон биир кэмник табыйан самыыта килэриҥнээн истэ. Хантан иһэҕин оҕонньоор? Но-но, хыт-хыт Аттаах киһи оҕонньор диэки хайыспакка эрэ ыйытта: «Мин дуо? Мин ыраахтан иһэбин, Олоохунаттан Болуоттаахтары кытта кэлсибитим, оттон куораттан бу сатыы иһэбин, икки көс диэбиттэрэ. Ээ, дьээн хата олордон абыраатыҥ» оҕонньор унаарыччы саҥарда. «Дьэ, кырдьык, мантан син ыраах бүтэйдээҕиҥ. Хыт-хыт!» Аттаах киһи оҕонньору эргэ түнэ этэрбэһиттэн имиллибит хортуугар диэри өрө көрөн таһаарда. Оҕонньор мара таҥастаах, туруору муннун киэҥ таныыларыттан харбыйбыт уоһугар баар буор суоллар субуһан түспүттэр. «Оҕонньор, ол бүтэйдээххэ тоҕо бардыҥ, дьоннооххун дуо?» «Ээ, тоойуом, дьонноохпун, дьонноохпун» оҕонньор үөһээ тыынна өрө мылас гынна. «Ардаары гынна. Туох дьоннооххунуй?» Аттаах киһи силээппэтин баһыгар ыга тарта, көх-нэм сураста: «Тоҕо Өлүөхүмэттэн тэйдиҥ?» «Ээ, дьэ итини кэпсээтэххэ уһун, абыраатыҥ олордоҥҥун» оҕонньор аны лаҕыай буолбут хортуһун устан тараҕай сүүһүн имэриннэ: «Үтүө сүрэҕин иһин махтал буоллун!» Чэ-чэ, халытыма, аттаах киһи судургу саба саҥарда: «Суолу туора турбатаҕым буоллар уонна үөрэн иһэр буоламмын, билэҕин да оҕонньоор, миигин оройуоҥҥа үлэҕэ ылар буоллулар Ээ, дьэ ол үчүгэй, дуоһунас диэн улахан суол. Чэ-чэ, хайҕаама. Хата кэпсээ бэйэҥ тускунан. Мин дуо, оҕонньор хортууһун тимирчи кэттэ. Чэ кэпсиим даҕаны, мин оҕолорум кыһамньылара суоҕуттан, аһыммат сүрэхтээх буоланнар бу атах балай сырыттаҕым. Эн табаарыс аатыҥ суолун ким диэн буолаҕын? Ээ чэ, Аакка-суолга тиийимэ, мин эйигиттэн эмиэ пааспаргын көрдөр диэн олуспаппын эбээт, аттаах киһи быһыта баттаан саҥараат атын муоһатын илгиэлээмэхтээтэ. Ээ чээ, кэпсиим даҕаны, оҕонньор өҥдөҥнөөн оннугар лаппа олордо, аттаах киһиэхэ ыга сыһынна. Кэпсиим даҕаны, мин дьиҥнээх дойдум Саҥыйахтаах, былырыын эмээхсиним эрэйдээх таҥара ыйааҕынан өлбүтэ. Оҕолордоохпун диэбитиҥ дии, олоруҥ ханна баалларый? Оҕолор даа, оҕом биир эрэ, кыыстаахпын уонна күтүөттээхпин. Ол күтүөккүн оҕом диигин дуо? Һыт-һыт, тыый, күтүөм оҕом буолбакка тугум буолуой, биир кэргэн, биир ыал кэриэтэ буоллахпыт, дьэ оннук. Ол кэргэним өлбүтүн кэннэ мин күтүөбэр, кыыспар Марыыскаҕа суруйа сатаан кэбиспитим. Харчы да көрдөөбүтүм суох, бэл, Биир суругу, биир тэлэгирээммэни туппатаҕым, таһы мэлиппиттэрэ. Бааллар, бааллар, оннук дьон оҕонньоор, кырдьаҕастары ытыктаабаттар, мөкү таас сүрэхтээх дьон. Сөпкө этэҕин, табаарыс ытыктаабаттар, кырдьар сааспар бу оҕолорбун бэйэм ирдэһэ баран иһэбин. Оҕонньор уутугар-хаарыгар киирэн кэпсии истэ. Быйыл ыраах уруу маахха Киэскэлээххэ кыстаабытым. Ынаҕым атыытын сиэтэҕим ол, билигин һэ-һэ, киһи күлүөх, сиэппэр үс соххор холкуобайдаахпын, хата дьэ бу кэллим. Ол туо дьиэлэрэ, ити ферма, мантан биэрэстэ кэриҥэ хаалла. Дьэ үчүгэй, үчүгэй, чугаһаатахпыт, ардахпыт тамалаан эрэр дуу, оҕонньор титирэс удьурҕай ытыһын тоһуйда. Түһэн эрэр, бу ардах от үлэтин атахтыаҕа. Атахтаан бөҕө буоллаҕа, аттаах киһи атаҕар сүөдэллэн турда билиҥҥи ардах диэн һыт, хатаныы! Оннук-оннук, эн олор, охтоойоҕун. Бу кэмҥэ чаҕылҕан күлүм гынан курбуулаата, этиҥ ньириһийдэ, түргэн таммахтар буорга эккирээтилэр. Дьоҕонньоор, билигин даҕаны куһаҕан дьоннор бааллар. Ким үбү сиир, ким үлэҕэ үрэҕэлдьиир, ким ити эн кэпсиириҥ курдук төрөппүттэрин ииппэт. Итинник дьон бааллар. Бу эйигин даҕаны оннук тоҥ, кытаанах киһи сиппитэ буоллар, маннык көлөөскөҕө тойон курдук айанныаҥ суох этэ. Оннук тукаам, оннук бөҕө. Эйиэхэ улахан махтал. Бу эн курдук күтүөттээҕим буоллар. Эн олорууй. Мин бэрпин туохпуттан биллиҥ? Бэйэ эрэ, дьэ, кэллибит, мин ааһабын. Эн кимнээххэ тохтуугун? Аттаах киһи ыардык олордо. Оттон оҕом аахха буолумуна. Марыыскабар, күтүөбэр. Ол күтүөҥ ким диэний? Күтүөм манна учууталлыыр, кыыһым эмиэ. Кинилэр Бөхтүүйэптэр диэннэр. Эр киһи Бөхтүүйэп Дьарааһын Ылдьыыс. Аттаах киһи эмискэ атын тохтотто. Эн эн Марууса аҕатаҕын дуо? Тыый, эн билэҕин дуо кинилэри? Кинилэр ханна олороллор, ый эрэ дии-дии оҕонньор ботуоҥкатын харбыаласта. Чэ-чэ, ботуоҥкаҕын хомуйума, туох бэйэлээҕи сүгэн аҕаллыҥ? Эн, эн оччоҕо Наум буоллаҕыҥ? На намыыммын, эн ону хантан билэҕин? Бэйи тохтоо! Һыт-һыт, хатанаата, хайдах билиэм суоҕай? диэн аттаах киһи Наум оҕонньор диэки хайыста. Мин эбээт, ол эн күтүөҥ, Бөхтүүйэп диэн, суолу быһа бэйэм бэйэбин үөҕэ испит эбиппин дии. Тоойуом, дьарааһын эн эбиккин дии, эмискэ оҕонньор үрүҥ бытыга эйэҥнээтэ, хараҕын сутуругунан ньухханна, үөрдэхпин ньии. Чэ-чэ, эрдэ үөрүмэ, ол манна биһиэхэ тугу гына кэлэҕин? Ол иһин да, уҥа хааһым тардар этэ ээ, аанньаҕа буолуо дуо? Тоойуом, дьэ, үчүгэйиэн, көрүстэхпит дии. Этиҥ суостаахтык күһүгүрээтэ, ити этиҥ төлө тарпытын курдук күһүҥҥү ардах хойуутук саккыраата. Сымыыт Дьэ сор диэтэҕиҥ, эмискэ хотунум Маанньа ыалдьан, үс күн оронтон тэллэхтэн турбата. Аны бу сыттаҕына сор болдьохтоох диэбиккэ дылы үһүс күнүгэр иэдэһэ, көтөҕүүлээх килиэптии бэллэччи иһэн таҕыста. Луохтуур кэлэ сырытта, ыт тылын курдук кумааҕыларга рецептары суруйан бырдаҥалатта, хантас гынан миигин ачыкытын аннынан көрө-көрө санныга таптайда. Табаарыс, эй, ыалдьааччы эрэ, эн бу рецептэринэн сэгээр, аптекаттан эмтэ аҕала оҕус ээ. Ээ, убаҕаһын күҥҥэ үстэн уосканан, оттон ээ, мааһынан иэдэһэн сотуоҥ. Ол киэһэ эмтэри аҕалбытым. Хотунум сирэйин мыччыҥнатар, уоһун чорбоҥноттор даҕаны эмин кэмигэр иһэр, мааһынан да оҕунуохтанар хос иһин эм кэбэккэй сыта тутунуйда. Хара куоскалаахпыт сыттыгы сымнаҕаһы булан күнү быһа утуйан тахсар ааттаах атаах харамай, бэл кини эм сытын сирэн хоргуппуттуу хомойбуттуу куукуна диэки сукуҥнаата. Күн устата хотуммар дьүөгэлэрэ, үөлээннээхтэрэ сапта тураллар, киэһэ өттүгэр ордук хойдоллор. Бастаан наар уой да уой буолар, онтон дьэ сипсиһии, бочугураһыы, хобугунаһыы саҕаланар. Бараммат сонуннаах дьоннор буоллахтара, дьахталла бараххаттар. Хайа аны сүбэһиттэрин оҕото ыһыттаҕа, тугу-тугу сүбэлээбэтилэр Маняҕа. Биир саамай эрэллээх дьүөгэтэ Манябар сүбэлээтэ. «Манечка, уой, хоһуҥ барыта эм сыта, көр эрэ мин Огдооччу эмээхсиҥҥэ сырыттым, сүбэлээтэ, только билэҕин дуо, Бэҕэһээҥҥи эбэтэр бүгүҥҥү сымыыт наада уонна сибиэһэй, сүөгэй. Дьэ оччоҕо ити кэнниттэн өссө тугу эрэ өөр кулгааҕар сипсийдэ. Ситинтэн ыла мин сорум саҕаламмыта. Муҥар луохтуурбут эмэ тута туһалаабатаҕа, онон миэхэ ол ханнык эрэ улуу эмчит огдооччуйа үлэҕин булгуччу толоро охсорго сорудах бэриллибитэ. Сүөгэйи баҕас булбутум. Оттон сымыыты, оо, дьэ санаан кэбиһиҥ, ахсынньы ыйга саха кууруссата сордоох саамай бастыҥа эрэ арай сымыыттыыр ини, куурусса үксэ бу кэмҥэ сымыыттаабат. Быстыам дуо, сарсыныгар үлэлиир сирбэр тиийэн Хостон хоһу кэрийдим, доҕотторбуттан кууруссалаах ыалы сымыыттаабыт кууруссалаах дьоллоохтору сурастым. Барыларын үлэстим. Бука диэн төһө да харчыны кэрэйбэккэ атыылаһан даҕаны сымыыты булан аҕалыҥ, абыраан күн-ый буолуҥ диэн. Аҕалыахпыт, булуохпут, сураһыахпыт диэн эрэннэрдилэр. Эдьиийбэр төлөпүөннээтим. Кууруссаларбыт сымыыттыы иликтэрэ, аһата сатыыбын, күүтэбин, сымыыттааталлар эрэ ыытан бөҕө буоллаҕа. Ол Манечка эрэйдээххэ сэгэрбэр хайа эмэ ама ыалбыттан даҕаны ыйыталаһыам. Күтүөппэр, убайым аахха, кэргэним таайыгар чугас дьоннорбор барыларыгар муҥ саатар биир соххор сымыыты булуҥ диэн көрдөстүм даҕаны сорустум даҕаны. Үлэ кэнниттэн дьиэбэр кэлэн сыыһа-халты аһаат чугас ыалларбыттан сымыыт ыйыталаһа бардым. Кэргэним эрэйдээх иэдэһэ өссө бэргээбит этэ. Элэккэй элбэх саҥалаах доҕорбор ыалбар Бүөтүргэ сырыттым. Сэттэлээх мэник-тэник, чобуо кыыһынаан бүтүн уопсай дьиэ ыалын барытын кэриттэрэ да кэриттэрдэ да биир даҕаны ыал кууруссата сымыыттыы илик эбит. Аҕыйах саҥалаах тоҥкоруун атаспар Сэмэҥҥэ өҥөйдүм. Кини кэргэнэ аҕылас суон агааска агааса үөрдэн өлөрө сыста, уоһун быыһынан сыыйан саҥарда: «Мин балтыбар Нинаҕа бара сылдьыҥ, бэҕэһээ биир кууруссалары сымыыттаабыт сурахтааҕа. Нинаҕа тиийдибит, таҥас сууйа турар, ол эрээри уоһа хаан кыһыл кырааскалаах ити кыһыл уоһунан кини миигин өлөрөн таһаарда. Па, кууруссам соҕотох ээ, бэҕэһээ сымыыттаан баран бэйэтэ сиэн кэбиспит. Аны сымыыттыа даҕаны, баһаалыста, кэлээриҥ. Ити киэһэ төһө эмэ хойут дьиэбэр мэлийэн тиийдим, ороммун булаат утуйдум, түүнү быһа түһээн сымыыты көрдүм. Бүтүн хайа саҕа элбэх сымыыт өрөһөлөммүтүн булан дьиэбэр бэргэһэбэр кутан кэлэммин Маняны үөрдэрбин түһээн таҕыстым. Күнүһүн үлэбэр эрэй диэтэҕин бары-барыта сымыыт буолан көстөр. Электрическэй лаампа сымыыт, суот туораахтара сүүһүнэн сымыыт кэчигирээбит курдук. Бэл биһиги бухгалтарбыт Митрофан Капитонович тараҕай төбөтө эмиэ сымыыты санатар эбээт. Бэл суруйа олордохпуна оо буукуба нуул бары сымыыт курдук төгүрүйэллэр. Киэһэлик хас мунньах аайы тоҕо эрэ мэлдьи мин үлэбэр алҕаспын хасыһан миигин критикалаан тахсар, онон мин кыр өстөөхпөр холообут киһим Никитин миэхэ кэлэн миигин кытаанахтык батары көрөн кэбиһээт ботур гынна. Үлэ кэнниттэн биһиэхэ барыахпыт, биир сымыыт баар. Үөрэммин аны били өстүйэр оо буукубаларым нуулларым да миэхэ алаадьы буолан көстөр, үөрэ-көтө имнэнэр курдук буоллулар. Ол сымыыты сүрэҕим туһунан сиэппэр уган, дьолбуттан сүрэҕим битийэн үөрүүбүттэн үҥкүүлүөх киһи илиибин кыатанан ааны аа-дьуо тоҥсуйан дьиэбэр көтөн түстүм, түгэх хоско дьулустум. Көрөбүн, аһыыр остуолга бүлүүһэҕэ үс сымыыт саһара сыталлар. Түгэх хоско кэргэним оронун аттыгар олоппоско бүлүүһэҕэ өссө икки сымыыт кылбаһа сыталлар. Кэргэним оронугар олорор, иэдэһин үрүҥ былаатынан саба бааммыт, кыыһырбыт төгүрүк хараҕынан хатыылаахтык көрбүт. Бу бачча өргө диэри ханна сиэлэ сырыттыҥ, киһи ыалдьа сытар, оттон эн күүлэйдигиҥ. Хайа саҥарыый, туох буолан ньимиликээн айах буолан турдуҥ? Аҕалбыт сымыыппын туоһу туттан нэһиилэ уоскуттум. Бачча элбэх сымыыты тугу гыныахпытый? Боппуолдьаҕа түһэр диэн буолла. Соҕотох сымыыт сөп буолар, онно куукунаҕа миискэҕэ эмиэ икки сымыыт баар. Барытын түһэр. Искэним да тардан эрэр. Соммун, бэргэһэбин устан оһоххо турар мииннээх иһит диэки ымсыыра көрөөт, силбин быһа ыйыстан баран боппуолдьаҕа киирдим. Саҥа орҕостон тахсан истэхпинэ атаһым Бүөтүр киирэн кэллэ күлэн ымаллыт. Бу аҕаллым, түөт эрэ сымыыт. Харчыта наадата суох. Тахсан ылан баһыыбалаан үөрбүт-көппүт курдук туттан атаардым. Кини ааны сабарыгар бурҕачыйан киирбит тымныы туман остуол анныгар хорҕойон эрдэҕинэ мин эмиэ тэлэл аан эмиэ тэлэллэ түстэ. Маня биир дьүөгэтэ уончалаах, ол эрээри олус дьоһуннаахтык туттар уолун ыыппыт суруктаах таҥас сууга хас да сымыыт. Сотору убайым телефоннаата икки сымыыты булбут, кэлэн ыл диэн буолла. Бэйэм көрдөһөн баран хайдах аккаастыамый, анысхан тымныыны Огдооччуйа эмээхсин эмискэ төлө тардан сымыыттаан. барбыт кууруссалары мөҕө-мөҕө куорат анараа уһугар убайбар соһулуннум. Сарсыныгар Үлэлиир сирбэр уонча сымыыт аҕалбыттар, бары үтүөнү оҥорон үөрэллэр, хайдах хомотуомуй, бэл Митрофан Капитонович биир сымыыты киччэһитэн аҕалбыт. Икки-үс киһи үлэ кэнниттэн дьиэлэригэр ыҥырдылар. Киэһэ дьиэбэр кэлбитим эмиэ уонча сымыыт остуолга кэчигирэспит. Эдьиийим, күтүөм, хас да билэр дьонум үлэспит сымыыт сымыыккытын кэлэн ылыҥ диэн телефоннаан сыыйа сыталлар эбит. Бастаан кимтэн төһө сымыыт ылбыппын өйбөр тутан бэлиэтээнэн испитим этэ, кэнникинэн бухгалтериям букатын буккуллан хаалла. Онно эбии кэргэним отой атаҕар турда, иэдэһэ осто, «Сымыыкка наадыйар сурахтааххыт, мин биэрэбин, миигиттэн ыл, биһигиттэн ылаар» диэччи элбээтэ, аны аккаастаһар буоллубут. Ол үрдүнэн субу бүгүҥҥэ боппуолдьабыт иһэ барыта кырылас сымыыт биир да иһит-хомуос да орпото. Били күөх миискэҕэ үүттэ ууллар диир Маня. Па, онтубут боппуолдьаҕа сымыыттаах турар. Сирэйбин суунаары хомуос ирдэһэбин. Һэ, онтуҥ сымыыттаах дии. Алаадьылаа эрээ диэн көрдөһөбүн Маняттан. Этимэ даҕаны, хобордооххо сымыыт. Урут ыал-ыал курдук эт, балык сиирбит, оттон билигин күн тура-тура Хоччорхойдук, сиикэриктик буспут ыһаарыламмыт сымыыты мотуйан тахсабыт. Оо, сордоох сымыыт! Ол эрээри биһиги дьоммут, доҕотторбут эйэҕэс сүрэхтэрин, үтүө санааларын бэлэҕиттэн тугун да хомойон, «Доҕотторум, хата эһигиттэн ким эмэ сымыыты таптыыра буолаарай? Кэлиҥ миэхэ, сымыытынан баҕас тото күндүлүөм» Буут Уйбаанабыс Хабыс хараҥа кэлэн истэхпитинэ быстах былыт ибиирэн таҥаспытын илитэн тоҥон бардыбыт. Мин тарбаҕым бөҕүөрбүт, ыалбыт сибилигин аҕай уоттаах этилэр, ыраахтан көрө испиппит. Ол иһин бастаан аат эрэ харата тоҥсуйбуппут, онтон улам тобугураччы соҕус, аан нөҥүө ылы-чып. Хайдах ити икки ардыгар утуйаллар диэт мин аргыһым партия оройуоннааҕы комитетын үлэһитэ бэрт наҕыл киһи Самсон Кустуров кыйаханан барда, халҕаны сутуругунан тоҥсуйан лиһигирэттэ. Бэрт чугастааҕы түннүк тыаһа лыҥкыныырга дылы гынна. Онтон иһиллээмэхтээн турдубут аан нөҥүө син биир ылы-чып. Соруйан утуйбута буолаллар, диэн биһигини Биһигини манна сирдээн аҕалбыт холкуостаах уол Байбал тоҕо эрэ сибигинэйэн эттэ: «Тыый, доҕор, тугун бэрдэй дии-дии Самсон Кустуров халҕаны күүскэ тардыалыы-тардыалыы эмиэ добдугураччы тоҥсуйда. Сибилигин уһуктаҕас этилэр. Иһиллээтибит, дьиэ иһигэр дьэ атах тыаһа билиннэ, саҥарсар күргүөннэрэ иһилиннэ, онтон халҕан нөҥүө кэһиэҕирбит куолас кээҕинээтэ: «Бу туох буолбут дьоҥҥутуй? Дьону туппакка тоҕо түүннэри тоҥсуйаҕыт? Мээнэ күлүгээннээмэҥ!» Үһүөн үөрэн тэҥҥэ аймана түстүбүт: «Доҕоор, наадаҕа сылдьабыт, ааҥҥын ас, тоҥнубут ычча, илийдибит, самыыр, аһыҥҥытый?» Дьиэҕэ киирэ охсуох хонно сылаас, кураанах ичигэс. «Ол эһиги кимнээххитий?» кэһиэхтээх куолас холкутук сураста. «Эй, ымтыыс дьонобут, бу эн Буут Уйбаанабыскын дуо? Ас эрэ, горючай тиэйэ кэллибит, ас-ас!» Кустуурап ыгылыйан барда. «Ымтыыс дьоно элбэх, ааккыт кимий, тоҕо элбэххитий?» Киһибит холкутук сураһар оттон халҕан лип курдук. Дьэ сордоох киһигин дии, ас, оччоҕо кэпсиэхпит, тоҥнубут, Кустуурап чиҥник эттэ, эмиэ ааны тоҥсуйан табыгыратта. Аһый доҕор, бу туох аатай? Дьиэлээх хоруйдаабата хата сотору атаҕын тыаһа аантан тэйэн саллыахайдаата. Буут Уйбаанабыс, дии-дии Кустуурап эмиэ ааны сутуруктаата. Аһыҥҥытый доҕор, наадаҕа кэллибит, ыксыыбыт. Эппитим ээ, Байбал тоҥмут уоһунан ботур гынар, дьитинник киһи. Эн сыыбырҕаама эрэ, эмискэ Кустуура Байбалы саба саҥарда, аан нөҥүө эйэ нэмнээхтик кэпсэтэргэ сорунна. Буут Уйбаанабыс, бу мин Кустуураппын уонна корреспондент баар, итиэннэ Байбал Сиилин арый доҕор. Мин түүн тугу да биэрбэппин, барыҥ. Дьиэлээхпит күргүйдүү аҥаардаан тоҕо барда. Бука ити үлүгэр ыйыыттан дьиэлээхтэр бары турдахтара, ыһыыттан. Дьэ биһиги түрүлүөн бөҕөнү түһэрэн эрэбит. Мин эмискэ күллүм. Хайдах да тулуйбатым, күлэн тоҕо бардым. Кырдьык даҕаны санааҥ эрэ, хараҥа, тымныы, биһиги үс сытыйбыт дьон ааҥҥа тэпсэҥнэһэбит, көрдөһө сатыыбыт, үһүөн үлэлии сылдьар, бу билигин суһал сорукка кэлбит дьон этибит, ону киллэрбэттэр. Эмиэ да абалаах, эмиэ да киһи күлүөх. Аны Байбал абарда быһыылаах, ааны иккитэ хаста атаҕынан тэбиэлээмэхтээтэ. Аан дибдигириирин үрдүнэн биһиги иһиллии сатыы турар дьон тимир кылыр гыммытын тута истэн мин аан тутааҕын тарпытым халҕаммыт дьэ аһылынна, умайа турар лаампа уота олус сырдыктык күлүмнүү тыкта сыпсылааһынан аһыы көлөһүн уонна кырааска сытынан аҥкылыс гынна. Үчүгэй даҕаны ичигэскэ киирэр. Арбаҕар будьурхай баттахтаах, кылгас сынтаҕар муруннаах, кыараҕас харахтаах мырчыстаҕас, ньэлтэгэр сирэйдээх сааһыра барбыт киһи манан. Маҥан баккылаах ырбаахынан эрэ түгэх хос аанын чанчыгар өйөнөн турар, уоһун ханньас гыннаран кэһиэхтээх куолаһынан киҥинэйдэ: «Таах сибэ киллэрдим ээ, өс хоһооно баар, балаҕаннаах, баранаак да буоллар баһылык, отуулаах ороспуой да буоллар тойон». «Эн туох буолбут киһигиний ээ?» диэн хонтоҕор муруннаах, уҥуох сирэйдээх туруйа курдук уһун хатыҥыр Кустуурап сэлээппэтин көхөҕө ыйаан дьиэлээх киэхэ ынан тиийдэ. «Горючай ханнаный, ону тиэйэ кэллибит, комбайн туруоҕа ыксал, онуоха эн оһоҕостоох дьахтардыы соһуллаҕын, уонна тугуй, аан нөҥүө анкета уһулаары гынаҕын дуо? Аргыый эрэ таһыам, аргыый эрэ, куоласкын хонотума, куосканы соһутума» диэн көрүдьүөстүк этээт Буут Уйбаанабыс бытыгырас саһархай тииһин арсатан хадаардык утары көрөн турда. «Олус да наардыыгыт, эһиги комбайҥыт миэхэ бу сайыҥҥы түүлээбит эһэ тириитин саҕа наада ини. Кустуурап итинэн суоһуур билиитэ оһох диэки хааман иһэн эргиллэ түстэ, илиитинэн далбаатыы-далбаатыы холкутук иҥнэччи туттан турар Буут Уйбаанаска түргэн-түргэнник төлүтэ биэрэн эттэ: «Хата эн баар, наардааччы, тоҕо бүгүн чаас аҥара тоҥсуйтардыҥ? Биһиги үлэ дьонобут, эн дьиэҕэр өссө иттиэхпитин да баҕарбаппыт, утуй, абыран, биһиги субу төннөбүт, трактористар күүтэллэр. Үс чааһынан эргиллиэх буолбуппут. Ханна баарый? Бу эйигин кытта ньымаантаһа турабыт. Чэ, өссө төһө өр маннык турабыт?» Буут Уйбаанабыс кыараҕас харахтарынан биһигини сэнээбиттии элэс көрөөт, Кустуурапка сымнаҕастык эттэ: «Чэ, иттиҥ, мин билигин таҥныам» уонна аһаҕас хараҥа аанынан түгэх хоско ньимис гынна. Таһырдьаттан киирэргэ сырдык курдук көстүбүт уонна уоннаах лаампа дьиэни симиктик сырдатар эбит. Утары эркиҥҥэ эҥин араас плакаттар, хартыыналар, огонёктан быһа тардыллыбыт ойуулар кэккэлии сыһыарыллыбыттар. Ньолбоҕор киирэтигэр күлүүс уонна эргэ кыптыый эбиилээх төгүрүк ходик чаһы чаллыргыыр уон чаас ааһан эрэр чаһыны аннынан улахан хара суот иҥнэри ыйаммыт. Ханнык эрэ хара таҥаһы таҥнан, ол эрээри өссө да атах сыгынньах Буут Уйбаанабыс хоһуттан таҕыста, хамсаҕа табах уурунна, соһуйбуттуу көрбүт эдэрси дьахтары дьахтар тахсан биһигини кытта дорооболоспокко эрэ оһох кэтэҕин диэки ааһан сылабаарга уу кутан тымтык тыыра элэҥнээтэ: «Дьэ, табаарыстар, онон тугу диигит, горючайы ыла кэллигит дуу? Чэ, ылаарыҥ даҕаны, ол онно докумуон наада, холобур, дэбиэринэс диэн баар буолааччы. Ол оннук кумааҕыла куомааҕычаан баар дуу эһиэхэ Буут Уйбаанабыс Кустуурап иннигэр киирэн өрө көрөн турда, күөх буруонан тыыммахтаата. Баар дэбиэринэс Кустуурап дьаайа-дьаайа сэниэтэ суох хардарда. Истибитим, улахан формалист киһи үһүгүн, онон дэбиэринэс тэриммитим. Дьэ ол сөп, горючай диэн сыаналаах баай, сиргэ сыппат. Буут Уйбаанабыс биһиги эргилиннэ. Эһиги эдэр дьон оһоххо эттиҥ. Мин дьиэм бэрдим бэрдэ суох да буоллар муҥ сатаатар ичигэс ини биһиги ичигэс диибит эһиги хайдах саныыргыт буолла түүн уһун сынньаныҥ. Бэйэ эрэ доҕоор, эн биһигини уталытыма эрэ, Кустуурап хабан ылла. Сибилигин төннөбүт, ити чэйи да таах түбүгүрэҕит, ыксыыбыт. Онно трактористарга горючайдара баранан эрдэҕэ. Мэ, дэбиэринэс бу баар. Биһиги киһибит буруонан бүрүллүбүт Буут Уйбаанабыска бүк тутуллубут кумааҕыны уунна. Түөһүм сиэбигэр этэ, кыратык илийбит быһыылаах, сөп-сөп диэн Буут Уйбаанабыс тугу эрэ үөрүүлээҕи туппут киһи курдук сэргии түстэ, лаампа аттыгар кэлэн кумааҕынын остуолга тэниттэ, тэлгэттэ. «Тапталлаах табаарыһым» диэн кини кэһиэхтээх куолаһынан тарбааһыннаахтык унаарытта, «Үтүө доҕоруом, дьэ, бу эн санааҕар дэбиэринэс үһү дуо? Маны Арай элиэ эрэниэ, оттон элиэни аҥала дииллэр. Суох бу дэбиэриһинэһи мин ылыммаппын. Ол тоҕо? Кустуура будуктуу олорон соччо аахайбахтык ыйытта. Тоҕо диигин дуу? Тоҕото диэн маннык. Бииринэн, дэбиэринэскэр күнэ-дьыла суох. Хаһан суруллубута биллибэт. Иккиһинэн, дэбиэринэһин Совет председателин Сэбиэт бэчээттээн сэбиэри гыныахтаах. Ол эмиэ суох, онон бу докумуон сокуоннай күүһэ суох, дии-дии Буут Уйбаанабыс биһи диэки ньымас гынна, ньылас гынна. Бэйэ эрэ Кустуурап төбөтүн өндөттө хараҕа уоттанан кэллэ. Эн хонууга хантан советы булан бэчээт уурдарабыт? Оттон күнүн-дьылын аҕал, мин суруйуум, ол диэн. Суох, тохтоо, Буут Уйбаанабыс остуолга сытар кумааҕыны ытыһынан саба баттаата. Маннык итэҕэс-быһаҕас дэбиэринэс миэхэ наадата суох. Мин көрүүчэйи кырдьыга туох даҕаны кумааҕычаана суох туппутум бүтэй бэчээттээх буочукалар дии. Ол эрээри өссө аҕам бокуонньук этэн турар: «Бэчээттээх кумаҕаны эрэ бэйэҥ курдук эрэнэр буол» диэн. Мин холобура билигин ол түөрт буочуканы эһиэхэ туох даҕаны сурукчана суох биэрэн кэбиһиим, харсан ымтыгыс кэлэн иккиһин ирдээтин, ирдэттин оччоҕо тугуй, мин эһигини ирдэһэ барыам дуу, кэбис, мэнээк биэрэр санаам суох. Дьэ ити сиэринэн Кинилэр өр киирспэхтээтилэр, киирспэхтээтилэр, биһиги киһибит соччо сэниэтэ суохтук, ол эрээри эрэмньитин, оттон Буут Уйбаанабыс күлүүлээх, күлүү-элэк былаастан былаастаан ол эрээри булгуччу ылымматтык. Оччоҕо маннык диэн Буут Уйбаанабыс холкутук түмүктээтэ. Эн партия киһитэҕин, эйигин эрэниэххэ сөп. Советынан эргитэн араспыыска аҕаллаххына бу халтай дэбиэринэһинэн даҕаны баран биэрэн бар эриэм. Харсын сарсыарда сөпкө хоҥнуоххут хайа уонна буочукаларгыт бэчээти көрүө этигит халлаан сырдаатаҕына Буочукаларгыт бэчээтин. Кими даҕаны эрэниэххэ сатаммат. Баҕар мин манна кутан ылбытым буолуо. Дьэ, оннук күндү атастарым. Кустуурап остуол аттыгар биирдэ баар буола түстэ. Эн, эн хайдах буолбут киһигиний? Трактор, трактордар туруохтара, комбайннар өйдүүгүн дуо? Бурдук үлүйүөн сөп. Бурдук истэҕин дуо? Бурдук! Барыбыт баайбыт, оҕолоор. Олоруман чэ, Эн атаххын таҥын буочукалары аҕала тарт, сибилигин бардыбыт. Киһибит силээппэтин халта хонун үөһэ түстэ, күлүгэ хоһу тула элэҥнээтэ. Суох, сокуоннай докумуона суох горючайы биэрбэппин, Буут Уйбаанас быар куустан түгэх хос ааныгар на Хос ааныгар нэлэллэн турда, сирэйэ тыйыһыра өссө мырчыста түстэ. Хайдах докумуон суоҕай, бу дэбиэринэс, мэ, бу мин докумуоннарым, сибилигин араспыыска суруйабын. Ньукулай, ручкаҕын аҕал эрэ. Мин авторучкабын биэрэ оҕустум. Суох-суох, бэчээтэ суох докумуону көрө да барыам суоҕа. Совет Советы булуҥ. Ол совет даҕаны эһиэхэ түүннэри кэнсэлээрийэҕэ баран иһэрэ биллибэтэр даҕаны. Эрдэ кэлиэ этигит. Иллэҥ ат суоҕа диэн утуктаан баһын умса ыйаабыт Байбал аан аттынааҕы ороҥҥо олорон тылкыбытыста. Уонна буочукалар бэчээттэрин эмиэ сырдатыы сырдатан сырдыкка көрүө этигит. Бары бүгүн буолуох бары бүтүн буолуох тустаахтар. Аны кэлэн Итээбит аатыран миэхэ түһэрэ сылдьыаххыт күндү атастарыам. Сокуоннай сурукчаана суох сананыман. Хата хотуой, Маайа, бу дьону чэйдэтээр. Килиэптэ быыс, бэйэлэрэ ыһыктара суох буолуо, сынньанныннар. Ыт ыксаан-ыксаан, биллэрин курдук икки хараҕа суох оҕону төрөтөр. Мин оччоҕо биһиги Тахсан буочуканы тиэйиэхпит да бардыбыт, сарсын күнүс диэн кэлэн кэпсэтиэхпит, Кустуурап таҥна-таҥна Буут Уйбаанабыска утары кэллэ: «Эн хайдах киһигиний ээ? Муоһум да туйаҕым да суох» дии-дии Буут Уйбаанабыс хоско киирэн ыраах хос түгэҕиттэн кээҕинээтэ: «Мин утуйдум, ыарыһахпын, сарсын-сарсын кэпсэтиэхпит. Буочукалары булуоххут суоҕа, ампаарга хатаабытым. Чэйдээҥ, сынньаныҥ, нуучча өһүн хоһооно баар, сарсыардааҥҥы өй киэһээҥҥи өйдөөҕөр хотуулаах диэн. Чэйиҥ, утуйуҥ сэгэрдэриэм. Итини итинник буолан таҕыста. Мин Маайа киллэрбит саҥ ыйаҕын оһох аттыгар тэлгээт сыппытым баара да сол курдук эмискэ утуйан хаалбыт этим. Кустуура өргө диэри күргүйдэһэр этэ, киһитэ өр буола-буола кээҕинэтилиирэ. Биирдэ уһуктан кэлбитим хос иһэ сып-сырдык, аттыбар Байбал сылаас көхсө, остуолга илиитигэр умса түһэн Кустуурап хаһыҥырыыр, аттыгар сылабаар күн уотугар. Үөрэ-көтө көмүстүү кылбайар. Мин туран чаһыны көрбүтүм сэттэ чаас. Сэттэ ааспыт. Хаһан барыы туран Буут Уйбаанабыһы таҥыннаран, кырдьык даҕаны советынан эргитэн араспыыскалаһан, буочукаларбытын тиэйэнэн, ыраах бааһынаҕа тахсар суол төрдүн булуохпутугар диэри күммүт лаппа өйдө. Бэҕэһээ түүннэри кэлиэх буолбут дьон дьэ улаханнык тардылынныбыт. Ол оо, трактористар төһө эмэ айдааран эрэллэр. Онно эбии бэҕэһээ Кустуура бэйэтинэн көрдөһөн кэлбиттэ, сотору төннүөх буолан, Байбал түүн хонууга ыытан хабыалаппыт аттара бугуһуйан түргэнник лабырҕаччы хаамаллар, тааһы үлтү сынньан бырахпыт курдук сытыы сатыы былыттар халлааҥҥа буламмыттар. Күн бэҕэһээҥҥи ардахха сууммут курдук олус күлүмүрдүү тыгар, Байбал биһикки сэргэ сэргэ иһэбит. Буут Уйбаанабыс дьэ итинник киһи, диэн Байбал аа-дьуо сэһэргиир. Билигин кини намтаан сылдьар быһыыта урут улуу киһи этэ. Мэлдьи дуоһунастан дуоһунаска көһөрөр буолаллара. Ити кэннэ идэтэ бэчээттээх кумааҕы киһи өлбүт киһи кумааҕы иһин өлбүт киһи бэчээттээх кумааҕы иһин. Мин былырыын кини колхуоска кыладыапсык эрдэҕинэ киниттэн тоһоҕо ылбытым. Дьэ сордоон биэртэ, араспыыска аҕалабын, хос суруйа хос суруй диир, тоҕо аҕаҥ аатын толору суруйбатаххын, күнүн-дьылын суругун бэлиэтээ диир. Уһуллум, көрдө көрдө эттэ, уҥуоҕу кирбэтэххин, тугу да билбэтэххин араспыыска наадата суох, аакта суруй. Онно ый бачча онно ый бачча тоһоҕону ыллым, манныкка туттабын диэн. Туоһунан миигин уонна холкуос чойобуотун чотобуотун суруй диэтэ. Сөп, мин суруйдум, эмиэ хос уһулларда. Дьылгын 56 сыл диэн суруйума, толору суруй. Баҕар, эн 1856 сыллаахха суруйтуҥ буолуо. Ону ревизия билиниэ суоҕа. Миэхэ анньыахтара диир. Бука түөртэ-биэстэ уһултардаҕа буолуо. Эбэтэр урут оскуолаҕа бухгалтерынан үлэлии сылдьан учууталлары муҥнаан биэртэ. Бэл, миэлэ нуормалаан, кэмнээн, аактаан, илии баттаан туран биэрэрэ, кыраһыыннарын ый ахсын күнүнэн күнүнэн кыраамыгар тиийэ ааҕан түҥэттэрэрэ. Өр гымматахтара хата уһулан, кыйдаан абыраабыттара. Билигин кини тугу үлэлиир? Ээ, билигин учуотчук холкуоска сордоох киһи дьон бөҕөнү хаамтаран биэрэр. Манна кинини Буут Уйбаанабыс Буут Уйбаанабыс кумааҕы диэн хос ааттаах турал ааттаан тураллар. Кыра да кумааҕыны бэчээтэ суох буоллаҕына ылыммат. Эн кинини хайдах даҕаны кыайыаҥ суоҕа. Моһуок киһи эбит. Эмискэ иннибитигэр ойуур саҕатыгар дьон хаһыыта иһилиннэ өйдөөн көрбүппүт тракторист уолаттар Дьуонна уонна Миитэрэй быһыылаахтар үөгүлэһэллэр сутуруктара да хороҥнос биһигини үөҕэн эрдэхтэрэ дии. Ити аата трактордар турдахтара мантан өссө алта биэрэстэ хаалла. Дьэ бүтүн күн аҥара хаалсык. Хайыахпытый Буут Уйбаанабыс туһунан сэһэргиэхпит, Кустуурап саҥарыллыа буоллаҕа Буут Уйбаанабыс хата билигин били алаадьылаах чэйин иһэн эрдэҕэ, Маайа хобордооҕо бэркэ сырылыыра, 1956 сыл Сиинэ Күһүҥҥү түүн Биирдэ күһүөрү сайын хараҥа сөрүүн киэһэ Кумахтаах диэн улахан күөлгэ муҥхалыы сылдьыбыппыт. Үһүө этибит. Мин оччоҕо эдэр учуутал, омуннаах соҕус балыксыт. Иккиспит олохтоох, сааһырбыт учуутал оттомноох, наҕыл Аким Акимович, оттон үһүспүт оскуола остуораһа Дьуона диэн эдэр эрээри аҕыйах саҥалаах сыылба тоҥкуруун киһи. Ити киэһэ табыллан муҥхалаан элбэх балыгы ылан үөрбүппүт. Мин мээнэ күлэр-салар саҥа аллайар, өрүскэлэһэр этим. Аким Акимович астыммыт быһыынан иҥэрсийэн кэбиһэ-кэбиһэ, уурбут-туппут курдук саҥартыыра, ытыһынан иэдэһин имэринэрэ ордук кичэйсэрэ. Дьуона үгэһинэн саҥата суох да буоллар, биллэ сыыдамсыйбыта ыгылыйара. Тыыбыт баһыгар соболор тилигирэһэллэрэ, муҥхабытын сотору-сотору таһааран Аким Акимович этэринэн түргэнник түһэн сылыбыратан иһэрбит. Төһө да өрүскэлэстэрбит, кэнникинэн сылайан барбыппыт. Муҥхабыт кынатыттан ыла лаһыйар собо кэлбэт буолбута, үөрэ-көтө аһыы тахсыбыппыт. Күөлтэн чугас булгунньах тэллэҕэр кулуһуну күөдьүччү оттон, үтэһэҕэ бөдөҥ мундуну үөлэн, чэй өрүнэн аһаары олорбуппут. Өйдүүбүн, Аким Акимович булка хаһан да умнубат эмин биир суотайдаах бытыылка испиирин уулуу күөлгэ киирбитэ. Мин килиэп быһа, саахар тойо олортум, чаанньыкпыт күүскэ сыыгынаан баарта. Үөлбүт мундубут сыата таммалаан, уоппут күлүм аллайтыыра үөлүллүбүт балык минньигэс сыта киэһээҥҥи сөрүүн сииктээх салгыҥҥа тарҕаммыта. Ол киэһэ Ол киэһэни быһа биһигиттэн чугас трактор тарылыыра, биһиги ити трактор тарылас тыаһыгар үөрэнэн хааламмыт буолуо, эмискэ кини ах барбытыгар тула олус даҕаны уу чуумпу буола түспүтүй, онто уот кураанах маһы иҥсэлээхтик сиэн чачыгыратара, мунду сыата уокка тамалаан сырдьыгыныыра, дьуона сыыгыначчы тыынара, ыраах күөлгэ кустар маатырҕаһаллара. Итини барытын мин үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол олордохпутуна чугас киһи атаҕын тыаһа сурдурҕаабыта. Биһиги били кырдьаҕас учуутал буоллаа диэн кыһамматахпыт, онтон мин хайдах да хайдах эрэ атыҥыраабытым. Атаҕын тыаһа олус чэпчэкигэ дылы этэ, түргэнэ даҕаны. Эргиллэ түспүтүм арай эр киһилии халыҥ мара таҥастаах, үрүҥ былааттаах, күлэн кэчигирэс тииһэ килбэчийбит кыыс кэлэн чоҕул чоҕул чоҕулхай хап-хара хараҕынан эйэҕэс баҕайытык көрө-истэ турар эбит. «Муҥхалыыгыт дуу? Уай, мунду үөлбүккүт дуу?» дии-дии кыыс лаҕыай буолбут улахан бириһиэн үтүлүгүн устан, санныгар иилэ быраҕаат кыһыл ытыһын уокка ууммута. Мин ойон турбутум улахан куһуок саахары хаҥас ытыспар ууран табыгаһа суохтук тойо туран, тоҕо эрэ хаҕыстык хоруйдаабытым муҥхалаан, үөллүбүт ээ. Мин кыыс уоту одууласпыт, үөрэн сэгэл Сэгэллибит сирэйин үчүгэйдик өйдүүбүн, киэҥ харахтарын харатыгар мэник уот төлөнө оонньуура туох эрэ харанан бука массыына оҕунуоҕунан буолуо биһиллибит намчы уостара нарын мичээртэн имигэстик үмүрүҥнэһэллэрэ тэтэркэй имнээх иэдэстэрэ сирэйин кэтирэтэ туора сыҕаллыбыт этилэр ол эрээри кини мичээрэ хайдах эрэ сэниэтэ суох курус этэ кыыс сылайбыта биллэрэ Бу кэмҥэ Аким Акимович чиҥник үктэнэн хараҥаттан тахсан кэлтэ, бэрдин бэрт арыгытын көхсүтүгэр кистии туппут этэ. Кини кыыһы кытта дорооболоспута, Дьуона бэйэтэ да сабыгыраччы умайар кулуһун уотугар тоһута үктээн барчалыы-барчалыы маһы өссө быраҕан уоту оттон күөдүпчүлээбитэ. Мин тобуктаан туран быһыллыбыт килиэп элбэҕин үрдүнэн килиэби өссө быһан өрөһөлөөбүтүм. «Чэйиҥ аһыаҕыҥ» диэбитэ Аким Акимович. «Аһыахха, аһыахха» дии-дии Дьуона өттүгүн охсуна-охсуна үтэһэлээх мундулары ылан сойутаары уоттан тэйиччи хороччу анньыталаабыта, атаҕын үрдүгэр эбэҥкилии олорунан кэбиспитэ, мөһөөччүгүн хаһыспыта. Кыыспыт эмискэ «Быраһаайдарыҥ» диэн чаҥкыначчы этээт эмиэ кэлбитин курдук дөбөҥнүк эргиллибитэ Баара да биһигини тулалыыр им балай хараҥаҕа эмискэ сүтэн хаалбыта. Кини кэнниттэн уот аттыгар чочумча соҕус биллэр-биллибэт бензин дуу, кыраһыын дуу сыта эрэ турбахтаабыта. Аким Акимович мин диэки уһуннук көрөн кэбиспитэ уонна ас аттытыгар ыардык ыадастан олорбута. Биһиги үһүөн үөрэ-көтө аймалаһан аһаан барбыппыт. Онтон эмиэ муҥхалаамахтаабыппыт. Сарсыарда эрдэ халлаан сырдыыта оҥочобутун, муҥхабытын тэлиэгэҕэ тиэнэн, бааһына күрүөтүн кыйа Дьиэбитигэр сыҕарыйбыппыт. Трактор түүнү быһа тохтообокко тарылыы-төрүлүү үлэлээбитэ. Мин муҥхалыы сылдьан трактор тыаһын истэ-истэ киэҥ хара харахтаах кыыс маҥан сирэйин уокка дуоһуйа сараспыт дьырылас тарбахтары тарбахтары санаан кэлэрим. Үчүгэй кыыс маладьыас диэн хайгыырым Эмиэ да кыыһы аһынарым. Ол эрээри ити санааларбын булт умсулҕана аралдьытара. Бу билигин эмиэ сылайан, аа-дьуо хааман иһэн кыыс күлбүт сирэйин саныы түспүтүм. Биһиги хоҥнуохпут аҕай иннинэ кыыс тракторын тыаһа ах барбыта. Трактор күрүө уҥуор харааран үллэн көстөрө. Биһиги онно чугаһаан кэлбиппит. Тракторга ким даҕаны суоҕа. Били кыыс ханна бардаҕай? Мин тула көрүтэлээбитим арай күөл диэки туох эрэ кубарыс гыммыта, кыыс онно буоллаҕа, тоҕо онно киирдэ? Мин үчүгэйдик бултаан, сылайан да, сылайымына да үөрэн иһэрим. Эдэр киһиэхэ төһө да улугурдар өссө күүс-үөх күүс-үөх баар буолар. Уох диэн күүс-уох. Онтон санааҥ көтөҕүллэр, тугу баҕарар кыайыах, баһыйыах курдук буолаҕын. Мин санаам ити курдук тыыллан иһэр кэмэ этэ. Онуоха эбии көрдөхпүнэ Аким Акимович кырдьаҕас киһи кырдьаҕаһа өтөн утуктаан өлбөөдүччү көрбүт баһын ыйаан аа-дьуо хааман саллаҥныыр оттон Дьуона тэлиэгэтэ быһа кыычырҕаан-хаачырҕаан урутаатар даҕаны кини билигин биһигини син биир куотуо суохтааҕа, күрүөнү эргийэрдээҕэ. Мин ити миигин кытта саастыы олус дьоҕурдаах, сылайбат сындааннаах үлэһит кыыһы кытта аҕыйах көрдөөх тылы бырахсан ааһыахпын баҕаран кэлбитим. Күн тахсыа ыраах этэ, ол эрээри халлаан түргэнник сырдаан хонуу, күөл мэлэллэн туох барыта улам сиһилии көстөр буолан испитэ. Мин кыыска супту хааман тиийбитим, кини миэхэ көхсүнэн олороро. Суптугур, үмүркэй оҕолуу көхсүн көрөммүн, тоҕо эрэ ол кыыһы эмиэ аһына санаабытым. Бу кэмҥэ кини туран уу кытыытыгар киирэн тимир куруускаҕа күөлтэн ууну сомсубута, саахары киирэн хачыгырата-хачыгырата ол баспыт уутун иҥсэлээхтик эҕэрийбэхтээбитэ, онтон килиэбин мотуйбутунан эмискэ мин диэки эргиллэ түспүтэ. Мин күлбүтүнэн утары хаампытым, көрдөөхтүк үтүө сарсыарданан диэбитим. Кыыс ис киирбэх эйэҕэс сирэйэ сонньус гына уһаабыта, синньигэс хара хаастара үөһэ сыҕарыйбыттара. Кини тугу да хоруйдаабатаҕа, илиитин таһынан уутун ыһаат абарбыт кэҥээбит хараҕынан кынчарыйан кэбиһээт миигин эргийэ көтөн тракторын диэки суһаллык хааман сукулдьуйа турбута. Мин бастаан муодарҕаабытым кини тоҕо миигиттэн куотта? Онтон дьэ өйдөөбүтүм, барытын өйдөөбүтүм. Оо, саат, кэһэйиим, кини киэр хайыһан хайыһар. Кыыс били түүн биһиэхэ кулуһун уотугар күлбүтүнэн үөрэ-көтө кэлбитэ бука иттэ, кэпсэтэ, баҕар балыгы да амсайаары буолуо, түүнү быһа соҕотох үлэлиир киһи Кини төһө эрэ үөрдэ биһи уоппутун көрөн, ону тугуй? Мин аат эрэ харата кэпсэппитим. Мин чахчы өйдүүбүн дьэ бу болдьообут курдук аһаары олордоххо кэлэр дии санаан өссө мөҥүттэ санаабытым. Хантан бу миэхэ көҥүл үйэ эдэр киһитигэр итинник көҥүс санаа иҥмитэ буолуой? Дьуона мэлдьи да тоҥкуруун киһи, онтон Аким Акимович кэлин кэлбитэ, кыыһы кытта кэпсэтиэхтээх Кинини күндүлүөхтээх, итии чэйинэн мундунан мин эрэ этим. Оттон кыыс бу билигин күөлгэ киирэн сиикэй ууну иһэ олороохтуур, тэбиэс кытаанах кыыс. Кыыс ити түүн биһигиттэн балыксыттартан оттон туохтааҕар да ордук миигиттэн бэйэтин саастыытыттан төһө кэлэйбитэ буолуой? Мин дьоммун сиппитим. Аким Акимович хаҕыстык ыйыппыта хайа, Кини кырдьаҕас, көнө, сытыары киһи бадаҕа барытын билэрэ. Тимир буочука тиэйиилээх аттаах дьону көрсүбүппүт, ол кыыһы солбуйар тракториста баран иһэллэрэ. Суох, доҕоттоор, мин ити түүнү, ити сарсыарданы, ити кыыһы хаһан даҕаны умнуом суоҕа. Мин олохпор үчүгэй, дьоллоох даҕаны күн элбэҕэ, хомолто, арыт быстах алҕастар да бааллара. Ол эрээри ити күһүҥҥү Хараҥа түүн кулуһун уотугар эрэ буолбакка, биһиэхэ мин сүрэхпэр эрэнэн күлбүтүнэн кэлбит эйэҕэс кыыһы кэлэппиппин, хомоппуппун санаатахпына, билигин да сүрэҕим нүөлүйэр. Чомпоойоп дойдутун туһунан кэпсиир. Москваттан Ленинградтаан иһэр поезд биир купе хоһугар икки киһи аллараа ороннорго налыччы оҥостон айаннаан иһэллэр. Биирдэрэ алтан устурууһунуу өрүкүйбүт кугас баттахтаах нуучча, иккиһэ ачыкылаах суон саха. Дьэ, алмаастаах Саха сирин киһитин кытта бииргэ түбэһэн айаннаан иһэрбиттэн олус үөрэбин диир биирдэһэ. Иккиһэ түннүгү сабар уонна этэр: «Купеҕа сөрүүн Саба, сабарбын көҥүллүүр инигин табаарыс Светланов. Соҕуруу дойдуга аны билигин Саха сириттэн сылдьаргын билбит киһи барыта алмаас Саха сиригэр сир аайы ыһылла сытарын курдук саныыр бадахтаах. Онон Светлана бастаан алмаас туһунан сураста, онтон устунан Саха сирин туһунан кэпсэтэн бардылар. Товарищ Чомпоойоп, сахалар булдунан табаны иитэн олорор буоллаххыт дии, бурдугу төһө ыһар ини Бурдугу да ыһар инигит? Колхуостар бурдугу дэлэччи ыһаллар, сүөһүнү иитэллэр. Ханнык бурдугу ыһаҕыт? Ээ, оттон хара бурдугу, сиэйэҥкэни, ол-бу сэлиэһинэйи, нэчимиэни эҥин. Тыаҕа таҕыстаххына күөх бааһыналар нэлэһэллэр, хамбаайын үлэлиир, оттон бурдук боруодатын сорох билбэт. Так, так, оччоҕо боруода туһунан эттэххэ ханнык боруода сүөһүлээххитий? Ким билэр, биһиги куоракка Куоракка ынах туппаппыт, от ыарахан, көстүбэт, оттон холхуоска ынах элбэх, араас суор барыта ини, эмис, көтөх, улахан, кыра эмиийдээх эҥин. Уонна сибиинньэ да элбэх быһыылаах, бэл, биирдэ уулуссаҕа хоһуолу көрбүтүм. Уонна сылгы элбэх, араас сүөһү Саха сиригэр элбэх. Таба арааһа, хоту дэлэй. Лааммыга, лааппыга баһаарга эт баҕас мэлдьи баар буолар. Так, так, оттон үүтү төһө ыыгытый? Үүт эмиэ дэлэй. Хаһыат, радио ыанньыксыттар эрэ тустарынан айдааран тахсаллар. Бэл уолаттар ынах ыан эрэллэр дэһэллэр. Оттон биир ынахтан төһө үүтү ыалларын чопчу билбэтим. Күҥҥэ үс-түөрт литрэ ыыллар быһыылаах. Дьэ, элбэх үүт. Так, так, эн куорат киһитэҕин быһыылаах. Чахчы табаарыс Светла... Светланов, куоракка биир тэрилтэҕэ сүүрбэччэ сыл бухгалтырдыыбын, суоту улаһарҕатабын. Табаарыс Чомпоойоп, ити мин Москваҕа эһиги литератураҕыт, искусствоҕыт биэчэрин хайгыылларын истибитим. Дьэ, саха литературатын, искусствотын туһунан кэпсээ. Ээ, суруйааччы поэт, ырыаһыт элбэх, холобур, Эллэй, кини «Бырастыы эн, Кавказ, мин бардым, бырастыы» туох эрэ диэн аатырар ырыалаах. Уонна баар Мординов Кини «Сааскы кэм» диэн романы мин кэргэним аахпыта, хайҕаабыта уонна өссө суруйааччыларбыт ким Суорун, Суорун Уурастыырап уонна Сергей да да Сергей Якутскай диэн элбэхтэр. Москваттан ыраах диэн роман баар кэргэним балта ааҕарын өйдүүбүн. Кырдьыга да Москваттан ыраах олоробут. Ол нуучча суруйааччыта Василий Ажаев романа буолбатах дуо? Баҕар буолуо баһаам элбэҕи суруйаллар, суруйааччы элбэх, барытын хайдах өйдүөмүй, өссө Лев Попов диэн поэт баар. Так, так, аахпат эбиккин бадаҕа, оттон театр хаһый? Нуучча театра, саха театра, кинотеатр, кулууптар. Сахалыы пьесалар, опералар, балет тураллар дуо? Дьэ туран бөҕө, холобур, концерт уонна пьесалар, Күкүр Уус, Лоокут уонна ханнык эрэ кыыс туһунан Ээ, ким диэн өстүбэһи Лоокут уонна Ньургун Боотур Ээ, буккуйдум Ньургун Боотур туспа этэ, бухатыырдар тустарынан пьеса, оттон Лоокут кыыһы таптыыр этэ үҥкүү да, балет да элбэх үҥкүүлүүллэр син. Биир эмэ композиторы билэриҥ буолаарай, мин бэйэм музыкааммын ээ. Ээ, композитор дуо, бааллар Григорян диэн, ону истэбин, билэбин. Оччоҕо өссө ким эрэ Чаҕылҕан диэн дуу уонна Егорова Лыткина ыллыыллар уонна өссө да бааллар. Так, так, табаарыс Чомпоойоп баһыыба. Ээ, баалаама, эйигин эрэйдээтим. Ити ханнык кинигэни ааҕаҕыный? Бу дуо, Ремарк саҥа романа, дьэ үчүгэйдик суруйар дьахтар, таптыыбын арҕааҥҥы романистары. Ремарк дьахтар дуо? Эр киһи эбээт, ньиэмэс биллэр суруйааччыта. Ото көрүүй бу Эрих Мария Ремарк, көр, Мария Дьахтар буолумна, оттон саха суруйааччылара тапталы тумналлар, билбэттэрэ эрэ билбиттэрэ эрэ артыал, холкуос олоҕо, табаһыт, киһи тэһийэн аахпат. Ким билэр табаарыс Чомпоойоп, ким билээр, чэ мин утуйа түһэн бырастыгын диэн баран Светлана кулаҕа хайыста. Чомпоойоп көлөһүнүн сотунна, турда, кинигэтин сыттыын анныгар укта. Түннүгэ аһыым эрэ табаарыс Светланов, купеҕа итии аһабын дуо? Светланов сытан эрэн саннын ыгдах гыннарда. 1959 сыл. Сэлээппэ. Быйыл сайын мин куоракка киирэ сылдьан көрбүтүм, дьоммут туран бары сэлээппэлэнэн хаалбыттар. Мин эргэ киэпкэлээх эрэйдээх ити соломо сэлээппэлээх дьону ордугургуу санаан сырыттым. Ити кэлин тарҕаммыт соломо сэлээппэлэрэ сорохторо буспут арыылыы саһараан, сорохторо туостуу кылбаһан эчи киһи эрэ ымсыырыах курдуктар. Биирдэ маҕаһыыҥҥа дьол хараҕа суох итинник сэлээппэ атыыланарыгар түбэһэ түстүм. Өр үтүрүһэн үчүгэй бэйэлээх саһархай сэлээппэҕэ тигистим. Киэпкэбин сиэппэр угуннум, сонно маҕаһыыҥҥа сиэркилэ иннигэр сэлээппэбин кэтэн баран көрүннүм. Арыы кэҥэс да буоллар син аҕай. Аны уулуссаҕа сэлээппэлээх дьону ортотунан бэйэм эмиэ сэлээппэлээх киһи быһыытынан дьоһумсуйа соҕус аа-дьуо хаамтым. Түспүт ыалым сэлээппэбин бэркэ хайҕаатылар. Сарсыныгар биир киоскаҕа бөппүрүөскэ ылаары тиийбиппин быһа биэрдилэр. Көр ити сэлээппэлээх диэн быһа биэрдилэр диэн биир эмээхсин миигин хайҕаабытын дуу, хомуруйбутун дуу өйдөөбөккө хаалбытым. Дьэ ити курдук бастаан саҥа үчүгэй бэргэһэлэнэн үөрэ-көтө сылдьымахтаатым, онтон атын буолан барда. Мин өрүс уҥуор Майа сэлиэнньэтин аттыгар олоробун, онон уу трамвайынан өрүһү туораары, билиэт ылаары уочаракка үтүрүстүм. Каассаҕа тиийбиппэр ким эрэ иннибэр түһэн билиэт ылла онуоха кэннибэр хаһыытастылар: «Эй, сэлээппэ, уочарата суох тоҕо киллэрэҕин?» «Чэ, чахчы сэлээппэ, чэ, сэлээппэ ылбахтаа түргэнник!» Трамвайга киирбитим ханыыларым сэлээппэлээхтэр палубаҕа күн уотугар олороллор эбит. Мин миэстэҕэ Миэстэ көрдөөн олоотоон иһэн ким эрэ атаҕын үктээтим, онтум тырымынас эдэр дьахтар эбит чаҕаара түстэ. Дьону үтүктэн эмиэ силээппэлээх ээ, оттон культурабыт дуома ханнаный? Трамвай тумсун диэки баран олордум, Улуу Өлүөнэни туораан сайгытан иһэбит. Палубаҕа аллараттан оҕолоох мааны дьахтар таҕыста, хара саҥа мотуруоскалаах моттоҕор уолугар аны баара миигин ыйа-ыйа «Бобик, ол сэлээппэлээх дьээдьэ аттыгар баран олор» Мин сотору тахсыам диэтэ. Бүтүн бэйэбиттэн дьон туой сэлээппэбин эрэ таба көрөллөрүттэн кыһыйа саныыбын да хайыамый. Таһаҕас таһар массыына үрдүгэр уонча буолан туран эрэн майалаан куйуһутан истибит. Арай мин сэлээппэм ырыых тэлээрэн түстэ, күлсүү, үөрүү бөҕө буолла. Массыынаны тохтоттулар, түһэн сэлээппэбин аҕаллым. Мин онтон уҥа илиибинэн тутуһабын, хаҥас илиим сэлээппэбэр, онтон тобукпун да быһа түстүм, сэҥийэбин да бааһыртым, хата сэлээппэм барахсаны харыстыахпынан харыстаатым. Ол иһэн утары иһэн иһэр массыынаҕа билэр кыыһым сирэйэ мичис гынарга дылы гынна. Эргиллэн эрэрим баара сэлээппэм эмиэ ырык кулахаччыйа турда. Сорох күллэ, сорох сэмэлээтэ бары ыгылытаннар сүүрүүнэн сырыттым. Сэлээппэбин үһүс мүлчү тутуубар маргыһа түстүлэр. Хайдах кыайтарбатах сэлээппэний? Соруйан гынар быһылаах сэлээппин. Сэлээппин. Ити сэлээппэттэн сылтаан сүгүн айанныахпыт суох. Өссө да элбэҕи саҥарбахтаатылар суоппар суолга хаалларыах буолан саанна мин диэки хатыылаах баайытык көрүтэлээтилэр. Пахай мантыҥ от эбит дии. Ол иһин да аныгы ыччат туох аанньа таҥастаныай, сыгынньах кэриэтэ сырбаҥнаһаллар бэл кыргыттардыын, биир дьахтар мөҥүттэн барда. Бөһүөлэккэ сарсыныгар миигин сонурҕаатылар. Көр Көстөкүүн куораттан сэлээппэлэнэн эҥин күннээн тахсыбыт. Сэлээппэ эйиэхэ олус барар эбит ээ, Костя. Ким бэлэхтээтэ бу Соломону Көстөкүүн. Онтон эмиэ атын буолан барда. Биһиги биир тэлгэһэҕэ, биир дьиэҕэ икки көстөкүүммүт, иккиэн сылгыһыппыт, урут син араспаанньабытынан араараллара. Ол аны уларыйда. Сарсыарда олбуор ааныгар ким эрэ «Көстөкүүн баар дуо?» диэн сураһар. «Ханнык көстөкүүн этэҕиний?» диир оонньуу сылдьар кыыс оҕо. «Ээ, оттон сэлээппэлээҕин ыҥыр». Кэнникинэн улам өссө быһаччы ыйытар буоллулар. «Сэлээппэлээх көстөкүүн баар дуо?» Айаҕалыы сатаан билигин Бэйэм даҕаны холобур телефонунан маннык кэпсэтэбин. Ким саҥараар дииллэр. Көстөкүүммүн диибин. Ханнык көстөкүүҥҥүнүй? Ээ, оттон доҕор, сэлээппэ көстөкүүн саҥарабын диэтим да, ким даҕаны миигин эндэппэт. Бэл биирдэ оройуон хаһыатын бэдигэ миигин сэлээппин көстөкүүн диэн суруйан киирбитин билэр дьон тутуспут этилэр. Оттон ол сэлээппэм сордоох мэлийбитэ өр буолла. Бэйэм да кэлии соччо харыстаабат этим, эмиэ ходуһаҕа окко тоҕо кэтэн кииртим буолла. Биирдэ күнүскү омурҕаҥҥа нарын наҥнаҕаркаан бэйэлээх хатыҥ күлүгэр тараллан сытан нухарыйан ыллым. Арай туох эрэ тарк тырк гынар тыаһын истэн уһуктан олоро түһэн көрбүтүм икки оҕус били сэлээппэм сордооҕу икки өттүттэн ытыран баран тардыалаһа тураллар эбит. Үөгүлээбитинэн ойон турдум, оҕустарым икки аҥы ыстаннылар, сэлээппэбин үллэстэн бардахтара ол. Онтон ыла сэлээппэм суох, ол да буоллар холкуоска тиэхэлээх дьон син биир сэлээппэ көстөкүүн диэн ааттыыллар. Ити хайдаҕай ээ атастарыам. Хата ситэри саҥа сэлээппэ атыылаһыам ээ. Сэлээппэ көстөкүүн буолан баран хайдах сэлээппэтэ суох сылдьыамый? Оннук буолбат дуо? 1959 сыл. Тугу да көрбөтөххүн. Ниночка, с приездом! Кэл, кууһуум! Милочка, целую, москвичка моя! Дорообо, Ася, эн букатын сахалыы саҥарбат буолбуккун дуу, дьоллоох Дьокуускай кыыһа? Күлүмэ, Нинок, чэ кэпсээ, какие то есть туох сонун түргэнник скорее тугу атыыластыҥ көрдөр несносная ой үчүгэй үчүгэй да брошь аны маннык моднай дуо ээ ким билэр мин дьэ Кремльгэ сырыттым Мавзолейга Третьяковкаҕа выставкаҕа Большой театрга кинопанорамаҕа хас да күн кэпсиэххэ сөп Нинчик билигин Москваҕа ханнык юбканы кэтэллэрий Манан аллараанан вырезтааҕы да, оттон сэлээппэ фасона эмиэ уларыйбыт дииллэр. Такие вот носят да? Ну, манныгы? Арааһа кэтэллэр Москваҕа Ася, 8 мөлүйүөн киһи. Оттон эн бэйэҕэр нейлон, верлон тугу эмэ ыллыҥ дуу? Нинусь, өстүбэһэ французскай мода выставката буолбут этэ. Ты была, конечно. Суох, истибитим. Ханнык эрэ Париж фабрикана дом модель лей көрдөрбүт этэ бэйэтин фасоннарын. Нинок, оттон чулку саамай моднай ханныгый? Чернопятка в область преданий да эбэтэр бары олох чулкута суох сылдьаллар дуу оннук этэллэр ээ вот беда чулку оҥорор фабрикалар дьэ истииһилэр хи-хи Ася чулкуну да ол дьон атаҕын да бу эбит ээ диэн өйдөөн көрбөтөҕүм биири этэбин бары Москваҕа. Бастарыттан атахтарыгар диэри олус үчүгэйдик таҥналлар. Уулусса икки өттө сибэккилээх хонуу кэриэтэ. Ну хорошо, үчүгэй Нина, эт эрэ только оргууй истиэхтэрэ санныларын төһө аһар эбиттэрий? Декольте хайдаҕый? В моде? Киноҕа көрдөххө сорохтор олус арыналлар. А как там смотрят? Ону эмиэ соччо өйдөөн көрбөтөҕүм. Москваҕа бырааһынньыкка курдук барыта көрөргө кэрэ, күндү. Чэ кэбис Нина, эн аан дойду бары учительницаларын кэриэтэ эн мэлдьи скучнайгын математичка. Миигин маникюрша күүтэр, барсаҕын дуо? Уочарата суох. Билэҕин дуо, чудачка, здесь, ол аата знакомство и связи. Ити тиһэх анекдот. Мин эх, лечу, ненусь, ненусь, Москваҕа сылдьыбыккын, тугу да көрбөтөххүн. Чэ, пока, милочка. Хаһан эмэ үлэлиигит дуо? Тыаҕа ыраах учаастакка театр артыыстара спектакль туруордулар. Дьон көрөн баран кулууптан тарҕастылар. Биир оҕонньор иччитэх саалаҕа олордор олорор. Киниттэн артыыстар салайааччылара ыйыппыт: «Оҕонньоор, тоҕо дьиэлээбэккин? Мин эһигиттэн ыйытардаахпын. Чэ эрэ ыйыт, эһиги наар маннык ыал буола оонньуу сылдьаҕыт дуу, биитэр хаһан эмэ ханна эмэ дьиҥнээхтик үлэлиигит дуу?» Аатырар поэттар Биир саха эдэр поэтыттан ыйыппыттар: «Биһиэхэ, сахаларга саамай аатырар поэттарбыт хас буолуохтарай?» Эдэр поэт өрө хантайбыт, үөһэ тыыммыт уонна эппит: аҕыйахпыт Ааныска сааммыта 5 саастаах Ааныска кыыс күнү күннээн олбуорга оҕолору мунньан оонньуур, үөрэр-көтөр. Биир эмэ оҕо албыннаатаҕына, балыйдаҕына биитэр оонньуурун көҥөннөҕүнэ, Ааныска кэлэйэн саҥата суох турбахтыыр, онтон хоргуппут оҕотугар булгуччу этэр: «Аны мин эйигин кытта оонньуом суоҕа. Мин сааһырбыт киһи миигин албыннаабыт, таҥнарбыт даҕаны дьоҥҥо эмиэ Ааныска курдук туруорутук этиэхпин баҕарабын. Аны мин эйигин кытта оонньуом суоҕа. Киһи аҥара. Күндэлэй сөҕөн эттэ: «Куоракка дьиктитэ баар, биһиги атас дьоммутун аҥардарын эрэ билэбит. Биитэр күнүс үлэҕэ көрсөбүт, биитэр киэһэ үлэ кэнниттэн. Биир да киһини күн устата билбэккин, киһи аҥарын билэҕин». Өлүөскэ Тугу даҕаны эттэххинэ Өлүөскэ нөҥүө түһэн иһэр үгэстээх. Эн киниэхэ кэпсиигин: «Бээһээ мин аҕам үс куһу өлөрөн кэллэ, эмистэр да эмистэр. Па, ол диэн, мин аҕам биирдэ бэл аҕыс кустаах биир хаастаах кэлбитэ. Хааһа улахан, ыарахан баҕайы этэ. Мин нэһиилэ көтөхпүтүм, ону даҕаны күүстээх буоламмын, тутан көрөрө быччыҥмын, Онтон эн кыһытаҕын: «Ол эн аҕаҥ урут өлөрдөҕө дии, оттон мин аҕам бэҕэһээ аҕалбыта, бүгүн хата күнүс кус түөһүн сиэҕим». Өлүөскэ хата бэриммэт: «Мин аҕам ыһыы үлэтигэр солото суох, барбыта буоллар хата 10 куһу аҕалыа этэ. Оттон мин ийэм бүгүн собо буһарыах буолта, собо сааскы куһаҕан кустааҕар баҕас ордук ини. Дьэ уонна эн кинини кытта куоталаһа сырыт. Өлүөскэ уолу бэйэтин дьоно Өлүөскэ Көлүөскэ диэн таптаан ааттыыллар. Кини дьиҥэ даҕаны төгүрүк оҕо, сирэйэ тэриэлкэ курдук мэри мэлтэҕэр, уҥуоҕунан кыра эрээри кэтит түөстээх. Кини убайын куччаабыт таҥаһын таҥнар, онон Өлүөскэ ырбааҕыта такымыгар сабырыйар ыстаана киэҥ буолан дьууппа курдук тэлэмээттэнэр. Өлүөскэ сытыы баҕайы уол, үксүн сүүрүүнэн сылдьар. Сүүрдэҕинэ кини кылгас атахтара силбэһэ элэҥнииллэр, иһэ мэтэйэр, киэҥ сиэхтээх илиилэринэн күөрэччи дайбанар, кини оччоҕо кырдьык даҕаны түргэнник тукунуйар көлөһөнү санатар. Өлүөскэ төрдүс кылааска үөрэнэр, кини ахсааны олус түргэнник элэгэлдьитэн таһаарар. Аан бастаан кинигэ кэннин өҥөс гынан эппиэтин билэр, онтон аҕыйахта эбэр, түҥэтэр, төгүллүүр уонна сонно тута сөптөөх эппиэтин ойутан таһаарар. Хата учуутал Өлүөскэ тэтэрээтин көрдөр эрэ эбиигэ, көҕүрэтиигэ алҕаһын булан ылар. Өлүөскэ син биир ботугуруур. Эппиэтэ сөп этэ дии. Кыһыны быһа Өлүөскэ ааспыт сайын үрэҕи хайдах курдук туора-маары харбаабытын, төһө умсубутун сэһэргээн тахсар. Сайын тиийэн кини хайыһардьыт бэрдэ, биирдии туһахтан иккилии эрэ ылбатах куобахчыт буолан хаалар. Күөгүгэ ким биһиэхэ саамай улахан балыгы хаптарбытай? Өлүөскэ. Суу баччаны диэн баран икки илиитин быластыыр оо дьэ, тардыалаан аххан биэртэ. Ким ойуурга эһэни көрбүтэй? Өлүөскэ. Дьэ туран мутугу харбаан ылан быраҕан кыыраппыт эһэни сүүскэ түһэрбит, эһэ эрэйдээх куттанан оох диэн куотан бадалыйа турбут үһү. Чэ түксү. Ити Өлүөскэни кытта быйыл маннык көр буолла. Арай төрдүс кылаас оҕолоро гербарий, таас эҥин хомуйа үрэх кытылын устун сатыы барар буолбуттар. Хатыыстаах диэн сиргэ кулуһун уот оттон чэйдиэх буолтар, онон онно балыксыттар быһыттаан иитиэх саһылга күстэҕи бултууллар. Учууталлара оҕолорго эппит: Бары бииргэ барыахпыт, суол устун тиийэн балык үөлэн сиэхпит, көрүөхпүт ким үчүгэйдик балыгы үөлэр эбит. Дьэ туран бараллар. Өлүөскэ саныыр, урут тиийэн балык үөлэн сиэбит киһии, учууталбар балык үөлэн тоһуйуом. Өлүөскэ Хатыыстаахха Тоҕой сиһи быһа түһэр, омоон суолу билэрэ, ороҕунан, үрэҕинэн оҕолору кытта барсымахтаан иһэн хойуу талахха сөрөнөн хаалан хаалар, хайаҕа да байар кини билигин быһа суолунан урут тиийиэ, балыксыттар сөҕүөхтэрэ, оҕолор соһуйуохтара, учуутала хайҕыаҕа. Омоон суолунан сүүрэн дэгэйэн иһэн, Өлүөскэ эмискэ көхсө тымныйа куйахата күүрэ түстэ, хойуу титирик быыһыгар улахан баҕайы хагдаҥ эһэ харааран богдойон турар эбит ээ. Өлүөскэ часкыыта төттөрү ыстанан уҥа-хаҥас буруйун буруйан сүүрэн тэлээрэн иһэн туохтан эрэ иҥнэн аттыы түстэ, эргиллэн көөртө эһэтэ харааран турар хамсаабат, өссө өйдөөн көөртө сууллубут тиит силиһэ өрө адаарыйбыт эбит. Өлүөскэ дьэ үөһэ тыынна олорбохтоото, көлөһүнүн сотунна, туран суолун көрдөөмөхтөөтө булбата, сирэйин хоту баран истэ. Кинини итиннээҕэр өссө амырыын иэдээн күүтэрэ, ону билэрэ буоллар кини билигин эрдэ сылла төннүбүтэ ордук этэ. Ону Өлүөскэ хантан билээхтиэй? Иннин диэки муна-тэнэ бытааннык баран истэ, тураах баҕайы ханна эрэ тиит үрдүгэр олорон хааҕырҕаан соһутан өлөрө сыста, бэл атаҕын анныттан ойбут моҕотойтон куттанна. Өлүөскэ сэрэх соҕустук уҥа-хаҥас көрүөлүү иһэн, уҥа диэки халлаан сэндэлийэн көстүбүтүгэр туораан хайа үрдүттэн үрэҕи одуулаһа турда. Дьэ ити баар, букатын ырааппатах, биир сиргэ эргийэ сылдьыбыт эбит. Оҕолор оол ыраах субуһа турдулар, тоҕойу эргийдилэр, Өлүөскэ туруору сыыр үрдүгэр турар киһи мэйиитэ эргийиэх үлүгэрэ. Аллараа сууллан иһэн иҥнэн сыыр быарыгар көҕөрө үүммүт мастар суон лабааларын үрэх диэки адаарыччы ууммуттар. Оо, Оксиэ, ити лабааны миинэн олорбут киһи, оҕолор төннөн иһэн төһө эрэ сөҕөллөр этэ. Өлүөскэ аллараа өҥөс гынабын диэн сытыйбыт тэллэйи үктээн халтарыйда. Дьэ, аллараа куугунаабат дуо? Кулгааҕа эрэ чуҥкунаан хаалла, эмискэ ким эрэ кинини хонноҕун анныттан харбаата. Суолу быһа гербарий, таас эҥин хомуйан быһыттаахтарга тиийэн чэйдээн, балык үөлэн сиэн баран күн налыйыыта төннөн иһэр оҕолор дьиктини көрдүлэр. Били кэлэн иһэн сүрэҕэлдьээн дьиэтигэр төнүннэҕэ диэбит өлүөскэлэрэ үрдүк сыыр сирэйигэр токуруйа үүммүт тиит лабаатыгар ырбаахытыттан таҥнары ыйанан кэһиэхтээх куолаһынан үөгүлүү сор бөҕөнү көрө турар эбит. Оҕолор бастаан куттаннылар, онтон күлүстүлэр, учуутал сыыры дабайда. Сирэйэ сүллэччи иһиэр диэри кумаарга бырдахха сиэппит, куттанан буугуначчы тыыммыт, көһүйбүт уолу суон лабааттан уһулан аллараа түһэрдилэр. Мууска кыыс ийэтигэр кэһии илдьэн иһэр биир үтэһэ үөрүллүбүт күстэҕин биэрдэ. Оҕолор уу аҕаллылар. Чаас аҥарын кэриҥинэн тыыннааҕын дьэ билбит, тыын ылбыт арыый сэргэхсийбит Өлүөскэ үөл күлбүт-үөрбүт оҕолор ортолоругар туран кырдьык-хордьук эппитэ: «Оҕолоор, эһиги кэлбэтэххит буоллар мин итинник үс даҕаны күн ыйанан туруо эбиппин, хата үчүгэй баҕайы этэ. Эһиги ону хаһан даҕаны билиэххит суоҕа». Көр оннук көрүдьүөс киһи биһиги Өлүөскэбит. Үөрүйэх күүһэ Мэхээлэ кэргэнэ Дуня сарсыарда эрдэ туран бэрэски астаабыт, арай Мэхээлэ көрдөҕүнэ Дуня үлэтигэр бараары туран улахан хара тирии суумкатыгар элбэх бэрэскини симтибит, онтон өссө остуолуга дууласпахтаан баран кэмпиэти көбүччү ытыһан ылан суумкатыгар куттубут. Уҥа-хаҥас көрүтэлээт суумкатын саба туппут. Мэхээлэ муодарҕаан ыйыппыт: «Хайа, Дуня, кимиэхэ кэһиилэнниҥ?» Онуоха Дунята бэркэ соһуйбут: «Тууй-сиэ, киһи буккуллар да, үлэбиттэн дьиэлээн эрэбин дии санаатым». Дуня барахсан остолобуойга үлэлиир этэ. Тыалы утары Эн бүгүн 18 сааскын туолаҕын, үөрүөх, мичиҥниэх тустааххын. Эйигин Эҕэрдэлээбит курдук, сааскы күн түннүгүнэн күлүмнүү мичээрэр. Оттон Нина саныыр, төрөөбүт күн үөрүү, дьол дииллэр. Ким билэр, сороххо баҕас төрөөбүт күн ордук элбэх үлэлээх, түбүктээх, сүпсүктээх, ыксаллаах, хата сылайдым. Нина ытыһын көрүннэ, ытыһа кытарбыт уонна самыыта нүөлүйэр. Нина туран кыараҕас хоһун иһигэр хаамыталаата. Аны билигин кини киэһээҥҥэ диэри сынньанар. Кинигэ ааҕыахха дуу? Суох, олоруохха. Халлаан көҕөрөн тоҕо үчүгэйэй? Оол, былыт таххан эрэр. Ыһаарыланар эт тотоойу сыта бэл манна өтөн киирэр. Элбэх дьахтар ньамалаһар саҥалара иһиллэр. Ити куукунаҕа баара-суоҕа иккиэйэх дьахтар кэпсэтэр. Нина ийэтэ үрүт үрдүгэр сөҥөдүгэр Бүгүн көмөлөспүт, дьиэни сууйсубут Хобороос чаҕаарыйар, иккиэн өрүһүспүт курдук саҥар да саҥар буолаллар. Оттон Нина санаарҕаабыт хараҕынан таһырдьаны одуулаһар, сылайан, саннын кумуччу туттан олорор. Киэһээҥҥи диэри өссө да ыраах, аны Нина таҥныа баар. Киэһэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, Нина кылааһын салайааччытын Анна Михайловнаны ыҥырбыта уонна бэйэтин кылааһыттан үс оҕону, тохсустан Мишаны уонна аҕата барыта улахан дьон буолуо, уруулара, аҕатын билсиилээхтэрэ, ийэтин дьүөгэлэрэ. Нина элбэх оҕону ыҥырыа этэ, ону ийэтэ бопсубута. Аҕата ачыгытын үрдүнэн үрүҥүнэн көрө-көрө оҕо сылдьан Нина итинтэн толлор даҕаны этэ, оттон билигин күлүөн баҕарар, өһүргэммиттии эппитэ. Нинка, эн баҕар бүгүн оскуолан, бүтүн оскуоланы ыҥыр, оттон биһиги Бюджеппыт умнума эн аҕаҥ баара-суоҕа буҕаалтыр, хамнаһа кыра. Итинэн Нинаҕа ийэтэ этэринэн түөрт саамай-саамай таптыыр подружкаҕын ыҥыр диэн сорудах бэриллибитэ. Нина икки уолу ыҥырбыта, кылаас ыстаарыстатын сытыына сытыыкан уолу Кешаны уонна үс сыл устата биир паартаҕа олорбут атаһын Юрийы. Юрий кэлэрэ биллибэт, олус сэмэй киһи, икки кыыс булгуччу кэлэр дьон дэлэ үөрбэтэхтэрэ да «Уай, Нина, иэхэйинэн буоллаҕа, тугу подарок аҕалабыт?» дэспиттэрэ. Нина эмискэ ойон турда, күн намтаан эрэр, оттон кини лиэнтэтэ өтүүктэнэ илик, хайа уонна баттаҕа баттаҕы өрүнэн сиэркилэ иннигэр эргичиҥниэххэ, ыалдьыт элбэх буолуо, кыратыы-кыратык куоспун, хааспын оҥостуом уонна капрон чулку кэтиэм, диэн быһаарынна Нина уонна кини сааһыгар ити сонун, баламаттыҥы санааттан үөрэн кэллэ. Онтон үчүгэй санаалар үмүөрүһэ түстүлэр. Бүгүн миэхэ тугу эрэ бэлэхтииллэр, биир эмэ ыалдьыт урумыынка да аҕалбат ээ. Оҕолор тугу аҕалыахтарай? Юрий кэлиэ дуо? Мин маҥан былааччыйабын кэттэхпинэ тупсуом даҕаны, бука, кийиит курдук. Уай, кэбис, кийиит буолбатах, көннөрү үчүгэйкээн кыыс. Кеша киэн баҕайы хара харахтарынан күлэ-күлэ этиэ. Ой, Ниночка, эн кырасаабыссааҕын куттанным, бэринэбин уонна икки илиитин өрө уунуо. Кини көр, көр киһи. Харсын оҕолор хаамтарыахтара суоҕа. Ким эҕэрдэлиэ, ким элэктиэ. Нина диэн ийэтэ ыҥырда. Нина куукунаҕа таҕыста, хобороос бара охсубут. Эмиэ сүпсүк буолла, остуолу тартылар, таҥаһы түүктээтилэр, аҕалара кэллэ. Бу сырыыга кини халыҥ муос дугалаах ачыкытын килбэгир таастара күлбүт курдуктар. Сүүһэ эмиэ көрдөөхтүк килэбэчийэр, иэдэһигэр омурда сымнаҕастык ким истибит үөрдэҕинэ сирэйэ тупсарар, сымныыр ээ. Кини сонун уста охсоот саалаҕа киирдэ. Ай да дьахталлар барыта бэлэм, полный ажур. Татыйаас, Нинка, эһиги маладьыастаргыт. Эн кэм этиэҥ, Кириискэ, эн кэм этиэҥ Кириискэ диэтэ Нина ийэтэ үөрэн халыҥ маҥан иэдэһэ кытарда суон бөкүнүкэй үрүҥ илиитинэн сүүһүттэн көлөһүнүн сотунна кини баартыктаах суон сааһырбыт дьахтар дуоһуйбут уонна кыратык сылайбыт көрүҥнээх Нина эмискэ эттэ аҕаа бу маны барытын биһиги иккиэйэҕин эрэ буолбатах өссө Хобороос баара кини үлэһит да үлэһит мин Манна муостаны сууйбутум, кини дьиэ үрдүн түннүктэри сото охсон баран куукунаны сууйан кэбистэ, ас астаста. Үксүн кини оҥордо ээ. Мин киниэхэ 20 сүүһү биэрдим, диэн Нина ийэтэ Нина тылыттан дуу эбэтэр Хоборооско элбэх харчыны биэртиттэн дуу хомойбуттуу сөҥөдүйдэ, суугуначчы үөһэ тыынна. Чэ, бэрт, бэрт Нина аҕата аан аттыгар туран гимнастикаҕа бэрт ырааҕынан маарынната илиитин уунаамахтаата, ууналаамахтаата, тыыллаҥнаата, бэл иэҕэҥнэтэлээн ылла: «Чэйиҥ, мадамнар, миигин аһатыҥ, оттон эн Нина Григорьевна Роса сибэкки курдук киэргэн» Үһүөн куукунаҕа таҕыстылар. Аҕалара толору иһиттээх хомустаах остуол уһугар олорон икки кэтилиэти мэлиттэ. Аан киэҥник аһыллан баран өр сабыллыбакка турда. Ити Хобороос эрэ салгыҥҥа килэрийбит суптугу сирэйдээх хатыҥыр Никита ыалтан олоппос аҕалбыт. Эр дьон боруобалыыбыт диэн биирдии үрүүмкэ кыһыл арыгыны истилэр. Никита бараан сонун устубакка туран биилкэҕэ кэтилиэти анньан ылан биэртэрин бэрт минньигэстик сиэтэ, бэйэ дьонун куолутунан ону-маны күлэ-үөрэ кэпсэттилэр. Эр дьон онтон онтон аан аттыгар тугу эрэ ботугурастылар. Нина хоһугар тиийиитэ аан тыаһаата, аҕатын саҥата иһилиннэ: «Уон сүүһү биэрбиппин ылбата». Онуоха ийэтэ сөҥ куолаһынан: «Ити Никита үгэһэ куручаастыыр ылбат, ойоҕо Хобороос харчыта, хата хомоҕой». Ээ, ойоҕо Хобороос харчыга хата хомоҕой. Нина аҥардас ис ырбаахынан эрэ сиэркилэ иннигэр турар, баттаҕын араастаан өрүнэн сааһылаан көрөр, тииһигэр тимир шпилькалары ытырбыт, сарыннара тоҥ арыылыы саһараллар, саҥа томтойбут төгүрүк эмиийдэрэ тыыннааҕын тыыннаҕын аайы ис ырбааҕытын үрүҥ солко ньууругар эминньэхтэрэ биллэ өтөн тахсаллар. Таҥна охсуохха, таҥна охсуохха уонна баттаҕы оҥостуллуо, сүүскэ венектуу өрүннэххэ үчүгэй буолсу, итиэннэ лиэнтэлэниллиэ. Нина өссө да оҕо буоллаҕа, тохсус кылаас үөрэнээччитин да иһин лиэнтэ наада, күөх лиэнтэ. Нина таҥнан куукунаҕа тахсыбыта аҕалаах ийэтэ сэргэстэһэ олорон ыҥырбыт дьоннорун бэрийэн эрэллэр эбит. Петр Петрович бэйэтинэн кэлиэх буолта диэн аҕата астына этэр. Миэхэ быыкаа бухгалтер сыыһыгар улахан чиэс, хата Попов хайыыр солом суох диир этэ. Субуота дии, кэлиэ, уой, сылайдым, Палашалаах хайыыллар. Кэлиэхтэрэ, Лизалаахха бүгүн эмиэ телефоннаатым. Лиза баҕар кэлбэтин, Саҥа дьылга биһигини ыҥырбыта холоон этэ. Чэ, кэпсэттиннэр, дии санаата Нина, сонун кэтэн баран былаатын баанан таһырдьа таҕыста. Ийэм аҕам эрэйдээхтэр. Таһырдьа тымныытыҥы биллэр-биллибэт тыаллаах, ууллубатах хаар лоскуйдара хабыстыбыт курдук онон-манан күлүккэ тулаайахтыйа маҥхаһаллар. Бадараан ньалҕарыйа Хараарар саас кэллэҕэ бу, саас, саас барахсан. Нина дьиэтин иннигэр тахсан мас тротуар устун хаамта. Уулуссанан ин уулуссанан иннилэрэ, кэннилэрэ бадараан буолбут массыыналар ааһыталыыллар. Киһи бары атаҕын аннынан манаһан атаҕын аннын манаһан хаамар, бары тугу эрэ көрдүүр курдуктар. Күн уота дьиэлэр хоруобуйаларын буруолара саһарбыт саһардар буруолары саһардар. Нина киһи суоҕа буоллар тротуар устун сүүрэкэлиэ этэ. Оннук үөрбүт чэпчээбит. Бүгүн киниэхэ ураты күн, төрөөбүт күнэ. Сотору ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, онтон көр-нар, үҥкүү, бэлэхтэр. Нина дьоллоох кыыс быйыл тохсус кылааһы бүтэриэ, эһиил сайын Иркутскайга медицинскэй институкка үөрэнэ барыа. Ити быһаарыллыбыта ыраатта. Ол иһин Нина уулуссанан ааспыт кыһыл кэриэстээх автобуһу өр сайыһа умсугуйа одууласта. Баҕар, кини эмиэ хойут итинэн сылдьыа, дьонун быыһыа, эмтиэ. Доктор Унарова диэхтэрэ даа, Нина дьоллоох кыыс. Кини бу туох даҕаны эрэйи-муҥу, кыһалҕаны билбэккэ ситэн-хотон киһи буолан эрэр. Суох, ол эрээри кини оҕо, оҕо, оҕо. Үөрэнээччи, тэбэнэт мэник кыысчаан кини бэл таптыы илик. Суох-суох, ити наадата суох, ити хааллын. Нина оҕо. Кини таптыыр аҕалаах, аҕата сүүрбэччэ сыл биир тэрилтэҕэ бухгалтер, ийэлээх ийэтэ ыарыһах, мэлдьи эмтэнэр, сүрэҕэ ыалдьар үһү. Санаан көрдөххө, кини аҕалаах ийэтэ олус намылы дьон. Ол эрээри. Нина тоҕо эрэ бу олоҕунан астыммат, барыта олус наҕыл, хам-бааччы биир кэм. Оскуолаҕа быдан ордук. Онно көр-нар, мэниктиигин, элбэҕи, саҥаны билэҕин, онно эркинтэн эйигин улуу Ленин эрэнэ көрөр, эйиэхэ Зоя мичээрдиир, Олег Кошевой истиҥник илиитин уунан уунар курдук кинилэри бары эйигин дьикти хорсун мүччүргэннэ мүччүргэннээх кэрэ олоххо охсуһууга ыҥыраллар. Оттон эн түүл намылыйбыт түннүктээх, көбүөрдээх, кыһыҥҥы сибэккилэрдээх сымнаҕас бэриинэлээх арыы ас сыттаах дьиэҕэр кэлэҕин ийэҥ-аҕаҥ көҥүлэ суох киэһэ таһырдьа быкпаккын. Оччоҕо Нина убайа Гошаны санаан кэлэр. Кини убайа сэриигэ Польшаҕа өлбүтэ. Кини герой. Кини бу билигин олох чэлгиэрин иһин олоҕун толук уурбута. Арай билигин кини баар буоллун. Нина олоҕо эмиэ атын буолуо этэ. Букатын атын. Кинилэр убайынаан иккиэн туохтан Туохтан иҥниэ этилэрэй? Гоша мэтириэтэ ийэтин орунун үрдүнэн ыйанан турар, пилоткалаах, медаллаах, төгүрүк сирэйдээх, хараҕа күлбүт. Бүгүн ити мэтириэти аһыыр хоско көһөрбүттэрэ. Нина капрон чулкулаах сотото, сотото тоҥно. Аны туран биир орой мэник уолчаан сүүрэн иһэн бадарааны бырдаҥалатта. Нина дьиэтигэр киирдэ арыы эт сыта уонна ичигэс Дьоно уһун остуол тула букунаһаллар хоһугар ааста, чулкутун уларытта, сиэркилэҕэ көрүннэ, кыараҕа сытыы харахтаах сынтаҕар муруннаах мэлээрийбит сирэй. Нина тылын быктарда, мичик гынна, онно тарбаҕын иминэн хааһын көннөрүннэ, дьонугар таҕыста. Ийэтэ кэпсиир: Хобороостоох Бииктэрдэрэ быйыл сэттиһи бүтэрдэҕинэ, тирии собуотугар үлэлии киириэ үһү. Сөпкө гынар дии-дии Нина аҕата кичэйэн килиэп быһар тэҥ чараас гына. Хата, бэйэ киһитэ саппыкыһыт буоллар буолан абырыа. Нина Хоборооһу Никитаны санаан кэллэ. Никита эмиэ Нина аҕата үлэлиир тэрилтэтигэр остуорастыыр, Хобороос сонно уборщица. Хамнастара кыра. Кинилэр уоллара Коля эмиэ Нина убайа өлбүт, 1944 сылыгар Польшаҕа танкаҕа умайан өлбүт. Ол кэнниттэн Никиталаах икки оҕону ииппиттэрэ, олортон ити биирдэстэрэ Витя үлэһит буолан эрдэҕэ. Никиталаах Нина дьонугар олус көмөлөһөллөр, мас, уу тиэйэллэр, хобороос, дьиэ Дьиэ таҥас сууйар. Нина бэйэтэ таҥас сууйар даҕаны аҕатын таҥаһын буолуммат. Онон Никиталаах кинилэргэ бэйэ дьоно. Ити бүгүн Хобороос эмиэ даҕаны сууйуста-хомуйуста. Никита олоппос Никита олоппос остуол аҕалла, арыгыны аһы ылсыбыта уочаракка турбут этэ. Нина эмискэ ыйытта: «Ийээ, Никиталаах кэлэллэр дуо?» «Кимнээх?» Ийэтэ куукунаттан хаһыытаат, илиитигэр туустаах балыктыы тэриэлкэлээх ааны кэлэн киэптээтэ: «Кимнээҕи эттиҥ?» «Никита, Хобороос», диэтэ Нина улгумнук. «Ыҥырдыгыт дуо?» Ийэтэ остуол аттыгар кэлэн тугу да саҥарбата, аҕата түннүк аттыгар табахтыы туран эттэ: «Суох, тоойуом, кинилэр кэлбэттэр». «Ол тоҕо?» Ийэтэ тэриэлкэлэри көннөртөөн умса көрөн туран судургутук көмөлүйэн кэбистэ: «Ыҥырбатахпыт, ол иһин кэлбэттэр, онон бүтэр. Бар дьоннор ленталаныма, кыра оҕо буолбатаххын, баттаххын атыннык көрүн». Сэгэриэм аҕата эргилиннэ: «Биһиги эйиэхэ биэс киһи миэстэтин авансалаабыппыт. Итинэн эн сальдоҥ, бульдоҥ бүтэр. Сальдан бульдоҥ. Улахан дьону биһиги бэйэбит схемабытыгар ылбыппыт. Онон Нина баһын умса туттан саҥата суох өчөһөн олорбохтоото. Кини хараҕар Никита күлбүт дьүһүнэ, хобороос сымнаҕас хара харахтаах сирэйдэрэ элэҥнээтэ, онтон тоҕо эрэ бэйэтин аһына санаата. Бу арыы ас сыттаах хос холкутук остуолу тула көтөр суон ийэтэ кырдьыбыт мэник-тэник тыллана сатаабыт оккураҥ муҥкук аҕата барыта биир кэм, биир кэм, биир кэм мэлдьи маннык буолуо Нина манна илимҥэ иҥнибит балык кэриэтэ түксү түксү Нина турда кэҥэриитэ кычыгыланар уоһа ибигирэс ол эрээри кыатана. Кыатанна, илиитин быар куустан кэбистэ, чаҥкыначчы эттэ: «Эһиги бу киэһэ Никитаны уонна Хоборооһу ыҥырын. Тоҕо ыҥырбатыгыт? Биһиги Гошабыт кинилэр Колялара сэриигэ бииргэ өлбүттэрэ. Кинилэр иккиэн үлэһиттэр. Эһиги биһиги туохпутунан ордукпутуй? Ол-бу кэлбэт дьону ыҥыраҕыт, оттон Никита Хобороос үөрүүнэн кэлиэ этилэр. Эмиэ туох-туох буоллуҥ?» диэн холкутуйа сатаан баран тулуйумна хараҕа төгүрүйбүт ийэтэ куолаһын ийэтин ийэтэ куолаһын сонотто бар хоскор Нина киниэхэ эргиллэ түстэ хараҕа уоттаммыт суох ыҥырыаххыт мин бэйэм баран ыҥырыам чэ ыҥырдын ээ туох буолуой диэн аҕата эйэ дэмнээхтик унаарыччы көрдө кэллиннэр ээ бэйэ дьоно ол Никиталаах суох итинэн бүппэт Нина хадаардык тылласта эһиги миигин Киэһэ киинэҕэ ыыппаккыт, драмкружокка суруйтараары гыммыппын боппуккут. Эһиги киэһэ дьиэҕитигэр быгыаххытын куттанаҕыт. Хас уулуссанан ааһар киһиттэн толлоҕут. Биһиги кылааспыт Зина миигиннээҕэр ыраах олорор да театрга да сылдьар, кружокка эмиэ суруйтарбыта. Оттон мин Нина түннүккэ тиийэн түүл сабыыны арыйа тарта. Бу сайын оҕолор бары Колхуоска үлэлээбиттэрэ бары бииргэ. Миигин маамам эн ыыппатаҕын, ыспыраапканы булаҕын, физкультураттан эмиэ босхолоппутуҥ. Оттон мин муос курдук доруобай, муус курдук, муос курдук доруобайбын. Дьэ түксү, мин акаары этим, дурочка была. Барытыгар эһигини истэрим, аны түксү. Мин оҕолору кытта театрга да сылдьыам, эһиил хайыһардыам, хаҥкылыам, сайын колхуоска барыам. Мин эмиэ хомсомуолкабын, миигин Оскуолаҕа күлэллэр, кырдьык, мин тараҥ атаах аатырыахпын аатырабын, бэл миигин аһыналлар. Аһыналлар, эмискэ Нина ытамньыйда хоһугар сүүрэн киирэн хомуллубут томтоҕор үрүҥ оронугар умса түстэ. Дьарамай саннын кумутан дьылыйан сытта. Сотору кини аттыгар атаҕын төбөтүнэн хааман аҕата кэллэ, минньигэстик эттэ: «Ниночка, тоойуом, көр эрэ бу, туруй көр!» Нина хамсаабат. «Тоойуом, эн ыҥыр ээ, ийэҥ сөбүлэһэр, куукунаҕа тахсан ытыы олорор. Эһиги иккиэн дьэ уйаҥ дьоҥҥут, түксүҥ, көр эрэ бу туох эрэ баар». Нина турда, оронун көннөрдө, хас хос иһэ борук-сорук буолбут, кэһиэҕирбит куолаһынан ыйытта: «Хас чаас буолла? Сэттэ ааста, ыраах барыма, сарсын туспа» диэн иһэн аҕата Нина эргиллэн кынчыатыы көрбүтүгэр ах барда илиитигэр тутан турар хортуон хоруопкатын уунна: «Бу, Нина, мин бэлэҕим төрөөбүт күҥҥүнэн» Нина сирэйин сиэркилэҕэ көрүннэ. Кини хоруопканы аһан көрүөн олус баҕарар, аҕатын эмиэ аһынар, аҕам аны туран ийэтэ эмиэ ытыыр үһү, аҕата тоҕо эрэ сибигинэйэн эрэр. «Мин барабын дуо? Суох, мин бэйэм баран аҕалтыам, чугаһаата» Ыалдьыттар кэлиэхтэрэ Нина куукунаҕа таҕыста уонна оһох аттыгар умса түһэн олорор ийэтин төбөтүн имэрийэ имэрийдэ таҥынна мин сотору кэлиэм Бадарааны чалбаҕы тумнубакка Нина уулуссаны суһаллык хааман дуксуйар тыал сэниэлэммит моонньун аһыгар сонун тэллэҕи тэлимнэтэр көр эрэ кинилэр хобороостооҕу сэнээн ыҥырбаттар остуорастар диэн оттон Кинилэр үчүгэй дьон, Нина билигин кинилэри ыҥырыа, Нина бүгүҥҥэттэн ыла уларыйыа, ийэ-аҕа тылынан олорор. Түксү, сарсын киэһэ Машаны, Кешаны баҕар Юрийы да кытта киинэҕэ эбэтэр театрга барыа. Бу киэһэ кэпсэтэн кэбиһиллиэ, түксү хаайтаран олорбут. Бу тыал үчүгэйиэн, сөрүүнүөн, тымныы буоллун, моонньо иэдэһэ тоҥнуннар, баҕар Тумуулаатын, ыарыйдын. Тыалы утары барар үчүгэй, олус үчүгэй. 1957 сыл, 18 сыл Сиинэ. Дьиҥнээх учуутал. Мин атырдьах ыйын таптыыбын, сайын баранан эрэр, ол эрээри бэринэ илик. От-мас өссө да күөх. От үлэтин үгэнэ. Дьон бары солото суох, бары күһүҥҥү быйаҥы эринэллэр. От хото оттонно, бурдук буста, үүнүү үчүгэй буолуох курдук. Атырдьах ыйа эрэл, күүтүү кэмэ. Үс сыллааҕыта мин итини бадаҕа өссө билбэт этим. Дьэ ити атырдьах ыйыгар оччоҕо мин биир моһуоктаах быһыыга түбэһэн турабын. Кэлин ол миэхэ улахан туһалаах буоллар да. Оччоҕо омос истэргэ билэргэ абытай суол этэ. Биир күн суох, биир сарсыарда эрэ киһи олоҕо уларыйыан сөп диэн этэллэрэ буоллар, мин итэҕэйиэм этэ итэҕэйиэм суох этэ. Оттон мин олоҕум ол атырдьах ыйдааҕы биир сарсыарда тосту уларыйбыта. Маннык буолбута. Мин иккис сылбын Лена кытылынааҕы биир бөдөҥ бөһүөлэккэ учууталлаабытым, сэттэ кылаастаах оскуолаҕа саха тылын үөрэтэрим, эдэрим, сүүрбэччэм эрэ этэ. Дьэ туран миигин ити иккис сылбар оскуолабар да, оройуоҥҥа да хайҕаан бардылар. Биир бастыҥ учуутал аатырдым, ол хайдах этэй? Бэйэм да соһуйан хаалтым. Кырдьык, кыһанарым, үчүгэйдик үлэлиирим, оҕолор сөбүлүүллэрэ бадаҕа. Уруоктарбар олус бэлэмнэнэрим. Мин предмеппэр оҕолор бары ситиһэллэрэ. Кыайыым-хотуум диэн итинэн бүтэрэ. Ити иһин хайҕаан баартара. Хаста даҕаны мунньахха ааттаабыттара, хаста даҕаны хаһыакка үчүгэй учууталлар кэккэлэригэр ахтыллыбыт этим. Онтон бэйэм да итэҕэйбитим, чахчы үчүгэй үлэһит, үчүгэй учуутал курдук сананар буоллум. Ити икки сылга миэхэ туох да бары табыллар курдук этэ. Үлэбэр хайҕанарым, директорым, атын учууталлар миэхэ эйэҕэстэрэ, истиҥнэрэ, уулуссаҕа тахсыым билэр, билбэт киһим бары тыа үгэһинэн дорооболоһоллоро. Мин үчүгэй таҥас-сап атыыласпытым, сыаналаах көстүүм, халтаҥ сон, үчүгэй бачыыҥка. Кыргыттары кытта дөбөҥнүк билсэрим, ол эрээри тоҕо эрэ хайаларын даҕаны ураты араарбат этим. Быһата, кинилэргэ хайалара хайаларын да дьиҥнээхтик таптыы илигим. Кыргыттар миэхэ олус сымнаҕастара, аламаҕайдара буолумна даҕаны, хайаларын да тала илигим, соҕотоҕум, сэмэйим. Быһата, мин олоҕум оччоҕо, мин санаабар, саамай сөптөөх, үчүгэй этэ. Олохпунан олус астынарым, тугу тугум бары Ситэри, тугум бары баар курдуга, дьоллоох киһиэхэ оччоҕо холонорум эбитэ дуу, суоҕа дуу билбэтим, ол эрээри чахчы өйдүүбүн, олус бэйэбинэн бэйэм астыммыт, көҥүл көччүйбүт оҕочоос этим. Үлэм чэпчэкитэ, дьон ытыктабылын ылбытым, дөмөҥө миигин муодарҕаппат этэ. Саныахпар миигинник эдэр, уохтаах, дьоҕурдаах эдэр киһиэхэ туох барыта кыайтарыах тустааҕа. Олох Хара маҥнайгытыттан миэхэ чэпчэки, кэрэ, элэккэй буолан көстөн миигин уоскуппута. Төһө өр итинник туҥуй тамыйах буолан сылдьыам эбитэ буолла өскө, өскөтө ол биир сарсыарда миигин эмискэ кэтэхпиттэн ылбатахтара буоллар. Учуутал үлэтэ кырдьык даҕаны сынньалаҥ үлэ курдук оччотооҕу мин курдук көтүмэх, бас-баттах эп эппэҥ оҕочоосторго санаан кэбиһиҥ күнүс үс-түөрт уруок онон бүтэҕин күн ортоттон иллэҥҥин киэһэ дэҥҥэ куруһуок мунньах иллэҥ кэмиҥ үгүс кыһын арыт тэһийбэккин даҕаны мин кинигэ ааҕан киинэҕэ үҥкүүгэ сылдьан тахсарым оттон саас күһүн булка убаммытым кустаһарым балыктаһарым куобахтыырбыт биир уостаах саалааҕым дьэ туран ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим Хонордуу оҥостон соҕотоҕун, сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым, киэҥ-куоҥ от отуу. Чэйдээн, отчут уолаттары бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт холхуостааҕы кытта ону-маны үксүн булт, от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум. Эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым, куллукам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ. Ол эрээри туруохпун баҕарбаппын, кус буоллар хааллын сарсыарда ханна аанньа көтүөн уонна хайа ычча тымныы. Отуу иһигэр ким да суох, соҕотохпун ким эрэ куобах истээх суорҕанынан бүрүйбүт суорҕан иһэ ичигэһэ бэрт. Харахпын симэ утуйа сатыыбын Ол сытан тугун баҕас кэрэтэй дыргыйан киһи түөһүн эппэтэр, сытабын уум кэлбэт, дьон ньамалаһаллар, отуу таһыгар бадаҕа кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр, эрдэ баҕайы быһыылаах күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыарытык тыгар, чаһыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын баҕарбаппын, эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө: «Хампаайап, Хампаайап, тахсан чэйдээ» диэтэ. Саҥата. суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар. Мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым. Отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда. «Хайа учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ. «Утуйа сытыр» диэн чэгиэн куолас хоруйдаата. «Дьэ эмиэ кусчут дии. Сарсыарда кус көтөн ахан биэрдэ, Оттон кини сытар, диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр кимниэхэ хоруйдуубун, улахан эбит кус диэн, киэһэ түөрт куһу өлөртүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу, туруом да хата дьиэбэр ыстаныам. Мин туспунан кэпсэтии тохтообот. Ити Хампаайап баар, дьоллоох киһи. Бу биһиги курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат. Сайынын туос иллэҥ, кыһынын дьэ да дьиэттэн быкпат. Чэй да кут эрэ, ээ дьэ эмиэ учуутал бөҕө диэн ким эрэ эҥээриттэн эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм. Ким эмит итиниэхэ утарыа ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этээр диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ сыылбатыйбыт барахсан. Икки сыл биһигини колхозка олор биһиги колхозка олордо да оскуолаттан быкпытын көрө иликпин. Оскуола дьиэтэ, кулууп итик ардыгар тииҥнии мөхсөр. Оргуйуҥ эрэ, киһигит истээрэй, наҕыл куолас сэрэтэр. Чаанньыгы манна сыҕарыт эрэ. Иһиттин улахан эбит өссө эдэр дьон тыла киниэхэ үөрэх. Ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары баарынан этиминэ, мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун түмэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин, истиэхпинэн истэбин. Үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ саба саҥардылар. Ол он Онно туох үчүгэйэ кэлиэй? Эдэр киһи сытыы, хоодуот, хорсун буолуохтаах. Кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи арыы, арыыта бэрис эрэ. Кини бу кэлэн сытар дии, сорох үлэлиир, иҥиир тараһа буолар, оттон кини кустаан таҕылын ханнарар күн ортооҥҥо диэри утуйар. Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа өр кэпсээ, кэпсээри холкутук эҥээрийэр. Оҕолору үөрэтэр, сайынын колхуоска биһигини кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ. Кырдьык кини партиялаах. Иван Иванович баар киһи киһитэ, кырыйдар да хоһуун барахсан. Оттон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ аҕытаатардаабыта. Кэлэр кыһыл муннукка ыанньыксыттары мунньан, араас Египети, Индонезияны араас уураахтары хасыһан кэпсиир. Онон бүтэр, хотону өҥөйөөхтөөбөтөҕө. Суох, дьиҥнээх учуутал итинник буолбат диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталыҥса агитатор этэ. Хата күнү көтүппэт, хотоҥҥо да баар, бэсиэдэ да оҥорор, ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар, ыраах диэн фермаҕа радио да, электричество даҕаны тиэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радиону тартарбыта, быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ ити учуутал. Чэй бүттэ. Чэйиҥ табахтаамаҥ, барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, бии наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал, колхуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сис, өһүө киһи буолуо, онтон Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа чобоорхойоллор, онтон онтон бардылар саҥа сиргэ. Оттон биһиэхэ атын Хампыайап кэлиэ эмиэ икки-үс сылга кэҕэ курдуктар. Бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр. Ити харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар. Туох да дьоһун суох. Чэ бүөккэ барыахха, үүнү ыл. Чаанньыкка уута кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдиэ. Сөп-сөп чэ эһиги аттары кытаатыҥ. Мин үтүлүкпүн ким көрдө? Ээй, ол ыйанан турар эбит дуу? Отуу диэки атах тыаһа сурдурҕаата. Мин сыта оҕустум, сирэйбин суорҕанынан бүрүннүм, отууга киирдилэр, тарҕастылар, ньамаласпахтаатылар, онтон барыта им-дьим буолла. Ыраах аттар тыбыырсаллар ким эрэ дөрүн-дөрүн «Арамын!» диэн үөгүлүүр. Мин сыппахтаатым, турдум, саабын кустаар рюкзакпын ыллым, таҕыстым. Чаҕылхай сарсыарда, киһи хараҕа саатар, сииктээх от, килэбэчийэр кубаҕай буруолаах кулуһун уотугар хара чаанньык күлтэйэр. Мин чаанньык уутун саба ыһан, кулуһунун уотун умуруордум, киһини көрсүмээри омоох суоллары тутуһан хааман сыбдыйан истим. Оо, ол иһэн элбэҕи да санаабытым. Ити дьон этэрэ үксэ уот харахха. Сөп. Мин саатарым да, кыһыйарым да, хомойуох да курдугум абалаах да этэ. Киһи тыла баар, абытай суол. Оттон кырдьыктаах тыл сытыы кымньыы. Мин ол күһүн ити сарсыардааҥҥы кэпсэтиини истэн баран элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим, эмиэ да хайгыыр дьон бааллар. Өскөтө мин туохтан эмэ дэбдэйэн, өргөйөн, сүөм үрдээбит курдук сананным, киэбирээри гынным да ол атырдьах ыйынааҕы сарсыарданы саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын. Хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын? 1957 сыл. Күндэлэй эһэлэспитэ. Биирдэ Күндэлэй тыаҕа арҕахтаах эһэни бултуулларыгар үс күн көрдөһөн, дьэ, кини обургу үөрэ-көтө барсан испит. Арҕахтаах эһэ сытар ойууругар чугаһаан иһэн өйдөөбүттэрэ Күндэлэй уларсыбыт карабин саатын түһэн олорбут ыалыгар умнан кээспит. Хайа Күндэлэйбит саата суох, Төнүннүн диэн киҥнээх ботугураһыы буолар. Күндэлэй этэн көрбүтэ үһү: «Күһүн куобах мэнээгэр күрэтиһэр дьон саата да суох сылдьааччылар дии тугун баайсаҕыт, ол эһэҕитин күрэтиһиэм буоллаҕа дии». Эһэ куобах буолбатах, саата суох сатаммат диэн холдьохпуттар. Онтон ыла ити сиргэ көрдөөх өс хоһооно үөскээн хаалбыт. Били Күндэлэй эһэни саата суох бултаһа барсан испитигэр дылы диэн. Ортоһут Мунньах үгэнэ кыараҕас хоско ыга симсэн олорор дьону үрдүнэн табах күөх буруота унаарыйар, имиллибит сукуна биссээктээх салгын сиэн килэрийэ хараарбыт төгүрүк сирэйдээх, аҕамсыйбыт киһи кыһыл сабыылаах остуол уһугар хаҥас илиитинэн тайанан туран уҥа илиитинэн арыт ууна-ууна, арыт туора быраҕа-быраҕа, уутугар-хаарыгар киирэн араатардаан чаҕаарыйар. Урутаан иһэр сэбиэскэй үөрэх ыйыыта-кэрдиитэ биһиэхэ иннибитин сырдатар банаар буолар. Онон ити оҕуронуом уол этиитэ сүнньүнэн сөп, хортуоппуйу саҥа ньыманан олордон холоон көрөр наадалаах. Ол гынан баран табаарыстар, биһиги бүгүн конкретнай былаан быһарбыт быһыытынан эрэйээлинэй өттүн көрүөх тустаахпыт. Инники олорооччулар син болҕойон истэллэр, хос түгэҕэр бүтэй күүгүн иһиллэр, онно аҕыйах кылахачыспыт кыыс, суон күөмэйдээх үс-түөрт уол тугу эрэ кэрээнэ суох ботугураһаллар, сыһыгыраһаллар. Мунньах председателэ эйэҕэс мэлтэгэр сирэйдээх суон дьахтар хааһын түрдэһиннэрэ-түрдэһиннэрэ хос түгэҕин диэки буойардыы көрүтэлиир, антах оргууй буолуҥ эрэ диэн чаҥкынаталыыр. Суруксут уол табах уурунан тарда-тарда ыксаабакка суруйар. Хаҥас түннүк аттыгар олорор хаалтыстаах, ачыгылаах, үөрэхтээх көрүҥнээх уолан киһи тэһийэн олорбот, өҥдөҥнүүр быһа эргичиҥнэс. Мин миниэнньэм хайдаҕый диэтэргит, мин дома да буоллар оҕуруот үлэһитэ буоллаҕым, мин санаам саманнык. Быйыл саас биһиги хортуоппуйу 30 гаа сиргэ былаанныыбыт. Дьэ сөп, аратардааччы киһи лоппоҕор мыччыстаҕас сүүһүн имэринэн кэбиһэр, квадраттаан, саахыматтаан олордобут диибит. Ити саҥа ньыма. Онон мин быйыл сирбит барытыгар буолбакка, боруобаҕа биир аҕыс эбэтэр биэс гаа эрэ сиргэ саҥа ньыманан олордуоҕун диэн этээри гынабын. МТС билигин ылынарын ылынар да Аны саас бааһынаттан паартан ордон оҕуруот сирин быа-туһах тардан саахымат ойуулаан хорута оонньуу сылдьыан тоҕо эрэ хоҥ мэйим хоппот. Онон мин конкретно этэбин, ол дуобат хараҕа уйалаан, тыраахтарданан, араас тэриэбирэнэн муҥутаан аҕыс эбэтэр биэс гаа сиргэ хортуоппуйу саҥалыы олордуоҕуҥ. Уонна аҕатын судургутук уруккубут курдук тураах мин оҕом саары чаккылаах диэбитигэр дылы, МТС билигин тугу баҕарар этиэҕэ. Ким эрэ соҕотоҕун күлэр, инники олорор маҥан баттахтаах оҕонньор баһын кэҕиҥнэтэр кинилиин сэргэстэспит кимистигэс уостаах бөкчөгөр эмээхсин тугу эрэ минньигэһи сиэн эрэрдии уоһун салбаммахтыыр. Дьэ мин итинэн бүтэбин диэт араатардаабыт киһи инники олордо. Ким эрэ өрүскэлэһэн сөбүлэһэ охсор. Чооруоһап сөпкө этэр. Саҥа хойдо түһэр: «Чооруоһабыҥ булан этиэх оҕо, ээ, кырдьык даҕаны тугун өлүмнэһэн аҕыс гаа сөп, саҥа ньыма түбүктээх буолсу ээ». Арай биир элэктээх куолас эҥээрийдэ: «Ортоһут итинтэн ордук тугу булан этиэй? Ити кимий?» диэн Чооруоһап төгүрүк хара сирэйэ дьону үрдүнэн күөрэйдэ: «Эн дуо, ити Бүөтүр?» «Мин, мин!» диэн сытыы хара харахтаах эдэр уол киэҥ көхсө сүгүллэн туран кэллэ. Тугу эмэни саҥаны Эттэллэр эрэ эн үгэһиҥ буолбат дуо, кэрчиктээн бараҕын, аҥарын, чиэппэрин, оһумуойун, ол иһин да эйигин саамай сөпкө ааттаабыттар ортоһут диэн. Бүөтүр Кириллин эн тыл этэҕин дуу, тугуй дуу, председатель чаҥкыныыр. Эйигин даҕаны киһи билэр, Чооруоһап суоһурҕанар. Түннүк аттыттан били ачыкылаах эдэр киһи кубаҕай ытыһа күөрэс гынар. Мин хоруйдуом Чооруоһапка, кини сыыһар, сыыһар МТС сөпкө этэр, агроном быһаарда буолбат да куоластаан кэбиһиэххэ диэтэ Бүөтүр уонна түтэх түтэх диэкиттэн куоластыахха хата түгэх диэкиттэн куоластыахха хата дэһэллэр. Бэрэссэдээтэл дьахтар ачыкылаах киһини тохтотор. Эн табаарыс агроном кэлин түмүк тылгар этээр. Табаарыстар, саас-сааһынан саҥарыҥ эрэ, ким өссө тыл этэр? Тугун үксү лэбэйэн, халыҥ саал былааттаах дьахтар оһох аттыттан наҕыллык саҥарар. Дьөгүөрүскэ этэринэн буоллун ээ, эбэтэр агроном мончуурун этэрин сөбүлэһэн кэбиһиэххэ. Дьэ эмиэ эттэ дии, диэн ким эрэ сөхтө, күлсүү буолла. Сыыспатахпытына табыахпыт диэн буоллаҕа. Хе-хе. Мин этиим эрэ, чэгиэн куоластаах Сула киһи дьон ортотугар сүөдэйэн турда. Биһиги хортуоппуйбут сирэ киэҥ-куоҥ, нэлэмэн хонуу, онон трактор үлэлииригэр тоҕоостоох агроном табаарыс Мончуурун МТС дьонун кытта сүбэлэһэн оҥорбут былаана сөптөөх, квадраттыы уйалыы олордуу туһата улахан. Үлэбит чэпчиир. Трактор көмүө, хостоһуо, атын холкуостар бу ньыманы туттан эрэллэр. Дэлэҕэ да райком бэйэтин уурааҕар биһириэ дуо? Чооруоһап алҕас тыллаһар. Мин 30 гаа сири чөллөй квадраттыы уйалаан олордорго этэбин. Быйыл өҥ дьыл күүтүллэр. Хаар халыҥ, ноһуом элбэх тиэйилиннэ. Хортуоппуйтан ботуччу дохуоту ылыахпыт, саҥа ньыма онно көмөлөөх, кэскиллээх ньыма. Чооруоһап булкуйар. Бүгүн тугун боруобатай эҥинэй боруобаламмыты өр буолбут суолу баран, мин бырабылыанньа чилиэнэ буоларым быһыытынан мончууруну өйүүбүн. Оттон арай бырабылыанньа буолбатах буол хайыаҥ этэй? Эмиэ күлсүү саҥа иҥэ эйэргэһии. Майааччыта суох куоластаан ходьотон кэбиһиэҕин. Тохтоон оргуйуҥ өссө ким эрэ ким этэр? Председатель далбаатыыр. Ким тыл этэр баар? МТС тылын истиэҕиҥ. Ээ, кырдьык, нууччалыы сирэйдээх нанаҕар киһи туран уу сахалыы эттэ. МТС эппит Эппитэ кубулуйбат 30 гаа сири биһиги квадраттыы уйалаан олордор гына бэлэмнэнэбит. Эмиэ маргыар аймалҕан буолла, илиилэр күөрэҥнэстилэр. Дьиэҕэ өр олорон баран таҕыстахха таһырдьа хаар кылбайан маҥанын, салгын чэлгиэнин, ырааһын өр саҥата суох истилэр, үһүөлэр саар тэгил Чооруоһап иҥэҥнээн хаамар, иҥнэҥнээн хаамар, ачыкылаах мончуурун чинэччи туттан иһэр, ымтыһыс үлэһитэ Лыксыгыр Кузьмин сонун нэлэккэйдэммит. Мунньах дьоно ыраах бытарыһан дьиэлэригэр тарҕаһаллара көстөр, оттоох сыарҕа уулуссаны ортотунан дьолло доллойо устар, хантан эрэ үөһэттэн репродуктортан көрдөөх музыка ньиргийэр, үс киһи атаҕа тэҥҥэ хоочугуруур. Бүтэй үрүҥ былыкка кыһыҥҥы килбик күн омооно эрэ толбоннурар, өссө да эрдэ. Чэ бэйи, сайын хортуоппуйу олордор саҕана бытаараммыт, сииги куоттаран холоон дьон буолаайабыт ол саахымат, дуобат быһа оонньуу сылдьаммыт, эппэтэҕэ диэйэҕит диэн эмискэ Чооруоһап хадьардык саҥарда, били мөккүспүт уоҕа өссө да ааһа илик эбит. Кыырыма Чооруоһап, билигин бырабылыанньаҕа бырабылыанньа уурааҕа таҕыста, толорорбутугар тиийиэхпит. Уураах, уураах, ситэ көмүскэспэтибит уонна били Мотуруона суох, диэн Чооруоһап хомойбуттуу эттэ мэктиэтигэр эргиллэн силлээтэ. Ол Мотуруона эн курдук ор диэн иһэн мончуурун ахпарда. Ситэ этии, ортоһут диэ, Чооруоһап уолу кынчарыйан кэбистэ. Ол бу тылы булаллар ээ. Эчи аны киһи мунньахха бэйэтин миниэньэтин этиэ суох дии, барытын 100% сөбүлээн иһиэ үһүбүт. Тугу эмэ кириитикэлээ, хос ааттаан бараллар. Кырдьаҕаһы хааһахха уга сылдьан сүбэлэт диэн өс хоһооно баар. Хата биһиэхэ сүбэлэтиэ суохтар, күлэн элэктээн бараллар. Оттон эн сыыһаны этимэ ээ, диэтэ күлэ-күлэ Мончуурун. Сыыһатын табатын ону эһиги билэр үһүгүт, Чооруоһап тохтоото. Чэ мин манна хаалабын. Чооруоһап биир ыал тэлгэһэтигэр киирдэ, улахан дьиэни эргийэ көттө, сахалыы балаҕан иннигэр тохтоото. Ыстакаан курдук буор кунус көһүйэлэр хаптаһыҥҥа кэчигирэспиттэр. Дьэ бу барыта оҕо оонньообутугар дылы дии саныыр Чооруоһап. Ол-бу кыбадыраат-ибидирээт саахымат дуобат олордуу, ону бу баар, хас хаппыыста угун аайы туспа көһүйэ оҥорон эрдэхпит. Баһаалыста, табаарыс хаппыыста, соҕотоҕун садьыыстаа, тэллэйэ-бэллэйэ үүн туй-сиэ эҥин-эҥин да буолабыт. Бэйи, манна киирэн төһө көһүйэни оҥорбуттарын билиэххэ. 5000-ны оҥоруохпут диэн киһиргээбиттэрэ. Мин эппитим, муҥутаан 2000-ны оҥоруоххут диэн. Дьэ көрдөхпүт. Бу кэмҥэ Мончууруннаах Кузьмин өссө да уулуссанан аа-дьуо хааман иһэллэр. Кузьмин тохтоон бөппүрүөскэ уматынна, сонун тимэхтэннэ, кыһыйбыт быһыынан эттэ. Ити Чооруоһабы ортоһут диэн алҕас ааттаабыттар. Кини тугуй? Саҥа агрономияны, техниканы утарар Илиинэн олордуо үһү. Тугу да билбэт эрээри утары тыллаһар. Тоҕо? Суох, кини ортоһуп буолбатах, кини түгэхтээх тыллаах. Эмиэ атахтар хоочурҕастылар. Мончуурун аргыһын тылын сэргээтэ. Кырдьык, моһуок, моһуок киһити Чооруоһап. Мин оҕо эрдэхпиттэн кинини билэбин. Урут олус өр холуоска суотчуттаабыта, онтон кыладыапсык бу кэлин оҕуруот биригэдьиирэ күһүн хортуоппуйу ботуччу ылым ыламмыт билигин кини сүөм үрдээн сылдьар. Уруккуттан мунньаҕы көтүппэккэ араатардыыр үгэстээх, сахалыы сытыары өйдөөх киһинэн ааҕыллар, кырдьаҕастар астыналлар. Бастаан күһүн, онтон кыһын колхуос отчуотун мунньаҕар кинини эдэрдэр саба түһэн саҥарбыттара. Тоҕо ортоһут диэн ааттаабыттарай? Ээ, ол Байбалыкы оҕонньор Чооруоһап үгэһэ тугу эмэ эт сөбүлэһэр, араатардаан айаарар. Тиһэҕэр туран истэҕин «Кончает за упокой» диэн мончуура Мончуун нууччалыы эттэ: «Иллэрээ сыл колхуос мунньаҕар гектартан уоннуу центнер бурдугу ылабыт диэн кэпсэтэ олордохторуна Чооруоһап быйыл уоннуу центнер ыллыбыт, былырыын тоҕустуу центнери, иллэрээ сыл биэстии центнери, онон ортотунан 8 центнери ылар сөп» диэн араатардаан турбутугар Байбалы Байбалыкы оҕонньор «Эн Туой ортотунан көрөр ааттааххын, таҥнары тардаҕын, эн куһаҕан ортоһуккун диэн саба саҥарбыт. Онтон ыла ити аат иҥнэҕэ эбээт, даа, ыарахан. Итинник дьону кытта үлэлиир. Инньэ дии-дии Мончуурун ыраах көҕөрөр бырааны уһуннук одууласта, үөһээ тыынна, сымыһаҕын быһа ытырбахтаа, ытырбахтыы истэ, санаарҕаабыт курдук буолла. Кузьмин Эмискэ кинини аһына санаата. Кэнники кэмҥэ колхуос бэл өрдөөҥүттэн үөрүйэх үлэлэригэр саҥа уларыйыы элбээтэ, ону барытын бу кини мончуурун илиитэ-атаҕа тиийэн, дьону түмэ тардан манна ылыннарыах тустаах. Бээ, бүгүн ити хортуоппуйу олордор саҥа ньыма маргыар бөҕөнү көтөхтө, Мончуурун үстэ туран тыл эттэ. Колхуос партийнай тэрилтэтин секретара өһөөтө өссө хас да киһи ол үрдүнэн ортоһут бэриммэккэ туран иккиһин тыл эттэ, ыспыраапкаласта бу кинини Кузьмины бэйэтин андаҕаппатылар эрэ Эрэйинэн кыайбыттара. Мончуурун сыл устата төһө итинник мөккүөрү көрсөрө буолуой, ымтыыс киһитэ Кузьмин холку. Кини саас манна бэйэтин доҕотторун кытта биир идэлээх көхтөөх кэргэн буолан кэлиэхтэрэ, оттон кини агроном соҕотох. Онон Кузьмин итини өйдүүрүн, Мончууруну аһынарын, кини туохтан санааргыырын сэрэйэрин биллэрээри маннык диэн нам бааччы этэ истэ. Павел эн санаарҕаама, эйигин таптыыллар, эн тылгын ылыналлар, эн диэки наука кырдьыга, ымтыыс эйигин өйүүр. Мин көмөлөһүөм. Санааҕын түһэримэ. Эмискэ мончуурун тохтоото, Кузьмин диэки дьиктиргээбит дьиктиргээбиттии көрдө, хараҕа эмискэ өһөстүк кылааннанна, эттээх. Алын уоһа ибир гынна: «Туох диигиний, Сергей Ильич, мин санааргыыбын дуо? Мин?» диэн оргууй аҕай ыйытта, онтон төлө биэрэн эттэ: «Суох, мин санаарҕаабаппын. Эн тугуй, тугу этээри гынаҕын итинэн?» «Кэбис, Павел, өһүргэнимэ, мин сатаан эппэппин». Кузьмин уолу сонун сиэҕиттэн ылла сымнаҕас күөх хараҕынан утары көрдө: «Эн манна тыаҕа тэһийэҕин дуо?» «Барыах». Мончуурун урут түһэн хаамта, өһүргэннэ быһыылаах. Кузьмин сирэйэ курус гына түстэ. Ол эрээри кини киһи өһүргэниэн тугу эттэ? «Павел, Мончуурун тохтоон эргилиннэ: «Сергей Ильич, мин тоҕо манна тэһийбэт буолуомуй? Мин манна дойдум, күнү быһа солом суох, эдэр ыччат манна көхтөөх». Итинник саҥаран иһэн Павел Мончуурун эмискэ эйэҕэстик мичээрдээтэ, Кузьмин кини үөрбүт хараҕын хараҕа көрөр сирин диэки хайыспыта чугастааҕы олбуортан хара плющ, уһун сонноох, үрүҥ баайыы былааттаах, маҥан сирэйдээх кыыс тахсан тохтоон кинилэри одуулаһа турар эбит. «Таня, ханна бардыҥ?» дии-дии Павел мичээрдээбитинэн кыыс диэки хаамта. Таня хараҕын симириччи көрдө, күлэр дуу, хараҕа күн уотуттан саатар дуу, тугу да саҥарбата, түргэнник дэгэйэн хааман бара турда. Ыраатан иһэн эргиллэн, кэннинэн хааман-хааман хаһыытаата: «Байбал, киэһэ репетицияны умнумаар! Настя эмиэ кэлиэ!» Ити кэннэ саһыгыраччы күлэ-күлэ хааман дугуйда ыраатта. «Даа, эдэр ыччат көрдөөх, көхтөөх быһыылаах» диэтэ Кузьмин үөннээхтик көрө-көрө мончуурун кыыһы батыһа көрбөхтөөтө, андаатар бэргэһэтин иҥнэри аста. «Эх, Таня, даа, эн туох диигин, чэ-чэ барыах, эбиэттиэх» Эмиэ атахтар куучурҕастылар. Ити Чооруоһап анаан Чооруоһап мэлдьи утарсар буоллаҕына тоҕо тулуйаҕыт? Кини утарсыбат ээ, бүгүн ыспыраапка биэрэбин диэн эппитин иһиттиҥ дии. Миигин партияны, науканы утары барар диэн тиэринэ тиэрэни туойумаҥ, мин сөбүлэһэбин барытыгар диэтэ буолбат дуо? Дьэ онтон эмиэ куолулаан барда оо, ол эрээри сахалыы сытыары санаатахха, тугун омуннуран сиэри иһинэн бэйэ күүһүн билинэн туран, дьэ итинник кыралаан кэрбэһэн барар. Мончуурун эмиэ санаарҕаабыт курдук туттан кэпсиистэ. Кини куһаҕан санаата суох, кини сэрэх, куттас, кини киһи саҥаны, сонуну тута эрэммэтинэн туһанар наҕыл үлэ рыцара рыцара Дэриэбинэ саамай уһук дьиэтигэр туораатылар. Мончуурун бастаата, Кузьмин кэнниттэн иһэн саҥарар: «Эн, Павел, агрокружок ыҥыран ити Чооруоһап курдуктары кытта тута аахсан маассаҕа быһааран ис, оччоҕо ортоһуттар уйаларыгар уу киирэн иһиэ, суор курдук хааҕырҕаабытын хааҕырҕаабатыннар ээ. Ортоһуту оннун булларан иһиллээ, диэтэ Мончуурун эрэмньитик. Өр атахтарын тэбэнэн дьиэҕэ киирдилэр. Кыһыҥҥы сулумах кубаҕай күн былыттан кылбайан таҕыста. Бу кэпсээни аахтыгыт билигин, кини 1957 сыллаахха Сиинэ дьаамыгар суруллубута, оччоҕо маннык мындыр, сытыары өйдөөх оҕонньоттору биһиги күлүү гына саныырбыт, дэлэҕэ да ортоһут диэн сиилээн ааттыам дуо, онтум баара арааһа оҕонньоттор оччоҕо да сыыспат эбиттэр, тыаҕа Сир үөһэ олорор дьон сэрэх буолумуна, оччоҕо тыа хаһаайыстыбатыгар олус элбэх түҥ-таҥ уларыйыылар бааллара оҕонньоттор ону сөбүлээбэтэхтэрэ. Ол сөп эбит. Үйэ чиэппэрэ буолан баран мин ити саха ортоһут оҕонньотторун хата астынан бардым. Урут эдэрбэр сыыспыт буоллаҕым. Ону көннөрөн бу эптим. 1980 сыл Дьокуускай куорат. Балыксыттар Күн ойон өрүс хараҥа болоорхой ньуура уот толбоннуран дьирибинии умайбыт, илиҥҥи киэҥ хаптаҕай кумах кытыл алтан солуурдуйунуу саһара кылбаарар. Онно муҥхалыы сылдьар дьон ыраахтан эмиэ кылбаҥнаан, саһарымтыйан көстөллөр, муҥхалара, баркаастара барыта уотунан умайар. Өрүс уҥуоргу көҥүс кытылыгар синньигэс айаан төрдүгэр Сүүсчэкэ дьиэлээх улахан бөһүөлэк оройуон киинэ бачыгыраан олорор. Эрдэ да сорох дьиэлэртэн хайыы үйэ хойуу буруолар көмүс аалыылаах күөх мэндигэ халлааҥҥа хороһо унаарыспыттар. Ити пекарня, почта, электростанция дьоно туран үлэлээн эрдэхтэрэ. Сандааран умайан үтүө сарсыарда, сэпсэйбит бытыктаах ыыс араҕас сымырыттаҕас сирэйдээх, үрдүк соҕус уҥуохтаах, кырдьа барбыт нүксүгүр киһи итини одуулаһан, талах саҕатыгар турбахтаан баран сис туттан саллаҕар тумустаах хорсоох этэрбэһинэн кырылас кумахха чөмчө чөм-чөм үктээн, аа-дьуо өрүс диэки хааман истэ. Кини хараҕын өрүстэн, муҥхаһыттартан араарбат, сиэбиттэн элэйбит чугуун хаппахтаах үрүҥ көмүс сыаптаах улахан чаһытын ылан көрөр, ботугураамахтыыр. Дьонум хойутаатылар ээ, ууну сүгүн сойуппат дьон буоллулар, хаһан хомуналлар. Бу Баһыкаан, Василий Наумович Слепцов маннааҕы булт колхуоһун кырдьаҕас балыксыта. Баһыкаан урут бу киэҥ-куоҥ кумахха Барыласка сыллата соҕотоҕун балыктыыр этэ. Соҕотох диэн буолуо дуо, бэйэтин кэргэттэрин кытта. Оттон быйыл оройуоҥҥа балык завода олохсуйан бу манна аны ол балык заводун балыксыттарын биригээдэтэ кэлэн түспүтэ. Баһыкаан аны кинилэри кытта солбуйсан сменанан муҥхалыыр. Баһыкаан тохтоото. Муҥхаһыттар бултуйбуттар быһыылаах, ырыалара-тойуктара ырааппыт. Туохтарын ырыатай балыгы үргүтэн диэн Баһыкаан кинилэри сэмэлии санаата. Муҥхаһыттар баркаастарын бэчимэлээн, өрүһү өксөйдүлэр, туорайдаах үрдүк атах мастарга, биэһилэлэригэр аргы маска тиийэн, муҥхаларын куурда ыйаан тэниҥнэтэн, уу бырдаҥа тынан ыһыахтанан бардылар. Талахтан өрүллүбүт хороҕор иһиттэргэ балыгы таһаллар, балыгы ылбахтаспыттар быһыылаах, буолумна түүн балык тиксэр. Аны уу кыратык сойбутун кэннэ баһыкааннаах кэмнэрэ. Дьэ эбит дуо, оҕонньор үөһэ тыынна. Кэннин хайыһан көрдө. Талахтар быыстарыгар ыраах улахан маҥан балаакка кубалыы кылбайар. Итиннэ бу рыбзавод дьоно отууланаллар. Ол бэтэрээ өттүгэр талахтар саҕаларыгар киртийэ барбыт болоорхой кыра балаакка көстөр. Итиннэ баһыкааннаах олороллор. Оҕонньор удьурхай хамсатыгар табах уурунан тарда-тарда балааккатын диэки нүксүҥнээтэ. Арыы түргэтээтэ. Баһыкаан быйыл сайын хайдах эрэ табыллыбата. Кини бастакы кэргэниттэн оҕото, Матты. Маарыйа кыыс, сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрэн баран уруккутун курдук манна дьонугар тахсан сайылаабакка, муҥхаласпакка, өссө ханнык эрэ куурус диэн туох эрэ абааһы мотуорун үөрэтэр оскуолаҕа үөрэнэ хаалбыта. Онон оҕонньор бэйэтиттэн быдан балыс, онон хохочуол, тэбиэс иккис кэргэнин Даарыйаны уонна оскуолаҕа үөрэнэр кыра уолун 12-лээх Бүөтүрчэни кытта муҥхалыыллар. Даарыйа булка сүрэҕэлдьэс, истимтиэтэ суох. Бүөтүрчэ мөлтөҕө бэрт, сылайар, онон оҕонньор күннэтэ мээнэ кыйаханар, мөҥүттэр уонна хоһуун, көрдөөх, хотуулаах кыыһын Маттаны ахтар. Уонна бу балык заводун муҥхаһыттара бастаан Баһыкаантан сүбэлэтэн-амалатан, киниттэн ыйдаран үлэлээн испит бэйэлэрэ кэнники күннэргэ Баһыкааннаахтааҕар быдан элбэх балыгы бултуур буоллулар. Аны киниэхэ сыстыбаттар, уруккуларын курдук муҥхалыылларын көрө кэлбэттэр. Ити Аламаҕай нууччалыы элбэх саҥалаах күлсүү кэлэр нууччалар кинини эккирэтиспэт буолбуттарын аҕыйах саҥалаах быыппастыгас баһыкаан соччо сирбэт, ол эрээри кинилэр хайдах эмискэ элбэх балыгы баһар буолбуттарын кини сатаан санаабат. Кырдьык кинилэр муҥхалара улахан. Кинилэр төрдүөлэр, төрдүөн эр дьон. Эдэрдэр, чэгиэннэр. Ол оннугар Баһакаан өрүһү бу кумаҕы бэркэ билэр, хаһан, ханнык балык ханан ааһарын, хайа күн хайда муҥхалыыры энчирэппэт, оҕо эрдэҕиттэн үөрүйэх. Кини бэйэтин кыракый муҥхатынан кыралаан күннэтэ балыгы ылбахтыыр. Кини муҥханы сатаан таҥарынан, муҥхатын сырыытынан бу диэки кэрэхсэммит кырдьаҕас. Уонна хайа Кинилэр муҥхалара улахан, кытыйа буоллаҕа, оттон оҕонньор муҥхата кыра, хамыйах кэриэтэ. Ол эрээри уолаттар хас да хонук устата күннэтэ бултуйдулар. Чэ-чэ, эдэр дьон баартаах буоллахтара, таба тайаннахтара. Киниттэн бу дойду быйаҥар үйэлээх сааһыгар таалалаан иитиллибит кырдьаҕастан аны кэлэн эбэ хотун Байанайа киэр хайыһан эрдэҕэ, ол да буоллар билигин да быйаҥыттан бэрсэр ээ. Урут даҕаны баччаҕа оҕонньор билиҥҥи кэминэн бултуйара, итинтэн сылтаан оҕонньор санаата бэйэ тахсан уоппун аһатыам, алгыам даҕаны, маттым суох, ким күлүү гыныа үһү. Баһыкаан өссө түргэнник хаамта, чэйдии охсон баран киирэн муҥхалыахха. Күн лаппа ойдо, сырдык күөх халлаан дьэҥкэрэ. Сандаарда чаҕылыйан үчүгэй да күн. Баһыкаан оҕонньор эрдии сүгэн өссө адаарыйан кэргэнин саар тэгил наҕыл Нарыйаны, Даарыйаны уонна быаны туһаҕа сүкпүт атах сыгынньах Бүөтүрчэни кытта ньахчаҕар намыһах биэһилэҕэ ыйаммыт муҥхаларыгар эргэ нэлэгэр оҥочолоругар супту хааман субуруһан киирдилэр. Иккис биригээдэ дьоно муҥхаларын ыйаан, намылытан, сааһылаан бүтэн ыраах кэрэлэнэн көстөр хойуу талах быыһыгар турар балааккаларыгар таҕыстылар. Тугу эрэ үөрэ-көтө көбдьүөрэн кэпсэтэллэр, кычыгылатыһар курдук субу-субу күлсэллэр. Биир уол икки килэбэчигэс балыгы көөчүктүүрдүү биэрэҥнэтэр. Муҥха анныттан кинилэр биригэдьиирдэрэ килэҥнээбит тиистээх, маҥан сирэйдээх, кугас будьурхай баттахтаах, симэ эттээх-сииннээх отуччалаах киһи тахсан инчэҕэй уһун быаны уур-саар налыччы бэрийэ турда. Кини уһун эрэһиинэ саппыкыта килээри килээриҥниир, сиэҕэ суох күөх ырбаахылаах. Оҕонньор кинини кытта ыраахтан хаһыытаһан «Дыраастый, Баанньа!» диэн дорооболоһон баран оҥочотун тардыалаата. Даарыйа уолунаан саһарбыт саптаах муҥхаларын биэһилэттэн уһулан аа-дьуо оҥочо кутуругар сааһылаатылар. Биригэдьиир Иван Крылов кинилэри оттон олуппакка одуулаһар, чарапчыланан эмиэ быатын субуйар. Кин Күн көмүс сарпа сардаҥата өрүс уутугар дьиримнии оонньуур, сөрүүн тыал өрүс ньуурун имэрийэн дьирбии долгуну кыынньарар, Даарыйа маҥан былаатын уһугун тэлибирэтэр. Аҕатыныын үксүгүр, хатыҥыр Бүөтүрчэ бэчимэни тутан кытылга хаалла. Баһыкаан оҥочотун ууга киллэрэн аспахтаан иһэн үөс диэки эрдэн сабырҕатта. Маҥан былааттаах күөх ырбаахылаах Даарыйа хара бараан илиитэ элэҥниир, муҥха ытыс саҕа хаптаһын хотоҕосторо ууга дагдаҥнаһаллар, тимирэ-тимирэ күөрэйэллэр. Тиһэҕэр муҥха иҥэтэ түстэ. Баһыкаан өрүһүспүт курдук оҥочотун хапсабар сүүрүк хоту эргиттэ, Даарыйа муҥхатын иккис кынатын түһэрэн кэчигирэтэн барда. Эмиэ хотоҕостор субустулар. Сол курдук кытылтан соччо ырааппакка сүүрүк хоту устумахтаан баран, үөс бэчимэлэрин ыһыктаан, баһыкаан көхсө бөкчөйө-бөкчөйө эртэ, оҥочолоро чычааска тахсан ходьох гынан тохтоото, дьахтар атах сыгынньах оҕонньор кылгас эрэһиинэ саппыкынан ууга ыстанан Даарыйа ууну кэһэн уолугар баран, бэчимэлэри тардан оҕонньор хаста да «Тардыҥ! Тохтооҥ, тардымахтааҥ!» диэн хаһыытаталаан ыгылытан сотору муҥхалара үмүрүйдэ. Оҕонньор тыа тааһаата, дьэ нам буолла, буугуначчы тыынна. Уһун саппыкынан ууну кэһэн чаллырҕатан томтоҕор түөстээх Иван Крылов оҥочолорун анньан аҕалан биэрдэ, онтон хаҥас гынаты тэнитэр Бүөтүрчээ кэлэн «Давай помогу» диэтэ. «Ньочобуо, бэйэбит да кыайаан ибит тыы «Багадьыы, отдыхай!» диэн Баһыкаан өрө ньылас гынан ордуостук утары этэн кэбистэ, дьонун ыксаталаата. Оҥочолорун тумсугар балыктарын уурдулар биэс-алта чыыры, сүүрбэччэ күн дүөбэй ылбыттар. «Маала, маала!» дии-дии Иван Крылов быар куустан ууга туран Баһыкааны нууччалыы сэмэлээтэ. «Муҥхаҕыт кыра, кыайан дириҥэр киирбэккит, онон балыккыт даҕаны аҕыйах, онтон тылын Сымнатаары буолуо күлэн тииһин килэс гыннарда. Ну ничего, оҕонньор урут да мантан элбэх балыгы соччо таһаарбат буолан астынан турар. Кини нууччалыы наҕыл саҥа ис хоһоонун быһа холоон син өйдүүр бу Крылову сөбүлүү көрөр киһитэ. Онон кини кыыһырбакка быһа бааччы нууччаласта. «Почему мало? Нам хабатай?» Эһиги сатаан түһэрбэккит, бачча кыра муҥха аҥарын эрэ устата түһэрэҕит. Тоҕо? Чычааска сылдьаҕыт, диэн Иван дьоһуннаахтык туттан саҥарда. Мин кырдьык этэбин. Баһыкаан, киһим тугу-тугу туойан барда, муҥха аҥарынан түһэрэҕит диир дуу, муҥхабыт бүтүҥҥэ дылы дии. Ээ, чалахсый, тугу билэргин баран, биирдэ Байанай эйиэхэ, эһиэхэ биэрдэҕэ, диэн кыйаханан Бүөтүччэттэн бэчимэни эһэ охсон ылан бэйэтэ субуйда. Көр эрэ диэн Крылов эмиэ нууччалыы эттэ. Мин эйиэхэ биир ньыманы көрдөрүөм этэ, инженер Николай Николаевич кэлэн биһигини үөрэтэн барбыта. Сүрдээх судургу, ол эрээри эффективнэй. Баһыкаан Иван ити кэнники тылын өр өйдөөмүнэ умса көрөн турбахтаан баран, инженер сураҕын истэн сэргээн, кирпииччэ кыһыл илиитинэн сэпсэгэр бытыктаах сэҥийэтин имэринэ, имэриннэ оҥочотун бүүрүгэр олордо. «Ол какой успуоһок?» диэн сумнаҕастык сураста. «Чэ, аны биирдэ түһүөҕүҥ эрэ, көрдөрүөм» дии-дии Иван оҥочоҕо ытынна, эрдиини ылла, Даарыйа оҕонньорунаан саҥата суох оҥочону Иһирдьэ астылар. Даарыйа өрөһөлөммүт муҥхатын аттыгар турда, оҕонньор Крыловтуун сэргэстэһэ олорон иккиэн эртилэр. Даарыйа эмиэ муҥха кынатын өрүтэ көтөҕөн тыаһа суох сылыбыраччы түһэрэ турда. Оҕо эрдэхпиттэн муҥхалаабыт бэйэбин бу оҕо туохха үөрэтэн абырыа буоллаҕай диэн оҕонньор муодаргыы истэ. Ол саҥа успуоһаҕым диэн тугун кэпсиирэ буолла, ол эрээри инженер эппит буоллаҕына. Дарья муҥхатын биир кынатын түһэрэн бүтэрэн илиитин киэҥник далайан муҥха ийэтин бырахта, куттаммыттыы эрин диэки көрөн кэбистэ. Баһыкаан тыастаахтык быраҕары сөбүлээбэт. Оҕонньор куолутун оҥочотун сүүрүк хоту эргитээри гыммытыгар Иван «Үөс диэки диэн нууччалыы суруйда. Хайдах-хайда өрүскэ ким муҥхатын икки кынатын тилэри түһэрэр үһү, хаһан кытылга тиксиэҥий?» оҕонньор буккулунна. Онон «Ваня, нэссээ сүүрүк эй, течение унесё будет» диэн Баһыкаан эрдиитин туора тарта. Илдьиэ суоҕа куттаныма диэн баран Иван күүскэ тардыалаан үөс диэки эрдэр. Дарья кыһаллыма түһэрэ тур. «Сулуусай, ииримэ доҕоор, холкуоснай муҥха» диэн Баһыкка Баһыкаан уол эрдиитин харбыалаһар ыксаан хаалан уу сахалыы бопсор. Сүүрүк хоту эрдиэххэ наада. Ыыт эрдиннин, Крылов күлэр да кыыһырар да, мэһэйдээмэ муҥха куотуо суоҕа, элбэх балыгы ылыахпыт. Оҕонньор өссө утарсыах киһи муҥха икки кыната уһаты түһэн бүттэ, кытылтан ыраах иһирдьэ киирбиттэр, сүүрүгэ дьулусхан, онон үөхсэ-үөхсэ Иваҥҥа көмөлөстө. Оо, сүүрүккэ оҕустарбатах киһи. Эр дьон аҕалыы-аҕалыы эрдэллэр, Дарья сымыһаҕын быһа ытыран бэчимэни тобугар эрийэ тутан олорор эрин Иван кытыл диэки көрүтэлиир. Балачча Өр эрдэннэр кытылга урут тиксэр сирдэрин лаппа аһаран тигистилэр. Уу чычаарда, ыстанан түһэн муҥха үөс кынатын тартылар, Дарья Бүөтүрчэҕэ көмөлөһөн ууну бырдаҥалата сүүрдэ, ыгылҕан, маргыар, өрүкүһүү буолла, муҥха кынаттара тэҥнэстилэр, муҥха ийэтин туһунан уу күүрэриттэн, чалымныырыттан тойонноотоххо балык баар быһыылаах. Биир бөдөҥ балык чычааска тахсан ууну суруйталыыр муҥха кынаттарын холкутуйан отур-ботур соруһа-соруһа сыыйа-баайа тардан ырчаахтастылар муҥха ийэтэ чугаһаатар чугаһаан истэ балык үөмэхтэ сиҥэ үрдүгэр уу кыынньар бөдөҥ балык өрүтэ көбүтэлиир ити балыксыттара эмиэ ыгылытта «Оо, манога ырыыба!» диэн Баһыкаан эмискэ үөрэн, кэлиэх-барыах сирин булбата, тэпсэҥнээтэ, эргичийбэхтээтэ, муҥхатын ийэтин кумахха соһон таһаарда. Уолун уруккутун курдук күргүйдээбэккэ көрдөһөр кэриэтэ соруйда: «Тоойуом, оҥочону аҕалыы!» Бүөтүрчэ кумах устун сүүрэн тилэҕэ туртаҥныы турда, оҥочо тэйиччи хаалбыт. Иван дьоллоохтук күлэ-күлэ муҥханы бэрийсэр, Дарья үөрэн ымайдар даҕаны аа-дьуо хаамыталыыр, холкутук туттар-хаптар, күлбүт хараҕынан эрин эриктээбиттии көрүтэлиир, арыт бэл харытынан сирэйин сапта-сапта тэһитэ баран күлэн сыһыгырыыр. Баһыкаан ыгылыйдаҕын ахсын Дарья өссө бытаарар, налыйар. Сүүрбэччэ муксууну, чыыры, быластаах сыһа иккис тууччаҕы уонна үгүс күндүөбэйи ылбыттар. Күндүөбэй муҥха кынатыгар харахтаабыт, онон өр хомустулар, бэристилэр. Муҥханы хомуйсан баран Иван үөрэ-көтө «Давай еще» диэтэ илиитин сунна. «Ну, Ваня, башыба!» Баһыкаан кытылга туран уу бастарбыт саппыкытын уста-уста эмиэ үгэһинэн бас-баттах саҥарталаата. «Но буолса хыбаатыт несээ, көрө хата атах сыгынньах хааллым. Дьэ сор эбит, несээ-несээ, Ваня, ты иди отдыхай. Зачем же хороший ведь способ? Рыбы много добудешь, дии-дии Иван инчэхэй илиитин өттүгэр сотунна сирэйэ тыйыһыра түстэ. Опасный, аны муҥха бараппаал диэн Баһыкаан өчөһөн кэбистэ. Эй, Бүөккэ, маны баран биэһилэҕэ курда ыйаа түргэнник Дарья тугу быар куустан олордуҥ оҥочо уутун бас, нессээ, Ваня, напрасный, колхозный муҥха, опасный. Иван саппыкытын суунна, эмиэ ытыһын өттүгэр сотунна, чэ бэйэҕит билиҥ диэбиттии илиитин сиэбигэр угунна, кумахха тахсан ханнык эрэ көрдөөх ырыа матыыбын иһиирэ-иһиирэ хаҥас саннын иҥнэтэн, хааман баадьайа турда. Барбахтаан иһэн эргилиннэ, «Может, еще попробуем?» Баһыкаан уҥуох тахсыбыт хара атаҕынан тыбыс-тымныы ууну кэһэн эрэр киһи курдук кэдэҥнии-кэдэҥнии үктэтэлээн оҥочотугар киирэн иһэн хаһыытаан хоруйдаата: «Нет, Баанньа, башыба!» Онтон сымала курдук арахпатах киһини муҥханы сүүрүккэ былдьатаары «Ким төлүүр?» диэн ботугураамахтаан иһэн «Эй, Бүөтүрчээ, быаны ыл» диэн дьонун соруйталаата, бэйэтэ эмиэ эрдиини ылла. Талах саҕатыгар тиийэн иһэн Иван балыксыттары көрдө. Баһыкаана хайы-үйэ ууга киирэн эмиэ уруккуларын курдук муҥхаларын аҥар кынатын устатынан кытылга сыста түһэрэн эрэллэр. Иван уоһун ханньатта, баһын быһа илгистэн кэбистэ, бара турда. Оҕонньор күнүскү чэйгэ диэри кичэйэн уруккутун курдук кылгас туоналары кэчигирэтэн кумах уһугар өр айаннаан тиийдэ, өксөйөн чэйдии таҕыстылар. Дария Бүөтүрчэлиин чэй өрдүлэр, балыгы үөллүлэр, үөрэ-көтө ньамалаһаллар. Оҕонньор балааккаҕа киирэн сытта санааҕа түстэ. Ити хайдах хайдаҕый? Кини оҕо эрдэҕинэ эһэтиттэн муҥхаҕа үөрэммитэ, онтон аҕатын кытта кэлин бэйэтэ муҥхалыыра. Муҥха үөс кынатын мэлдьи сүүрүк хоту түһэрэллэрэ. Тилэри икки кынатынан түһэрэр диэни билбэт этилэр. Ити Иваннаах оннук түһэрэллэр эбит. Ити ньыма туһалааҕа чахчы. Дириҥҥэ бөдөҥ балык сылдьар, муҥха киэҥ сири тайыыр. Эмиэ да кутталлаах, сүүрүк дохсун. Кыайан эрдиммэтэххинэ муҥханы сүүрүккэ былдьатыаҥ. Ол эрээри ымсыылаах, аны биирдэ түһэн көрүүһүкпүн дуу. Кэбис арай кыайымыым. Онтон Баһыкаан колхоз биригэдьиирэ кэлэн бөдөҥ балыгы көрөн сөҕүөн санаан кэллэ, Иваҥҥа махтана санаата. Бу кэмҥэ кинини чэйгэ ыҥырдылар. Чэйдии олорон эмис күндүөбэйи барбыт чэй өҥнөөх балык хоргунугар уган сии-сии Баһыкаан санаата көнөн, сымнаҕастык налыччы сэһэргии олордо. Бандьыыт саҕана манна элбэх нуучча сырытта ини, мин биир нууччаны өйдүүбүн, эдэркээн этэ эмиэ бу Баанньа курдук. Биһиэхэ оччоҕо үрүҥ былааһа, баайдар, абысыадар баһылыыллара, ол нуучча Кулуматтан кэлбитэ, Котенко диэн этэ. Дьону кыһыллар диэки аҕытаассыйалаабыта хомуньуус эбит. Антыгынньа таһыгар Тааһыгар дьукаагырдартан этэрээт тэринэр күөлгэ киллэрэн хаамтара, сыал ыттара үөрэтэр. Онно үөрэммит дьон хайгыыр этилэр, ол Котенко нууччаны көрдөөх элбэх саҥалаах үһү. Ленин дьадаҥы былааһын туһунан кэпсээбит, ыллыырын таптыыра үһү. Оттон кинини хаһан көрбүккүнүй? Аһаабакка кэпсээни истэ олорор Бүөтүрчэ кылахаччы кылахаччы кылахаччыччы көрбүт, ыйытан чаҕылытта: «Котенканы, ыксаама!» Баһыкаан өр саҥата суох олорбохтоото, онтон үөһэ тыынан баран салгыы кэпсээтэ: «Дьэ туран Андыгынньаҕа эбэҥки баайдара Торкоп, Едукин эҥин мустубуттар, Абыйтан үрүҥнэртэн лөчүөк киирэн кистэлэҥ кэпсэтиини ыытар. Котенканы тутан ылаллар, мас кэриэскэ кэлгийбиттэр, манна Аллайыахаҕа Дэрэбээнэп апысыарга аҕалаллар. Ол онно суолга биһиги дьиэбитигэр таарыйан чэйдээбиттэрэ, онно Котенканы көрбүтүм. Дэрэбээнэп эбэҥкилэри кырбаталаата, үөхтэ: «Бу эһиги ыттаргыт маннык Котенка туһата суох тоҥон өлүө этэ, сүөрүҥ!» Биһиэхэ чэйдээтилэр. Котенко маҥан сирэйдээх, манан оҕонньор үөһэ уоһун ыйда. Бытыктаах, сытыы харахтаах. Миигин көрөн күлэр. Апысыар саахаран ылан кини миэхэ уунна уонна күлэр. Үчүгэй киһи этэ. Баһыкаан тохтуу түстэ, бэл хараҕын симэн ылла. Дария Бүөтүрчэ харахтарын киниттэн араарбакка истэн олороллор. Аҕам илимэ ыйанан турара, Котенко онуоха аҕабар эппитэ: «Рыбак хорошо, Итини мин аҕам сэһэн оҥосторо. Ийэм тоҥ балыгы кыһан баран биилкэ уурда, онуоха дьэ Дэрэбээнэп кыынньан турбат дуо, биилкэлэри оһох диэки элиттэ, ийэбин баргыйда: «Хомуньууска биһигини өлөттөрөөрү биилкэ уураҕын дуо?» диэн көбүөлүүр. Ол киэһэ Аллайыахаҕа тиийэн Котенконы хаайбыттар. Дэрэбээнэп доппуруостуу киирбит бөппүрүөскэнэн күндүлээбит, онуоха Котенко уоруллубут табаҕы тарпаппын диэбит. Кэлин Апыссыары сирэйгэ силлээбит, ол киэһэ Котенконы ытан баран уматан кэбиспиттэрэ. Котенко үчүгэй нуучча. «Аҕаа, кини нуучча буолбатах» диэн Бүөтүрчэ түргэнник чаҥкыначчы саҥарда. «Котенко украинец, биһиэхэ оскуолаҕа учууталбыт кэпсээбитэ, Аллайыахаҕа пааматынньык баар». «Нуучча нуучча этэ» диэтэ Баһыкаан табах уурунан тарта. «Чэ, мин утуйа түһүөм, онтон киириэхпит». Баһыкаан тоҕо бүгүн Котенко туһунан санаан кэлэн кэпсээбитин уола даҕаны, кэргэнэ даҕаны өйдөөбөтүлэр. Кини итинник үгэстээх. Арыт тэһэ астарбыт курдук кэпсээнэ киирэр, оттон арыт хас да күн кэл, бар диэн атыны саҥарбат. Баһыкаан олоҕор элбэх эрэйи көрбүт киһи, уруккута баай көмүс тэрээскин хамначчыта, аҕата ууга түһэн өлбүтэ, маҥнайгы кэргэниттэн үс уоллааҕыттан иккитэ ыалдьан өлбүтэ, үһүс уол ыраах Якутскай куоракка үөрэнэ сылдьан сэриигэ баран омук куоратыгар Белгородка өлбүтэ. Геройдуу өллө диэн суруйбут этилэр. Онон Баһыкаан тоҥкуруун ыйыстаҕас киҥнээх. Колхуоска бастаан киириэҕиттэн балыктыыр, кыһынын быһыттыыр, ити чугуун хаппахтаах чаһыта өрдөөҥүтэ бириэмийэҕэ кэлбитэ. Түөрт чаас саҕана иккиһин киирдилэр. Бүөтүрчэ онуоха: «Аҕаа, Крыловтуу түһэбит дуо?» диэбитигэр оҕонньор кынчарыйан эрэ кэбистэ. Эмиэ уруккуларын курдук түһэрэн бардылар. Үсүһүн киирээри туран Баһыкаан оҥочоҕо чанчыгар олорон өр табахтаата, талах диэки хайыһан көрдө, онтон кыыһырбыттыы көрөн баран Даарыйаҕа эттэ: «Били Крыловтуу түһэрэн көрүөх эрэ, туох тахсар?» Суһаллык туттан-хаптан усталыы түстүлэр. Оҕонньор ытыһыгар силлээн баран өндөйө-өндөйө эппэхтээтэ. Дарья утары кэлэн эрдиини анньыста, уол кытылга үөрэн дуу, тоҥон дуу аҥар атаҕынан кылыйталыы истэ. Сотору тигистилэр, муҥханы дьулуруччу тартылар, балыктар сэмсииллэр, уу, тууччах аста. Ол, һуу, балык ол барда, ол барда диэн бэчимэни санныгар иилэ быраҕан ньохчойон тарда-тарда Бүөтүрчэ чаҥкынааталыыр хараҕа кэннигэр «Эн часкыйыма нохоохата» диэн иһэн Баһыкаан тугу саа нарын ситэ эппэккэ «Кэлбэхтээҥ!» диэн үөгүлээтэ «Тохтоо! Тардыҥ! Даайа кэл бу кынакка! Нохоо, кэлбэхтээ!» Сотору үөмэхтэс балыктаах муҥха ийэтин уу кытыытыгар соһон үһүөн үрдүгэр түһэн балыгын итигэстээн бардылар. Сонтон Баһыкааннаах түүнүн муҥхалыыр буоллулар. Хас күн ахсын Баһыкаан киэр хайыһа-хайыһа чэйин Крыловтуу түһэн сордонон көрүөҕүҥ диир. Ол эрээри Иван Биэһилэтин аттыгар хойутаатар эрэ Баһыкаан кылгас-кылгастык түһэрэн түһэрин кубулуппат. Иван биирдэ кинилэр Крыловтуу түһэн өрүс сүүрүгүн төлө көтөн кытылы булалларын саҕана кумаҕы кэһэн куучурҕатан киирэн кэллэ өр чарапчыланан көрөн турда. Баһыкаан син ботуччу балыгы ылан үөрбүччэ эбэтэр атыны тугу эрэ санаан Крыловка утары таҕыста чиргэл тииттии бөҕө-таҕа быччыҥнаах эдэр балыксыты икки харатыттан ылла уонна күлэн араҕас тиистэн арсатан баран эттэ: «Эн, Баанньа, башыыба, башыыба!» Иван күллэ. Ол эрээри Баһыкаан хайда эрэ буруйдаммыттыы туттан аллараттан мылаччы өрө көрбүтүн тоҕо эрэ сөбүлээбэтэ быһыылаах, онон хаҕыстык: «Ну и хорошо, эн биһигини оннооҕор элбэххэ үөрэппитиҥ» диэт, бөппүрүөскэтин ыраах ууга илиттэ. Василий Наумович сүбэлэтэ кэллим, биһиги Алыһардаах кумаҕар муҥхалаан көрөөрү гынабыт. Хайдах саныыгын? Кумахха олордулар Баһыкаан ыараан, дьоһумсуйан, олорбохтоон баран ону-маны атыны кэпсэппэхтээн иһэн, Алыһардаах туһунан тугу билэрин сөмүйэтинэн кумахха ойуулуу-ойуулуу Иван өйдөөмөөрү гыннаҕына ыгыстан кыыһыра быһа сыһа кыыһыра сыһа-сыһа табах тардан уоскуйан өртүҥ таҥ нууччалаан муҥнанна. Иван күлэн кэбиһэр, ыйыталаһар, итинник син өр сэлэстилэр. Баһыкаан кыыһа Матты быйыл саас сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрэн баран мотористар курстарыгар үөрэнэр. Кини өрүс уҥуордааҕы бөһүөлэккэ олорор. Кини уол оҕолуу, синньигэс, сымсаҕай, сытыы кыыс. Урут оскуолаҕа үөрэнэр эрдэҕинэ сайын аайы аҕатын ааҕы кытта муҥхалаһар этэ. Билигин кинини Бүөтүрчэ холбуйда. Оттон кыыс идэлэнэн бэйэтэ үлэһит киһи буолуон баҕарар. Курсугар кыһанан үөрэнэр. Ол эрээри ахтылҕанын таһаара таарыйа өрөбүл күн аайы сарсыарда эрдэ Матты дьонугар тахсан күнү быһа муҥхалаһар. Бүөтүрчэҕэ кинигэ аҕалан үөрдэр. Итинник күн Баһыкааннаахха төһө эмэ киһи кэлбитин кэриэтэ саҥа-иҥэ хойдор. Матты аҕатын кытта эрдии эрдэр ыллыыр-туойар, үөрэҕин туһунан көрдөөхтүк бэйэтэ урут күлэ-күлэ кэпсиир. Кыыс олус айдаардаҕына оҕонньор сымнаҕастык буойсан көрөр. Эн ыллаама уонна аргыый саҥар, балыгы үргүттүҥ. Кыыс күлэн саһыгырыыр. Ол уу иһигэр балык истэр үһү дуо? Хата ыллыам. Истэн-истэн балык үргэр диэн оҕонньор таптыыр кыыһын минньигэстик көрө-көрө ымалдьыйар. Балык тыаһа баһа көрөр, күрэнэр. Кэбис хата балык ырыаны, музыканы таптыыр дииллэр. Аны баянистаах муҥхалыыр буолуохпут диэн Матты кырдьык-хордьук этэр. Баһыкаан күнү быһа сайаҕас, холку, бэл, улгум буолар. Киэһэ Матты Дарьялыын кумахха киирэн төттөрү-таары хаама сылдьан дьахтардыын өрүскэлэһэн өр ону-маны сэһэргэһэллэр, Ким даҕаны чугаһынан суоҕун үрдүнэн төбөлөрүн холбоон сипсиһэллэр, бэл иккиэн куустуһан сахалыы ыллыыллар. Матты кэлэн барара барылас балыксыттарыгар үөрүү. Сотору Муксуун, Күндүөбэй хойуутук үрдээн тахсар кэмигэр биир киэһэ Баһыкаан уола Бүөтүрчэ Крыловтаахха сылдьан баран аҕылаан-мэҕилээн сүүрэн кэллэ, төлүтэ биэрэн чаҥыйда. «Аҕаа, ийээ, Иван онно Иваннаахха балаакканы толору киһи кэлбит, иккис балаакканы туруоран эрэллэр. Буот, ол туох буолла диэн илим абырахтыыр Баһакаан соһуйда. Бу кэмҥэ мичээрдээбитинэн уҥа саннын ыгдатан Крылов бэйэтэ тиийэн кэллэ. «Здравствуйте!» диэт аһаҕас балаакка иһин өҥөйөн көрдө, онтон талах олоппоско олордо, үөрбүт, төгүрүйбүт сирэйдээх. «Дорообо, дорообо!» оҕонньор уһуннук кынчарыйан кэбистэ. Дарья абырахтыыр этэрбэһин туппутунан балаакка иһигэр сыҕарыйда, киэҥ хараҕынан одуулаһан олордо. «Дьэ, Василий Наумович, сарсын биһиэхэ катер кэлэр буолла. 500 метрдээх муҥханан бултуохпут. Холкуостар эһигини биһиги биригээдэбитигэр холбообуттар», диэн Крылов балаакка иһигэр киирэн таба тэллэххэ олорон эрэн илиитинэн көмөлөһүннэрэн нууччалыы кэпсээтэ. Ону бары өйдөөтүлэр. Баһылык Баһыкаан өр саҥата суох олордо. Дарья чэй өрөөрү уот отунна, Бүөтүрчэ Иван эппитин тылбаастаан чобуоххайда. «Но, ол почему?» Эн тохтоо-тохтоо, Баанньа, почему? Ол ордук барыстаа, бу биһиги бары бүтүн биир ый чомполообуппутун икки-үс күн бултуохха сөп. Санаан кэбис, биэрэстэ аҥардаах муҥха диэн Иван илиитин быластаан кэбистэ. Дьон эбии кэллэ, эн Петька сынньан, кинигэтэ аах. Бу кинигэҥ элбэх эбит, сарсын дьиэҕэр олор. Дьэ интэриэһинэй, Баһыкаан чыпчырынна, сибилигин туран барыах курдук ыстаанын тардынна турда. Интэриэһинэй. Өс түбэһэ биһигиттэн уһун эрэһиинэ саппыкыта ылыҥ, эһиэхэ эмиэ аҕалтар, кэлин аахсыаххыт. Иван эмиэ турда. Онон бараҕыт? Баһыкааннаах сарсыарда эрдэ күн тахсыыта турдулар, чэйдии охсон кытылга киирдилэр. Үөс, тыал өрүс ньуурун дьирибинньиктиир, күөх мэндэл халлааҥҥа чараас таҥалай былыттар куба кынатыныы сараадыспыттар. Уҥуоргу бөһүөлэк дьиэлэрэ күн уотугар буспут силиилии саһара кылбайан көстөллөр. Бөһүөлэктэн катер туораан иһэрин көрөн балыксыттар уһун эрэһиинэ саппыкыларын килэҥнэһэн, талах иһиттэн күргүөмнээн тахсан кумахха киирдилэр. Катер сүҥкэн улахан карбаас сиэтиилээх кини өр гыммата, субу күпсүйэн кэлэн, уу чычаас буолан кытылтан син тэйиччи тохтоото, эрэһиинэ саппыкылаах дьон ууну харса суох кэһэн киирэн карбааска ытыннылар, бугул саҕа өрөһөлөммүт муҥхааны тэниҥнэттилэр, ыһыы-хаһыы, маргыар, кэлии-барыы буола түстэ, катертан тугу эрэ хаһыытыыллар, Ону ким да истибэт. Катер куорматыгар турар дьон ортотугар рыбзавод директорын маҥан киитэлэ бороҥ сэлээппэтэ көстөр. Кини илиитинэн далбаатыыр, аймалҕаҥҥа ким эрэ дэлэгэй үстэн куолаһа дуораһайар: «Кытаатыҥ, түргэнник доҕоттоор!» Баһыкаан карбааска муҥханы сааһылаһа сырытта. Киһи элбэх буолан үтүрүйсэллэр, тиэрэ-маары соруйсаллар, муҥханы тардыалаһаллар. Ол быһылааҥҥа карбааһы катерга ыга тартылар, баайдылар. Баһыкаан муҥха хотоҕосторун сааһылыы туран дьону быыһынан көрдөҕүнэ катер мотуоркатын кыараҕас түннүгүнэн хоруо буолбут куччугуй сирэй быган көрдө. Куһаҕан биккэ дылы диэн оҕонньор дьиксинэ санаан киэр хайыста. «Аҕа, аҕаа!» бэркэ билэр куолаһа ыҥырар. Оҕонньор кытыл диэки көрдө ырах Катер диэки хайыста бары эр дьон. Арай били хоруо буолбут сирэйдээх уол чуораадыччы саҥарарга дылы: «Аҕаа, билбэккин дуу, маттыбын ээ!» Оҕонньор өйдөөн көртө, кырдьык кини кыыһа матты сирэйэ быгар эбит. Кини хараҕа кини мичээрэ. «Окси, бу сирэйгин тугунан биһинниҥ?» дии-дии оҕонньор карбаас уһугар кэллэ. «Дьэ, төһө бэккэ сылдьаҕын?» Кыыс сирэйин ытыһынан соттобун диэн өссө биһэ-биһэ кып-кыһыл уоһа чорбоҥолоото. «Үчүгэй, бу мотуоркаҕа практикаҕа сылдьабын. Онтон аҕатын Аҕата итини өйдүө суоҕун санаан, «Манна мотуорга үөрэнэбин, сотору маннык үлэлиэм» диэтэ. «Дьэ, ким билэр, доҕор, мара үлэ, тыас-уус киһи дөйүөн сөп, туох таҥаһа тулуйуой?» диэн оҕонньор чугас кэлэн хаһыытаан кэпсэттэ. «Ыраас үлэ баранан, чэ, бэйэҥ бил, бэйэҥ бил. Манна үчүгэй!» Матты сиэркилэтин ылан сирэйин көрүннэ. «Уой, «Маня, пускай!» диэн команда иһилиннэ. Чуораан лыҥкынаата сотору мотуор үлэлээн битирийдэ. Кытылга уонтан тахса киһи бэчимэ тардар буоллулар. Рыбзавод директора уһун саппыкынан ууну кэһэ сылдьан дьону саас-сааһынан туруортаан дьаһайан барда. Саҥа-иҥэ улам нам-нум буолла, муҥха сөпкө өрөһөлөннө, бэчимэлэрин бэлэмнээтилэр. Дарья Бүөтүрчэлиин кумахха туран хааллылар. Өр мучумааннаһан баран дьэ бары оннуларын буллулар. Катер Муҥхалаах карбааһы соһон өрүс ортотун диэки логлойо уһунна. «Аҕам ол баар» дии-дии Бүөтүрчэ дьиэрэҥкэйдиир. Дарья бэчимэһиттэргэ киирэн көмөлөстө. Иван ол баар диэн Бүөтүрчэ соҕотоҕун туран үөгүлүүр. Өр даҕаны соһустулар. Барылас кумаҕын уонча туонатын биирдэ кэһэ хаамтылар. Кэмниэ кэнэҕэс Бүөтүрчэ үөгүлээн күөмэйэ кэһиэҕирбитин, сылайан, кумахха олортоон ылар. Буолтун эрэ кэннэ эмиэ маргыар, ыһыы-хаһыы бөҕөнү көтөҕөн муҥха кынаттарын иккиэннэрин үмүрү тартылар. Муҥха ийэтин туһунан уу дьирибинэс, балык өрөҕөтө туртас гынар, ойоҕосторо килбэлдьийэр, кутуруктара арҕастара хараарыҥнаһар ууну ытыйаллар. Дьон үөрэн саҥалара аймалас. Бэчимэһиттэр саппыкыларын өрө тардына-тардына ууну кэһэн киирэн муҥха үллүбүт саллаҕар ийэтин чычааска соһон таһаардылар. Катертан дьон ууга ыстаныталаата, муҥха ийэтин тула үмүөрүстүлэр: «Оо, дьэ, булт! Дьэ, бу булт!» дии-дии Баһакаан дьону быыһынан муҥха ийэтин аттыгар кыбыллан киирдэ. «Аҕаа, бу техника!» дии-дии дьон быыһыттан тахсан Матты катерын диэки элэстэнэ турда. Күлүмэх былыттаах туналы маҥан халлааҥҥа сардаҥалаах күн быдан үөһэ ойбут, күн уота өрүс долгуннурар ньууругар чаҕылыйа оонньуур. Сандааран үтүө даҕаны. күн үүннэ. 1947 сыл Дьокуускай куорат. Сиэрдийэ. Дьэ өр да тоҥсуйтардыҥ, Мотуо. Ыл, саабын ыйа. Син кэлэрбин билэр эрээригин эрдэ даҕаны туран чэй өрөн кэбиспэккин. Тоҥнум, аччыкпын. Сылабаарыҥ хаһан оргуйан абырыыр? Бултаатаҕа буолан эрэйи көрөбүн. Эн ону аахсыбаккын, сылаас ороҥҥо сыламнаан көппөйө сытаҕын. Муҥ сатаатар итии чэйиҥ суох. Кэл эрэ, оһоххо сыстан турума, хата саппыкыбын тарт. Тугун баҕа сыбыл ылбыта ыксарытай. Күүскэ тарт! Чэ түксү, кэлэн эрэр, олус сылайдым. Сылабаарыҥ эйиэнэ эйиэнин курдук икки чааһа суох оргуйбат ини. Ити саппыкыны куурт оһоххо. Тугу ыскаапка хасыһан хааллыҥ, саппыкыбын куурт диибин дии. Бай доҕоор, Мотуо. Дьэ хата бу үчүгэй. Сылааҕа бэрт эмп буоллаҕа. Дьэ маладьыаскын Мотуо. Хас грамый? Ээ, эмээхсини муҥнаах кэм кыһана сылдьаахтыыр. Чэ Мотуо, сэгэриэм, эн доруобуйаҕар. Аам. Испиирим барахсан испин уотунан салаан киирэ турда. Дьэ абыраннаҕым, ирэн бардым. Мотуо, аҕал саппыкыбын бэйэм куурдуум. Чэ сылаары олус хасыһыма, тугун ыксаан. Дьиэбэр бачча тиийэн кэлбит киһи хайа ханна да түүннэри барбат инибин. Кэл олор, сынньан. Ол иһин да мааҕыын күнүс Сэһээккэҕэ олордохпуна ардах бөҕө түспүтэ ээ, ибили ытыйбытым. Үөрэр хааһым тардан тарпыта. Онтон муннум кыһыйбыта. Тоойуом, Мотуо, бэйэ өссө биирдэ иһиим. Мотуо, дьэ, биир да киһилии куһу өлөрбөтүм, ол эрээри икки чыккымайдаахпын. Күнэ табыллыбата. Бээ-бээ, киэһээҥҥиттэн тыал, ардах, тымныы, кус көппөтө. Дьэ сору көрдүбүт. Арай бүгүн киэһэлик күн тубуста. Мин сыыһан ахан биэрдим, Охоноос үс кустаах. Мотуо, чэ-чэ, сылабаарга олус ыксаама. Оргуйуо буоллаа дии, хата олор иһит, кэпсээннээхпин. Охонооһу кытта бурҕаһан кэбистибит. Бэйэ өссө иһиим. Һуу, сатана хатанын, дьэ оннук мотуо. Аны атаспыныын Охоноостуун атырдьах салаатыны араҕыстыбыт. Кыраттан сылтаан дэлби үөҕэн кэбистэ. Мааҕын киэһэлик төннөн истибит иккиэн бииргэ Сылайдыбыт, мин дэлби утаттым, күөл түбэстэ, эн Мотуо, билэҕин, мин сиикэй ууну хаһан даҕаны испэппин, чэ, чэйдиэх диэтим, Охоноос сөбүлэстэ, мас көрдөөтүбүт суох, киэҥ баҕайы алаас ортото ойуурга барыахпытын ыраах, сылайбыппыт бэрт, дьолго аттыбытыгар от күрүөтэ турар. Отун тиэйэн ылбыттар, Күрүө бүтүн, бигэ баҕайы, хас да сылга туруох эбит. Мин сигэтин быһаҕынан быһыта охсон биир уһун сиэрдийэни соһустум. Оттоору, чэй өрөн иһээри. Дьэ, Охоноос туран мин үрдүбэр түспэт дуо, сатаммат, колхуос киэнэ диир. Мин ону билбэт үһүбүн дуо, колхуос күрүөтэ. Күһүн Мэхээс оҕонньор бааччайан оҥорто, ол иһин бигэ күрүө. Ол эрээри икки-үс сиэрдийэни ылар улахан буоллаҕай, күһүн абырахтыахтара. Мин тоһута тардан үс хас сиэрдийэни син ылан уот оттон тигинэттим, Охоноос, колхуоска кэпсиэм, эн дьон үлэтин сыаналаабаккын, бэлэм күрүөнү көтүрэҕин дии-дии үөҕэн барда. Мин күлэбин, улахан эбит үс сиэрдийэ, колхуоска үлэһит киһи элбэх тутуохтара, хата эбии үлэ күнэ аахсыахтара. Бар Мотуо, бөппүрүөскэтэ таһаар эрэ, бэйи бу аспын тобоҕолуум. Сатана дьахтар аанньа сокууска да биэрбэт, холуочуйан бардым. Дьэ ордук Мотуо, Охоноос үөхсэн иһэн колхуос сиэрдийэтин уоран оттубут уоккар иттиэхпин баҕарбаппын диэн баран көхсө хараара турда, чэ бардын. Дьэ эмиэ киһийдээн, аҕыйах сиэрдийэни харыстаатаҕа. Колхуос сиэрдийэтэ үһү. Баҕар ыраахтааҕы да сиэрдийэтэ буоллун, тоҥнум да оттуох киһибин. Мотуо, Хайа сылабаарын өллө дуу? Хаһан аһатан абырыыгын? Хамсаан ис. Чэ сөп, үс сиэрдийэ иһин арахсыах даҕаны, Охоноос. Бүтүн үс сыл атас-доҕор аатырбыппыт, аны араҕыстахпыт. Туох иһин араҕыстыбыт? Сиэрдийэ иһин. Ха-ха, киһи да күлэр. Колхуос да сиэрдийэтэ буоллун, улахан эбит. Туох хара кырыыстаах сыла баарай? Хаһан оргуйар? 1966 сыл Сиинэ Мунньах иннинэ Бээ-бээ, бүгүн киэһэ хайа муҥун дьэ мин мунньахха тыл этэн чаҕылыттаҕым, араатардаан айаатаан көрүөм. Дьэ бэйиккэй, сорох-сорохторо баҕас сөптөрүн көрдөрөр кэһэтэр инибин. Директор да буоллун, улахан эбит, экчи кимтэн даҕаны толлуом суоҕа. Билигин баҕас критика дэлэйбит кэмэ. Критиканы ким даҕаны тууйуон сатаммат. Так, дьэ онон хайаатар да булгуччу бу киэһэ тыл этэбин. Көр эрэ, ити сорох эр бэртэрэ критиканы кирилиэс оҥостон бэл үрдүкү дуоһунас көрө дабайан кыырайан тахсаллар эбээт. Холобур, былырыын Никитин урукку директоры хас мунньах ахсын соһон критикалаан бөҕө биэртэ. Онтон тугуй? Директор эһиннэ, Никитин бэйэтэ билигин директоры солбуйааччы. Аҕыйах сылынан бэйэтэ директор буолуо. Сытыы тыллаах, харса суох, онуоха эбии үлэһит бэрдэ киһи. Бэйэрэ хас чаас буолла? Били бухгалтер Айкаров этэригэр дылы осколка бириэмэ. Аһаа, алта ааһан эрэр. Өссө чаас кэриҥэ хаалла. Дьэ, мин бэлэмнэнэн тезис суруйан көрдөҕүм. Кырдьык эбээт. Ким критикалаһары, тыл аахсары дьон бары ытыктыыр, бэл толлор. Ити хассыыр Натааһа кыыс үнүр кылаабынай инженер мунньахха саҥарбыта. Онтон ыла инженер күтүр киниэхэ быдан сымнаата эбээт. Бээ-бээ, мин тугу этэбиний? Аан бастаан директоры хаарыйыам, онтон завхоһу үлтү сынньыам, тиһэҕэр миском председателин да даҕайыам. Матырыйаал баһаам, дьэ маннык диэм. Табаарыстар, мин бүгүн бу үрдүк трибунаҕа э бу үрдүк кыһыл трибуна үрдүттэн бэйэм санаабын суох бэйэм бэлиэтээһиннэрбин Эмиэ сымнаҕас малтачы этиэххэ уоттаах төлөннөөх критика уотун аһыахпын баҕарабын. Буот, буот итинник саҕалыыбын. Онтон дьэ чаҕааннык кимэн киирэбин. Табаарыстар, мин аан бастаан биһиги ытыктабыллаах табаарыс директорбытыгар тохтуохпун баҕарабын. Бэйэ эрэ ол эмиэ тугун ытыктабылай? Көннөрү табаарыс директорга диэххэ. Эбэтэр өссө табаарыс Докунаевка. Ити сөп. Мунньахха кини директор буолбатах, көннөрү табаарыс. Бээ-бээ, онтон дьэ, онтон факторы кэчигирэтиэх тустаахпын. Холобур, директор дьону көрсөр болдьохтоох кэмигэр хаһан даҕаны хоһугар суох буолар. Тыаттан киирбит дьон икки-үс күнэ суох кинини көрсөн кэпсэппэттэр. Ити факт дуо? Факт. Директор куруубай, үнүр миэхэ остуолу дибдийбитэ. Ити сөп дуо? Сыыһа, эмиэ факт. Онтон дьэ завхоз түөкүн үрдүгэр түһэбин. Кини хаптаһыны уоран бу сайын хааһына массыынатынан тиэйэн биир бэйэтин уруутун дуу, чааһынай билсиилээҕин дуу кытта даачатын хоруобуйалаабыта. Ону бухгалтер Айкаров билэр да ньимиликээн буолан тыллаабакка сылдьар. Суох дьэ мин кимтэн даҕаны толлуом суоҕа. Уот сирэйгэ чаҕылытан иһиэм. Бэйэ эрэ хас буолла, алтаҥаар, дьэ, сотору тиийэн тыл ыла охсон араатардаан чоргуйбахтыам буоллаҕа, сөп, сөп, этэрим, этэрин этэбин да, чиэрэс түһэн олус эриэскэйдиир эмиэ сатаммат ээ. Уонна урут ойон турар эмиэ куһаҕан, аны бэрдимсийэр диэхтэрэ. Биир бэсиһинэн, суох биир онуһунан, уон биириһинэн суруйтаран этиэҕим, ол ордук буолуоҕа. Уонна Директор хайдах да диэ салайааччыбыт буоллаҕа дии. Ытыктабыллаах табаарыс директор даҕаны диэтэххэ, кырдьык даҕаны ытыктабыллаах буоллаҕа. Уонна эрчимнээх үлэһит, урукку бөөхүллэ буолбатах. Үлэбит даҕаны тубуста эбээт. Саҥа директор кэлээбитин кэннэ. Ол дьону тута көрсөн сөп испэтэ диэн бирисиинэлээх ээ. Ол дьону тута көрсөн испэтэ диэн бирисиинэлээх ээ. Баҕар, мунньахтыы сылдьыбыта буолуо. Мунньах элбэх эбээт. Оттон куруубайа оокси, киһини барытын кытта ньылаҥнас диэн ханна баарый? Кыыһырда даҕаны бурҕайдаҕа дии. Бээ-бээ директорга олус дьорҕойумуохха. Оттон завхоз Саһыл чааһынан бээ-бээ арай Айкаров эмиэ ньимиликээн буоллун, хантан дакаастыыбын, айдааны тардарын тардабын, хамыыһыйа аныахтара, миигин соһуохтара, онуоха эмиэ сопхуоһу арыгыны испэт, кэргэнин олоҕор даҕаны төрдүгэр-ууһугар даҕаны киһи кынчарыйара суох, миэхэ бэйэбэр өрүү бэрт, Ону кэлэтиэм дуо? Бээ-бээ итини толкуйдуохха. Миском председателин хасыһыахпын сөп, ол эрээри бүгүн кинини критикалыырын критикалыахтара да син биир иккиһин быыбардыыллара буолуо, оччоҕо киһим кэлин баҕар миигин бэйэбин хатыйа сылдьыа. Бэйи эрэ, бэйэ-бэйэ, бутуллан бардым дии. Барар кэм кэллэ, хайдах-хайдах буолабын. Директор Докунаев критикалааҥ, көмөлөһүҥ, алҕаспын ыйыҥ диэн бэрт минньигэстик эттэр даҕаны ким кинини билиэй, киһи эриэн, баҕар санаатыгар тутуоҕа. Хайдах да диэ, директор диэн директор, кыах-тирэх бөҕө буоллаҕа дии. Бээ-бээ, оттон завхозка сарсын мас көрдүү киирэрдээхпин, мэлдьи да наадалаах киһи. Онон тугуй? Онон арааһа тылы эппэтэхпинэ даҕаны син буолсу дуу, туох туһалаах буолуой? Критикалаан даҕаны диэн хам бааччы сылдьыбыт ордук. Мин кими даҕаны тыыппаппын, кинилэр даҕаны миигин тыытыахтара суоҕа. Бай, сэттэ чаас чугаһаата бара охсуохха. Бэргэһэм ханна түстэ? Бэбэ, баран атыттары истиэххэ. Атын дьон критикаластыннар, ол ордук буолуо. Быдыын быдан ордук. 1997 сыл Сиинэ. Таптыыр уол Бүгүҥҥү күн мин саамай дьоллоох күнүм буолуоҕа. Билигин кини кэлиэ. Кини мин сэгэрим, күндү көмүс доҕорум, мин тапталым, Маанньа. Дьэ мин туох диэхпиний? Мин бүгүн харса суох буолуох тустаахпын. Били атаһым Өлүөскэ обургу этэригэр дылы биһиги трактористар ыстаалтан тимиртэн ньыгыллан-ньыгыллан оҥоһуллубут ньыгыл-ньыгыл ыстаан бухатыырдар буоллахпыт. Биир туҥуй кыыс нохтолоох сүрэҕин долгутар ыччат инибин Кини кэлиэ, мин бу сибэкки букуйаппын уунуом уонна хараҕын утары көрүөм. Кини урут умса көрүө, имэ тэтэриэ. Мин холкутук, сымнаҕастык этиэм: «Маанньа дорообо, үөрдүм даҕаны эн кэлбиккэр». Онтон илиитин ылыам, кыыс өссө кыбыстыа. Мин этиэм оргууй аҕай: «Маня, мин эйигин таптыыбын. Онтон нарыннык кууһуом, уоһуттан ууруом, кини миигин моонньубуттан кууһуо. Ок, итинник буоллар аан дойдуга ама мин саҕа дьоллоох киһи баар буолуо этэ дуо? Суох мин хайатар даҕаны харса суох буолуом. Таптыыбын диэн билиниэм, кини миигин эмиэ таптыыра чахчы. Онон тапталбын этэр күнүм. Хайаатар да бүгүн быһаарсыахха. Бүгүн эппэтэхпинэ Маанньа аттыгар аны чугаһыам даҕаны суоҕа, Манна урут иккитэ ыҥыран баран бэйэм кыыс оҕолу кыбыстан ньимирикээн буолан билиммэтэҕим. Бүгүн үһүс ыҥырыым. Бүгүн баҕас этэн тэйиэм. Бэйэрэ уонча мүнүүтэ ааста. Тоҕо хойутаата? Аны кэлимээрэй. Ээ, кэлиэҕэ Маанньа, хата эттэр эрэ тылыгар турар киһи. Сибэккилэрим кытаран-наҕаран көҕөрөн үчүгэйдэр даҕаны. Оо, Маанньа кэллэр дьолум быһаарыллар күнэ буолуо этэ. Кэлэр ини Бай, ол иһэр, ол кини сибилигин кэлиэ, ханна саһабын, тоҕо саһабын, бээ-бээ, бу эмиэ тугум сибэккитэй, илиим салҕалыыр, кэбис сибэкки наадата суох, ханна гынабын, эй сиэппэр уктуу, дьэ кэллэ. Маня, бу мин. Эн субу билигин кэллиҥ дуу? Мин эмиэ сибилигин аҕай кэллим, субу кэллим эрэ. Тыы, кырдьык даҕаны дорообо. Дьэ, тугу кэпсиигин? Мин бүгүн киэһэ Бүтэйдээххэ паары хорута барабын. Аны агрономмут Раиса Петровна дириҥник хоруттаран сордоон эрэр. Урут биһиги сүүрбэччэ хантымыатыр дириҥи хоруттахпытына хайҕал дуоскатыттан түспэт этибит. Оттон билигин Раиса Петровна тиэрэрэ тиэрэрэ суох булуугунан 30 сантиметр дириҥ гына хоруйарга модьуйар. Онон Раиса Петровна а кырдьык даҕаны эмиэ тоҕо Раиса Петровнаны хаһан хааллахпыный сөп. Чэ эн кэпсээ, туох сонуннааххын? Даа, эһиги ынаххытын иккитэ ыыр буолан иллэҥсийдигит. Дьиибэ баҕайы ээ, Маня, былыр сир аайы ханна баҕарар ынаҕы үстэ-түөртэ ыыр этилэр. Аны иккитэ ыыгыт. Урут итини ким даҕаны билбэт этэ. Билигин бүтүн Советскай Союз биллэ. Эһиги эмиэ аны иккитэ эрэ ыыгыт. Дьэ киһи өйө диэн баар, муҥура суох күүстээх барҕа. Сири тула аргыстар көтөллөр, киһи хараҕар таба көрбөт аатама электростанцияны үлэлэтэр, киһитээҕэр түргэнник ахсааны ааҕар массыыналар бааллар, дьиэҕэр олорон манна Москваны истэҕин, ыйга көтөөрү тииһэллэр. Ээ, ээ? Ээ, суох мин өйдөөҕүмсүйбэппин, Маня. Ээ, чэ, чугастааҕыны да кэпсэтиэх ээ. Ый ырааҕа чахчы. Бу хатыҥнар кэрэлэр даҕаны. Чэ, манна тохтуох. Бэйэбин бэйэ мин бинсээкпин тэлгэтиим, онно олор. Ээ, киртийиэ суоҕа. Биһиги трактористар арыыга-сыаҕа умньаммыт, лаҕыллыбыт лаҕыай бухатыырдар буоллахпыт. Мин биир атаһым инньэ диир. Маннык олорор үчүгэй даҕаны-ыы. Чыычаахтар чыыбыгыраһаллар. Маня, эн тоҕо чаһыгын көрөҕүн? Ханна ыксыыгын? Мунньахха даа. Һы, бу ыанньыксыттар мунньаххыт даҕаны элбэҕэ бэрт. Биһиэхэ былырыын МТС-ка урукку партийнай тэрийээччибит Малбардыров Митрофан Варфоломеевич мунньахтыырын олус таптыыр киһи этэ. Бэйэтэ дакылаат оҥорор биир чааһа суох уурайбат. Биһиги туран тыл этэн лэбэйэбит. Сөмөйөкээнэп оҕонньор тыл ыллар эрэ чаас аҥара суох саараама тохтообот. Дьэ онон табаарыстаар, инники оратор саамай сөпкө эттэ табаарыстаар, дьэ суккуйар эбээт. Онтон быйыл саҥа партийнай тэрийээччи Кылбанова Варвара Ивановна мунньаҕы аҕыйахта ыҥырар, туһата суоллахсыйары сөбүлээбэт, онон Сөмөйөкээнэп бэл мунньахха кэлбэт буолла. Чэ сөп Маня, аны түксү. Дьыала, үлэ туһунан аны саҥарыам суоҕа. Ити хааллын. Маня, Маня мин диэки көрүүй, Маня, мин Маня, бу куоптан өҥө үчүгэй баҕайы күп-күөх, халлаан өҥө күөх. Маня, урут биһиги сахалар ити халлаан өҥүн да, от өҥүн да сатаан араарбат эбиппит ээ, бадаҕа барыта күөх. Биир поэт ити туһунан хоһоон суруйбут этэ. Күөх, күөх, тула өттүм күөх эҥин диэн. Хайа тоҕо турдуҥ? Ээ, мунньахтаах этиҥ дуу? Чэ, мин эйигин атаарыым. Бинсээгим хата туох да буолбатах. Мин ол тумулга диэри атаарыам. Маня, мин... Маня, эн хаамарын тоҕо түргэнэй? Маня, мин эйигин фермаҕа диэри атаарыым. Ол тоҕо эйигин күлүү гыныахтарай? Ээ, чэ, бабар буоллах гына ол харыйаларга диэри атаарыам, онтон эн бараар. Маня, чаһыҥ быата элэйбит. Бу, бу тимир быа ээ өссө браслет сэрэхтээх ээ. Элэйэн быстан чаһыгын сүтэриэххин сөп. Былырыын МТС кассира кыыс маннык браслета быстан чаһытын түһэрэн кэбиспитэ. Эн миэхэ маны биэрээр эрэ, мин оҥоруом. Хайа мин бэл трактор тиһилигин өрөмүөннүүбүн, маны баҕас оҥороон ибин, онон Маня барды. Оттон мин Маня, көр эрэ киэһэ киинэҕэ кэлиэҥ дуо? Чэ-чэ көрүөм диэмэ кэлээр, күүтүөм. Хайаатар да кэлээр. Мин эйиэхэ тугу эрэ этиэм. Маня, Маня, кэлээр, күүтүөм. Барда. Дьэ, киһи бөҕөбүн, көлөөхпүн, аҥалабын, бөөхүллэбин, эмиэ тапталбын эппэтим, атыны туойан таҕыстым. Ити тоҕо маанньыттан итиччэ толлорум буолуой? Бай, бу сиэппэр тугуй? Эй, сибэккилэрим эбит дуу, имиллибиттэр, окси, дьэ тойооскубун дии, таптыыр кыыспын ойуурга ыҥыра-ыҥыра, ымтыыс, ый, ынаҕы ыыр туһунан ламаҥхалаан тахсабына. Аны Маня маннык тыаҕа тахсара биллибэт. Маня туох эрэ дии санаата, кэлэйдэ буолуо, дьэ көлөөкпүн, аҥалабын, буор сирэйбин киһиргэспин. Атаһым Өлүөскэ этэригэр дылы ол эрээри баҕар тап, баҕар сыыс санаарҕаама тырахтарыыс. Киэһэ эмиэ көрсүөхпүт. Киини кэнниттэн мин кинини дьиэтигэр атаарыам, онно илиититтэн ылан ыксары кытаанахтык тутан баран этиэм: Маня, мин эйигин таптыыбын, эн миэхэ кэргэн буол. Этиэ суоҕа диигит дуо? Хата этэн тэйиэм. Ньыгыл устаал тимир тыраахтар бары мааркатын баһылыыбын, ама биир кыыс сүрэҕин сыыһын аймыам, уйгуурдуом суоҕа дуо? Дьэ онон бу киэһэ хайаатар даҕаны этэбин. Хата этэн тэйэр киһи буолуом. Көрөөрүҥ. Өлүөскэ этэригэр дылы «Кэл, илиигин аҕал, кэрэ кыыс, эйигин таптыыр тырахтарыыс, бу киэһэ баҕас хайаатар да билиниэм, Маанньа, мин эйигин таптыыбын». 1957 сыл Сиинэ Биһиги кыргыттар «Майа, утуйумаарый, сөп да? Үчүгэй да киэһэ уонна бу окко утуйарбын таптыыр даҕаны буоллаҕым. Сыта кэрэтиэн, дырылаан түһэн, бирээмэ Кармена Дюкалун кэриэтэ. Чэ, хата, кэпсэтиэх. Майя, ити этэллэр ээ, кыыс санаата уол, кавалер, үҥкүү көр диэн. Хата буолумуна, сорох баҕас уолу санаабат. Эн биһикки бу баарбыт дии икки кыыс. Уол, таптал туһунан кэпсэтэн сипсиһэн эрэбит дуо? Холоон ини. Хата мин истэҕин дуо, Майя, бу сытан даҕаны сибиинньэлэрим эрэйдээхтэри санаан тахсабын. Муускам бүгүн аанньа аһаабата, бэтэринээр аҕала сырыттым. Истэҕин дуо, Майя, мин сибиинньэлэрим биллэ улааттылар ээ, сарсын көрөөр эрэ уонна мыс курдук эмистэр. Биригэдьиир хайгыыр, эһиил өссө элбэх сибиинньэни тутуо үһүбүт. Итинтилэриҥ Барыстаах баҕайылар ээ, үбү киллэрбэхтиирбит буолуо. Эн миигин кууһума эрэ Маайа, итиитэ бэрт, илиигин ыл. Маайа, мин урут эһигини ордугургуу саныыр этим. Эчи истиэххэ да үчүгэйэ бэрт дайаарка. Эбэтэр сахалыы даҕаны бэрт буолбат дуо? Ыанньыксыт. Ырыаһыт диэбит кэриэтэ. Оттон мин бэйэм үлэбиттэн бастаан саатар даҕаны этиим. Хотуой, ханна тугу үлэлиигин холхуоска дииллэр. Мин ээ сүөһүгэ үлэлиибин диир этим. Сибиинньэ көрөбүн диэхпин кыбыстарым. Билигин хата кыбыстыа суохпун. Ыйыталлар, хатыай, ханна үлэлиигин? Бу, сибинээркэбин, туох баарый? диибин. Хата, ыраас үлэ. Сибиинньэҥ эмиэ тыыннаах дууһа буоллаҕа. Субу харахпар бааллар дааскам, мааскам, муускам. Киһи син убанан хаалар эбит ээ. Истэҕин Томайа, музыка дии. Радио уурайбыта ыраатта. Истэҕин дуо, байаан эбит. Ити Кириискэ. Муочатын атааран эрдэҕэ. Маайа, мин эйиэхэ ылы-чып кистэлэҥинэн этиим эрэ, Муочаах кистэлэҥинэн сыбаайбаҕа тэринэллэр үһү. Ити хайдаҕый ээ? Кириискэ кэлтэ э, ыйын туола илик, Муоча билсибитэ сүүрбэччэ хонно уонна хайыы-үйэ кэргэннии буолаары тииһэллэр. Мин Муоча оннугар буолларбын сөбүлэһиэм суоҕа этэ. Дөбөҥө бэрт. Эн сыҕарыйа түс эрэ, чэ сөп. Ити Муоча урут эрдэ утуйара, уулаах баайы кыыс. Билигин ити Кириискэлиин түүн ортооҥҥо тиийэ хаамсар. Мин байааны таптыыбын даҕаны нарын баҕайы музыка. Маайа, эн эн уоллааххын дуо? Акаарычаан да, ол уолуҥ аата дуо? Ээ, мин дуо? Чэ, баҕар акаарычаан буолуум. Бу киэһэ мин мэник тэбэнэт тыллаахпын, байаан ах барда. Дьэ, билигин уураһан-сыллаһан арахсан эрдэхтэрэ. Маайа, эн кимиэхэ да этимээр, сөп дуо? Чэ, андаҕай? Сөп итэҕэйэбин. Мин эйиэхэ кистэлэҥи да кистэлэҥи кэпсиэм, эйиэхэ эрэ этэбин. Уай, кэбис этиэм суоҕа көр эрэ. Чэ, кэл, сыҕарыйа түс кулгааххар сибигинэйим. Маайа, Миэхэ суоппар Костя үнүр сурук биэрдэ. Ити ол иһин мааҕын кулуупка мин аттыбар олоро сатыыр. Мин хайыыбын ээ, Майя, эппиэттиибин дуо? Костя үчүгэй уол, урут бииргэ үөрэммиппит, оччоттон кини миэхэ бэрт буолар. Мин дуо? Мин билбэппин ээ. Ити бэскитэ сүүһүгэр саба түһэр, оччоҕо күлүгээн көрүҥнэнэр уонна кини бензин сыттаах. Мин бензин сытын таптыыбын ээ, муокас баҕайы. Эн итини кимиэхэ да этимэ. Отуо кыыһырсыахпыт. Мин баҕар Костяҕа суруйуом, баҕар суох. Үнүр окко сылдьан били улахан этиҥнээх ардахха Сэмэнчик миэхэ иҥээҥнэһэн биэрдэ. Мин кинини сөбүлээбэппин. Мэлдьи эҕэлээх, элэктээх. Маай, утуйдуҥ дуо? Чэ мин кэпсээтим дии. Эн эмиэ кистээбэккэ этиий, ама кимиэхэ эмэ санааҥ иҥмэт буоллаҕай, мэлдьэһимэ, оччоҕо хата мин этиэм. Мин билэбин эйиэнин, этэбин дуо? Туох диигин? Ээ, уолаттар тустарынан кэпсэтиэ суох буолтун диигин дуу? Тыый, туох буолуой, манна ким да суох, иккиэйэх бэйэбит сипсистэхпит дии. Уолаттар тустарынан кэпсэтэр тоҕо сатамматый? Баҕар мин Сүбэлэтиэхпин баҕарарым буолуо. Маайа эн күлүмэ, мин сибиинньэлэрбин да кырдьык саныыбын. Тоҕо күлэҕин, хата эт, кини эйиэхэ суруйар дуо? Мин син биир билэбин кистээхтээмэ, кыыс кыыстан кистэһиэ суохтаах. Уолаттар барахсаттар тустарынан кэпсэтиэххэ эбээт. Биһиги кыргыттар абытай дьон буоллахпыт. Маайа, утуйума. 1957 сыл Сиинэ Буровойга Алдан халыҥ тайга тайҕа түгэҕэр саспыт уонча дьиэлээх, балааккалардаах ыраах кыра учаастак. Уулусса суох, тула чөҥөчөктөр. Арай сыккыстыыр дириҥ аппалаах үрэх хааһыгар ырааһыйа баар. Манна бүгүн эмискэ вертолет кэлэн түстэ. Эр дьон ойуурга буору хаһар сирдэригэр үлэҕэ сылдьар буолан вертолету оҕо-дьахтар көрүстэ, үс-түөрт эдэр киһи чугастааҕы буровойтан тааһы хаһар сиртэн элэгэлдьиһэн кэлэ оҕустулар. Бу учаастакка өтөр-наар көстүбэтэх киһи партком лектора кэлбит уонна эмиэ өтөрүнэн манна атыыламматах арыгыны икки дьааһыга аҕалбыттар. Лектор уонна арыгы. Арыгыны маннааҕы ларек муҥур хотуна Марина Гуляш диэн эдэр төрөлкөй дьахтар кичэйэн ааҕан тутта уонна арыгы сураҕын истээт холуочуйа моһуоннаммыт икки имиллибит мара улгум эр бэртэригэр наһыылкаҕа көтөхтөрөн кыайа-хото туттан илдьэ барда. Кинилэри үөрбүт-көппүт үгүс киһи арыалдьыттаата. Лекторы тирии бартыбыаллаах. Маҥан сирэйдээх, акыйбыт, үөрэхтээх көрүҥнээх мааны киһини олохтоох партийнай тэрилтэ секретара эмиэ дьахтар элигэнэ, ол гынан баран уол оҕоҕо маарынныыр, кыра уҥуохтаах чэрэҥэлээбит Гуля Маркова Алдан биир кырдьыбыт, аатырар үтүө үлэһитэ дьиэтигэр ыҥырда. Кинилэри ким да батыспата. Арай хайа эрэ эдэр уол летчиктан туох начальствотын аҕаллыҥ диэн ыйыппытыгар анарааҥыта эҕэрдэлэс эрэт күлэ-күлэ «Сайдар үһүгүт, лектор кэллэ, эһигини сырдата, эһэлэри» диэбитигэр уол сирэйин мыччыс гыннаран баран сапсыйда, иһиирэн кэбистэ, онтон бокуонньугу батыспыт курдук арыгылаах наһыылканы кэнниттэн субуспут дьону эккирэтэ ыстанна. Күн санньыйан хайа үрдүгэр налыйда, дьон үксэ үлэлээн бүтэн уонна вертолет кээлтин истэн дьиэлэригэр кэллилэр, сууна, таҥастанан уларытта охсоот, аһаамына эрэ ларек дьиэтин диэки субурустулар, субустулар, ордук арыгы кэлбитэ тарҕана иһиллэ оҕуста, үгүстэр ыксалынан дьааһыктарын, чымыдааннарын хасыһан, манна харчы ый баһыгар-атаҕар наада буолар, харчы укта-укта эр дьон эрэ буолбатах, дьахтар бэл оҕолор ларек кыра дьиэтин диэки элэҥнэстилэр. Лектор эмиэ урут күүтэр сураһар бэйэлэрэ оннооҕор оройуон хаһыатыгар суруйан тураллар, соччо аахайбатылар. Лекторы көрсөргө Гуля Марковаттан ураты өссө учаастак начальнига Кузьмин кыһанна. Ол эрээри кини даҕаны бастаан кэргэнин кэрэ талба Ньютоны лааппыга тэрийэн, үптээн ыытан баран Гуля Маркова дьиэтигэр мөтөрүйэн тиийдэ. Гуляш ларегун аһан кими да иһирдьэ киллэрбэккэ эрэ бэйэтэ икки дьааһыгы онно киллэрэн уураат тахсан эмискэ ларек аанын ыт баһа күлүүһүнэн хатаан кэбистэ. Мустубут дьон айманна, үтүрүстэ, ким эрэ уочарат тэрийэ сатаата, кимнээх эрэ этистилэр, саҥа кэлбит дьон ким кэлин кэлтин сураһан айдааны хойуннардылар, ол баһа быһылааҥҥа гуляш ааны хатаабытын көрөн хаһыытаһыы буолла: «Эй, Марина, тоҕо хатаатыҥ? Тардыма, соһума, сыһыма, атыылаа! Үлэ бүппүтэ, бүгүн субуота, дабаай, дабаай! Чэ, гуляш хотуой, ас онон бүтэр, ол-бу буолума. Ким кэнникиний диибин, уочарат ханнаный? Марина, ыалынан нуормалаа биирдии бытыылка, оччоҕо барыбытыгар тиксиэ, испииһэгинэн. Гуляш Марина барыларыттан өгдөс бэйэтэ холкутук сис туттан турда, буулка курдук эттээх иэдэстэрэ кытарбыттар, куолаһа часкыйан хатан. Чэйиҥ тарҕаһыҥ гражданнар, лектор кэлбит, лекцияны истиэхпит, арыгыны киэһэ атыылыам. Мустубут отучча киһи ах бардылар. Ханнык лектор? Лектор наадата суох бүгүн, диэтэ сөҥ куолас. Биһиэхэ арыгыны аҕалсыбыт дьоҥҥо Марина бастаан уочарата суох аҕал диэн биир имиллибит мара эдэр киһи дьорҕойдо. «Давай, кимэн ис, Ваня!» диир эмиэ бүрэ доҕоро. «Сах сиэтин дакылаатчыты к черту! Ларегу аһыҥ!» дэһии буолла. Дьон эбии көбдьүөр көбдьүөрэ ахан түстэ, дьон ортотуттан силэйэн тахсан кырдьаҕас маастар чиэбин хантайан сэҥийэтин бытыга эйэҥэлээтэ: «Гуляш, эн быраабыҥ суох, советскай эргиэн сокуона барыта көҥүл атыыланар, атыылаа, дьону муҥнаама» диэн ыгыллаҥнаата. Гуля Маркова уончалаах уола соломо баттахтаах чобуо бөтөс сүүрэн кэлэн мустубут дьону тула эргийдэ. Кинини мээчик курдук киэр анньан истилэр, оччоҕо уолчаан умса кыбыллан Марина Гуляш иннигэр күөрэс гынна. «Истиҥ, истиҥ диибин, биллэрии!» диэн часкыйда, «биллэрии!» Арыый нам-нум буоллулар. «Һэ, Марковы уолчаана дэстилэр, Волька түөкүн. Коммунистар, комсомолецтар бары сибилигин хонтуораҕа барар үһүгүт. Маамам, начальник Кузьмин ыҥыраллар уонна эйигин дедушка Чебин, эйигин тетя Добронравова, өссө тетя Гуляш эйигин сибилигин барар үһүгүт диэн Марина уола Волька хаһыытаан эттэ. Иһиттигит дуо? диэн Гуляш чаҥкынаата. Тарҕаһыҥ! Барыҥ, дьахталлар хата сокууската бэлэмнээҥ, утаҕар кэлин кэлээриҥ, халбарыйыҥ! Аймалҕан күүгээн өссө хойунна күөдьүйдэ, үксэ дьахталлар чаҕаараллар, куолумсуйаллар, гуляш дэлэгэйдик этиһэр, күлэр, үөрүйэх кыысчаан бадахтаах. Симсибит Симсибит, үтүрүһэр отучча киһиттэн уончата биир-биир хоҥнон тэйиччи буспут арыылыы саһарар улахан хонтуора дьиэтин диэки аа-дьуо бардылар, кэннилэрин хайыһан көрөллөр. Гуляш дьону салаҥнык силэйэн эмиэ хонтуора диэки эр киһилии киэҥник атыллаталыы хонойо турда. Хаалбыт дьахталлар эр дьон булумахтаһа турбахтаат эмискэ биир санааланан эмиэ хонтуораҕа күргүөмүнэн бардылар, саҥа-иҥэ диэн күөгэлдьигэс. Тугун бэрдэй, атыылаабата дии. Баран үҥсүөххэ, этиһиэхпит ээ. Бүгүн мин оҕом төрөөбүт күнэ этэ, күүппүппүт ахан. Оттон былырыын баччаҕа биһиги эһэбит Назар өлбүтэ, бэлиэтиэ этибит. Сорох аҕынна ый буолла испэтэх, арыгы амтанын да умуннум. Тойоттор бопсоллор ини. Лекция сарсын буоллун ээ, тоҕо эмиэ анаан бүгүн тэһэ ытыйан кээлтэй. Хаһыакка суруйарга бэркит дии, лекция кино суох диэн. Баҕар оччоҕо бастаан лекцияны истиэҕин дьахталлаар. Бэйэҥ дьиэҕэр ыҥыран илдьэн иһитэ. Туохпут лекциятай бүгүн, хаһыаты ааҕабыт дии. Кузьмин киэбирэр, «Уой, Нюта, бырастыы, эн эмиэ манна, манна баар эбиккин дуу, хата эргин көрдөс дьон туһун санаан. Субуота ээ, Гуляш наҕыла холкута эбээт, киҥнээх кыырымтаҕай киһиэхэ эргэ биэрэн кэһэтиэх баарына чаас сыһытыа этэ. Бэйэҥ ыл ээ. Кирилиэһим суох. Дьахталлар хотуммут Маркова бопсор ини кини бэйэтэ испэт, быара ыалдьар. Билигин кэпсэтиэхпит, кытаатын хотуйдаар. Бары харса суох симсэн хонтуораҕа ыга киирдилэр, арай кыһалҕата суох оҕолор таһырдьа оонньуу хааллылар. Күн хайа үрдүгэр кытара малбайан олорунан кэбистэ, вертолет летчигэ кэлэн оҕолор мэниктииллэрин көрөн кирилиэскэ быар куустан турда. Хонтуора иһигэр уу чуумпу Кузьмин остуолга турунан кэбистэ. Сүбэлэһиэҕин табаарыстар, манна учаастак үлэһитэ барыта кэриэтэ мустубут. Лектор табаарыс Демьянов кэлбит. Субу бүгүн вертолетунан төннөр. Кини ыксыыр, хаһыат редактора, сарсын хаһыата тахсар күнэ эбит. Онон табаарыс Демьянов ыгылыйар. Хайыыбытый? Лекциятын тиэмэтэ аан дойду балаһыанньата, саҥа матырыйаалынан. Хаһан истэбит? Сарсын, сарсын, диэн биир дьахтар чобуолайда. Рабочай дьону ытыктаатын ээ, тоҕо ыксыырый, сарсын аахтын лекциятын дакылаатын дуу, сорох араарбат. Кузьмин эмиэ илиитин күөрэс гыннарда. Этэбин ээ, вертолет күүтэр, бүгүн сотору төннөр. Оччоҕо лекциятын түргэнник аахтын да бардын, диэн били мара эмиллибит таҥастаахтартан биирдэстэрэ кээҕинээтэ. Биһиги үлэ дьонобут, субуотаҕа сынньаныах тустаахпыт. Кузьмин олоппоһуттан түспэккэ туран эргиллэн ыйытта. Табаарыс Демьянов, хайдах саныыгын, манна бэйэҥ билэҕин, дьон ити туох, оттон биллэр суол, ахтыбыттар, субуоталаары гыналлар. Гуля Маркова кымньыылаан бэрдэ. Арыгы иһээри ыксыыллар дии, Кузьмин, тугун баран биллэр суол. Дьон күүгүнэстилэр, лектор Демьянов остуолга тайанан турда. Күндү табаарыстар, мин өйдүүбүн, ол эрээри мин лекция ааҕыам этэ. Эһиэхэ анаан кэлбэтэҕим, командировкаттан төннөн иһэбин. Таарыйа кэллим, хаһыакка суруйбут этигит, лектор кэлбэт диэн. Бэйэҕит билиҥ. Аахтын, аахтын лекциятын диэн Чевин аан аттыттан хаһыытаата. Аах, табаарыс Демьянов, улахан соҕустук. Саамай сөп, Кузьмин устуулуттан түстэ. Чэйиҥ, табаарыстар, сибилигин лекцияны истиэҕин. Чаас аҥара диэн чобуорхайбыт Чевин саамай тууһун, сүрүн сонуннара. Мин начаас, диэтэ Демьянов улахан каартын таһааран тэниттэ. Гуля Маркова үскэл гуляш Марина көмөлөһөннөр карта ыйанна, Кузьмин дьону кэрийэн тэрийэн олорто, таһынааҕы хостон устуулу тастылар, били икки мара имиллибит эдэр дьон аан аттыгар уһуннук табахтаары оҥостон аан чанчыгын өйөөтүлэр. Кузьмин кэргэнин кэрэ Нютаны булан эттэ: «Нюта, баран вертолет дьонун чэйдэт, уоскут, аны биир чааһынан көтүөхтэрэ, билигин сэттэ, аҕыска бирилэтиэхтэрэ». Хас да дьахтар сэмээр тахсан бардылар. Лектор Демьянов илиитигэр линиэйкэ ылла уонна көхсүн этиттэ, дьон олорбутугар хос кэҥээбит курдук буолбутун сөбүлүү эргиччи көрдө, хаалтыһын көннөрүннэ уонна үөрүйэхтик доргуччу саҥаран барда. Кини бартыбыалыгар тэлгэппит кумааҕытыгар кыһаммат киһи буолла, Араас дойду баһылыктар ааттарын эҥин сыыппаралары өйүттэн этэн истэ, линейканан куораттары тэһитэ ыйда, дойдулары дугуйдалаата. Бу отучча киһи кыра уһук учаастак дьоно барыта кэриэтэ мустубут киэҥ хосторугар Демьянов чэгиэн, чэмэлкэй куолаһа дуорайда, киһини сэргэҕэлэтэр сэһэнэ түллэҥнээтэ, атааннаах мөҥүөннээх аан дойду аҕылас сылаас тыына сүрэҕин тиҥиргэс тэбиитэ манна иһиллэргэ дылы гынна. Оокси, аан дойдуга бу сайыҥҥы күннэргэ араас даҕаны буолар эбит, сэрии тэргэнэ онон-манан син биир эстэр үһү, үгүс государство, норуот олоҕо атыйахтаах уулуу иҥнэри кэһиллибит, сорох өрөгөйдөөбүт, сорох самныбыт. Аан дойду киэҥ, дьикти даҕаны. Икки атахтаах сир-сир олоҕу эриэккэһин туспатын, советскай дойду сабыдыала астыгын, улаханын кыахтааҕын. Гуля Маркова туран чаһытын көрө-көрө эттэ: «Ким ыйытардаах, лектор 45 мүнүүтэҕэ кэпсээтэ, ыйытан иһиҥ». Аан аттыгар олорбут кураанах хамсатын соппойбут чиэбин оҕонньор тулуйан умса көрөн олорбохтоон баран бытыга сэп Сэс илиитэ күөрэс гынна: «Миэхэ баар, ыйытабын, Япония бэлиитикэтэ хайдаҕый, ким онно дьаһайарый, ну, уонна биһиэхэ сыһыаннара?» Демьянов сиһилии кэпсээтэ, өссө ыйытан истилэр. Ким эрэ «Аҕыс ааста, үмүрүйүөҕүн» диэбитин аахайбатылар, хаһан эрэ ханна эрэ арахсыбыт уруу, аймах дьоннорун сураһар курдук мустубут дьон утуу-субуу туран, сорох олорон эрэн, аан дойду бары уһугун хаһыстылар, ирдэстилэр, муҥутаан космос, Венералаах Марс чугаһаан Бүлүү алмааһын суолтатыгар тиийэ ыйыталастылар. Бу өйдөөтөхтөрүнэ Алдан уһук учаастагын үлэһиттэрэ, олохтоохторо, кинилэр эмиэ аан дойдуга уруулаах, хааннаах, кыһанар, туоһулаһар сонуннардаах арахсыбат ситимнээх дьон, сир оҕолоро, аан дойду олоҕун муоратын быстыспат биир таммахтара буолар эбиттэр. Эр дьон ордук кимэн ыйыталлар, дьахтар үксэ биир-биир тахсан истэ, аан аһаҕас турар, Кузьмин чаһытын көрбөхтүүр, аны Марина Гуляш соҕотох бэйэтэ уонча боппуруос имтэ. Кини ларегар барбакка тугун кыһалҕатыгар Иран шааҕын политикатын сурастаҕай, баяны Исландияҕа тиийдэ. Өссө киниэхэ Кипр арыы ыраах киприоттар наада буоллулар. Хос иһигэр борук-сорук, табах буруота көҕөрө ыйанан турар Демьянов лектор күөмэйэ эбии чөллөрүйбүт курдук лып-лыҥкынас, сирэйэ өссө сырдаабыкка барык-сарыкка кылбайарга дылы. Дьэ элбэх кэпсээннээх киһи вертолет летчига аан аттыгар саҥата суох быар куустан турар. Өссө ким ыйытардаах диэтэ Маркова сэниэтэ суохтук. Им-ньим буолла. Аан аттыгар сиргэ олорон доҕорун санныгар өйөнөн утуйбут били имиллибит мара эрэстииннэртэн биирдэстэрин муннун тыаһа хаһыҥыраан сылайбыт дьон күллэрдэ. Аан тэлэллэ түстэ, элбэх мичээрдэспит, ымаҥнаспыт дьахтар тоҕо анньан киирдилэр. Начальник хотуна Ньуута бастаабыт, тугу эрэ суулааҕа көтөхпүт. Гуля Маркова чөнөллөн туран эттэ: «Бириэмэ ыраатта уон чааска барда. Лекторга табаарыс Демьяновка махтаныаҕыҥ» уонна тыһын таһымытынан атыттар туран үргэҥнэһэн ытыс тыаһа хабылынна. «Дьахталлар» диэн Нюта эппитигэр арыы им-дьим буолан ылла. «Эр дьон эмиэ истиҥ, бу утуйбуттары туруоруҥ, биһиги манна сүбэлэстибит, тарҕаспакка хата эбии манна мустан аһыаҕыҥ, бу үөрүүлээх субуотаны бэлиэтиэҕиҥ бииргэ, манна хонтуораҕа, иккис хоһу аһыахха, үҥкүүлүөхпүт, көрүлүөхпүт». «Маладьыас, Кузьмина» диэн чиэбин күө-дьаа буолла. «Гуляш, арыгыны манна аҕал!» Кузьмин Гуля эһиги табаарыс лекторы көрдөһүҥ, рабочайдары кытта бакаал көтөхтүн. Бэрт лектор, махтал диэн иһилиннэ дьахтар саҥата. Кузьмин эмиэ устуулугар мотоллон туран Биһиги ыйдааҕы былааммытын биэс күн эрдэ толордубут, онон диэн истэҕинэ күлэ-күлэ соһон түһэрдилэр. Гуляш көмүс өҥнөөх баттахтаах төбөтө аан диэки лэкээриҥнээтэ. Уон чаас ааһыыта Саха сирин сайыныгар таһырдьа син биир сырдык соҕус, күн кугас аалыыта аалай солко буолан хайалар үрдүлэригэр намылыйбыт. Ырыа, музыка иһиллэр хонтуора дьиэтиттэн бартыбыал кыбыныылаах Демьянов элбэх киһи арыалдьыттаах тахсан вертолетугар аа-дьуо тиийдэ. Дьон далбаатыы турдулар. Гуля Маркова тугу эрэ хаһыытыыр, лэкиричэк курдук Кузьмин төбөтүн үрдүгэр икки ытыһын холбоон ыгыта туппахтыыр. «Чэйин көтүөҕүҥ, табаарыстар» дии-дии Демьянов вертолекка киирбитигэр ким да хоруйдаабата. Демьянов урукку оннугар олордо, кини үөһэ тыынна, мичээрдээтэ. Мотуор дуугунаата, вертолет чигиһис гынна. Тырымнас харахтаах Биһи куобахтаан баран хаара суох буолан тэлиэгэҕэ төрдүө ыга олорон дьиэлээн иһэбит. Хараҥаран барда, аппыт аа-дьуо хаамар суола куһаҕан онон айаннаппаппыт. Түөрт эр киһи билиҥҥи үйэ дьоно араас дойду, бастаан Америка, Япония, Арҕаа Европа, Африка мунаах соҕус политическай боппуруостарын барыларын быһаардыбыт, онон астынан өр саҥата суох истибит. Ким эмэ арай «Доҕоттоор, оттон Неру этэр эбит ээ» диэн саҕалаабыта буоллар, бука, эмиэ уһун политическай араҥалааһын, мөккүөр түһүлгэтигэр биһиги төннүө этибит. Дьикти кэрэ киэһэ буолла. Чуумпу баҕайы алардары үрдүнэн улахан төгүрүк ый кытарымтыйан таҕыста. Биир кэмҥэ кинини ортотунан синньигэс ох былыт быһа сытан ылла, онно көрдөххө ыйбыт үүт-үкчү кылдьыылаах сатуурун сулус курдук буола сырытта. Итини бары сөҕө көрдүбүт, онтон ыйбыт ити ох былыт үрдүгэр олордо, онтон саһарымтыйан үөһээ күөрэйдэ. Биһигини кытта бииргэ куобахтаспыт өр сыл түөрт сааһын сабырыйыар диэри сахаҕа эдэр суруйааччы дэнэн баран билигин дьэ биллэр суруйааччы буолан эрэр кыра уҥуохтаах сонос табаарыспыт аргыый аҕай саҥара истэ. Мин сордоох киһибин, субу күһүн кэлэн сааскы кэми ахтабын. Саас буоллаҕына төттөрүтүн күһүҥҥүнү суудайабын. Арай сайынын сайын, кыһынын кыһын эрэ миигин астыннараллар. Туох эрэ кэпсээни истээри саҥата суох олордубут. Дьүөкэттээх көлүөһэлэр кыычырҕаабаттар, арай эргэ тэлиэгэ ыарырҕатан ынчыктаталаан ылар. Аппыт холкутуйан тэҥник хаамар, ыйдаҥа чуумпу, суруйааччы аа-дьуо кэпсээн барда. Мин биир саас арай командировкаҕа оройуоҥҥа таҕыстым. Райкомҥа сырыттым, гостиницаҕа түстүм, сарсын тыаҕа ыраата тахсыһар буоллум. Иллэҥ киэһэлэнэн хааллым. Сис туттан бөһүөлэк уулуссаларын маҕаһыыннарын кэрийдим. Библиотекаҕа тиийбитим сабыылаах, арай почта дьиэтигэр тиийдим. Мотоцикллаах икки уол ситэн аастылар, суруйааччы онтон салгыы кэпсээтэ. Оччоҕо мин кэргэним суох, билигин да соҕотохпун. Хайдах эрэ Биирдэ 35-им, 40-ум буолан хаалта. Эдэр кэрэ үрүмэччи кыргыттар кырытыннаран аахайбаттар, орто сааһырбыт хотуттар огдооболоруҥ төттөрүтүн миигин эдэр кыргыттарга күтүрүүллэр этэ. Дьэ сор, 35 дьон саас диэн. Өрүс ортотугар иһэр курдуккун. Эдэр, эмэн да дьахталлар кытыл курдук ыраахтар, оттон мин оччоттон билиҥҥэ диэри олус, чэ, таптаспын диэххэ сөп. Ол иһин да баҕар кэргэним суох буолуо. Мин бадаҕа уһуннук дириҥник сатаан таптаабаппын. Умайан турабын, онтон сотору умуллабын. Аны туран дьэ, кэпсээним маннык. Мин почтаҕа киирдим. Ийэбэр телеграмма ыытар санаа көтөн түспүтэ. Киниэхэ мин хаһан да ханна да баарбын биллэрэ сылдьар үгэстээхпин. Бу да киэһэ бүгүн куоракка төннүбэппин биллэр да, ийэм эрэйдээх миигин күүтэн олордоҕо буолуо. Баҕар оҕом кэлиэ диэн. Ол мин оҕото оҕонньор да буоллар киниэхэ оҕобун эбээт. Дьэ онно туран телеграмма бланката ыла кыра түннүккэ тиийдим. Ити соҕуруу үчүгэй ээ. Касса кыыһа, контролер дьахтар бүтүннүү көстөн олорор. Оттон биһиэхэ кыра түннүгү таптыыллар. Тыа почталара, касса эрэ бары. Өссө биир мотоцикллаах киһи ситэн ааста, көхсүгэр соҕотох куобах маҥхайар саата хороҥолуур. Мин түннүгүнэн өҥөс гынным, диэн суруйааччыбыт налыччы салҕаан кэпсээтэ. Дьэ эбит доо, сүрэххэ ыттардым, тута ыгылыйдым, бадаҕа харахпын муҥунан көрдүм. Ыас хара тырымнас харахтаах, буспут хаптаҕас обуйук уостаах, тоҥмут үүт курдук ыраас сүүстээх кыыс миигин уун-утары сандалыччы көрөн олорор эбит. Мин урут даҕаны хойут да үгүс талба, мааны урсуннаах сирэйдээх дьахталлары көрдүм ини, бу кыыс эмискэ сонно ураты кэрэ дьүһүнүнэн миигин соһута үөрпүтэ, абылаабыта даҕаны диэм, хайдах эрэ тута сүрэҕим итийэргэ, мөҕүл гынарга дылы гыммыта. Итинник барахсаттар тустарынан олоҥхоҕо этэллэр эбит ээ, чаҕыл күлүм курдук чараас-чараастык чыпчылыйбыт, мичил күлүм курдук минньигэс-минньигэстик мичилийбит, өркөн төлөн курдук өгүрүк-төгүрүк көрбүт, Ордук мин уйулҕабын ол почта кыыһын тырымнас харахтара долгуппуттара. Бланката диэн ботугураабытым мин. Кыыс саҥата суох миэхэ бланка ылан биэртэ, остуолугар төҥкөйбүтэ. Мин бланканы эргим-ургум тутан көрө турбахтаабытым, кыра түннүгүнэн кыыс хара ньаассын баттаҕа эрэ көстөрө. Баҕарбатарбын да ити түннүктэн тэйэн остуолга олорон түргэнник ийэбэр аҕыйах тылы суруйан түннүккэ тиийдим. Кыыс хара тырым харахтара аахайбатахтыы миигин өрө көрдүлэр икки төгүл. Харчыбын төлөөн квитанция ылан эрэрим, суох манан барыахха сатаммат диэн санаа баара. Эмиэ бланка көрдөөтүм. Кыыс арыый уһуннук сымнаҕастык утары көрдө. Мин остуолга олордум, иннибэр ыраас бланка илиибэр уруучукам, оттон тугу суруйуохпун билбэппин. Кыыс олорор түннүгэ көһүнэн ыраах курдук буолан көстүбүтэ. «Тыый, кус ааста дуу, кынатын тыаһын» диэн айманна бөҕүөрбүт эдэр аргыспыт, ону бары саба саҥардыбыт. «Мэһэйдээмэ иһит, аргыый буол» диэн буолла. Суруйааччы биһиги диэки хайыһан да көрбөтө, хантайан били кэрэ кыыһын арахпакка одууласпытын курдук ыйтан хараҕын араарбат, ыйы хоһуйар курдук наҕылыччы саҥарар. Мин сонно почтаттан өр тахсыбакка кыра түннүккэ биэстэ-алтата тиэстэн, тэрилтэбэр чугас доҕотторбор була сатаан телеграмма суруйан ыыталаатым. Сорохторо баҕас букатын күүппэккэ олорон миигиттэн эмискэ солуута суох телеграмма тутан муодарҕаатылар ини. Оттон мин түннүккэ хас тиийдэҕим ахсын миигин хара, тырымнас харах санда сандалыччы көрөн көрсөрө. Ол кэрэтин эһиэхэ мин билигин сатаан этиэм суоҕа. Кыыһы утары олорор мэлэгэр сирэйдээх туой акаарытык арсаҥнаабыт дьахтар кэлин төбөтүн кыҥната-кыҥната миигин олус малтаччытык, үөннээхтик, эҕэлээхтик одуулаһан барда. Мин ууга умсар курдук ааны таласпытым. Гостиницабар кэлэн ороммор өр иттэннэри түһэн сыппытым. Онтон саҥа «Огонек» сурунаалы арыйбахтаабытым. Сурунаал сирэйэ санаабар ып-ыраас курдуга. Мин санаабар өйбөр бии, миигин кэлин улам сымнаҕастык имэрийэ көрөр буолан испит тырымнас харахтар. Тулуйбатаҕым, таһырдьа тахсыбытым. Саас муус устар саҥата этэ. Куоракка уулуссаҕа чалбах уу-хаар тахсан эрэрэ. Манна тыа бөһүөлэгэр хаар өссө бүтүн турара. Дьэ сөп. Мин уулуссанан хаамтым. Таһырдьа киэһэрэн барта. Өссө да сырдык халлааны үүт тураан былыт бүрүйэн хаар түспүтэ. Сааскы туллук хаара дэнэр түү хаар хойуутук тэлимнээн, дьиэ-уот, сир-дойду барыта үрүҥ илим курдат көстөр курдук буолта. Мин почта дьиэтин хаста да мүччү түһэн төттөрү-таары хаампахтаан баран син тулуйбатаҕым. Почта дьиэтин уон буут ыарахан буолбут аанын арыйан кииртим. Умсугуйар кыра түннүкпэр дьулуспутум. Көрөбүн, аастыйан эрэр чуоҕур баттах, мырчыстаҕас сирэй, хортуоппуйу ортотунан быһан баран умса уурбут мурун уонна өлбөөркөй балык миинэ харах, эбиитин аан кыычыр гыммытын курдук куолас. Тэллэгирээммэ дуу, перевод буоллаҕына сатаммат хойутаабыккын табаарыс. Таһырдьа хайдах баар буолбуппун бэйэм билбэккэ хаалтым. Үрүҥ, сымнаҕас хаар, били күкүр ууска кыргыттар этэллэрин курдук түһэн тэллэҥнээ да тэллэҥнээ. Мин бөһүөлэк аҕыйах киһилээх кэтэх уулуссатыгар тахсаммын хараҥа халлаантан аргыый намылыйар сымнаҕас, ичигэс хаарга өр хаама сылдьыбытым. Сылайыахпар диэри. Онтон ыла ити сааскы туллук хаара ол тырымнас харахтаах кыыс, мин дьоллоох күндү киэһэм өйбөр бииргэ хатанан хаалбыттар. Суруйааччы аахпар да, бары өр саҥата суох истибит. Арай баарын биллэрбит курдук аппыт тыбыырда. Били саҥарыллыбыт уол өссө бөҕүөрбүт куолаһынан арай ыйытта: «Ол кыыһы дьэ көрүстүҥ ини, итиччэ эм эм эмискэ таптаан баран тыа бөһүөлэгэр булум булумуна?» «Суох, көрсүбэтэҕим» диэтэ суруйааччы бигэтик. «Көрсүбэтэҕим сэгээр, оннук киһи буолбатахпын. Таптал миэхэ хойомнум хойумуннаппыт кус курдук этэ. Илиибин ууннахпына мэлдьи мүччү туттарара, сатаан саһара. Ол иһин да баччааҥҥа диэри соҕотох сырыттаҕым. Ити кэпсиир киэһэбэр хойутуу гостини... гостиницабар дэлби сылайан хаар киһи буолан тиийэммин сонно тута утуйбутум. Суруйааччы итинник түргэнник этэн баран ах барда Тэлиэгэҕэ олордо, аппыт намыһах сыыры сүүрэн түстэ, онтон эмиэ биир кэм хаамта. Оччоо суруйааччы кэпсээнин маннык түмүктээтэ: «Сарсыарда мин эрдэ туран ыраах нэһилиэккэ тиийбитим, төннөн иһэн киин бөһүөлэккэ тохтообокко быһа ааспытым, тоҕо эрэ толлубутум ол кыыһы иккиһин көрүөхпүн. Кини кимин билэ сатаабатаҕым. Ол эрээри мин кинини таптыыбын билигин даҕаны. Ол тырымнас харахтааҕы, кини мин кыра да буоллар дьолум, Дьоҕус да буллар үөрүүм, өспөт-сүппэт ыраас оччугуй тапталым. Көрүҥ халлааны, бу саппах хараҥа халлааны, кылбаҥ ый кинини киэргэтэр даҕаны, ол тырымнас харахтаах мин маннык кылбара маҥан ыйым буоллаҕа. Дьэ мин итинникпин. Эһигини кытта күнү быһа куобахтаатым, биир куобаҕы өлөрбөтүм. Ол гынан баран дьиҥэр ыллахха эһигиттэн бүгүҥҥү күнүнэн саамай астынан иһэр баҕар мин буолуом. Оннук доҕоттоор. Һэп дуо? Ким да киниэхэ хоруйдаабата. Дэриэбинэҕэ тиийэ бары саҥата суох айаннаатыбыт. Ый уота улам сырдаан истэ. 1960 сыл. Биир сохсоттон түөрт куобаҕы. Булгунньахтаахха олороммун Тойон Арыы диэн сиргэ киэҥ балаҕаҥҥа кыстаан олорор сиһи быһар быһыттардаах сохсоһут, аатырар омуннаах Сахаарка оҕонньорго таарыйбыттаахпын. Аан аттыгар киэҥ наараҕа сүлүллүбэтэх элбэх куобах сылбах курдук кыстанан сытара. Мин оонньоон: «Оҕонньоор, куобаҕыҥ тугун элбэҕэй? Биирдии сохсоҕуттан иккилии куобаҕы ылаҕын дуу?» Иккилии куобаҕылар диэн, Сахааркам ымыр да гыммакка кырдьык-хордьук саҥара олордо: «Биир сохсоттон сэгээр түөрт да куобаҕы ылар буоларым, эн саарбаҕалыыгын быһыылаах, хор маннык буолааччы, саас куобах үөрдээн сүүрүүтүгэр сохсоҕо кэтиллэ биэрэллэр, Икки бастакы сохсо анныгар хаптаччы баттаналлар, Биир сордоох туорай тутаах маска сиһин тоһуттарар, оттон төрдүс түөкүн ойон истэҕинэ ойуур мас оройго биэрэн дөйүтэн түһэрэр. Түөрт хотоноҕу хомуйан ыллааҕыҥ ол. Кыһыл сыыр дьэбдьиэтэ Мин саҥаһым өлбүтүн билэр дьоммуттан көмүллүбүтэ уонча хоммутун кэнниттэн истибитим. Кини өлбүтүн туһунан хаһыакка биллэрии тахсыбатаҕа. Көннөрү дьон бу аан дойдуттан итинник нам-нум бараллар. Ол эрээри биһиги кинини бары Дьэбдьиэ диэн ааттыырбыт. Дьиҥнээх аата Дуунньа. Евдокия буоллаҕа, нууччалыыта. Кини учуутал кыыһа этэ, мөлтөхтүк үөрэнэн кэлин тулаайах хаалан, 19 сааһыгар сэттэ кылааһы бүтэрэн баран, төрөөбүт бөһүөлэгэр Кыһыл Сыырга сайын үрэххэ сөтүөлүү сылдьан, Капитону кытары билсибит. Оччотооҕу кэм үгэһинэн ол-бу сыбаайбата мачайа суох быһа кэргэн кэпсэтэн, мин убайым Капитон сотору биһиэхэ иккиэн бииргэ түспүт хаартыскаларын ыыппыта. Онон 1935 сыллаахха мин ыраах Кыһыл Сыыр бөһүөлэк кыыһа саҥастанан хаалбытым. Капитон онно учууталлыыра. Холбоспуттарын иккис сылыгар мин ийэбинээн тахсан кинилэргэ Лена өрүс барахсан үрдүгэр турар обургу бөһүөлэккэ сайылаабыппыт. Дьэбдьиэ эдэр сымнаҕас дьахтар этэ. Индианка курдук хара бараан эрээри кэрэ урсуннаах сирэйдээҕэ, уһуннук хойукка диэри утуйара, туран эбиэт өрөрө, дьиэтин хомуйара, иллэҥ кэмигэр бөппүрүөскэ тарда-тарда таах олороро. Ыалга сылдьыбата, кинилэргэ ким да кэлбэтэ. Өйдүүбүн, чуумпу, ыраас дьиэни, чаһы чыллыргыыр тыаһын, баара-суоҕа биллибэт саҥаспын дьэбдьиэни, сымыыт курдук маарыннаһар хонуктары. Убайым Капитон сайын сынньалаҥар кыһын да тоҕоос көһүннэрэрэ Якутскай куоракка киирэрэ өр буолара. Кини аттыгар дьэбдьиэ баарын бииргэ куоракка киирсибитин хаһан да өйдөөбөппүн. Капитон соҕуруу сылдьан Крым онно Хараҥаччы уйата диэн дыбарыас, Москва, метро, оружейнай палата сэһэннээх кээлтэ, Дьэбдьиэй кыһыл сыырыттан быкпатаҕа. Онно кинилэр үһүө олороллоро. Биһиги колхуос суотчута таайбыт, уоспаҕа кэбиттэрбит сирэйдээх Доҕолоҥ Бүөтүр уонна Капитоннаах Дьэбдьиэ. Хаһаайыстыба диэн суоҕа. Тыыннаах харамайтан аҕыйах кутуйахтаахпыт уонна муостаах сүүт сүөһүттэн сүүсчэкэ таракааннаахпыт диэн Капитон күлэр буолара. Хамнастарынан үлэ күнүнэн олороллоро. Учуутал кэргэнэ Дьэбдьиэ сэттэ кылаас үөрэхтээх эрээри икки эр киһини аһатара, таҥастарын сууйара, дьиэ көрөрө хаһан да ханна да үлэлээбэтэҕэ. Мин Дьэбдьиэм саамай типичнэй дьиэ хаһаайката диэн Капитон айдаарар буолара. Оҕолоро суоҕуттан Дьэбдьиэни буруйдаан Капитон сэрии иннинээҕи сылларга түҥ-таҥ сылдьыбыт. Дьэбдьиэлиин Иирсибит, быраҕаары тииспит кэмнээҕэ биһиги бары Дьэбдьиэни аһынарбыт, көмүскэһэрбит. Ийэм сайын аайы Кыһыл Сыырга тахсара. Сэрии бастакы сылыгар Капитон туох эрэ наадаҕа куоракка киирбитигэр кини ити кэмҥэ оскуолаттан уурайан совет суруксутунан талыллан үлэлии сылдьыбыта. Арай киниэхэ сурук кэлбит. Ыксаллаах диэн бэлиэлээх Дьэбдьиэ аахпыт. Таһынааҕы дэриэбинэ дьахтара Капитоҥҥа суруйбут. Тылгар турбатын кэргэн ылыах буолан баран албыннаатыҥ, онон кыыскын ыл. Кини аата Катя, сааһа балтараата диэн муокас номохтоох сурук буолар. Капитон куоракка уонча хонуохтааҕа, Дьэбдьиэ барытын Бүөтүргэ кэпсиир уонна ол оҕону баран аҕал диэн көрдөһөр. Арай Капитон куораттан тахсыбыта Дьэбдьиэ сиргэ көбүөрү тэлгэппит, моонньугар мыс курдук мап-маҥан кыра оҕону олордон баран үөрэ-көтө күлэ-сала аттыы сылдьар. Оҕо туһунан үөрэ кэпсиир, кыратык да кыыһырбат, тугу да сураспат, сэмэлээбэт, хата наһаа ис киирбэх эҕэрдэлэс. Итинтэн ыла Дьэбдьиэ күнэ-ыйа оҕолоро кээчиис буолар. Кинини биэбэйдиир, атаахтатар Капитон сэриигэ биир да бааһы ылбакка 1995 сыллаахха Япония диэкиттэн төннөн кэлбитэ. Кинини ааттаах доҕордуу дьон дьүдэйбит, хаппыт Дьэбдьиэ уонна модьуруу улааппыт кыыһа Катя көрсөллөр. Бастакы түүн Кыыс тыҥыргаан үһүөн биир ороҥҥо утуйан тураллар. Капитон эмиэ түбүктээх олоҕо саҕалыы олоҕу саҕалыыр, учууталлыыр, оскуола директора буолар, Катя оҕо үөрэнэр, Дьэбдьиэ күнүн ыаһаҕа эмиэ дьиэтэ. Бүөтүр Капитон Катята. Бүөтүр Капитон Катята бэл киинэҕэ сылдьыбат, маҕаһыыҥҥа да үксүн кырдьары билбэт иҥиир ситии доҕолоҥ Бүөтүрү сырытыннарар, Капитон кэлэрэ-барара элбэх, Кавказтаан кэлэр, онтон Польшаҕа туристаан көрө сылдьар, ол тухары Дьэбдьиэ сайыһар диэни билбэт. Бэл Дьокуускайга киирэ сылдьыбат. Дьэбдьиэ кэлин сонообута. Кини Катя уруогун үөрэтэр кэмигэр быар куустан баран кыыһын аттыгар кэлэн турара. Ки киинэҕэ кулуупка диэри атаарара, киинэ бүтүүтэ көрсөрө, бэл кыһыҥҥы аам-даам тымныыга таһырдьа күүтэ сылдьар буолара. Мин Капитоннаахха урут-хойут сайынын элбэхтик сылдьарым да, саҥаспын Дьэбдьиэни кытта тугу эмэ олохтооҕу, киһи өйүгэр хатанары кэпсэппиппин өйдөөбөппүн. Сураҕалаһара, билэр дьонум, аймахтарым туһунан ыйыталаһара, түүлүн кэпсиирэ, дьиэ иһигэр ол-бу бити итэҕэйэр курдуга, дьиэтигэр чуумпуну таптыыра. Катя эмиэ ийэтин курдук биллибэт-көстүбэт кыыс буолан улааппыта. Биир доҕор кыыһа суоҕа, дьиэҕэ оонньуура, ийэтиниин да хайдах эрэ кэпсэппэккэ эрэ тыла-өһө суох өйдөһөллөрө. Ол эрээри Катя үөрэнэрэ, онно-манна сылдьара, кинигэ ааҕара, онон кэлин өссө ийэтин күлүү-элэк гынара өс киирбэҕин, ону-маны тута өйдөөбөтүн, билбэтин иһин. Катя Кыһыл Сыырга онус кылааһы бүтээртэ, икки сыл холкуоска үлэлээбитэ, университекка үөрэнэ киирбитэ, Дьэбдьиэ Дьокуускай куоракка киириэх курдук тыллаһан иһэн саараан-саараан баран Капитон бэл легковой, легковой массыына кэпсэппитин үрдүнэн кыыһыттан ытыы-ытыы хаалан хаалта. Катя экзаменын кыайан туттарбакка төннөн тахсыбытыгар ийэтэ олус үөрбүт сурахтааҕа. Былырыын Катя университекка экзаменын иккиһин кыл мүччү туттаран куоракка биһиэхэ олорон үөрэммитэ, аҕата ахтан сотору-сотору кэлэр, ийэтэ киирбэтэҕэ. Кыыһа итинник тэйбитин кэннэ Дьэбдьиэ кистээн арыгы иһэр буолбут. Буолаары буолан үрүҥ арыгыны. Ким да билбэт, төһө өр ыалдьыбытын, быара таһаарбытын кимтэн бары кистээн кээспит, эмтэнэ сорумматах, ол ыарыытын арыгынан аҕырытар буоллаҕа эрэйдээх. Билигин кини суох. Үйэтин устата Кыһыл Сыыртан биир биэрэстэни хоту соҕуруу арахпатах. Бэл, өрүс уҥуор тахсыбатах, бөһүөлэк дьахталларын кытта биирдэ да отоннуу харастыы мырааҥҥа, ойуурга сылдьыбатах. Кини үйэтигэр икки-үс киинэни көртө буолуо. Кини бу дойдуга билбэтэҕэ-көрбөтөҕө баһаам үгүс. Төһө эмэ кыах баарын, Капитон Катя, Бүөтүр биһиги бары көрдөһөрбүт үрдүнэн кини Кыһыл Сыыртан быкпатаҕа. Итинник олоруох кэриэтин диир мин ийэм. Уонна тугу эппитин аахпыт дьон бэйэҕит таайаан игит. Оттон Капитон дьиэтин көрөн, таҥаһын сууйан аһатан олорор Бүөтүр буоллаҕына этэр: «Дьэбдьиэ дьоллоох дьахтар, түбүгэ эрэйэ суох олороохтоон ааста, онтон ордук киһиэхэ туох дьол баар буолуон сөбүй?» Капитон саҥарбат, Кыһыл Сыыртан көспөт, урут Дьэбдьиэни күлэн элэктээн кэпсиирэ, билигин Бүөтүрүн хаадьылаан тахсар. 1963 сыл. Сурук Агроном Сергей Иванович Хойутаанап букатын билбэт ыалыгар аймах киһилии маанылатан хонон баран сарсыарда хойутаан туран сүөгэйдээх чэй иһэ, күнүскү түбүктээх үлэтин туһунан саныы олордо. Арай Олохтоох почтальон кыыс киниэхэ сурук аҕалан туттарда. Агроном ханна да сырыттаҕына кинини ол-бу мунньахха ыҥырар сурук, колхоз суруйааччыларын араас саппыыскалара, салайааччыларын араас саппыыскалара, сайыҥҥы арахпат күлүмэннии ситэн ылар үгэстээхтэр, араас сорудаҕынан дыыгыныыллар. Эмиэ оннук сурук буолуо. Суох атын буочар, дьахтар туруору буочара. Көрбүт, билэр буочара. Дьахтартан. Ханнык дьахтар билигин киниэхэ суруйуон сөбүй? Үс тыыллыбыт оҕолоох, биэс уоннаах көрсүө көнө киһиэхэ билэр буочара. Степанова ын диэн илии баттаабыт. Ким буоллаҕай? Оо, дьонто Сергей Иванович эмискэ саатта да, сүрүнньии, ын Степанова кини кэргэнэ ээ, оҕолорун ийэлэрэ, кини холоонноох доҕоро, таптала, Натааһата. Билэр ахан буочара билиминэ, сурук ылбатаҕа ырааппыт, ыраах айаҥҥа сырыттаҕына телеграмманан суруһар буолаллара, онон буочарын умуннаҕа, араспаанньатын атыҥыраата. Натааһа саахсаланарга фамилиятын уларыппатаҕа кини Степанова ээ. Аны Сергей Хойутаанап толунна, Натааһа тоҕо суруйар? Туох эрэ куһаҕан буоллаҕа, ыҥырара буолуо, ыарыйта дуу, оҕолор туох буолтара дуу. Телеграммалыы этэ, сурук дии, кутталлаах, тоҕо Натааһа суруйдаҕай, телеграммалыы этэ, туох эрэ боччумнаах туһунан буоллаҕа, ааҕа охсуохха. Кэмбиэри хайа тарта тэтэрээт икки силбэһэ илииһигэр симэ суруллубут Натааһа буочара. Бачча элбэҕи тугу суруйар? Күндү Сергей Иванович диэбит. Туох буоллаҕай, сүгүн көннөрүтүк Сергей диэбэтэх, аҕатынан кытта ааттаабыт. Үчүгэйдик олороллор эбит. Да, Сергей Иванович учаастактары кэрийбитэ сэттис күнэ син өр кэм, оттон колхуостара улахан Швейцария сирин саҕа, өссө 4-5 күн айанныа кэрийиэ баар, ыҥыыр атынан сылдьар, мотоцикл ыыта үөрэнниминэ, ат бытаан ээ, ол оннугар эрэллээх. Натааһа ыҥыран суруйта буолуо дуо? Бай доҕор, Сергей Иванович дьэ ыгылыйда, кини Манныгы аахта: «Эн биһиэхэ кыһаныма, биһиги үчүгэйдик олоробут, үлэҥ эйиэхэ хаһан даҕаны миигиннээҕэр, оҕолоргунааҕар эйиэхэ күндү буолара. Онно үөрэммит дьоммут, маспыт бүтэн эрэр, харчым 12 холкуобай хаалла. Чэ, хайдах эмэ син олоруохпут, эйиэхэ эрэ үчүгэй буоллун. Хаһан эн биһиги туспутугар кыһаммытыҥ баарай? Мин тугу саныырбын эн хаһан даҕаны билэ сатаабат этиҥ. «Сымыйа!» диэн хаһыытыан баҕарар Сергей Хойутаанап. Ама кини Натааһа санаатыгар кыһаммат буоллаҕай, бэйэ эрэ Натааһа тугу саныан сөбүй? Кини үлэлээх, сберкассаҕа кассирдыыр, дьиэтигэр бары-барыта баар. Маһы суоппар уол аҕалыах буолта, тоҕо хойутаабыта буолла, харчытын ылта ээ. Харчы да көстүө, Натааһаҕа хамнаһыгар дэбиэринэс хаалларбатах. Дьэ ити, Сергей буруйа, оттон Натааһа иэс да ылан эриэ этэ, көннөрү сэмэлиир муҥатыйар сылтаҕа. Хойутаанап ааҕар, кини бадарааны харса суох кэһэн, ыксаллаах суостаах кутаҕа киирэн истэ. Тугун сүрэй Эн кырдьар сааскар сүгүн буолбакка өссө көрсүү булуммут эбиккин. Мааппа эмээхсин миэхэ барытын кэпсээтэ. Мин эйигин арыы ойуурга диэри атаараары гыммыппар кыыһырбытыҥ, төнүҥ диэбитиҥ уонна арыы ойуурга тиийэн ойуур саҕатыгар ньуусканы кырааска кыһыл уостаах ньуусканы ууруу сыппыккын. Оо, сорум, тоҕо миэхэ итини кэпсииллэрий? Тоҕо эн сэрэммэккин, мин ааппын сиргэ тэпсэҕин? Эн таптыыр киһи, Дьоллоох буоллаҥ, туохха да кыһаммаккын, оттон миигин дьон күлүөхтэрэ, эн мин туспунан саныаҥ дуо, ньуускаҕын Туох хара балыырый? Сергей Иванович бүлүүһэлээх чааскытын халбарыччы аста сулбу таһырдьа таҕыста. Күөхтэн күөх, дьэҥкир, ыраас халлааҥҥа муммут тамыйахтыы икки-үс кыракый үрүҥ былыттар сатыылаабыттар, чыычаахтар көрдөөхтүк чыыбыгыраһан кэпсэтэллэр. Кинилэр бааллар хаһан да иирсэри, этиһэри билбэт, биир кэм кэрэтик чычып-чаап кэпсэтэр үтүө барахсаттар. Оттон Натааһа кыыһырбыт, кини балыйбыт. Итинник буолбатах этэ. Таҥара баар буоллаҕына Сергей Хойутаанап кини көмүс күлүгүн иннигэр сөһүргэстээн туран да андаҕайыа этэ. Кини таптыыр соҕотох Натааһатын эрэ ханнык атын таптал баар буолуон сөбүй? Бу кини сааһыгар хара хараах хамсыыр суһуох, тэрэйбит түөс, долгуппат буолбуттара ырааппыт киһи эбээт. Хойутаанап колхуос сыралаах агронома, үс атаҕар турбут оҕо аҕата, сүрүнньү, хара балыыр, баайсыы, сыбыс-сымыйанан. Атын эдэр дьахталлары кини оҕуруокка сөп буолуо, маны прицепка туруоруохха, ити кыыс холус оту мустара ыытыахха эҥин диэн үлэ-хамнас өттүнэн ыараҥната көрөр-истэр анаталыыр. Ону баран Саҥа тапталга дьулуспат, куруубайдык тэҥнээн эттэххэ, 25 сааһыгар институту бүтэрбит киһи тоҕо 50 сааһыгар саҥа институкка үөрэнэн киириэй? Сергей Хойутаанап оннук акаары буолбатах. Кини сааһыгар кэргэннээх киһиэхэ саҥа таптал ол-бу кучу-мачы буолуу, дьахтарга ымсыыран муҥнаныы сааттаах, дьоһуна суох сүрүкэтэ бэрт. Атыттары билиллибэт, сорохтор 60 саастарыгар сүүрбэлээх кыыһы кэргэн кэпсэтэллэр. Аҕыс-тоҕус оҕону быраҕан эдэр дьахтарга иирэн арахсаллар. Киһи хайҕаабат дьоно. Таптал оннук аптаах дуу? Билбэт. Хойутаана бити өттүнэн бэйэтин олус көнө, ыраас киһиэхэ холонон киэн туттара. Холобур, холуочуйар да дьону сэмэлиир кыахтаах, арыгыһыта суох киһи курдук сананар. Ону Натааһа Ньууска саҥнаабыт. Бу Мааппа эмээхсин хара санаатын туох буолтай? Талба ыанньыксыт кыыс кыра ферма аатырар Венерата Ньургуһуна Ньууска, Анна Барахова эмискэ ойууртан велосипедынан ойутан тахсан аттаах иһэр Хойутаанаптан туоруубун диэн чөҥөчөккө анньыллан охтубута, харытын тириитин хастыы түспүт этэ, окко айаккалыы сыппыта. Сергей Иванович муннун соттор ыраас былаатынан кыыс харытын баайан биэрдэ. Билигин мурун соттор былаата суох эрэйдэнэр, өссө Натааһа күнүүлээбит. Оттон Ньууска кинини үөхсэ хаалта, урут туораабакка охтордуҥ диэн, нэһиилэ харытын баайтарбыта уонна велосипединэн анньан төннөн турбута. Ону Мааппа эмээхсин күтүр көрбүт буоллаҕа, уураспыттар диэбит буола-буола. Бу санаатахха Ньууска үчүгэй, тэтэркэй уостаах буолуохтаах. Эдэр кыргыттар уостара эдэргэ көрөр эдэргэ көрөргө кэрэ буолаллара, оттон ууруурга өссө минньигэс буолуохтара. Көрсүө киһи Хойутаанап Натаатын эрэ уоһун билэр ээ. Ньууска уоһа хайдаҕын өйдөөн көрбөтөх, ону эрэ санаабатаҕа. Кыыс хатыылаах өстүйбүт кытаанах хараҕа сиргэммиттии оҥойбут таныытын эрэ өйдүүр. Ньууска үөхсүбүтэ. Натааһа буоллаҕына таптаспыт диэн күнүүлүүр. Ону Мааппа эмээхсин туоһулуур. Атын кэрэһит суох. Дьэ уонна кырдьыккын булуоҥ дуо, саарбах, эйигин эрэниэхтэрэ суоҕа, туох да диэ, сымыйалыыгын диэ, Натааһа. Чөҥөчөгү хатыҥнары туоһу оҥостуоҥ дуо? Ньуусканы ыҥыран илдьэн Натааһалыын көрүһүннэрэн бэйэ ырааһын туоһулаһытыах баар дуу? Сергей Иванович олбуор ааныгар туран олус кыһанан бытааннык суругун аахта, Натааһа балыырдаах суругун. Сааныы суох. Түмүгэр эппит: Чэ мин тулуйуом, ханна бараахтыамый, эн эдэргэр түһэн көрүлээ, мин биир да тылы этиэм суоҕа, хааллым эйигин таптыыр Натааһаҥ. Дьэ Сергей Иванович сүрэҕэ мөҕүл гынна, эйигин таптыыр Натааһаҥ. Таптыыр. Натааһа миигин таптыыр эбит. Хайдах курдук малтаччы суруйбутуй, таптыыр Натааһаҥ. Таптыыр. Сүүрбэччэ сыл буолла кинилэр Сергей уонна Натааһа таптал, таптыыбын, таптыыр эҥин диэн дьикти күндү тыллары туттубат буолтара. Ити эдэр саас, таптал бастакы күөдьүйүүтүн тыллара. Умнуллубуттара ырааппыт, учуутал, чэрэниилиҥсэ, пионер, табель эҥин диэн кэриэтэ эдэр саас туман буолбут хонуктарын тумулун кэтэҕэр саспыттара ырааппыт тыллартан саамай дэҥҥэ этиллибит таптал, таптыыбын диэн долгутуулаах ахан тыллар. Сергей Иванович кыыһырбата, кини Натаатын ахта, суохтуу санаата, өссө да кинини таптыырын өйдөөтө. Итини кини аахайбат этэ. Олороро ойоҕо Натааһа кини аттыгар сүүрбэттэн тахса сыл устата кинини хойутаанап, таптыыбын, тапталлааҕым диэбэтэх, тыла да суох өйдөнөрө. Суох өйдөммөт эбит. Сергей Ивановиһы аны биригэдьиир дьиэтигэр телефоҥҥа ыҥырдылар. Сотору ыҥыырдаах атын миинэн велосипедтаах уолчааны сэрэнэн батыһан истэ. Уол кэннин хайыһан агроному көрө-көрө муодарҕыыр. Туохтан үөрэрий бу салгыҥҥа хаппыт куурбут сирэйдээх турантай киһи? Атаҕа сиргэ тиийиэх курдук, сэлээппэлээх, киинэҕэ көстүбүт Паганель карета, бу агроном. Сергей Иванович хойутаанап үөрэр, киниэхэ эдэр сааһа ыалдьыттыы кэллэ ээ. Кини таптал суругун тутта, дьиҥнээх таптал суругун, күүппэтэх чугас киһититтэн. Оо, эҥиҥҥин да эн, таптал, таптал. Күнүү эмиэ таптал буолар эбит, сороххо. Оокком ээппэһэ Саллаакка, суруйааччыга Күн Дьирибинэҕэ, Степан Савиҥҥа аныыбын. Араҕас халтан сонноох, тэбэнэттик бааммыт күөх солко косынкалаах кыыс үс мэндиэмэннээх таас дьиэ эрэһиэҥкэлээх олбуорун ааныгар турар. Кини тыаттан киирбитэ бэлиэ, эргэ чымыдааннаах, тууйастаах уонна тохтоон Куорат мааны кыргыттарын ымсыыра сөҕө одуулаһар. Онтон дьэ аа-дьуо олбуорга киирэн дьиэ ааныгар эмиэ тохтоон ылла, кини чахчыта бу дьиэҕэ кэлбит кэлбит ыалыгар киириэн олус баҕарбат. Сибилигин элбэх буолан олбуор ааныгар массыынанан кэлтэрэ үгүстэр кини курдук куоракка туох да ыҥырыыта, кэпсэтиитэ суох да киирдэллэр, тута университет уопсайыгар харса суох аастылар. Бу кини агроном атаах кыыһа, аҕатын тылын толорон урут билбэт ыалыгар хонуохтаах. Баҕар, ыала киэбириҥсэ буолуохтара, баҕар, кыараҕастара буолуо, куорат дьоно соччо ылбаҕайдара биллибэт. Арай суох буоллуннар, оччоҕо хайдах буолар? Кыыс ыгылыйда, үһүс мэндиэмэҥҥэ түргэнник тобугураан таҕыста, суох буоллахтарына дьэ ханна барыай? Дьолго, ыала бааллар эбит этэ. Быр курдук маантык дьиҥ куораттыы айгыстан ахан олорор ыал эбит. Иккиэйэх бэйэлэригэр икки улахан хос, куукуната туспа, өссө ваннай, өссө кыбыстан туалет диэн тупсаран ааттыыр сирдэрэ туох суоҕуй? Оһох суох. Уу баар, дьиэ мэлдьи ичигэс, аныгылыы саҥалыы олох. Дьиэлэрин тээбиринэ даҕаны оннук диван орон, ханнык эрэ муокас долбуурдар, этажеркалар, радиоприемник, төгүрүк остуол, ол аайы араас таас, тимир, киэргэл статуэткалар, эркиҥҥэ элбэх кинигэ, комод, ыскаап эҥин суох. Барыта барыта аныгылыы. Ыаллары үчүгэйдик көрүстүлэр. Тууйастаах дьэдьэн барыанньа олус Барыанньаҕа олус үөрдүлэр, кинилэргэ олордоҕуна эрэ табыллар курдук этэн таһаардылар. Дьиэлээх киһи Афанасий Степанович пижама да кэттэҕинэ иһэ иннигэр үтэ сылдьар маҥан сирэйигэр эттээх иэдэстээх ыарахан халтаһалаах кыараҕас хараҕын өҥө биллибэт, ол эрээри үөннээхтик көрөр, күлэ сылдьар курдук. Кини үчүгэйдик моточчу уойбут ханнык эрэ эмис хотугу балыгы санатар чыыры дуу, муксууну дуу. Оттон кини кэргэнин Мария Михайловнаны элгээн соботугар холуоҕуҥ. Оннук нанах, төкүнүк, бэл моонньун-омооно биллибэт хап-хара көп баттахтаах, лыксыгыр төбөтө санныгар лаҕыччы олорбут, бу суонун билиммэт курдук. Мария Михайловна муҥар араҕас солко халааттаах, онон эбии малбайан хаалар. Дьоно итинник көрүҥнээх буоланнар үһүөйэх бэйэлэрэ төгүрүк остуолу толору олорор курдуктар. Остуолга ас дэлэй буолла, онон өрүһү туораан Чурапчы улаҕатыттан кэлбит кыыс куорат аһын тутуспахтаата. Ол үрдүнэн дэлэгэй бэйэлээх Мария Михайловна өссө көрдөһөр: «Баһаалыста, Дина, өссө тиий. Ити сардинка саҥа суорда. Мин бэйэм астыыр туорпуттан амсай, кыыспытын атаарбыт малааһыммыт быйаҥа. Чэйдэ кутуум. Биһиги дьоллоох ыал буоллубут, диир Динаны таптыы симириччи көрөн быар куустан олорор Афанасий Степанович. Биир кыыһы атаардыбыт, иккис үчүгэйкээн эйэҕэс кыыс эмиэ чуҥкуйан испит дьиэбитин киэргэттэ. Дьэ, аҕаҥ ааттаах агроном атаһым Мишенька туһунан кэпсээ, аҕынным сатана буолун, бэйэтэ да киирэ сылдьыбат, пардон, өстүбэһэ үлэтин үгэнэ буоллаҕа, чэ, кэчигирэтэ олор, Дина. Өр олорон аһаатылар, сэһэргэстилэр Афанасий Степанович Динаҕа таай, онон Мария Михайловна саҥас. Оттон Динаны кинилэр субу аҕай врачка үөрэнэ Благовещенскай куоракка көппүт бэйэлэрин кыыстарын курдук саныах буоллулар. Бэл университекка билэр учууталын кытта Мария Михайловна кэпсэтиэх буолбутун Дина көрдөһөн бопсуста. Итинтэн дьиэлээхтэр Динаны өссө сөбүлээтилэр быһыылаах. Икки-үс хонук ааста, Дина куоракка бэйэтин курдук кыһалҕалаах элбэх доҕордоно-атастана оҕуста, учебник эккирэтэһиитэ, библиотеканы эрэспиэскэлээһин эҥин буолла, бэл Афанасий Степановичтаахха телефоннуур эдэр киһи көһөннө ол-бу расписание, экзамен эҥин уларыйыыларын туһунан. Дина пааркаҕа сырытта. Дьиэлээхтэри кытта биир киэһэ киинэлэстэ, куорат ортотун лаппа биллэ, бэл маҕаһыыҥҥа килиэп ыла көрдөһөн туран баран кэллэ. Өссө хас да хонук элэкис гынна. Сайыҥҥы куорат төһө да угуйдар Дина учебник ааҕарыгар тиийдэ, онон таайа аах биир күнү быһа сүүрэн ханнык эрэ аатырар ырыаһыт концерыгар билиэт ыларга туруммуттарыгар Дина үөрэххэ дьулуһар кытаанах майгытын ситэри бигэргэтээри аккаастаан соһутта. Киэһэ хойукка диэри суос-соҕотоҕун учебнигы ааҕа көтүмэхтик конспектыы олордо, онтон радионан сыыйыллаҕас музыканы ылан баран дьиэни хомуйуон баҕаран кэллэ. Пылесос баарын аахайымна сиэҕин ньыппарынан күлэ-күлэ саҥаһын баартыгынан бэйэтин иккитэ эринээт ол-бу малы өрө-аллараа тутта муостаны сууйан кылбатта. Ситэ астына сылайа илигинэ дьиэ хомулла оҕуста, онтон аны дьонугар астаан куукунаҕа эргичиҥнээтэ, тиһэҕэр бадаҕа маннааҕы кыыс врач үөрэҕэр барарыгар умнубут эбэтэр соруйан хаалларбыт сибэккилээх соломо сэлээппэтин булан кэтэн сиэркилэҕэ көрүнэн сэгэҥнээн эрдэҕинэ дьоно кэллилэр, буолаары буолан ыалдьыттаах. Дина куукунаҕа хорҕойдо, ыалдьыттары кытта аһаамаары гыммытын Афанасий Степанович бэйэтэ кэлэн көрдөһөн Дина тиһэҕэр бэл бүтүн биир бокал шампанскайы тигистэ, кыбыста да тиийиминэ да олордо. Таайа икки ыалдьытын кытта туой политиканы хастылар, сэрии буоларын буолбатын ол-бу Деголь эҥин туһунан ылахтастылар. Дина туран түгэх хоско түннүккэ турар сибэккилэргэ уу кутаһырытта. Утуйуон баҕарбат этэ, баҕарбыт этэ ыалдьыттарга кыһыйара. Хайа муҥун барбаттар түүн буолла эмискэ кинини ыҥырдылар. Дина эн манна оҕо этэрбэһин көрбөтөҕүҥ дуо диэн сирэйэ кытарбыт туохтан эрэ хараҕа кыайыылаахтык кылапачыйбыт Афанасий Степанович кыһаммыт-мүһэммит быһыынан ыйытта. Манна эргэ таҥас оҕо этэрбэһэ баара. Хара, оокко мээппэһэ дии-дии күллэ үөрдэ. Таһырдьа бырахпытым, диэтэ Дина. Ити кэмҥэ таайын оспут кэриэтэ хараҕа кэҥээн ылла, сирэйэ мэрбэс гынна ыалдьыттар Бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбистилэр, санныларын ыгдах гыннардылар, устуулуу кыычыгыратан саҥаһа туран эрэрэ: «Бар, киллэр, Бул хайаатар да оҕом этэрбэһин көр эрэ диэн хоско олорор дьону барытын соһутан баргыйаат Афанасий Степанович тыына хаайтарбыт курдук түөһүн харбанна, хаалтыһын сүөрэ тарта. Дина саҥата суох умса көрөн турбахтаата. Хоско им-дьим буолла. Мария Михайловна аргыый аҕай Афоня тыый, тоҕо диэн испитэ баара, эр киһи дьэбидьийбит саҥата өрө күөрэйдэ: «Суох, буллун, Дина, киллэр ол этэрбэһи, булан аҕал!» Дина өчөһө өһүргэнэ оҕуста, ааҥҥа ыстанна икки мэндиэмэн кирилиэһи сүүрэн түстэ, онтон тохтоон сүүһүн тымныы таас эргиҥҥэ тирээн туран ытаан ылла. Бу туоҕа таҕыста булай, тоҕо кинини дьон ортото таайа үүрдэ туохтан кыыһырда, оҕо тэрбэһэ диэн сылтаҕа буолуо уонна ыалдьыттар баалларына Дина өйдүүр, дьиэни хомуйа сылдьан ханнык эрэ эргэ оҕо тэрбэһэн булбута өссө бастаан үтүлүк дуу, тугуй дуу дии санаабыта. Ханна гынна этэй? Эй, ваннай тимир оһоҕун иһигэр укпута. Кэлин уматаары. Бэйэ эрэ онтон Афанасий Степанович түүн ортото тоҕо ол этэрбэскэ наадыйда. Ити ыалдьыттарга врач буолан эрэр кыыһын таптыырын көрдөрөөрү ол-бу иттэлэнэн эрдэҕэ. Өссө оҕотун бачыыҥкатын үс саастааҕар кэппит ырбааҕытын бэл сэлиэччигин эҥин көрдөрүө этэ. Уойан-байан киэбирэн эрдэҕин. Кинилэргэ билигин туох суоҕай? Былыргы баай даҕаны маннык олорботоҕо буолуо. Оттон кини тотон, ырҕайан оҕо этэрбэһинэн баайсан бу түүн ортото үүрэн таһаарда. Оо, аҕам баара буоллар Кинини ити иһин бэйэтин самнары саҥаран биэриэ этэ, суох, сарсын бу түүн мантан көстөххө сатанар, Дина хараҕын уута кууран хаалла. Кинини төрүөҕүттэн ким даҕаны атаҕастыы илигэ, таайыгар да атаҕастатар санаата суох. Оҕотун этэрбэһин булан остуолга быраҕан бэриллиэ, бэйэтин үтүктэн үөрэхтээҕимсийэн пардон ыл ооккун эппэһин Пардон, оттон мин сарсыарда көһөбүн диэниллиэ. Үөһэ саҥа иһилиннэ, ыалдьыттар таҕыстылар, Дина саһаары оҥостон баран буруйа суоҕун санаан абаккаран өчөһөн утары барда, бэл ыалдьыттары кытта куолаһын чаҥкынатан быраһаайдаста, быһа куукунаҕа ааста, оҕо тэрбэһин булла, аҥардас этэ, бу баар. Бу түүнү Дина хаһан домнуо суоҕа. Афанасий Степанович бэйэтэ куукунаҕа киирэн ытамньыйбыт Динаттан оҕо таҥас этэрбэһин ылан Сүрэҕэр туттубута, кыыһы санныттан сымнаҕастык имэрийэ тэппитэ: «Дина, миигин бырастыы гын, буруйдаахпын эн иннигэр». Олох атыны тугу эрэ уһуктааҕы тарбааһыннаҕа этээри чиччигинии турбут Дина таайын ити эйэҕэс тылын тулуйумна ботугур гыммыта: «Эн миигин бырастыы гын». Итинэн кинилэр быһаарсымына ол эрээри эмиэ да иллэспит курдук арахсыбыттара. Утуйаары сыттаҕына Динаҕа саҥаһа били араҕас халаатынан былгыһыйан киирэн өр олорон уоскуппута, альбом көрбүттэрэ, хойукка диэри олус эйэлээхтик кэпсэппиттэрэ. Соҕотоҕун хаалан баран Дина өр утуйбатаҕа. Оо, саат, саат! Кини таайын былыргы баайдарга холообута иһэ ырҕайбытыгар өстүйбүтэ, көһүөх буолта, аҕатынан сааммыта. Оттон ол Отучча сыл үлэлээн үһүс сылларын кини таайа саҥаһа маннык табыллан олортор. Иккиэн үлэлииллэр, бэйэлэрин кыыстарыттан ураты элбэх аймахтарыгар көмөлөһөллөр. Афанасий Степанович үлэтин кэнниттэн аҕыс чаастаах сылаалаах бухгалтер үлэтин кэнниттэн кинигэ кэпсэтэн тылбаастыыр, түүннэри олорор Мария Михайловна үөрэҕэ кыра, кыра хамнастаах үлэлээх. Бу туох баар тээбиринин сатаан кичэнэн олоруу түмүгэр ылыллан испит, кырдьык астара үчүгэй, Афанасий Степанович ыарыһах ээ. Ханна эрэ кини этигэр Гитлер фашистарыгар немец банкира кутан биэрбит ыстаал булдьата өссө да муна сылдьар. Сэриигэ Афанасий Степанович үстэ бааһырбыт. Манна Дина аҕата аҕатын санаан кэлэр. Кини эмиэ саллаат этэ. Афанасий Степановичтыын бииргэ түспүт хаартыскалара баара, эдэрдэр, кустуу сылдьаллар, онтон сэрии, иккиэн саллааттар, иккиэн түөрт сыл устата Днепртэн сэрии суостаах суолунан биирдэрэ Белградка, Дина аҕата Берлиҥҥэ тиийэн төннүбүттэрэ. Кинилэр Ээ, бу эйэлээх олоҕу аҕалсыбыт, хааннара тохтубут, эрдээх санаалаах, эрэйдээх сырыылаах урукку буойуттар, Волгоград дьоно. Билигин кинилэр төһө да сатанарынан үчүгэйдик олордуннар, кыһалҕаны билбэтиннэр, баҕар истэрэ да ырҕайдын, сүрүүн, куһаҕан да тыл ээ ырҕайан диэн үөхсүү кэриэтэ. Сарсын Дина таайын иннигэр сүгүрүйүө, көрдөһүө эбэтэр судургутук аныгылыы быһаарсыа, бырастыы гыннарыа. Дина өссө өр утуйбата. Оо, санаалар, санаалар. Оттон оҕо тэрбэһэ, оокко мээппэһэ. Оччоҕо саҥа төрөөн хаамаары үөрдүбүт кырачаан кыыһын биллэр-биллибэт аһыы сыттаах эргэ таҥас аҥар этэрбэһин Афанасий Степанович сэриигэ барар күнүгэр хоонньугар уктубут. Сэриигэ Волгоград саамай ыарахан күннэригэр бааһырдаҕына уһук ыгылыйдаҕына бу ооккотун эппэһин сыллаан ыллаҕына санаата дьайҕарара, сүрэҕэ сылааһырара сылааһыран кэлэрэ үһү. Ол курдук оҕотун этэрбэһин сэрииттэн аҕалбыт, ол иһин кэриэстээн уурар, күндүтүк санаахтыыр эбит. Ааспыт сэрии күтүр көр арыт бэйэтин итинник санатар. 1964 сыл. Чурапчы кыыһа Кинилэр кимиэхэ да биллэрбэккэ кээлтэрэ. Ыйга маарынныыр үрүҥ күн уҥуор, мыраан үрдүгэр сыстыбыт, өрүскэ күөх унаар түспүт, кыптыый курдук кынаттаах көтөх тыыраахылар өрүһү үөһүнэн сундулуйан эрэр өрүс трамвайын, аны биһиэхэ балыгы ытыйан таһааран абыраарай диэн эрэммиттии аймана атаардылар. Оттон кинилэр Хара сыыр хааһыгар иккиэйэҕин сэргэстэһэ туран хаалбыт томороон эр киһи уонна дьарамай эдэр дьахтар бииргэ айаннаабыт үтүө аргыстарыгар, тэйэн эрэр трамвай ойоҕоһугар хараарсар кэлим дьоҥҥо далбаатаамахтаатылар. Тыыраахылар трамвайтан кэлэйэн төннөн кэллилэр, икки тулаайахсыйбыт киһиэхэ кыһаммакка көхтөөхтүк бултаан, элиэтээн, ууга суптурута түһэн бардылар. Дьэ кэллибит мин дойдубар. Үчүгэй буолбат дуо? Көрүүй, оол дэриэбинэм көстөр. Бүтүн куорат дии, ээ? Иккиэн эргиллэн саһарымтыйан бурдуктаах ньылбаа сыыр анныгар бычыгыраспыт дьиэлэрдээх бөһүөлэги көрөн турдулар. Бу улуу өрүһү, унаар халлааны, бааһынаны, онтон улам үрдээн, мыраан буолан барар ойууру, улахан дэриэбинэни барытын кини доҕорун үөрдээри, сөхтөрөөрү урут бэйэтэ бэлэмнээн кээспит курдук эдэр киһи үөрэр-көтөр. Дьахтар саҥарбат, табалыы бөлтөркөй хара харахтарынан уһун-уһуннук тула көрүтэлиир, эппэйэн ыстаҥалаабыт эрэ Баадаҥнас эр киһиэхэ холоотоххо кини оҕо курдук кыракый, боспуйа дьахтар ити ууну кырыйа көтөн саҥата суох бултуур тыыраахылартан биирдэстэрин кэриэтэ, ситэри маарыннаан маҥан таҥастаах, сиидэс былаачыйалаах, сырдык жакеттаах, маҥан касыынкатын тыаллыы туомтуу бааммыт. Былааты итинник туомтуу бааны билигин куорат кыргыттарын муотунай үгэстэрэ дуу? Чурапчы буолуо дуо, киэҥ сир бухатыырдар дойдулара, Балбаарыска дии-дии эр киһи дьахтары чэпчэкитик илиитигэр көтөҕөн ылан эргичийбэхтэттэ. Дьахтар табалыы хараҕын тэбэнэттик килэс гынна, ол оннугар биһиэхэ хатыҥ чараҥнаахпыт, алаастаахпыт диэн күлэ-күлэ эттэ: «Аҕал миэхэ чараҥмын, чэ аҕал» Ыл, өрүһү балбааркаа, ол мырааны эбэбин, күөх унаарынан бүрүйэн биэрэбин, хаһыстахпытына хатыҥ да чараҥы булуом, алаас да көстүө, мин дойдум сордоҥноох, баай. Эр киһи дьахтары сэрэнэн атаҕар туруорда, чымыдааннарын ылла. Барыах. Барыах Бүөтүр, барыах сэгэриэм, диэтэ кыра чөкө Варвара таҥаһын көннөрүннэ, улахан суумканы уонна сүөгэйдээх тууйаһын дойдутуттан кэһиитин тутан урут хаамта оһуокайдаан эрэр курдук дэгэрэҥ үктээтэ, хойуу чиҥ куолаһынан сыыйан ыллаата. Хаатыҥнардаах, чараҥнардаах, хампа солко алаастардаах, оттуун-мастыын нарын-намчы оройуонум мин Чурапчым. Эдэр дьон итинтэн ыла нам-нум буолан оргууй бооччоһон кэпсэтэ-кэпсэтэ сордоҥнооххо баран истилэр. Варвара эмиэ курус номоҕон буолла. Төннүөххэ айылаах хаста да кэннин хайыһан улуу холку өрүс диэки көрүтэлээн ылла. Онуоха Бүөтүр сүүрүөм диэн кыбыстан Варвараны инники хаамтарда. Трамвай отчуттары таһан болдьоҕо суох кэмҥэ кэлэн кинини ким да тоһуйа киирбэтэҕэ. Ол эрээри бөһүөлэккэ трамвай кэлэн тохтоон ааспытын икки киһи түспүтүн көрбүттэрэ. Онон Бүөтүрдээх бөһүөлэк улахан киин уулуссатынан одуулаһыы бөҕө ортотунан аастылар. Дьоннорун дьиэлэригэр Бүөтүр кэлбит диэн сурах онон урут тиийдэ. Киэһэ күүлэйдээтилэр, дьон олус элбэх, ыҥырыллыбатахтар даҕаны кэлэн хаалтар, нууччалыы ырыа дьиэрэйдэ. Бүөтүрү ханна эрэ билэллэр, бэйэлэрин уоллара буоллаҕа, дьахтар өттө кийииккэ умсугуйар, хайдах эбитий көрүҥэ, кэпсэтэрэ, таҥаһа, тугу аҕалбыттар, бэйэлэрэ төһө бэрт бэртиилэрий? Саҥа дьон тыа сиригэр ордук сонуннар. Өрүскэ балыгы бырах, онно киниэхэ ким кыһаныай? Оттон аҕыйах балыктаах көлүччэҕэ хас күстэх бэлиэ. Хас собо улаатан көстөр. Онуоха эбии Бүөтүр уонна Варвара туһунан араас сэһэннэр бааллара. Бүөтүр дьоно аҕата Арсентий уонна ийэтэ Таня Давыдовтар Сордоҥноох бөһүөлэк биир ытыктабыллаах сис ыаллара. Бүөтүр икки убайа туспа ыал буолан олороллор, бары холкуостаахтар. Бүөтүр үс сыллааҕыта армияттан сулууспалаан кэлээт, аҕатын аахха нэдиэлэ буолаат куоракка дьол көрдөһө ааспыта. Сыл курдук түҥ-таҥ сылдьан баран эргиэн курсун бүтэрэн Чурапчылаабыт сураҕа иһиллибитэ. Арсентийдаахха онтон сурук кэлэрэ. Таня ону кистээн дьүөгэ эмээхситтэригэр ааҕара, кэлин харчы, онтон баһыылка ыытан Бүөтүр бөһүөлэк ыччатыгар холобурга сылдьар үтүө оҕо буолта, сотору сири аннынан сурах тарҕанар. Арсентий уола Бүөтүр харчыны сиэн түбэспит, сууттанар үһү диэн. Ол сыл Арсентий кыһынын тыаҕа бултуу тахсан бөһүөлэккэ өр буола-буола көстөрө, дьүөгэлэрэ Таняны киирэн уоскуталлара, өс номоҕо баар, иннин тымтыктанан көрбүт суох, эдэр киһи дьалаҕай, сэлээр, тугу билиэй, ол аллаҕар саллаат, сатабыллаах уус тыллаах адвокатта наймылаһыҥ диэн сүбэлээбиттэр. Убайа Семен Чурапчылаары тиэһэн эрдэҕинэ Бүөтүр суруга кээлтэ, үөрүүлээх сурук. Итэҕэһэ көстүбүт, ырааһырбыт. Ол иһин да, биһиги Бүөтүрбүт ама, эппиппит тиийдэспиттэрэ урукку сүбэһиттэр. Арсентийдаахха эмиэ харчы, баһыылка кэлэрэ эмиэ эмээхситтэр бэйэлэрин оттомо суох оҕолорун Бүөтүрү холобур туттан мөҕөллөрө, сыҕайаллара. Сайынын сайын кылгас, муокас сурук кэлбитэ. Бүөтүр Чурапчыга кэргэннэммит, кэргэнэ тулаайах кыыс, аата Варвара. Кини Бүөтүрү түбэһэртэн быыһаабыт, ыарахан кэмигэр уолу өйөөбүт эҥин. Комсомольскай сыбаайбанан холбоспуттар, суол быстарыга буолан Бүөтүр дьонун ааҕы ыҥыра сорумматах. Арсентий суругу хайыта тыыппыта. Таня дьүөгэлэрэ ити соһумар холбоһууну саарбаҕалыы истибиттэрэ, ол Чурапчы кыыһа Бүөтүргэ бэйэтэ бааллыбытын курдук өйдөөбүттэрэ Бүөтүр убайдара бырааттарын кэллэҕинэ дьиэлэригэр киллэриэ суох буолтара. Холобурга сылдьар үтүө уол кылба кылбаҕар аата эмиэ өлбөөрбүтэ. Болдьообут курдук сордоҥнооххо утуу-субуу үс ааттаах сыбаайба ньиргийэн ааспыта, Арсентий үөһэ тыынара Таня кистээн ытыыра. Дьэ, онтон бу Бүөтүр ыраах Чурапчыттан бэйэтэ булбут Варваратын кытта эмискэ тиийэн кэллэ да, били хоргутуу, сааныы, саарбаҕалааһын умнулла оҕустулар, дьиэ тэнийиэх симсэн, күүлэйдии ахан олороллор, хата кэккэлии сиэттиһэн көрдөөх былыргы польканан үҥкүүлээн битийэллэр. Убайдарын кытта муннукка ахтыһан-куустуһан туран Бүөтүрү ийэтэ Таня кэлэн аан диэки состо сибис гынна. Варвара тахсан Сүппүт, дьиэҕэ көстүбэт, Бүөтүр олбуорга таҕыста. Сайыҥҥы сырдык киэһэ, күн кыыһан киирбит уу чуумпу, түптэ буруота унаарар, улуу өрүһү элбэх баарсалаах борохуот өксөйөр, буруота Варвара баттаҕар маарынныыр, хара хойуу. Варвара ампаар кэннигэр мас эрбиир атахха сукуллан олорор эбит. Саҥата суох Бүөтүр ыксары кууста, духилаах ыраас былаатынан Бүөтүрү Кини хараҕын уутун сотто, уоһуттан уураата, куустуһан дьиэҕэ киирдилэр. Бүөтүр гармонистка сибис гынна, хос ортотугар таҕыста, өттүк баттанна бары ытыс таһыннылар. Бүөтүр килэбэчигэс кугас бачыыҥкаларынан либийэн ыардык үҥкүүлээн барда. Дьиэ дьигиһийэргэ дылы. Дьэ, Бүөтүр көрдөрүө диэн ким эрэ сөхтө-махтайда. Кытаат, Бүөтүр, лигий, аҕаҥ муостата бөҕө эптэ Семен. Бүөтүр иннигэр маҥан солко былааччыйалаах санныгар күөх былааттаах Варвара кубалыы уһунна. Бүөтүр лигийэ-лигийэ нууччалыы частушка ыллаата, арай атын ырыа дьиэрэйдэ, сахалыы эмиэ түргэн дьулурҕа ырыа ити Варвара дьахтарга бэрт сөҥ, лоҥкунас куолаһа ырыа тылын лоп-бааччы таһаарар эбит. Бөҕөс быһый сүүрүк да ат, ыһыах кымыс, арыы суорат, оонньуу олоҥхо таһыччы үөскүүр сирэ баар Чурапчы, үөрэх, эмп, суут түмсэр киинэ, Ааллаах Таатта ааһар сирэ, ойуун артыыс суруйааччы, ууһуур сирэ баар Чурапчы. Өр ытыс таһыннылар, көрдөөх эйэҕэс кийиити хайҕаатылар ити үҥкүүлээн Варвара дьон санаатын ордук тапта, сордоҥноох дьоно Өбүгэ саҕаттан ырыаҕа, үҥкүүгэ үлүһүйбүт дьон, кинилэр эһэлэриттэн-эбэлэриттэн нуучча былыргы ырыатыгар үҥкүүтүгэр уһуллубуттара ол да буоллар үчүгэй саха ырыата кинилэргэ эмиэ уу саха дьонугар сүрэхтэринэн-быардарынан киирбитэ, оттон үҥкүүһүтүнэн Варвара маннааҕы кыргыттартан итэҕэһэ суоҕа. Кырдьыга сордоҥноох мааны маҥан кыргыттарынан аатырбыт бөһүөлэк. Олор ортолоругар Варвара бука күөкэспит моонньоҕоттор ортолоругар түбэспит биргинньэх кэриэтэ буолуо, ол эрээри уоттаах, үчүгэй харахтаах, биһиги кэмҥэ дэҥҥэ көстөр уһун ньаассын хара суһуохтаах сытыы-хотуу ырыаһыт. Чурапчы кыыһа маладьыас дэһээччи элбэх. Бүөтүр түөкүн сыыспатах, буорахтаах дьахтар, кыра эрээри, үҥкүүһүт киһи тоҕо, өссө ырыалаах, таансаһыттар үөрүүктэр, биир битииһи тэбиллииһи, үҥкүүтэ билбэт, үлэһитин көрүөхпүт диэн тарҕаһан уулуссанан иһэн биир дьахтар саҥа кийиит сыанабылын түмүктээтэ. Бүөтүрдээх аҕаларын аахха олорор буолтара, оҕонньордоох эмээхсин түгэх хосторуттан бэтэрээ саала хоско көһөн биэртэрэ. Сотору Бүөтүр колхуоска үлэлээн барта, тракторынан тутуу маһын тиэйсэрэ. Ийэлэрэ Таня ыалдьан өр сыппыта. Бүөтүр балта Аня тохсус кылааска үөрэнэрэ солото суох курдуга уонна үлэҕэ үөрүйэҕэ суоҕа. Онон саҥа кийиит ынах ыаччы, сибиинньэ аһатааччы, куурусса уйатын ыраастааччы буолан хаалта. Аһы астыыра. Аня үтүөтэ киирдэҕинэ муостаны уонна таҥаһы сууйсарар эрэ. Дьиэ үлэтигэр күн устата киһи соло буолбат. Давыдовтар удьуор ыалдьытымсах буолан дьон ааны саппата, хоноһо да матарбата. Варвара эрдэ турара, Бүөтүр төһө эмэ кууһан тохтото сатыырын арыт оонньоон, арыт кыыһыран төлө көтөрө, киэһэ хойутаан утуйбут эрин көхсүгэр сэрэнэн сыстара. Варвара Бүөтүр бырааһынньыктара субуота күн этэ. Ити күн кинилэр күнүс бэйэлэрин кыра баанньыктарын оттоон, эрдэ сууналлара. Ити күн Арыт Бүөтүр убайдара аах кэлэллэрэ, киэһэ саҥа киинэни көрөллөрө, кулуупка сылдьаллара, эдэр кэргэн үгэһинэн баскыһыанньаҕа хойутаан тураллара. Варвара кинигэни аҕыйахтык дэҥҥэ ааҕара, оттон саҥа хаһыаты күн устата быыс булан көрбөтөҕүнэ туга эрэ итэҕэс курдуга. Кэлээт сахалыы хаһыаттарга суруммута. Итинэн арыт Бүөтүр элэктиир. Мин балбааркам хаһыаттан тугу ааҕар диэтэххитий барыта Чарапчы да Чурапчы туһунан. Чурапча, вторая Москва диэн хайа эрэ акаары эппит ону. Эх, чээн, хата аһаа искин тотор, эн аһылыгыҥ ол эрэ буолбаат диэн өһүргэнэн Варвара бэйэтин утуйар хоһугар барар. Оттон эн сокуускаҥ хаһыат, ха-ха, Бүөтүр күлэр, онтон үөһээ тыынар. Мин курдук бэрэбинэ таһарыҥ буоллар, сылаас дьиэҕэ бэлэм аска мин да хаһыат, кинигэ ааҕан таралыйыам этэ. Бүөтүр дьолугар итини Варвара истибэт. Таня эмээхсин туран ынаҕын бэйэтэ ыыр, Варвара үлэтэ син биир элбэх, мэччирэҥҥэ ынаҕы атаара сылдьан Варвара элбэҕи аттара саныыр, тохтоон чарапчыланан хоту көрөн турар. Аа-дьуо кыһын ыган кэллэ, өрүс мөҥүттэн сыыгынаан-сыыгынаан баран син мууска хамылларда. Күн кылгаата, хаар халыҥаан истэ, тымныйда. Сэлиэнньэ хаар түспүтүгэр Ырааһыран, киэҥ балыыһа иһин курдук буолан хаалла, тула маҥан, ыраас, сырдык. Дьиэ үлэтэ өссө билиннэ. Аны Варвараҕа үөрэннилэр, дьиэҕэ бары кини илиитин кэтэһэллэр, Таня эмээхсин дьүөгэлэригэр улам хойутуур, уһуур, тэнийэр идэлэннэ, аҕыйах саҥалаах Арсентий кийиитин кытта улам тыла суох өйдөһөр, Аня кинигэни ыһыктыбат эбэтэр садаачча таһааран остуолу сабардыыр ыалдьыт хоноһо тиһигин быспат бастаан кэллэҕин утаа күннэтэ таһырдьа дьиэҕэ Варвараны уһуннук сыныйан одуулаһан Бүөтүрү үктэтэн бааллан кэлбитин туоһулуох буолбут дьахталлар эмээхситтэр Варвара синньигэһигэр сылбырҕатыгар хоһуунугар үөрэнэн бардылар хата устунан сэмэлиэх сиилиэх курдуктар кэм кэлэн эрэр Кийиит тоҕо сонообот Бүөтүр үһүс хаһыс хамнас аахсыбытыгар Варвара сарсыарда кини уһуктарын күүтэ сытан кууһа-кууһа сибис гынна. Бүөтүр, сэгэриэ, миэхэ иистэнэр массыыната атыылас. Билигин ити дьахтар олоҕун биир улуу аргыһа маҕаһыын аайы баар буолан абырыыр. Баскыһыанньа күн Эдэр Давыдовтар иистэнэр массыына ылбыттара. Бүөтүр соруйан уулуссанан көтөҕөн кээлтэ. Көрдүннэр, миэхэ балбааркам баҕата сокуон. Ити иистэнэр массыына кэлиэҕиттэн ыла Давыдовтар сааһыламмыт, оннун булбут олохторо улам уларыйан барбыта, ону бастаан ким да аахайбатаҕа. Сиидэ сатыылаһан Варвара иистэнэр. Түннүктэргэ саҥа эриэн занавескалар ыйаннылар. Сыттыктара тастаннылар. Аны Саҥа былааччыйаланан Варвараҕа арыый сымнаата, Аня. Онтон Варвара Таня эмээхсин эмээхсини киэргэттэ тиһэҕэр бэйэтэ да син биир син Бэйэтэ да биир сарсыарда Бүөтүртэн соруйан аат эрэ харата көрдөстө: «Бүөтүөр, тимэхтээ эрэ көхсүбэр». Бүөтүр дьэ өйдөөн көрдө: «Тыый, саҥа ырбаахыланан киэргэммиккин дии, көрбөккүн дии оттон» диэт Варвара сүүрэн хаалла. Аны кыһын устата бөһүөлэк дьахтарын аймаҕын Варвара бэйэтин саҥа сиидэс былааччыйаларынан иирдэн кэбистэ. Кини саҥа былааччыйаларын оскуоланан ыалынан, кулуубунан аанньа кыыс көөчүктүүр, хараҥа ойуурга кииримэ, эһэни туруоруоҥ диэбиккэ дылы дьахтары, кыыс оҕону биирдэ киэргэтиэҥ кэрэх, кини саҥа былааччыйа кэтэр туһугар аһыа да суоҕа бука. Быыс буллар эрэ Варвара иистэнэр, аны хотоҥҥо, кыбыыга сибиинньэ аһата аанньа да айгыстыбакка тахсар, арыт бэл Варвара кинини быһаччы соруйсар, ыксатар, аанньа Варвараны билигин убайыгар Бүөтүргэ күнүүлүүр курдук. Элбэх да былааччыйа тигиллибитэ, саамай кэлин баархат киэргэллээх халаат. Онтон Варвара Бүөтүрү кытта баанньыкка бииргэ суунартан аккаастаммыта, икки инники киниттэн киниттиин сууммута. Олор көрбүттэрин соччо кистии барбатахтара, ону истибит эмээхситтэр сөмүйэлэрин холбоон аахпахтаан баран бастарын кэҕиҥнэппиттэрэ сөп-сөп уот харахха эдэр дьон буолумна, Варвара эмискэ иистэнэрин бырахпыта аны дьиэҕэ сибэкки олордор түбүккэ түспүтэ. Дьокуускайга киирэр дьонунан сибэкки сиэмэтэ ылларара, алоэ угун олордубута тыллан барбыта, пальмата быкпыта, итини аанньа сөбүлээбэтэҕэ. Аны ону билэн Варвара бырааһынньыкка былааччыйа соһон сыһан тигэн кэм тылын иһитиннэрэр буолта. Саас муус устарга Варвара уолланна. Убай Давыдовтарга кылы кырбастаабыт курдук эмдэй-сэмдэй кыыс оҕо дэлэйбит, Бүөтүрдээх уолланан ордук күннээтилэр. Эһэлэрин аатынан Николай диэн ааттаан аҕалара ордук уйадыйда, оҕо аатын киэһэ холуочук олорон Арсентий оҕонньор сэҥийэтигэр сэпсэгэр бытыгын суулуу тутта-тутта тэптэн эттэ: «Өйдөөҥ бары, сиэним аата Николай буолла. Ол мин аҕам аата, сиэммэр мин кэриэс хомуһун тылбын этээриҥ, кини хойут ыал буолуо, оҕолонуохтара, оччоҕо биир уолун миигин санаан Арсентий диэн ааттаатын, оччоҕо дуо, доҕоттоор, аны үйэ аҥарынан мин эмиэ тиллэн кэлиэм кэллиэм ээ, Арсентий Николаевич Давыдов, мин хомууна дьоллоох олоҕун хос сиэнин хараҕынан көрүөм, көрүөм ээ уонна Арсентий ытаата. Үөрэн ытыыбын диэтэ, уолаттара уоскутан саба түстүлэр. Варвара сайыны быһа оҕуруотунан үлүһүйдэ, оҕурсу, помидор үүннэрэн үөрдэ-көттө, ол оннугар дьиэлээхтэри үлэ бөҕөҕө көлүйдэ. Киэһэ ахсын уу баһыыта, уу кутуута, парнигы сабыы, аһыы. Аны дьиэҕэ Варвара илиитин көрбөттөр, кини айаҕыттан туох тахсарын кими соруһуон кэтэһэллэр. Арсентий, Таня да Варвара тылын аахсаллар, барыга бары кинилиин сүбэлэһэллэр. Иккис кыһын Мэҥиэҕэ үөмэ кырсалыы сыыйа үөмэн кэллэ, Давыдовтар дьиэлэриттэн ырыа, музыка уулуссаттан иһиллэр. Ити аата аны Варваровыт патефон атыылаһан пластинкаҕа кутун туттарбыт. Кини араас норуоттар ырыаларын таптаан истэр уонна опера Опера сороҕун, симфониялары истэн дьоһуннаах, үйэлээх музыканы өйдүөн баҕарар да, Варвара истиэҕэр бары итинник аатырар музыка көстөр-биллэр, сүрэххэ быһа өтөн киирэр омооно суох курдук. Син биир аата суох элбэх кэмпиэти талбакка эрэ сиэбит кэриэтэ минньигэс, оттон чопчу амтаны арааран билбэккин. Бүөтүр кыһын колхуостан балык атыылыы куоракка киирдэ, Сордоҥнооххо маҕаһыын ый курдук үлэлээбэтэ, продавец көстүмүнэ. Ким эрэ тоҕо эрэ Бүөтүрү санаан кэлэн кинини маҕаһыыҥҥа үлэҕэ ыҥыра сатаатылар да Бүөтүр таһыччы, булгуччу аккаастаммыта. Онтон ким эрэ тоҕо эрэ Варвараны ити үлэҕэ сөптөөҕүнэн ааҕан хаста да киниэхэ бөһүөлэк төбө дьоно дьиэтигэр кэлэн көрдөстүлэр. Варвара күлэр эрэ: «Бүөтүрү кэпсэтиҥ, ким кэм кини үөрүйэх диир. Этэллэр Варвара Петровна, көр эрэ, наадыйаллар эрэ, наадыйдыла, наадыйдаллар эрэ дьон киһи аҕатын аатын билэ охсоллор. Эн эмиэ киоскаҕа үлэлээбиккин кинигэ атыылыыр маҕаһыыҥҥа, онон уопуттаах буоллаҕыҥ, абыраа. О, дьэ, кинигэ бурдук, кинигэ бурдук эт арыы буолбатах, кинигэни билигин да атыылыам этэ, диэн Варвара үөһэ тыынар. Уонна ким оҕобун көрүөй? Дьааһылаҕа ылларыахпыт, ону баҕас бэйэбит бас билэр суолбут диэн райпо салайааччыта ньалҕаарытар. Абыраа, быыһаа, үлэлээ Варвара Петровна. Бүөтүр кэллэҕинэ диэн кээстэ Варвара. Бүөтүр хойутаата, өссө бурдук атаҕа атыылата ыыттылар. Варвара бэбээрэр эрэ уонна утуйар, эбэтэр кылаччы көрөн сытар оҕото иһэ ыарыйда. Биэлсэр атын аһы аһатарга сүбэлээтэ. Варвара райпоҕа тиийбитэ маҕаһыын сабыылаах, киоскаҕа кини наадыйар астара мэлигир буоллулар. Онон сылтаан кини били ньалҕаарыҥныыр райпо салайааччытын хоһугар көтөн түстэ. Тоҕо кисиэл суох, тоҕо маанка атыыламмат, мин эһигини хаһыакка хоруйуом, туох аатай бу диэн умайыктанна. Райпо баһылыга күлэр, чэ кыыһыр, хаһыаттаа, кытаат, продавец суох, бэйэҥ кэл, абыраа Варвара Петровна. Маннык буоллаҕына кэлиэм да, биир ый үлэлиэм, онтон булаарыҥ олохтоох үлэһиттэ. Эргиэҥҥэ үлэлиир эрээри кырынаас курдук хатыҥыр сүөдэгэр райпо салайааччыта ойон турда, Варвараны кууспаҕалаата, таһынааҕы хоско баар үлэһиттэри эркин нөҥүө хаһыытаата: «Эй, бирикээһи суруйа тардыҥ! Варвара Давыдова сөбүлэстэ, чэйиҥ бара илигинэ». Онтон Варвара улахан маҕаһыын продавеһа буолан үрүҥ халааттанан билсэр дьахталларын кытта үөрэ-көтө тыл бырахса турдаҕына куораттан кэлэн чэйдээн, кэһиитин биэрэн үөрдэ охсоору, илиитигэр көтөҕөн ахтыбыт сымнаҕас иэдэһиттэн сыллаары дьиэтигэр күүтэ сатаан баран тэһийимнэ, Бүөтүр тиийэн кэллэ. Миигин биир кэргэнин оҕотун иитиэ суоҕа диэн үлэҕэ киирэ оҕустуҥ дуо? Тугуҥ эйиэхэ итэҕэһий? Оҕоҥ ытыыр, мин ыраахтан кэлэбин, эн суоххун, диэн маҕаһыынтан дьиэтигэр иһэн Бүөтүр Варвараны дэлби сэмэлээтэ. Сотору уурайыам, аҕынным да эйигин сэгэрбин, дии-дии Варвара эригэр ыга сыстар, оонньоон илиитигэр ыйанар. Аҕынным, аҕынным, мөҥүмэ, уурайыам сотору, чэ, сос Хас да ый ааста, күн уһаата, Бүөтүр балыыһаҕа мас тиэйэр, Варвара маҕаһыыныгар сүүрэр. Күнүс оҕотун эмтэрэ кэлэн барар, киэһэ өттүгэр халадаай ырбааҕы кэтэн дьиэтигэр үлэлээн элэҥниир. Аняны, Таняны Арсентийы соруйталыыр, оҕотун биэбэйдээн тура хаамар, син биир хаһыаты ситэн ааҕар, ол сонунун дьиэтигэр кэпсиир, арыт киэһэ пластинка ыытан аралдьыйар, дэҥҥэ киинэҕэ кулуупка сылдьаллар. Мин оҕом музыкальнай оҕо диэн Варвара киэн туттубуттуу кырдьык-хордьук кэпсиир. Мин оҕом танганы уон оонньоотоххо сонно сотору утуйар, холобур вальсы оонньоо утуйбат, оттон тангаҕа утуйар. Баҕар хойут биһиги Куокабыт музыкант, композитор эбэтэр аатырар ырыаһыт буолуо. Итиниэхэ Бүөтүр хотунун элэктиир: «Тыый, онтон итэҕэс буолуо дуо, биһиги чурапчылар хайа вторая Москва буоллахпыт дии, уолум бэйэм курдук масчыт даҕаны буоллаҕына син ини». Саас, маай бырааһынньыгын иннигэр улахан айдаан буолла. Варвара комсомоллаах этэ. Кини дьиэҕэ олорорун саҕана усунуос эрэ төлүүрэ, ол эрээри син мунньахтары көтүппэтэ. Маҕаһыыҥҥа үлэлиир буолтун кэннэ Варвараҕа ол-бу кыра сорудахтары биэрэллэрэ. Тиһэҕэр Варвара испиктээккэ оонньуур буолла. Буолта. Сахалыы пьесаҕа. Онно биир Хобороос диэн кыыска элбэх уол иҥээҥнэһэр да бары маталлар. Үчүгэй көрдөөх комедия. Варвара ол Былдьаһыктаах кыыс Хобороос. Киэһэ репетиция буола турдаҕына кулуупка Бүөтүр тиийдэ. Биир ыскаамыйаны түөрэ көттө, сценаҕа режиссер олохтоох учууталы кытта сиэттиһэ турар Варвараны сулбу тардан ылла, сыыһа-халты сонун бэргэһэтин кэтэрдэн сиэтэн лэглэритэн дьиэтигэр аҕалла. Ити тухары саҥа-иҥэ суох Варвара этэн көрдө: «Тыый, туох буоллуҥ Бүөтүр? Оҕобут хайата дуу? Ыытый!» Бүөтүр буугуначчы тыынар, хараҕын тыбыс-тымныынан килэччи көрбүт. Түүн Варвараны ытаата, хараҥаҕа, ороҥҥо эрин кууһан кини күүрбүт көхсүгэр ыга сыста-сыста баттаҕын имэрийдэ кэҥээн, көрдөһө ааттаһа «Бүөтүр, мин эйигин эрэ таптыыбын ээ, көр бу, ууруубун, эн эрэ аан дойдуга миэхэ күндүгүн, тулаайах да буолларбын син дьонноох-сэргэлээх дойдубун бырахпытым, эйигинэ буолабын, өйүм-санаам да, этим-хааным да, аҕал Илиигин, сүрэхпин тутан көр, кыбыстыма, көр күүскэ тэбэр, эйигин эйигин эрэ таптыыбын, кууһабын, оҕолоохпун дии, эн кыыһырыма, эн күнүүлээмэ, бэйэҥ балбааркаҕын таптыыр этиҥ дии, миигин тоҕо муҥнуугун? Эн муҥнуугун диэн көхсүнэн сытан Бүөтүр ботур гынна, артыыстаан ол-бу буолан, буолаҕын, уурай, Кэбис, саат буолуо сэгэриэм, Варвара өссө кууһар, сыллыыр, сыстар. Эн эрэ бааргын миэхэ, оттон ол ол эрээри мин дьонтон хайдах букатын куота сылдьыамый, үчүгэй дьон ээ, эрэллээх дьон. Олохпутун бэйэбит кыһамматахпытына ким тупсарыай, оонньуохпут испиктээх, дьон күлүө, эн эмиэ. Мин сатаан оонньоотохпуна, эн эмиэ киэн туттуҥ, үөрүөҥ, ол эн биһикки иккиэммит кыайыыта, ситиһиитэ буолуо. Эргиллии Бүөтүр, куус миигин, таптаа, бэйэҥ балбааркаҕын уонна кыыһырыма. Бүөтүр эргиллэр син ботугуруур. Испиктээххэ ол-бу уол эйигин кууһар өссө ууруохтара, илиилэрин тоһутуом, эйигин куустуннар эрэ. Окси, ол сыанаҕа буоллаҕа дии оонньоон, оттон миигин эн эрэ кууһаҕын ууруугун, кимиэхэ да бэйэбин таарыйтарыам суоҕа. Куһаҕан содур санаалаахха эн итэҕэй, эрэн миигин. Мин кырабын көрүмэ, мин чокуур курдук кытаанах дьахтарбын. Аан дойдуга эр дьонтон талан ылбытым эн эрэ. Куус миигин таптаа, бу мин курдук, чэ Бүөтүр. Маай бырааһынньыгар Варвара испиктээккэ оонньообута. Бүөтүр кыыһыран өчөһөн дьиэтигэр сохсоллон олорбута. Оҕотун оҕотунан саатаабыта. Аан кыычыр гынна, оҕо биһигин өҥөйөн, оттон бэйэтэ атыны санаан кулуупка мичиҥниир, атын дьоҥҥо үөрэр-көтөр ойоҕун санаан күнүү ыарыытыгар эмтэрэ олорор Бүөтүр иннигэр Варвара баар буолла. Үрүҥ баайыы былааттаах кэтит сүүһүн анныгар сапсыҥнас хойуу хара кыламаннаах сииктээх киэҥ харахтаах үрүҥ тииһэ кэчигирии кырааската суох кыһыл уоһа сэгэйбит Ып-ыраас иэдэһэ кыыспыт оо, кэрэ да эбит. Варвара, кини Балбаарата. Бүөтүр туран оҕолуу уҥа илиитигэр олордо, көтөҕөн ылла, ахтыбыт доҕорун уураата сылаас, сып-сымнаҕас уоһуттан сыллаата, сүүһүн үрдүнэн түүтэхтэммит дьырылас сыттаах баттаҕын. «Чурапчым кыыһа Балбаараам!» диэн сибигинэйдэ биир тыынынан. Варвара сонун устан былаатын элитэн баран ыксалынан патефону ыытта, Кэннинэн хаамта, өттүк баттанна, түөһүн мөтөттө уонна эригэр анаан кини хара хараҕыттан умайбыт хараҕын араарбакка соҕотоҕун дэгэйэн үҥкүүлээн долгуйа уһунна. Эмискэ бэйэтин хоп-хойуу куолаһынан тоҕо биэрэн ыллаата. Күөх кырсыгар күөлэһитэн, кырабыттан үлэлэтэн, мөҕөн таптаан, миигин бачча киһи гыммыт баар Чурапчы. Оҕо ытаан тыҥкынаата. «Кольканы уһуннардыҥ тыый» диэн Бүөтүр саҥа аллайда, оттон Чурапчы кыыһа Варвара үҥкүүлүүр, ыллыыр. Хатыҥнардаах, чараҥнардаах, хампа солко алаастардаах, оттуун-мастыын нарын-намчы оройуонум мин Чурапчым. «Оо, дьэмиэ ийэ дии, уурай балбааркаа» дии-дии Бүөтүр сэрэнэн оҕотун көтөхтө. Колька кыыһырар, ытыыр. Хата Бүөтүр быйыл сайын Чурапчылыах эрэ. Сөп дуо? Көрөн кэлиэх, дьоҥҥо көстүөх, били бастаан уураспыт хатыҥ чараҥмытыгар сылдьыахпыт, барабыт дуо Бүөтүр? Варвара эрин хараҕын өр утары көрдө, онно аахта, кини тугу да аны эттин Бүөтүр барытын истиэ, толоруо, сөбүлэһиэ. Кини Варвара Давыдовтар кийииттэрэ, Колька ийэтэ улахан маҕаһыын дьоҥҥо сөбүлэппит продавеһа, үҥкүүһүт, ырыаһыт, эйэҕэсчэ эдэр дьахтар, ыраах Чурапчы кыыһа. Бу санаатаҕына быһыыта дьоллоох эбит, эбэтэр дьоллоох буолуон сөп. Хайаатар да дьол кыната кинини таарыйда. Оттон сарсын, өйүүн, эһиил ким дьоллоох буолуон баҕарар, ол дьоллоох буолар. 1964 сыл. Тиһэх көрсүһүү Маннык кэпсээни суруйар кытаанах. Күһүн Таһырдьа самыыр, киэһэрэн эрэр. Ася саала хоско сибэккилэргэ уу кутар ардах уутун. Ытыан, санааргыан, сонньуйуон баҕарар даҕаны 16 саастаах кыыска ити арыт табыллыбат. Этэргэ дылы 40 араас санаа киирэн тахсар. Ийэлээх аҕата суохтар. Чуумпу дьиэҕэ эркин чаһыта чыллырдыыр, радио оччоҕо ситэ тэнийэ илик кэмэ этэ. Кэпсиир кэммит 1937 сыл. Дьокуускай куорат. Түгэх хоско Асялаах аймахтара Настаа тыаттан киирэн сытар, улаханнык ыалдьан өлөрүн билэр. Кэрэ, кыраһыабай дьахтар эбитэ үһү. Билигин кини дьүдэйбитэ олус оронтон турбат, бэл кыайан тулуйан олорбот. Настаа эрэйдээх, эдэр сааһыгар өлөөрү сыттаҕа. Кини эрэ Маанымсык, ноҥноллубут биэс уончалаах тойомсук киһи оройуоҥҥа туохха эрэ улахан үлэһит, куоракка билсэр дьонноох, туой киэһэ хойутаан кэлэр, ардыгар холуочук буолар, Ася кинини сөбүлээбэт. Куукуна хоско ким эрэ ааны аһан киирдэ. Ася аанын уу таһа сылдьан хатаабатаҕыттан куттанна. Ийэтэ баара буоллар мөҥүө этэ. Куорат ыала сэрэхтэр. Ася мунааран турда, таайбытын курдук ыардык хаамар букатын билбэт киһитэ киирэн кэллэ. Ол гынан баран бу көбүс-көнөтүк туттубут, Хара бараан киһи киэҥ, эйэҕэс хараҕа мичээрдээбит сирэйэ Асяны уоскутта. Маннык киһи куһаҕан санаалаах мээнэ көтөн түһүөн сатаммат. Хата киирбит киһи бэйэтэ кыбыстарга дылы. Хортууһун уһулан тоҥхос гынна дорооболосто уонна турбахтаат, оргууй аҕай бэйэтин хара будьурхай баттаҕын имэриннэ онтон ыйытта: «Анастасияны Настааны көрсүөм этэ, хайдаҕый?» «Эн кимҥиний?» диэн Ася киирбит киһини утары одуулаан турда, сымнаата, бэл устуулуу саҕарытта. Киһи аатын эттэ уонна көрдөстө: «Эт, көрсүөхпүн, кэпсэтиэхпин баҕарабын». Ася кэри-куру туттуннар да, дьулурҕатык түгэх хоско хааман, тэлээрэн иһэн тохтоон турда, аа-дьуо ааны аһан киирэн курустук эттэ: «Настаа, эйигин көрсө биир киһи кэллэ, Афоня Петров үһү, ыҥырабын дуо?» Кыһыл атлас суорҕан анныгар сытар дьахтар эмискэ бүтүннүү дьигиһис гынна, төбөтүн өндөтөн уоттааҕынан анаҕастаахтык көрдө уонна «Уой» диэт налыйан хаалла. Ася куттанна. «Афоня» диэн Настаа уоһун иһигэр ботугураата, эмиэ өндөйөн иһэн кыаммата. 16-лаах да кыыс таайыгас сүрэхтээх, Ася ити аат үөрүүнэн этиллибитин, сылаас-сылаас тыынынан ааттаммытын өйдөөн уйадыйан, мунааран саҥата суох турда. «Кэбиис, кэбис, Ася, эт киниэхэ утуйа сытар диэ». Бардын. Күүһүн муҥунан ыалдьааччы сибигинэйдэ. Сэгээр, киирбэтин. Ася аргыый хааман сукулдьуйан күүтэн өрүкүйбүт, сирэйэ ис-иһиттэн сырдаабыт бу чахчы үтүө санаалаах көнө, амарах киһиэхэ икки эрэ тыл эттэ: «Утуйа сытар» уонна дириҥник үөһэ тыынна. Петров бадаҕа барытын өйдөөтө, хортууһун ыксары баттаат, баттаан кэттэ, ыардык хааман тахса турда. Сарсыныгар күнүс арыы кэҥээбит кэмигэр Настаа Асяны ыҥыран өр кэпсии сыппыта, Афоня тас көрүҥүн, хайдах туттубутун сураспыта. Афоня Петров Настаа бастаан таптаабыт киһитэ эбит. Ону Настаа ийэтэ мэһэйдээбит. Настаа уруккуттан ыарыһаҕа үһү. Ийэтэ сөбүлээбэт. Афоня ийэлээх, балтылаах, кыараҕас дьиэлээх, хамнаһа кыра, Эһиги сатаан олоруоххут суоҕа, эн эмтэниэҥ этэ. Инньэ гынан үптээх, дьиэлээх, кыахтаах киһини ыҥыран аҕалбыт, ити билиҥҥи эрин, Настаа онно Кавказка эмтэнэн кэлбит, улахан куораттары көрбүт, оҕолонобун диэн өлөн эрэр эбит, оҕоҕо баҕаран. Оттон таптыырым кинини, Афоняны, кинини ыраастык уураабытым, кинини эрэ, диэн Настя хос-хос сибигинэйдэ. Таптаабат киһитигэр эргэ тахсыбыт киһини Ася иһигэр төһө да сөбүлээбэтэр биири өссө өйдөөбөккө ыйыппыта: «Таптыыр буоллаххына, бээһэ тоҕо үүрдүҥ?» Итиниэхэ бэрт холкутук Настя хоруйдаабыта: «Сэгэриэм, кини миигин эдэрбин, сэнэхпин билэрэ, миигин эдэрбэр таптаабыта. Ол оннук хааллын, манныкпын билбэтин. Эдэрбин өйдүү сырыттым. 1964 сыл. Көстүбэт сүүрүк. Куйаар кууһума уон быластаах хатыс быаны субуччу тутан баран кыраһа хаарынан сүүрдэҕинэ, ол быата сиргэ сыстыбакка сыыйыллан иһэрэ, саҥа хаары алдьаппата эбитэ үһү. Куйаар кууһума бэйэтэ кэпсээбитин истибитим. Кыһыары күһүн этэ, кыра үрэх эпсэри тоҥмут кэмэ. Кэмэ. Мууска сыстан турар сыалыһар балыгы оҕолор сүгэнэн сүүһүн туһунан мууһу охсон дөйүтэн ойбон алларан хостоон ылан ийэлэригэр кэһиилээх тиийэллэрэ. Оттон мин оччоҕо эдэр уол этим уолан этим. Мин дьэ соҕотоҕун сүүрэрим. Көрөн турар дьон этэллэрэ, Кууһума уҥуор сыыртан таҥнары түһэн эрэрэ, онтон эмискэ бэтэрээ биэрэгэ дабайан тахсарын көрөрбүт диэн. Оттон үрэх мууһунан сүүрэрбин көрбөттөр этэ. Оччо түргэнник сүүрэрим. Ити билигиҥҥи сүүрүктэр диэхтээннэр, наар көстө сылдьаллар, хаас курдук ханаһаллар. Үчүгэй сүүрүк, муҥутаан сүүрэр кэмигэр көстүө суохтаах. Хе-хе. Биир ытыынан Нуур оҕонньор Күндэлэйгэ кэпсиир: «Күндэлэй, мин эдэрбэр биир сарсыарда олус бултуйбуппун өйдүүбүн. Биир ытыынан халлаан сиигинэн көтөр, сиринэн сүүрэр, ууга устар биистэрин өлөрбүтүм. Ол хайдах? Оттон көрдөхпүнэ, күөл саҕатыгар икки көҕөн олорор, биир уостаах субуйааҥкы доруоп саалаахпын. Өр кыҥаа, ытан куугунаттым, көрөбүн, көҕөттөрүм тиэрэ лаһыйбыттар, арай аттыларыгар уу чалымныыр. Тиий, көр. Адаҕа саҕа собо уу чычааска, окко тахса сылдьан таптарбыт иэни кытара сытар. Аны талах сурдургуур. Ойон тиий, куобах уулуу киирэн иһэн таптарбыт, мөхсө сытар. Онон биир ытыынан өлөрбүтүм икки көҕөнү, собону уонна куобаҕы. Былыр булт дэлэй буолара, ытарбыт да. Үрүҥ дьол Хотугу өрүс хастаммыт болоорхойдуҥу сырдык улаан мууһунан туундара суола көбүүс-көнө маҥан сурааһын буолан уҥуоргу кытылга тыргыллар. Кини ханнык эрэ элигэн эрдииһит киһи быһый тыытын күүгэннээх суола тоҥон хаалбытын санатар. Кыра бөһүөлэккэ бары саҥа дьон почти почта итинэн кэлэр Билигин сир аайы хас дьиэҕэ өтөн киирбит радионы аахсыбатахха, туох баар саҥа сонуну кыһынын ити соҕотох суолтан күүтэҕин. Уонна ый баһыгар-атаҕар арыт вертолет кэлэн үөрдүөн сөп. Бөһүөлэк иһигэр кэлэ-бара, дьиэттэн киирэ-тахса сылдьан эбэтэр өрүстэн уу баһаргар, илимҥин көрөргөр, туундараттан бултаан, мас тиэйэн иһэн ким барытын хараҕа күнүс-түүн ити маҥан суолга хатанан ааһар. Бэл, баалла сытар ыттар ити суолу кичэйэн манаһаллар. Айанньыты, кини ыттарын эбэтэр табаларын урут үрэн тоһуйаары. Биирдэ эмэ бу дойдуга өссө да дэҥҥэ көстөр трактор кэлэн ыттары соһутар, муодарҕатар. Суолу бары манаһаллар. Ол эрээри ким барыта биир киһини күлүү гынар үгэстээхтэр. Эмиэ турар. Кирилл дуо? Ээ, ким буолуой? Олорор. Тоҥмот даҕаны. Хаһан кэлиэн эрэйдэнэрэ буолла. Табаны ким туундараҕа көрдөөн булуой? Хата Кирилл олороохтуур, күүтэр. Кирилл дьиэтэ сыыр үрдүгэр турар. Бу саҥа каркаснай дьиэ тас өттө буор сыбахтаах иһэ фанера, кырааска куорат дьиэтиттэн атына суох. Арай Бу дойдуга кирпииччэ үктээбэт буоланнар буочука аҥара тимир оһохтоох, хоту ыал олбуора суох буолаллар. Онто да суох силлиэҕэ кыһын хаар дьиэни сабар, арыт тоҕус күннээх бурҕа кэнниттэн сорох ыалы оһохторун турбатынан булан, ааннарын таһыттан хаһан биэрэн абырыыгын. Уонна ат, ынах суох. Күрүөҕэ-хааҕа ким да наадыйбат, ыты баайаҕын, таба көҥүл сылдьар, маамыктанан хаһан баҕарар иилэ быраҕан ылаҕын. Хаһан эмэ табаны ааҕарга хараал туталлар да, ол сылгы сылга биирдэ эмэ. Онон дьиэлэр бугул курдук одоҥ-додоҥ логлоһон олороллор. Кинилэр быыстарыгар Сүүнэ улахан ураһаны санатан оттук маһа өрө сааһыламмыт буолар, эмиэ хаар типпэтин диэн. Аныгы бөһүөлэктэргэ аны бэл олбуор, балаҕан аҕыйах ураһа диэн кэлиэ дуо, тордох да көстүбэт. Наҥнаһан буор ураһалар өссө да үрэх бастарыгар, өрүс тумулларыгар манабыл буолан тураллар, быстах хонон ааһарга сайын олорон балыктыырга. Оттон араас былыргы таба тириитэ аныгы бириһиэн эҥин тордохтору көһө сылдьар табаһыт тиэйэ сылдьаллар. Бөһүөлэк кулууптаах, оскуолалаах, фактория баар, ол аата маҕаһыын. Итиннэ түүлээҕи туталлар, онон урукку аата хаалбыт. Почта, солярканан эҥин үлэлиир кыра электростанция, балыыһа. Итини билигин сир аайы булаҕын. Бөһүөлэктэн тэйэ эбэтэр сыста элбэх бачымах саҥа дьиэлэри көрдөххүнэ, ол метеостанция. Оҕолор сарсыарда Москва Курааннарын тыаһынан оскуолаҕа сырсаллар, дьахталлар факторияҕа барыахтарын килиэп, барыахтара килиэп, ас-үөл атыылаһа, табаар көрө эбэтэр бэҕэһээ таһаҕас кэлбит буоллаҕына уочаракка үтүрүһэ. Почта үлэлиир. Фактория ааныгар киэһэ буолуохтаах киинэ биллэриитэ ыйанар, ытынан, табанан айан элбиир. Ити курдук хотугу муустаах муора чугаһыгар сытар туундараҕа бүкпүт кыра бөһүөлэк билиҥҥилии тигинэччи олорор. Туундара үрдүк чээл халлаана кинини кууһар. Манна араас дьон, хас эмэ омук, ол иһигэр уоттаах харахтаах, куудара баттахтаах армянин, биэлсэр, сии-сэмээр еврей, эргиэн үлэһитэ, омуннаах украинец, үгүс саха, нуучча, эбээн, эбэҥки, юкагир, бэл чукча эмээхсин көскө кэлбит сыылынай поляк сиэнэ Лецкевич диэн уу саха олороллор, үлэлииллэр. Манна бэйэлэрин истэригэр ытыктанар дьонноохтор, сорохтор Атынынан, ол-бу дьиибэлэринэн, бэл куһаҕаннарынан да аатырбыттар. Ким ыалдьар, ким барар, ким өлөр. Бөһүөлэк олоҕо өрүс уутун курдук тохтообот, устар, дойду олоҕун муоратыгар холбоһор. Манна киһи барыта Кирилл Васильевич Иванову билэр. Кини киномеханик, өрдөөҥүтэ учуутал этэ, бу хотугу бөһүөлэккэ уонтан тахса сыл олордо. Булчут, сааһыт, уус, хотугу дьонтон тугунан да атына суох алта ыттаах илимниир, тыыһыт, бэл кыһын кырсалаһар, хапкаанныыр. Ыалга хааһына дьиэтигэр олорболоон баран 5 сылтан бэттээх бэйэтэ дьиэ туттубута, хотугу сэрэхтээх уонна халбаҥ чараас хаптаһын тыына тыыны ньаалбаантан аттарыллыбыт син биир түргэн, чэпчэки ол оннугар куттала суох бөҕө тыынан солбуйан хотугу дьоҥҥо үтүө холобуру көрдөрбүтэ. Саас, сайын булчут киһи манна күөлтэн күөлгэ, үрэхтэн үрэххэ түһэн бултуур намылыактарга тыыгын соҕотоҕун суһуҥ баар. Онно тыыҥ чэпчэки буоллаҕына табыллар. Ол иһин чап-чараас хаптаһыны тигэн, ыаһаан оҥороллоро. Устан иһэн сөп буолла буолуо тохтоон уот оттон тыыгын ыыһыыгын, ыаһыыгын, тыыгар сэрэнэн-сэрэнэн олороҕун. Киһи мэҥэһиннэҕинэ көҕүс-көҕүс, көҕүс-көҕүскэ. Кирилл Иванов тыыта итинтэн быыһаатаҕа. Өссө Кирилл Васильевич харчылаах, олохтоох сберга сберкассатааҕар ордук абыраллаах. Дьоҥҥо харчы иэһиир, көрдөһүннэрбэт, ыкпат-түүрбэт. Саас хаастаатаҕына оттон кини үчүгэй ытааччы, үксүн ыалга түҥэтэр, бэйэтигэр икки-үс хааһы хаалларар, арай ыттардаах буолан балыгын хаһаанар. Кини ампаара дьиэтин үрдэ, онно хаппахтаах хас да дьааһык турар. Кыһын кини эйигин эмис күөл чыырынан эбэтэр өрүһүнэн өксөйбүт үрүҥ көмүс муора уомулунан хаас, кус этинэн, баҕар андынан, таба этинэн, чоҥкутунан, туустаах искэҕинэн, балык өрөҕөтүнэн, куруппааскы хабдьы миининэн, моруоска отунан күндүлүөн сөп. Балыгы кыһыа эбэтэр буһарыа. Ити барыта хотугу дойду күннээҕи астара. Сорҕото күндүтэ күндүгэ эрэ туруоруллар холобур туундараҕа кэмчи анды, харчыга көстөр чоҥкук, кэмчи моруоска, аҕыйахтык оҥоһуллар буолбут балык тууһаммыт өрөҕөтө. Балыгы күн аайы сиигин, Кыһан сииртэн киһи салгыбат, чыыр, уомул, муксуун, тууччах олус эмис буолбатаҕына, хаһан да киһи сүрэҕин аспат, буһара-буһара кыһа-кыһа күнү-күннээн сыһан-соһон сиигин, саамай минньигэһинэн төбөтө буолар. Олохтоох ыал ыалдьыты балык төбөтүнэн күндүлүүллэр эбэтэр дьиэлээх киһи бэйэтигэр уурунар. Кирилл Васильевич киинэҕэ мэлдьи былаанын аһары толорор улахан кыһамньылаах үчүгэй киномеханик мотуорун эмиэ бэйэтэ көрөр эбэтэр электростанция уотунан туһанар. Киинэҕэ киэһэ 15 улахан киһи кэллэҕинэ үөрүү. Кини нуормата сэттэ киһи бадаҕа. Санаан кэбиһиҥ, нуорматын икки бүктүүр эбит дии. Кыһын булчут дьон туундараҕа кырсалыы бардахтарына ити кыаллыбат. Таайдаххыт дии, Кирилл Васильевич соҕотох. Кини дойдута Сунтаар, онтон сэрии иннинээҕи сыл учууталынан ананан уол, уол киһи эрэлигэ турар бэйэтинэн кыракый чымыдааннаах, утуйар таҥас кыбыныылаах кээлтэ. Билигин да Кини соҕотоҕун олорор, мэлдьи итинник буолбатах этэ. Олус өр хоту олорон аймахтарын сүтэртээбит, билигин киниэхэ дойдутуттан ким да сатаан суруйбат, бэйэтэ да дьонун сураспат, тулаайах киһи ыал соҕотох оҕото туох элбэх уһун киэҥ уруулаах буолуой дойдутугар да бара сылдьыбат. Биирдэ Москванан, Чернай муоранан эргийэн кээлтэ иккиһин, иккиһин Якутскайга Курска сылдьыбыта, билигин дьиҥнээх хотугу киһи. Бу дойду хабараан халлаана кини төрүөҕүттэн да араҕас саппыйаан өҥнөөх сирэйин өссө хараардан килэритэн биэрбит, тириитин кэмин иннинэ мыччыһыннарбыт, тииһин саһарпыт, эн тымныы тоҥ балыгы кытта сонно тута холумтантан оһох үрдүттэн кутуллубут хойуу итии чэйи ис эрэ, тииһиҥ онтон кылбайара биллибэт. Оттон хоту итинник аһаатаххына таһырдьаттан титирээн киирээт тоҥ балыгы сиэ, итии чэйдэ ис тоҥмутун сылааҥ тута ааһар. Кирилл Иванов сайын кутаҥнас туундараҕа кыһын соччо уйуо суох чигди хаарга үөрэнэн үөмэн эрэр курдук уонна хаадьаҥнаан хаамар. Ити гынан баран түргэн, кытыгырас, кыһын холобур халтаҥнык таҥнан баран наарта дугатыттан тутуһан хаамар сүүрэр, онтон бука ыттара киниэхэ махтанар буолуохтаахтар. Кирилл Иванов биэчэргэ, үөрүүгэ үлэҕэ марай-сарай сырыыга булка таҥнар таҥастаах, киэргэннэҕинэ ол көстүүмүнэн, чэ Москваҕа Большой театрга да буолбатар, холобур, Дьокуускай театрыгар киирдэр ким да сиилиэ суох этэ. Хата кини килбэлдьигэс хара хааргын таба тыһа этэрбэһигэр ымсыырыа этилэр. Тэһийбэтэҕинэ Кирилл Иванов таба эбэтэр маамат муоһунан бэйэтэ тимиртэн охсон оҥорор быһаҕын уктуур, кыымныыр, ыаһынан кутан ойуулуур. Итини кини Дьокуускайтан оройуонтан кэлэн хонон-өрөөн ааспыт үтүө доҕотторугар бэлэхтиир. Үөрэхтээх киһи Кирилл Васильевич хаһыаты тото-хана ааҕар, Хотугу сулус сурунаалы сурунар, саҥа сахалыы кинигэни эндэппэт. Онтон олус үөрбүтэ, сайдыбыта, астыммыта биллибэтэр да кыралаан ааҕа сатыыр табаарыс ол-бу общественнай сорудахтартан хаһан да аккаастамматар да, уһулуччу актыып таан эмиэ барбат. Ол үрдүнэн олохтоох сэбиэт солбуллубат депутата онтон үөһэ талбаттар. Оройуоҥҥа үлэҕэ ыҥырдахтарына бэл учууталлаа диэтэхтэринэ күлэн кэбиһэр, баһын илгистэр. Кини дьиэтигэр улахан көбүөр анныгар тимир ороҥҥо утуйар. Дьиэтин тээбиринин барытын бэйэтэ оҥостубут. Хоту биллэн турар, мебельнэй маҕаһыын суох, оройуон киинигэр холобур гостиницаҕа бары тээбиринин Ленинградтан аҕалан тураллар. Ол мал кэлэйбитин халайбытын аанньа, килэйбитин халайбытын аанньа төһө харчыга турбута буолуой? Кирилл Васильевич ыалдьытымсах күндүһүт. Бэйэтэ үтүө асчыт, перепиһи горчи переһи горчицаны умнубат, лууктаах, хортуопуйдаах да буолан ылар ыраас, чэнчис киһи. Таҥаһын-сабын бэйэтэ суунар, муостатын килбэтэр, остуолга ыраах эбэтэр күндү ыалдьыкка арыгылаах графин даҕаны туруоруллар. Бэйэтэ соҕотоҕун испээт, ыалдьыты кытта төһө да истэҕинэ холуочуйбат, кэпсэлэ киирэр, арыый сыыдамсыйар эрэ уонна тоҕо эрэ дьон бэйэтин кэпсэнэр дьиэтинэн эҥин өҥнөр. Онтуттан саатан сарсыарда тоҥуйа тоҥкурууна киирэн соһутар, сороҕу кэлэтэр. Радио бу дьиэҕэ күнү быһа дьиэлээх киһи атаҕар иэгэйэн сылдьарын тухары көҥүл ыллыыр-туойар, саҥарар, онон дьиэ иччитээҕэр иччитэҕэр да бука музыка эркиҥҥэ, муннукка дьиэ үрдүгэр иҥмит мелодията иһиллэрэ буолуо. Этэллэр дии, телеграмма симэлийэр букатын сүтэр диэн. Иччитэх оскуолаҕа суот, паарта лаһыргыырын истэбит дииллэр. Дорҕоон сорҕото дьиэҕэ син иҥиэн сөп. Кирилл Васильевич сөбүлээбэт арыгыһыт, халбаҥ, албын тылыгар турбат дьону. Онон кинини итинник сыдьааннар тумнан абырыыллар. Оттон түөкэй киһи Кирилл Ивановиһы биирдэ эрэ олордуо, албынныа. Кирилл Васильевич хаарты, шахмат диэни билиммэт, ортоһуор дуобатчыт эрэ, кулуупка сылдьарын таптыыр да үҥкүүлээбэт, олорор дьону көрөр, сөҕөр, үөрэр, биир эмэ бэйэтин курдук көһүүн киһилиин сэһэргэһэр. Табаҕы тардаат, буруотун сытын абааһы көрөр мунньахха олус табахтаан бардахтарына саҥата суох туран ааны сэгэтэр. Оччоҕо ким бары өйдүүр табахсыттар кэм тардыналлар. Ити буолан Кирилл Васильевич күн устата солото суох. Эрдэ утуйар, эрдэ турар, күнүс ороҥҥо сытарын көрүөҥ суоҕа. Үлэҕэ ыксаабат, наҕыл айаныгар сөбүнэн эрэ сыыдам ыттарын харыстаан холку буолан, бэл тыал, тибии күн ыгылыйбат. Барбыт сиригэр син сыылларан тиийэр, мунар-тэнэр диэни билбэт, ыраах сылдьыбат. Оттон чугас эргин сири ытыһыгар ууран олорор курдук билэр. Дьэ бу киһи биир күлүүгэ элэккэ барбыт идэлээх. Кини кыһын суолу олус манаһар. Сайын хараҥа эмиэ өрүскэ, вертолет, трактор кэллин, катер, борохуот тигистин ситэ таҥныбына да сүүрүүнэн тиийэр төһө да бобустуннар кыйдаатыннар. Кирилл Иванов өҥөлдьүйүөх, киириэх, дьэгдьийиэх тустаах уонна мэлдьи хомойон санаарҕаан баһын ыйаан төннөр өссө аа-дьуо кэлэн иһэн эргиллэн уһуннук одуулаһар, арыт төттөрү тиийэн өссө өҥөннүүр дьон сирэйин кэтэһэр. Кини өрүс хааһыгар сайын олорор ыскаамыйалаах, кыһынын онтон хаар тибэр буолан дьиэтин күлүгэр эмиэ кириэһилэҕэ маарынныыр мас олоппостоох онно ичигэстик таҥнан тахсан кылаллан олорор буолар. Эбэтэр капитан курдук дьиэтин үөһэ бинокллаах тахсан маадьаллан турар суолу супту одуулуур. Киниэхэ соҕотоҕун билэ-билэ кыргыттара дьахталлар күнүс киэһэ дьиэтигэр сылдьаллар, өр олороллор. Кирилл Васильевич үөрэ-көтө кэпсэтэр, элэктэһэр, биирдэ эмэ дьиибэлиэ да тарбахтарын илиилэрин ыга тутуо, мэниктэн мэниктик саҥарталыа онон бүтэр, кууспат, сарбаҥнаабат. Манааххын диэтэхтэринэ күлэн кэбиһэр, эйэргэһэр, чукча эмээхсини эбэтэр суол пекары арыт украинка Галяны ылан сыбаайбалыах буолар, ити туһунан тоҕо тоҕо-хоро оонньоон кэпсэтэр. Ол быыһыгар үөһээ тыыныа, барбыт чэй өҥө. харахтарынан уһун-уһуннук көрүтэлиэ, дьэ онтон саҥата уостуо, тоҥкуруун ыйыстаҕас киэбин кэтиэ, оччоон киниттэн тылы истибэккин, ыһыы эһээ эрэ буолан хаалар хаалыа, эмискэ уҥуохха харбыт киһи курдук. Ол иһин Кирилл Иванович Ивановка күнүүһүт атамаана даҕаны дьон ойохторун харчы иэс көрдөтө ыыталлар уонна имир гымматтар, ыйыталаһан муҥнаабаттар, оттон эргэ тахсыах кыргыттардаах ыал Кирилл Васильевиһы аахайбат буолтара ыраатта. Халлааҥҥа ый соҕотох, ол курдук Кирилл Иванов кэргэнэ суох олоххо төрөөбүтүн кэриэтэ. Бэл, оройуон аатырар кырасаабыссата кыталык курдук кынтаҥнаабыт врач кыыс Лариса Дунаевская Кирилл дьахтарга тулуурунан сураҕырбытыттан угаайытын холонон буолуо, бэл, кырдьаҕас дьон уҥуохтарын босхо ыыппыт ыас хара харахтарынан мичил-мичил көрбүтүгэр илиим тоҥно дии-дии ытыһын Кириллгэ мускуттарбытыгар биһиги киһибит номоххо киирбит муус болуо сүрэҕэ сымнаабакка бөһүөлэк дьонун үөрдэн бүтүн оройуону бэркиһэтэн турар. Ол гынан баран Кирилл Васильевич суруйар остуолугар эдэр дьахтар саһара барбыт хаартыската таастаах муос араамаҕа угуллан турар. Ити дьахтар араадьыйа саҥатын, музыкатын истэн, Кирилл Васильевиһы бэйэтин көрөн астынан, күнү-күннээн мичээрдиир, үөрэ, угуйа, умата, уоскута, эрэннэрэ мичээрдиир, мичээринэн этэр «Мин баарбын, миигин умнума». 12 сыл устата ити эдэр дьахтар Кирилл Васильевичка хаартыскаттан эрэ мичээрдиир. Кини Ивановтуун хас да дьиэҕэ көһүстэ, тиһэҕэр бу улахан хостоох, ыраас, сырдык дьиэҕэ олохсуйда. Тоҕо кини мичээриттэн Кирилл Васильевич салгыбат? 12 сыл кини хайдах аан дойду дьахтарыттан маннааҕы кэрэ кыргыттартан, түөстэринэн, самыыларынан оонньообут дьахталлартан бэйэтин матаран, харыстаан, көҥөнөн, аҥардас хаартыскаттан мичээринэн дуоһуйда. Аан бастаан Наритчааны Кирилл Иванов таба сүүрүүтүгэр көрсүбүтэ. Оччоҕо Кирилл Васильев Кирилл Васильевич оройуоҥҥа учууталлыыра, эдэрэ, сэмэйэ, кыыһы-дьахтары санааҕа тутар уол киһи буола илигэ. Саныыра, эрдэ, үлэлии кэлиэ кыыс кини көмүс доҕоро хаһан эрэ хойуут-хойут. Кирилл оччоҕо өссө Дьокуускайга төннөр, үөрэнэр эҥин баҕалааҕа. Бэл, аахайан таҥныбат этэ, учуутал эрээри бүрэ таҥастааҕа уллуҥнаах хаатыҥканан саллаҥныыра. Билигин өйдүүр, бэл бэргэһэтин икки кулгааҕа иккиэн быалара суоҕа, аҕылаабыт таба тылыныы салыбыраһаллара. Табалаахтар хаар тумаҥҥа сууланан субулла туртара, көрө мустубут дьон кыралаан харчыга уксаллара. Кирилл биир учууталлыын кыһыл уонна күөх таҥас киэргэллээх аалыктаах табалардаах наарталары талан уксубуттара. Атын табалаахтартан арыый хааллар да, бастакы биэс наартаҕа кыһыл киэргэллээх аалыктаах табаһыт бастаан кэлтэ. Кирилл оччоҕо үөрбүтүн эриэхсит. Ол үөрүүтүн омунугар куоттаран кэлэн туора тохтообут табаһыт сүүрэн тиийэн кууһан ылбыта эргичиппитэ. Саҥынньахтаах, үллэйбит табаһыт арай «Уой, туох абааһы киһитэй? Киэр бар!» диэбитэ оҕолуу намчы саҥа иһиллибитэ. Аны оскуола оҕотунуун туһуннум диэн Кирилл табаһыты ыһыктыбыта сирэйин өҥөйөн көрбүтэ. «Уой да, учуутал?» диэбитэ эмиэ оҕолуу саҥа. Оҕо буолбатах этэ, Кирилл хаһан да умнуо суоҕа ып-ыраас, сырдык мааман муоһуттан олус уран, нарын илиилээх киһи чочуйан оҥорбутун курдук суптугур сэҥийэлээх, маҥан сүүстээх, имэ кэйбит саһархай харахтаах кыыс кинини утары көрбүтэ. Кини аргыый аҕай «Ой да» диэбитэ билиҥҥэ диэри Кирилли муҥнуур, итини Кыыс соһуйа, бэринэ, үөрэппитэ, сибигинэйэн кэриэтэ сып-сылаастык ити нууччаттан иҥмит дьахтар харыстанар тылын «Уай даа, ол нарыччаан этэ». Онтон ыла Кирилл Иванов олоҕо уларыйбыта. Былыт аастаҕына сайыҥҥы уккуур кутаа, күн уота туундараны бүтүннүүтүн биирдэ сырдык сыламынан кууһарын курдук Кирилл олоҕун нарыччаан угуттаабыта. Таптал киһиэхэ саҥа атын дойдуну арыйар. Ол дойду күнэ тапталлааҕыҥ. Ол Кирилл күн күнэ-ыйа ветеринар идэлээх саҥа дойдутугар төннөн кэлбит эдэр үлэһит этэ. Кулуупка элбэх киһи хараҕа киниэхэ хатанара, үҥкүүлээн плессе хара дьууппата тэлээрэрэ, үҥкүүлээбэт кыргыттарга үөрүйэҕэ суох муҥкук уонна сыппах тыллаах Кирилл Васильевич киһи эрэ тулуйуо суох сүүс муҥун билбитэ. Ол ону дьон тоҕо эрэ букатын ханалытан таптал диэн ааттыыллар. Таптал. Минньигэс түүл дииллэр, сымыйа, таптал диэн аччык киһи муҥа, күнүү соро, табыллымыы абата, хаайыылаах көҥүлгэ дьулуура. Таптал диэн Кирилл Васильевич билэринэн минньигэс муҥ, кэрэ ыарыы. Билигин ити дьикти эрэйдээх кэмин санаатаҕына оччоҕо дьоллоох эбит ээ. Умайар күөдүпчэлэнэр дьоллоох эбит. Ол кураххай дьол аата таптал. Кирилл Васильевич билэр, аан дойдуга киһи олоҕор саамай күндү баар эбит таптал диэн. Кинини уу курдук олоҕуҥ устата күн тура-тура ис утаххын хаммаккын. Төһө да киэргэнэ сатаатар, хайдах да харса суох иҥээҥнэстэр, Кирилл икки сыл устата аҥардас таптал уотугар умайбыта. Атын уолаттар Наричааҥҥа ордук оҥостон уонна Кирилл көрүөр көстө кыайыылаахтык кимэн киирбиттэригэр ыксаан халтайга хаампыт аатырбыт Кирилл Иванов атын ньыманан кыыска чугаһаан барта. Онно ойбоҥҥо бырахпыт кэриэтэ. Дьокуускайга бараары муспут үбэ тимирбитэ. Ол оннугар Наричааны таҥныбыта, киэргэммитэ, дьиэ тээбириннэммитэ уонна туруора кэлэр, утутан барар кэриэтэ истиҥ киһилэммитэ. Икки сыл биллибэккэ ааспыта. Онтон иэдээн буолта. Күһүн Наричаан ыраах стадаҕа командировкаҕа сылдьан кээлтэ. Иккиэ буолан сылдьыбыт этилэр таба сопхуоһун саҥа инженерэ муннун анныгар тор курдук бытыктаах бэдик диир киһилэрэ. Кини туохтуохтаах биллэн турар эҥин диэн. Инженер таһыччы мэлдьэстэр Наричаан ытаатар уонна дьүөгэ кыргыттарыгар андаҕайдар да ким да эрэммэт сымыйа сурах кулахы курдук сыыла сылдьар сытын тарҕатар. Ити иэдээн Кирилл Иванов эмискэ дьоллообута. Нарычаан бэрт түргэнник киниэхэ эргэ тахсыбыта. Кирилл Васильевич кыыһы сымыйанан этэллэрин билэн Нарычааны өссө күүскэ таптаабыта күндүтүк санаабыта. Икки сыл Кирилл Иванов Нарычаанныын бу билигин олорор бөһүөлэгин бөһүөлэгэр бииргэ олорбуттара. Улахан дьиэҕэ кыракый хостоох этилэр. Ол улахан дьиэ кэлин умайбыта. Сирэ кырыстаммытын кэннэ Кирилл бу билиҥҥи дьиэтин ол дьиэ оннугар туттубута. Нариччаан атаҕа үктэммит, дугуйбут сирэ эбээт. Тапталлара диэн Кирилл Васильевич сыллыыра, ууруула, кууһара, тобугар олордоро баттаҕын имэрийэрэ. Онуоха Нариччаан илиитэ суох киһи курдук буолан хаалара. Билигин да Кирилл мунар, илиитин ханнык гынара буолла Нариччаан, оттон ол илиитинэн билигин Нариччаан барбыта, барсыбыта. Нариччаан илиилэрдээх, ол илиитинэн атын киһини кууһар. Кирилл Васильевичка кини хаартыската уонна кумааҕыта кумааҕыга тоҥмут мичээрэ эрэ хаалбыт. Туундараҕа имик-самык, хаардаах тунаархай хонуу эмиэ хаар маҥан халлаанныын силбэспиттэр. Тула үүт тураан, арай өрүс, уулаах курдук хараарар, уҥуор үрүҥ суол тыргыллар. Томторго ойдом турар дьиэтин ойоҕоһугар суол тэпсибит олоппоһугар Кирилл Васильевич харааран олороро көстөр. Үчүгэй, холку баҕайы киһи суолу маныыр. Уон иккис сылын күүтэр. Олорор, өссө күүтүө, өссө олоруо. Сүрэҕэр өйүгэр туох санаалар харсаллара буолуой? Тула үрүҥ туундара, үрүҥ халлаан, үрүҥ дьол. Кэс тыл Халлаан күп-күөх дьэҥкир мындаатыгар сайыҥҥы сарсыарда күөлгэ сөтүөлүү сылдьар кыыс оҕо барахсан курдук ып-ыраас мап-маҥан күн кылбайар. Аҕыйах кыракый күүгэн былыт маҥан былааттар буолан усталлар. Хонууга хаар баранан эрэр, үрдүк хатыҥнар намылыспыт хара иирбэ лабааларыгар соторутааҕыта кэлэн саҥа олохсуйан эрэр чыычаахтар тугу эрэ үөрэ-көтө чыбыгыраһан кэпсэтэллэр. Кинилэри быйыл Эрэй бөҕөнөн манна кыстаабыт, онон киэбирбит улаханнык санаммыт хара тураах мөҥөн ааста. Таах-таах, таах-таах чыычаахтар кыһамматылар. Бэл, дьабара баҕайы тахсыбыт эбит, хороонун тула хаары илдьи кэспит. Хатыҥ чараҥ кэтэҕэр олоҥхо бухатыырдара куустуһан, ыга ылсан барахсаары буугуначчы тыыналларын курдук икки тыраахтар ах бара-бара кыыгынаһаллар. Итини барытын ураты умсугуйан, аа-дьуо хааман налыччы көрө, иһиллии-истэ кылгас хара халтан сонноох, тугут бэргэһэлээх, чыппаҕар бүрүүкэлээх, онон сылгы чыычааҕар наһаа маарынныыр хатыҥыр оҕом эдэр уол. Кини тохтоото, эйэҕэс күөх халлааны хантайан көрдө, ыраах хатыҥ чараҥҥа дууласпахтаата, онтон төбөтүн умса ыйаан бытааннык хааман уоһа өҥнөөх саҥа олбуордаах хараарбыт дьоҕус эргэ мас дьиэҕэ туораан таҕыста. Кини олбуорга турар «Волга» массыынаны имэрийэн тохтоон турда, икки илиитин сонун ойоҕос сиэптэригэр укта салгыны дириҥник эҕэрийэн үөһээ тыынна, онтон синим биир диэбиттии сулбу хааман өр кичэйэн бачыыҥкатын соттон дьиэҕэ киирдэ. Аан хоско дьыбааҥҥа уһуннук. Олорорго оҥостон тиэрэ түспүт икки билбэт дьахтарын кытта илиитин дайбаан, баһын кэҕиҥнэтэн саҥата суох дорооболоһон баран уол бачыыҥкаларын төбөтүнэн дугуйан хааман иккис кыра хоско киирдэ. «Вася кэллиҥ дуо?» диэн түгэх хос сэгэйэн турар ааныттан аанынан эр киһи астык хойуу саҥата иһилиннэ. Уол тоҥмут куолаһынан хапсабара «Мин-мин, Васябын сип-сибилигин» диэтэ. Түргэнник сыгынньахтанна, аан аттыгар эмиэ дьулайбыттыы тохтуу биэрдэ, симиктик туттан түгэх хос киэҥ хоско киирдэ уонна аа-дьуо хааман, түннүк аттыгар тимир ороҥҥо үс сыттыкка тиэрэ түһэн олорор курдук сытар ыарыһах киһи аттыгар тиийдэ. Кини аттыгар турар мас олоппоско алдьаныа диэн кыбыстыбыттыы тайанан, баттаан көрөн баран сэрэхтик быар куустан олордо, эрдэ бэлэмнээбит аҕыйах тылын аргыый эттэ: «Дорообо, таайым Лаврентий Николаевич, биһиги этэҥҥэ олоробут, ийэм миигин ыытта, бу кэллим, ийэм харсын кэлиэм диир». Лаврентий Николаевич кыһыл атлас бүрүөһүннээх баата суорҕанынан хонноҕор диэри саптыбыт, биллэ кэҥээбит хаар маҥан ис ырбаахытын сиэҕин ньыппарыммыт, илиилэрэ кыраабыл угунуу синньии уһаабыттар иҥиир-ситии буолбут кубаҕай уҥуох сирэйдээх арай эрилкэй чох хара харахтара өһөстүк сытыытык умайаллар, хаппыт кимистигэс уостара чараас тэриилээх иэдэһэ бэл мичээр омоонун маарынната үмүрүс гыннылар. Ыарыһах киһи Лаврентий куолаһа чэгиэн эбит, онтун сөбүлээн буолуо Вася уол төһө да кини аттыгар чугас олордор доргуччу саҥарар киһи буолла. Дьэ тоойуом, эдэр киһи Вася мин диэки утары көрөр эрэ. Дьэ сөп, эн үөрэҕиҥ, доруобуйаҥ бары тутуругуҥ туйгуҥ ини, оттон мин сэгээр бу сытан хааллым. Таһырдьа күн, чыычаах туойар күн ылааҥы, харалдьык, саас, күндүл саас, оттон мин сытабын. Өскөтө миэхэ тыл таллараллара буоллар барар киһи, мин бу куһаҕан кутурҕаннаах күммэр бука тыаллаах тымныы, кыһыҥҥы дьаппах күн көрдөһөн ылыам этэ. Ону өлөр өлүү симиэрт баҕайы ыйыппат буоллаҕа, ыы муруҥҥа сүүс сүүскэ киирсибэт, кистээн кэтэхтэн кэрбиир күтүр илиитигэр киирэн биэрдим. Материалист быһыытынан санаан көрдөхпүнэ, сиртэн-буортан үөскээбит харамай сиргэ төннүөхтээх, оттон олоҕу таптаабыт оптимист быһыытынан бу күн сырдыгыттан матар ынырыга бэрт. Ол эрээри тиһэх күннэрим субу ыган кэллилэр, ону билэн сытабын, барытын билэбин, бүтүннүүтүн. Дьэ оннук, Вася, мин дьыалам. Бу сытан син ону-маны саныыбын. Холобура, Москваҕа Горькай уулуссатыгар Пушкин памятнигыттан чугас мин үөлээннээҕим Коля Островскай кэриэс дьиэтэ баар. Онно кини бу мин курдук ол дойдуга чугаһаан сытан суруйбут этэ. Оччоҕо мин Москва пиибэтигэр тот аһыгар ырҕайбыт ис ол Коля Островскай ороҥҥо сытан хайдах суруйбутун өйдөөн көрбөтөхпүттэн билигин кэлэн хомойобун. Кини уопута миэхэ билигин наада буолуо эбит. Вася, саҥам элбээбитин баалаама, сотору букатын Ньимиликээн буолуом, оокси, саҥарар санаабытын этэр үчүгэй даҕаны. Чэ түксү, көр бу илиибин талах курдук, сатаан уруучуканы туппаппын, эрэллээх доҕорум илиим таҥнаран кэбистэ, ол иһин эйигин ыҥыртарбытым. Вася, эн илииҥ мин илиим буоллун, мин өйүм-санаам өссө дьэҥкэ элбэҕи, элбэҕи дьоҥҥо этэрдээх эбиппин, эн кэлбиккэр үөрдүм, Вася, онон мин санаабар билигин Барыта үчүгэй баҕайы, тоҕо мин диэки көрбөккүн, Вася, Баһылай? Вася киэр хайыста хараҕын симтэ онтон санны ибигирээн оҕолуу ытаан ыыстан барда. Уҥа илиитинэн сирэйин ньухханна. Итиниэхэ Лаврентий Николаевич эрэйинэн ыган-ыган симиҥнэппит мичээрэ умулла оҕуста, сирэйигэр тимир быа быччыҥнар тымырдар көбөн таҕыстылар. Кини Вася соһуйан дьигис гына түһэр диэри эмискэ чиҥ-чиҥ чиҥ-чаҥ эттэ: «Атаһыам, Васенька, уурай эрэ, аа, сатаммат, мин абааһы көрөбүн. Эн ытыаҥ дуо? Мин ытыах тустаах этим, мин өлөн эрэбин буолбат дуо сэгэриэм». «Эх, тохтоо эрэ», Вася син биир ытыы олордо. Онтон таайа арыый эйэ дэмнээхтик тылласта: «Вася, Бу бүгүн мин наһаа араатардаан эрэбин, Лабаҥха дьону урут бэйэм бопсор этим. Мин биир атастааҕым өрдөөҥүтэ кини Якутскай куоракка революция кэнниттэн сотору үрдүкү партийнай салайааччы буолаат, ааҥҥа харабыл туруора-туруора үстүү-түөртүү чаас араатардаан айаарар үһү. Онно барарым, Дьэ, тойон диэтэҕин. Уурай Вася таама. Вася уулаах хараҕынан Лаврентий Николаевиһы утары көрөн олордо. Маҥан сыттыкка таайын сирэйэ муостан оҥоһуллубут кэриэтэ саһарар. Ол эрээри ити эргэ муос кырбаһа эр киһи куолаһынан саҥара сытар. Ол турар остуолу бу манна мин орнум таһыгар соһон аҕал. Устуулгун сөпкө туруор, олор, суруйарга бэлэмнэн. Тиэхиньикэ үйэтин киһитэ авторучкалаах инигин кумааҕыны остуол дьааһыгыттан ылаар. Вася өс киирбэх туран остуолу соһон тарылатта, устуулун көһөрдө, олордо, остуол дьааһыгыттан кумааҕыны таһаарда, бинсээҕин сиэбиттэн авторучкатын ылан кумааҕы аттыгар уурда, өссө сииктээх хараҕынан таайын одууласта. Уҥуох сирэйэ эмиэ мичээр омоону сымнатта. Өр саҥата суох харах харахтарынан тургутустулар. Вася урут умса көрдө. Киһи билигин кэлэн эҥин ахтан кэлэр ээ. Уонча сыллааҕыта биир холкуоска биһиги түүн үөһүгэр диэри мунньахтыы олордубут. Холкуостаахтар көрүдүөргэ табахтыы тахсаллар, онно көрүдүөргэ түбэһээрэй көрүдүөргэ түбэһээрэй утуйаллар. Түүн үс-түөрт чаас буолла. Бэл, саалаҕа олорор дьон ким ханна өйөнөн утуйан бардылар. Оттон тыл этэргэ суруммут араатардар нуктуу эрээри сэргэхтик тутта сатыыр президиумун диэки хайыһан уһуннук дойҕохтууллар. Мин тулуйбатым, сыана кэннинэн тахсан остуораска тиийдим, үс биэдэрэ ууну бэлэмнэттим, онтон биир ньоҕой араатар кэнниттэн эмискэ эттим: «Доҕоттоор, антракт бары сирэйгитин уһуунуҥ, утуйбаттар эмиэ туруортаан сууннуннар». Мин оччоҕо райком секретарь этим, ытыктыыллара, онон миигин иһиттилэр. Бары сууннулар, мин эмиэ. Ити кэнниттэн мунньах бэрт сотору бүппүтэ. Дьэ итинник, сирэйгин сууннаххына сэргэхсийэн, эрэллээх ньыма, Вася эн бар суунан кэл. Сөп дуо, суун эрэ. Онтон үлэлиэхпит, эн сэргэхсийдэххинэ сатанар. Вася харатынан хараҕын ньуххана-ньуххана аргыый аҕай тахсан барда. Оччоҕо Лаврентий Николаевич өндөс гынан кыраабыл уга илиитин хаҥас хонноҕун аннынан уган хаптаҕай кыра одеколон бытыылкаттан таһааран дьэҥкэрдэн көрдө, муос бүөтүн уһулла дьалкыҥнатта, хаҥнатан иккитэ-үстэ эҕирийдэ, эмиэ сыттыгын анныгар кистээтэ. Онтон быар куустан иттэннэри сытта, хараҕын сапта. Вася тоҕо эрэ өр буолла. Лаврентий Николаевич иһэ ким эрэ испиискэни уматан этинэн итинэн-манан сиэтэрин курдук аһыйталыыр, умайан ыалдьар, онтон өйө-санаата дьэҥкэ уонна букатын атыҥҥа дьулуһар, ити ыарыыны эрэйи тумна умна сатыыр. Кини субу өйдөөн кэлэр, үлэлиир хоһун, телефонун, ону-маны бэлиэтэнэр сурунаал киниискэтин, онтон үлэлиир оройуонун бары нэһилиэгин биир-биир санаталаан ылар, онно олорор дьоннору, кыһынын өрүс арыыларыгар ыраах алаастарга бүгэн олорор фермалар үлэһиттэрин олохторун-дьаһахтарын ситэ астына көннөрбөтөҕүттэн, тупсарбатаҕыттан олус хомойор. Оттон ол онно дьукаахтаан симсэн олорор дьахталлар От тиэйэр оҕонньоттор, уолаттар барахсаттар кыс устата өссө кыайыылаах-хотуулаах үөрүүлээх араапардары ыытан тахсыбыттара, ону хайгыыллара, оттон кинилэр олохторун тупсарар туһунан төһө да кэпсэттэллэр, уларыйыы тахсыбатаҕа. Быйыл массыына бииһэ барыта хахха сиргэ хомулунна, ол эрээри өрөмүөн үлэтэ эмиэ сыылан иһэр. Саппаас чаастар тиийбэттэр, билигин Турара буоллар Лаврентий бэйэтэ Дьокуускай куоракка киирдэр ситиһиэ этэ үгүһү. Билсэр дьоно, доҕоро-таһа куоракка үгүс, салайар үлэһиккэ ити барыта наада. Эдэр ыччат олус судургу, быһаччы көрдөстүлэр да ылар эрэллээхтэр. Оннук буолбат, сатабыл наада. Арыт үҥүс, арыт көрдөс, арыт этис, ардыгар бэл ньылаҥнас. Билигин Лаврентий Николаевич суох буоллаҕына ким ситиһиэй? Ити суох буоллаҕына диэн санаа эмискэ көхсүгэ сүллүгэһинэн доргуппуттарын курдук Лаврентий Николаевиһы соһутта уолутта. Бу өйдөөтөҕүнэ кини бу саныы-саныы саныыр, ыалдьар, эрэйдэнэр, олорор, үлэлиир тыыннаах киһи аҕыйах хонук иһигэр суох буолуохтаах эбит. Букатын барыахтаах. Тугун ынырыгай. Быйыл кыһын өр Москва аттыгар эмтэммитэ, ыарыыта ситэри үтүөрбэтэр да Лаврентий Николаевич тупсарга дылы буолбута үчүгэйдик аһыыра. Олохтоох эмчиттэр бобусталлар да саҥа тэриллибит сопхуоска үлэлээн сүөһү көрүүтүгэр кыһанан дьону көтөҕөн көҕүлээн испитэ баара. Эмиэ урукку курдук дьон-сэргэ Лаврентий ол фермаҕа үс хоммут, бу фермаҕа кэлэр үһү, таарыйа ол учаастакка лекция аахпыт, бэйэтинэн ыччат биэчэрин тэрийсибит, ол огдообо дьахтарга көмө бэрдэрбит, кулууп үлэтин тос тохпут тойооскунун уһулларбыт, улахан мунньахха куоракка ыҥырыллыбыт тахсаат ол фермаҕа быһа ааспыт үһү диэн кэпсээн доҕуһуолланан бэйэтэ дьоллоохтук санана сылдьыбыта. Дьэ бу билигин эмиэ орон тэллэх киһитэ буолла. Балыыһаттан таһыччы аккаастанан дьиэтигэр сытар. Дьокуускай Дьокуускайга илдьээри тииспиттэрин эмиэ буолуммата. Олоҕуҥ бүттэ, Лаврентий Николаевич. Үйэ аҥарын уонна өссө сэттэ сыл эн бу хаарыаннаах үрүҥ халлаан анныгар аан дойду биир улахан өрүһүгэр, көҥүл, улуу дойду ыраах эрээри, саҥа олоххо тиллибит улаҕатыгар дьон-сэргэ дьолун уһаныстыҥ. Элбэҕи алҕаһаабытыҥ, ситэ оҥорботоҕуҥ, үүнэр олох соноҕоһун сыыдам айанын баҕа санааҥ кыталыга мэлдьи урут түһэн испитэ, ол эрээри эн төрүүргэр баар олоҕу эн уонна эн көлүөнэҥ дьоно киһи билбэт гына уларыттыгыт, сухаттан, балаҕантан, ойуунтан, удаҕантан үөрэ астан, Торбос ыстаантан таас дьиэлэргэ, модун техникаҕа, үтүмэн үөрэххэ сайдыыга, реактивнай самолеттарга капрон таҥаска тиийэн кэллигит. Итини санаатахха, билиҥҥи саха киһитэ советскай киһи урут аан дойдуга киһи аймах номоҕор даҕаны суоҕун кылгас кэмҥэ бухатыырдыы хардыылаата. Хайдах даҕаны эргитиҥ, ыараҥнатан көрүҥ. Лаврентий Николаевич бэйэтин олоҕун мыыммат, тиксибит төлкөтүнэн астынар. Ол да буоллар өссө олоруохха баар. Дьэ, олох мүөтүн амсайан испитэ өйө-санаата дьэ күүһүрбүтэ. Ити киһини уоскутар үчүгэй санаалар. Ол эрээри ыарыы, аска түбэспит торҕон бөрөлүү быһыта тыытар айыкка-айыкка ынчыктыыр сатаммат, аралдьыйыахха санаан, санаа санаан, тоҕо Вася уол өр буолла, аны өһүргэннэ дуу. Лаврентий Николаевич дьонун соруйа ыйа-кэрдэ үөрэммит киһи итини баҕас кини сатыыр. Биһиэхэ, киһиэхэ барытыгар кыһанара, көмөлөһөрө, бүдүрүйбүтү көннөрөрө, уоскуйбуту хамсатара арай бэйэтигэр кыһамматах эбит. Улуу өрүс уҥуор-маҥаар оройуоннарын солбуйталаан, арыт үрдээн, арыт намтыы түһэн, онтон эмиэ үрдээн, дьаһайан, тэрийэн олоҕун моҥоото. Бэйэтин туһун эрэ санамматах, кэргэн оҕо суох, аймахтарын чугаһаппатаҕа, билигин бу кырдьар сааһыгар түспэ, түспэтийээри атыыласпыт дьиэтигэр туспа туора огдообо дьахтар көрүүтүгэр-харайыытыгар олорор. Огдооччуйа муҥнаах оспоччу көрөн, уоһа чорбоҥолоон төһө да тыллаах аатырдар, киниэхэ олус сымнаҕас, кыһамньылаах ити киһи Ити иһин Лаврентий Николаевич бу дьиэтин киниэхэ огдообоҕо, Огдооччуйаҕа хаалларарга быһаарбыта. Ити туһунан умнубакка суруйан кэбистэххэ табыллар. Тоҕо Вася өр буолла, ыҥырыахха дуу? Бэйэ өссө саныыр, аттарар элбэх. Сытан эриэххэ, көр, үйэтин устата өстөөҕө арыгы күтүр кэм ыарыытын мүлүрүтэргэ дылы гынна ээ. Хайа да эм киниэхэ билигин итинник көмөлөспөт. Дьон итини баҕас сөпкө сүбэлээбиттэр. Биир-икки омурт киспиир 2-3 чаас уста уоскутар, ыарыытын муннарар. Албын ас, албын абырала. Лаврентий Николаевич бэҕэһээ врачтартан саамай сымнаҕастарын, элбэх оҕолоох, аҕыйах саҥалаах тараҕай булгуйбут Сергей Тихоновиһы бинсээгин тэллэҕиттэн аат харата харбаан сытан урут дьаһайа, соруйа, арыый мөҕө-этэ үөрэппит киһитин билигин да кыахтаах суон куолаһынан ыган-түүрэн уһаатаҕына аны үс хонорун билбитэ. Сергей Тихонович итини кимтэн бары кистиэ этэ, оттон кинини кытта 10 сыл бииргэ үлэлээбит уонна төһө да кэмигэр сэмэлээтэр буруйдаатар, тиһэҕэр тиийэн партия бэйэтэ мэктиэлээн ылларбыт ытыктыыр аҕа табаарыһыттан өлөр чааһа ыган кэлбитин кистиэн баҕарбатаҕа. Кини Лаврентий Николаевиһы эрэнэрэ, ону ааһан Лаврентийга одеколон бытыылкатыгар арыгыны кистээн аҕалбыт, эмиэ кини. Үйэтигэр арыгыны утарбыт киһи арыгыны эмп оҥостоору көрдөспүтүгэр Сергей Тихонович эмиэ утарса сорумматаҕа. Билигин Лаврентий Николаевич ити уруккутун уруккуттан сөбүлүүр эрээри тойомсуйбутун билиминэ хаалар тараҕай эмчит атаһыгар махтана саныы сытта. Тоҕо Вася кэлбэтий? Вася уол кини балтын соҕотох атаах оҕото билигин онус кылааһы бүтэрбит комсомолец совхоз эдэр үлэһитэ номоҕон ыччат. Кини ыҥыртарбытыгар улгумнук кэлбитэ. Ону ытаабытын саба саҥаран сирэйин суунарга ыытан хомотто быһыылаах. Билигиҥҥи эдэр киһи уйан эрэ буолуо дии санаабат этэ. Чэ, киириэ, онуоха диэри өссө саныы санаа саныахха, санаа сааһылыахха. Оттон Вася уол таайын хоһуттан таһырдьа олбуорга тахсан, дьиэ кэннигэр хонноҕунан сирэйин саптан туран оҕолуу бөтүөхтүүр, өр ытаата, онтон умса түһэн дьиэ сабараанньатыгар дөрүн-дөрүн сыҥсыйа хараҕын уутун сотто, таайын аһына олордо. Кини таайыттан толлоро, кининэн киэн туттара билигин кини уҥуох-тирии киһи күлүгэ эрэ буолбутун көрөн олус харааһынна. Кини кылгас, сырдык үөрүү-көтүү наардаах олорор чугас дьонуттан өлөн эрэр киһини бу бастакы көрүүтэ эбит. Лаврентий Николаевич буоллаҕына хараҕын симэн, ыарыы муҥун аралдьыта сатаан наар ахтылҕан хаата өй-санаа харсыһар түһүлгэтэ буолан сытта. Сытар, турар кыаҕа суох сыта сытар, кыайан суруйбат буолбут куохтуйа тарбахтаах сытар, аны хаһан да турбатын билэн. Кини хас да хонно тиһэх күннэрэ кэлбитин таайбыта. Бастаан сыттаҕына кыра эрэл кыыма баара баҕар туруом, баҕар ыарыым сыһыйыа диэн. Эмиэ да бу сырыыга ыарыыта олус баламмат күүһүн эһэр буолан сүрэҕинэн таайара, тиһэх хапсыһыы саҕаламмытын. Сотору эрэл кыыма букатын умуллубута. Ити Сергей Тихонович врач кырдьыгы этиэн. иннинэ этэ. Урут да Лаврентий Николаевич ыалдьара, ыйы-ыйдаан балыыһаҕа санаторийдарга сытара. Киниэхэ доҕотторо биир эмэ аймаҕа итии ас яблоко онон Отон, тоҥ күөрчэҕи аҕалаллара олорон сэһэргэһэллэрэ, бараллара. Билигин атын. Урут көрдөһөн да туран эбэтэр холобурун сылгы субайынан Кэбээйи соботун баҕар Ереван коньягын коньягынан да көөчүктээн ыҥырдахха кэлиэ, аахайыа суох, соччо чугас атас-доҕор оҥостубатах көннөрү билсэр-көрсөр, кэпсэтэр дьоно анаан туран Кэлэн көрүстүлэр, күннэтэ итии, минньигэс ас-үөл, кэмпиэт, шоколад аҕаллылар. Бүгүн бүтүн детсад оҕолоро тута аһатыахха сөп этэ. Үлэлэригэр солото суох аатырар доруобай ахан дьалкымыр доҕотторо наһаа кыһаналлар, кыһаналлар, күнү-күннээн кэлэн солбуһан олороллор. Өссө Бары ыраах-чугас аймахтарын ыҥыртаан эрэллэр. Букатын умнубут хос быраата икки күн оронун аартыгар олорон эмп иһэрдээччи ньээҥкэ ньээҥкэ бэрдэ буолта, таарыйа бэйэтэ салайар үүтүн собуотун олоҕун тоҕо кэпсээбитэ, кини кими күнүүлэһэригэр тиийэ сопхуоһун ойоҕун кытта саҥа кэлбит эдэр инженер ааспыт сайын бииргэ сөтүөлүөҕүттэн ыла өлөрдүү өстөспүттэрин, ол ону кини ректор буоларын быһыытынан иллэһиннэрэ сатыырын туһунан. Биир сааһынан баран киэргэнэр наадатын дьэ өйдөөн, уоһун-хааһын кырааскаламмыт санна уулбут Арыылыы, курдаттыы дьэҥкигир ооҕуй оҕус ситимэ хара капрон куопталаах, тэйиччи урууга огдооботунан өҥдөн бу дьиэҕэ олоро хааллардыы тылласпыта уонна букатын сестра милосердия курдук харайыах буолта. Толстой Наташатын курдук кыһаныам «Война и мир» романы аахпытын дуо диэн ыйытаат ол үтүө Наташа Андрей кинээһи бүөбэйдээбитин туһунан бэйэтэ омуннаахтык сөҕөн хараҕын муҥунан көрө-көрө кэпсээн сэлибирэппитэ. Кини үс плитка шоколад уонна биир бааҥка кофе кэһиилээҕэ кофены иһэр туһалааҕын туһунан сакалаат тоойутун өр быһаарбыта. Тиһэҕэр Огдооччуйаны кытта этиһэн умайыктанан баһыйтаран ытыы-ытыы хомунан кэлбитин курдук эмискэ баран хаалта. Дьиэ иһэ уу чуумпу буолан абыраабыта. Сылдьыбыттара чугас олохтоох аймахтара салгын, ноһуом, ат көлөһүн сыттаах эбэтэр чэбэр, мааны бэл духинан аҥылыйан аҥылыйар эдэр, чобуо дьон намыын оҕонньоттор үөһээ тыынар эмээхситтэр. Кэлэ сылдьыбыттара пионердар, кинилэр субу ойуурга үүммүт саһархай ньургуһуннартан букет аҕалтара. Биир мыччыллыбыт иэдэстээх оҕо горналаах кэлбит этэ. Оонньуон баҕарар курдук туттара бука ыалдьа сытар киһини горн көрдөөх тойуга аралдьытыа диэн санаабыт бэдик буолуо. Лаврентий Николаевич ол оҕону оонньоо диэн бэйэтэ көрдөһө сыспыта, наһаа кэмчиэрийэр, баһаатай кыыстан бэйэтэ кыбыстан аҕыйах махтал тылын эппитэ эрэ уонна киниэхэ пионердары тэрийэн ыыппыт комсомол секретара уолга кыыһыра санаабыта. Тоҕо оҕолору ыарыһах өлөөрү сытар коммунистка ыытарый? Оҕолорго кырдьаҕас коммуниһы аһыннараары дуо? Эбэтэр ыарыһах киһи санаатын көтөҕөөрү дуу? Алҕаһаабыт, хата оҕолор барахсаттар төһө да манна тоҕо кээлтэрин өйдөөмүнэ симиттибиттэрин иһин, чыбыгыраһан сааскы туллуктар курдуктар. Киһи күлүөх. Билэр олоҥхоһута мантан үс көс сиргэ олохтоох Ырыа Ылдьаа оҕонньор кэлэн олоҥхолуом этэ диэн көрдөһө сырыттаҕа үһү. Ыстаалтан, тимиртэн ньыгыллан-ньыгыллан оҥоһуллубут ньыгыл-ньыгылыстаан бухатыыр туһунан икки түүннээх күнү олоҥхолоору тииспитэ. Олоҥхону истэ сытан өлөр минньигэс буолуо дии санаабыт буоллаҕа дуу. Кэлэн көрсөн барбыта Маня, билигин атын киһи кэргэнэ, оҕо эрдэҕинэ сэмэй, уһун кэрэ тапталын ыраас сулусчаана. Атын дьон, аймахтара, доҕотторо бары Лаврентий Николаевиһы саллыбыт, аһыммыт харахтарынан көрөн олорон үтүөрүөн, сотору эмиэ атаҕар туруон, үлэлиэн, дьону үөрдүөн туһунан тылларын минньитэн дойҕохтууллара. Саҥа эм Москваттан кэлэн иһэрин, эмтиир врачтар улуу кыахтарын санаталлара. Арай эдэр сааһын сулусчаана Маня ууламмыт хараҕар Лаврентий Николаевич кистэлэҥэ суох кутурҕаны, арахсыы абаккатын муҥун көрөн сүрэҕэ кыламмыта. Бу кинилэр тиһэх көрсүһүүлэр этэ, ону иккиэн билбиттэрэ. Оттон хайдах курдук биэбэйдиирэй сүрэҕэр эдэр эрдэҕинээҕи аҕыйах дьоллоох көрсүһүүлэрин Лаврентий Николаевич. Ол ону кини олоҕун устата аттыгар олорбут, атын киһини талан эргэ тахсыбыт уонна үлэҕэ үлүһүйбүт Лаврентий Николаевич күүстээх тапталын таайа санаатар да, эрэммэтэх эбэтэр аахайбатах Маня бэйэтинэн кэлэн эмиэ аҕыннаран санатан кэбистэ. Өйдөөн кэллэ бу сытан Лаврентий Николаевич Манялыын бастакы көрсүһүүтүн, эдэр сааһын этиллибэтэх тапталын, быдан сыллар будулҕаннарыгар кэрэ кэмнэр умнуллубуттар. Оччоҕо Лаврентий Николаевич мөтөгөр түөстээх, быччыҥын эрэнэр мас мастыыртан, от тиэйэртэн, тото аһыыртан атыны үгүһү эргитэ санаабат, кыычырҕас саппыкыга, күөх сатыын ырбаахыга ымсыыран харчы мунньунар, муҥутах тыа уола этэ уонна күүһүмсүйэр үгэстээҕэ. Ол маннык саҕаламмыта. Биир сайын ыһыахха нэһилиэк бөҕөһө Быыппастар Бүөтүр холуочуйан баран алаас ортотугар турар иччитэх ампаар муннугун аллараа бэрэбинэтин уһугуттан өрө анньан, ампаары иҥнэри көтөҕөн туран хатыҥ ытаһа маһы уган дьон-сэргэ сөхпүтэ, суон сурахтаммыта. Ампаар ойоҕоһугар итинник дьиктитик кыбыллыбыт ытаһа сыл кэриҥин турбута, бэл кыһын чуган чугас ааһар айан суолуттан туораан дьон ити ытаһаны көрөн сөҕөн ааһаллара, ыллык тэпсибиттэрэ. Кыһын барык түһүүтэ үс оҕуска от тиэйэн ааһан иһэн Лаврентий ити ампаарга ытаһаны көрө туораан тахсыбыта. Хатыҥ мас ытаһата дьахтар маҥан илиитэ буолан ампаар ойоҕоһуттан быган турара, кыһытар, көөчүктүүр курдуга. Баламат санаа көтөн түспүтэ. Лаврентий таба саҕынньаҕын киэр илиппитэ, ытыһыгар силлээбитэ уонна төҥкөс гынан ампаар уһугун көтөхпүтэ, хатыҥ мас ытаһа хаарга хойуостанан түспүтэ. Ампаар лип түһэн иҥиэттэн кэбиспитэ. Лаврентий ытаһа маһы суол кытыытыгар күрдьүккэ батара аспыта, дьиэтигэр тугу да билбэтэх буолан тиийбитэ. Ол эрээри кыараҕас нэһилиэк иһигэр итинник эр бэрдэ өр саһан сылдьыа дуо, сотору мас быа тардыһан тустан бэркэ сураҕыран барта баарта. Ити кэмҥэ оскуолаҕа мас тиэйэн баран куукунаҕа оһоххо иттэ, бэргээтин, үтүлүгүн, саалын куурда турдаҕына, учуутал хоһуттан хомус курдук кэдэйбит, кылыстаммыт кыысчаан дьиэрэҥкэйдээн тахсан эмискэ Лаврентийы бөҕүөрбүт илиититтэн сиэтэн, чугастааҕы кылааска киллэрэн Инники улахан хара паартаҕа олордубута. Учуутал аҕатын үтүктэн, тэбэнэт кыыс сис туттан баран эппитэ: «Ээ, эн табаарыс Лаврентьев этэрэ баһаалыста биэһи биэс төгүл ыллахха хас буоларый ээ? Оттон тоҕуһу тоҕус төгүл ыллахха? Муҥар алтан алта төгүл. Эх, табаарыс уруоккун эмиэ үөрэппэтэххин тээк Текс тугу да билбэккин, жаль, дии-дии төттөрү-таары хаамыталаабыта. Үөрэҕэ суох киһи син биир ынах, бэл ону ааһан сибиинньэ эбэтэр өссө кабаан. Итини этээт кыыс ытыс таһынан чэпчэкитик өрө ыстанан үргүбүт туртастыы сүүрэн хаалта. Арай хатан күлүүтэ хоско кини барбытын кэнниттэн даҕаны чугдаарарга дылытын Лаврентий бэл билигин истэр курдук. Кэлин даҕаны учуутал кыыһа Маня Лаврентийы күлүү-элэк гынара уол улаатан баран оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр Маня аҕатыттан истибитин, кинигэттэн аахпытын саҥа үөрэнэр үллэҥнэс, мөдөөт уолаттары кыргыттары мунньан кэпсиирэ. Лаврентий өйдүүр, Спартак, Овод туһунан сэһэннэри. Революционер диэн саамай үчүгэй бастыҥ дьону ааттыыллар диэн Маня судургутук быһаарбытын билиҥҥэ диэри умнубат. Лаврентий бу санаатаҕына Маняҕа тапталын эппэтэх, хаһан да Маняны ыга кууспатах, уураабатах эбит, аҥардастыы үксүн ыраахтан таптаабыт, кистээн таптаабыт. Бааллара атын көрсүһүүлэр, бааллара бэл кууспут, уураабыт дьахталлара, оттон Маня курдук күндүтүк көстүбүт суоҕа. Маня олоҕум көмүс сулусчаана. Быраһаай. Субу Вася киириэ, остуолга олоруо, Лаврентий Николаевич хараҕын аста, уолга тугу этиэн саныы аттара Аана дууһа сытта, уҥуох илиитинэн лоппойбут кытаанах тымныы сүүһүн имэриннэ. Утуйа сытар киһиэхэ киирэр курдук Вася сэрэниин-сэрэнэн ааны тыаһа суох аста, таайын тыйыс улахан хара харахтарын уун-утары көрөн, сэргэхтик мичик гынна. Лаврентий Николаевич хараҕа сымнаата, хараҕынан күллэ. Оччоҕо Вася чиҥник хааман кэлэн устуулугар олордо, авторучкатын ылла, мичээрдээбитинэн таайын одууласта. Онтон ыраас кумааҕы лииһин ылан кичэйэн, иннигэр остуолга тэлгэттэ уурда, бэл имэрийэн көрдө. Вася сибилигин үлэбитин саҕалыахпыт, ол иннинэ өйдөө, үтүө атаһым луохтуур Сергей Тихонович этэринэн уонна бэйэм сүрэҕим эрэйдээх таайарынан мин аны уһаатахпына үс хонук олоруом. Ол аата 72 чаас биитэр 4320 мүнүүтэ. Оттон мин көрбүтүм-билбитим элбэх, дьоҥҥо этэрим үгүс. Ол ону мин эйиэхэ суруйтараары ыҥырбытым. Эн сололоох буолуоҥ дуо? Вася сүүһүн мырчыһыннаран олорбохтоон баран эттэ: «Мин баҕас төһө баҕарар иллэҥмин. Мин быыс булан телефоннуом оччоҕо миигин солбуйуохтара». Урукку чэгиэн эрдэҕинээҕи үгэһинэн Лаврентий Николаевич быар куустан кэбистэ: «Дьэ үчүгэй Вася, эйигин биир икки күн солбуйан эрдиннэр, мин көрдөһүөм, таах ууга быраҕыллыбыт сытыган дүлүҥ курдук сүүрүк хоту таҥнары уста туруохпун баҕарбаппын. Киһи буоллаҕым, санаам киэҥ, баҕар хаалар дьоҥҥо мин Сүбэм-амам ханнык эмэ туһалаах буолуо, кэс тылбын этээри оҥостобун. Эн ону райкомҥа тириэрдиэҥ, райком баҕар обкомҥа ыытыа. Биирдии коммунист тыла сүүрээн буолан түһэн коммунизмы утары ыйар партийнай докумуоннар модун сүүрүктээх өрүстэр үөскүүллэр. Ол иһин саамай тутаах санааларбын этиим, сылаас ырабын сабаҕалыырым дуу, эн суруй, суруйан иһээр, Васенька. Онон симиэрт баҕайыны албынныахпыт, Кини күүтэн эрдин, оттон биһиги врачтар эмтиир, огдооччуйа аһатар кэмнэрин быыһыгар суруйан иһиэх. Мин кэс тылбын. Эх, Вася, өлүөхпүн баҕарбат да буоллаҕым, симиэр тойон кэнсэлээрийэтигэр туох аанньа үлэһиттэр үлэлииллэр үһү. Дьыалабын бутуйан өссө биир эмэ икки-үс сыл эппэр эрчими биэрбэттэр даҕаны. Түксү, Вася, эмиэ лабаҥхалаан бардым мүнүүтэлэрим күндүлэр. Чэ, суруй, суруйан субуй. Маннык диэн саҕалаа: «Коммунист Лаврентий Иванов кэс тыла». Суруйдуҥ да? Вася суруйар. Лаврентий Николаевич кэс тылларын лоп-бааччы этэр, онно барыта үлэ туһунан. Ханан солооһун оҥорор, ууну быһыттыыр, сүөһүнү хайдах кыстатар ордугун, үлэ тэрээһинин туһунан эмиэ бэйэтин умнан кэбистэ. Кырааскалаах муостаҕа түннүгүнэн күн уота үрүҥ сардаҥатын чаҕылыта куппут, ол эрээри тыыннаах, үчүгэй даҕаны диэн кыбытан ааста Лаврентий Николаевич. Вася, итини суруйума. 1963 сыл. Төрөөбүт буор. Чурапчы учууталын кэпсээнэ. Мин уҥуор дойдубар Чурапчыга тахсар буоллум, киэһэлик куоракка өрүс биэрэгэр киирдим, киһи элбээбит, өрүһү туоратар борокуот хойутаабыт. Тэһийэ сатаан сорох дьон аһыыр, сорохтор кэл да бар буолаллар, дьахталлар таһаҕастарын маныыллар. Бу өрдөөҥүтэ сэрии бүппүтүн аҕай иннинээҕи кэм этэ. Онон эр дьон ортотугар эргэ кубарыйа барбыт синиэллээхтэр, гимнастеркалаахтар элбэхтэрэ, кинилэри ким барыта сэргиирэ, ааспыт сэрии туһунан сурааһыллара. Ити дьон ортотугар мин өр олордум. Арай көрдөхпүнэ, өрүс кытылыгар кылгас холтомо саҕынньахтаах, бэрбээкэйинэн охсуллар, өҥүн сүтэрбит уһун ырбаахлаах, төбө сыгынньах эмээхсин уҥуоргу биэригэ одуулаһан хохоллон турар. Дьонтон тугу эрэ ыйытан көрөр да сапсыйан кэбиһэллэр. Сорохтор күлсэн ымалдьыһаллар, оттон эмээхсин быар куустан эмиэ тонолуппакка одуулаһар. Аттыгар хара кырааскалаах кыра хаптаһын хопполоох, суулаах таҥастаах, олоро иккиэн ньээлбилии холбуу баайыллыбыттар. Мин кини аттыгар тиийдим. Кини эргиллэн атахпыттан өрө көрөн таһааран баран киэр хайыста. Кини эмэҕирбит хайыта хаппыт мас курдук мыччыстыбыт хара бараан сирэйигэр биир да тымыр хамсаабата. Арай тимирчи олорбут ыас хара харахтара уоттааҕынан көрөллөр. Эдэригэр кини чэмэлкэй, киэҥ да харахтаах кыысчаан эбитэ буолуо. Ол оҕо сааһын, олоҕун ырааһын, сырдыгын бэлиэтэ буолан, билигин үрүмэ маҥан баттаҕа сиккиэр тылга үрэллэҥниир. Мин эмиэ өрүһү одууластым, син өр ол курдук сэргэстэһэн турдубут. Эмээхсин миэхэ эргиллэн сэрэх, сэргэ, сэрэхтик «Тукаам» диэтэ. «Туох баарый?» диэтим мин төһө кыалларынан эйэҕэстик уонна киниэхэ утары хаамтым. Эмээхсин мичээрдээбитигэр көрбүтүм, били мырчыстаас хара сирэйэ сырдаан ыларга дылы гынна. Сорох киһи кырдьан да баран тупсар курдук итинник ис киирбэхтик мичээрдиир буолааччылар. Ол үксүн үтүө майгылаах, амарах сүрэхтээх кырдьаҕастар буолаллар. «Таайом» диэн эмээхсин оргууй этээт түргэн-түргэнник, чиҥ-чиҥник саҥаран барда. «Бу туох хара сорой, баарыын сарсыардаттан борокуот күүтэбин, Тоҕо кэлбэт баҕайыный? Биһиги Чурапчыга буоллар уу кытыытыгар бачча өр олоруо этибит дуо? Бу ууну арай тумнар буол. Ыксалбар мин хас да хонукка эбэбин эргийэн көрүөм этэ. Бу күүтэн таах олорор эрэйэ диэн бачча чугаһаан баран, эмээхсин чахчы абаккарар быһыылаах уйадыйан ыла-ыла саҥара турда уонна уҥуоргу кытылы чаҕылыччы одуулаһар. Дьэ тукаам, Эрэй бөҕөнү эҥэрбинэн тэлэн, муҥ бөҕөнү муннубунан солоон, утуйар ууну умнан, аһыыр аһы аһаамна төрөөбүт алааспын, хомустаахпын ахтан, хайа охсубут аҥарым быһа охсубут быһаҕаһым буолла. Эһиги эдэр оҕолор барахсаттар төрөөбүт буор ахтылҕана диэн тугун билиэххит дуо? Оттон сорох сордоох күнүн-түүнүн киниэхэ курдары тартаран, бу айылаах тиэтэйэ ыгылыйа турдаҕым. Ыраах Булуҥтан бу дойдубар тартаран төннөн иһэбин. Ону кэлэн бу бачча чугас, бүгүн күммүн сүтэрдим. Эбэм бэйэтэ хаайдаҕа үһү. Мин эмээхсини борохуот сотору кэлэр диэн уоскуттум, чугастан табаар дьааһыгын аҕалан онно кинини олортум, ыһыкпыттан бэссээри гыммыппар буолуммата. Олорбохтоотубут, эмээхсин арыый уоскуйда быһыылаах, нам-нум буолла, баттаҕын көннөрүнэн тостубут кырабыайкатынан анньынна, онтон иккитэ-үстэ хаҥас этэрбэһин оһун туппахтаан көрдө туран чугас бириһиэн бүрүһүөннээх таһаҕас кыстаммытыгар тиийэн этэрбэһин иһиттэн тугу эрэ араҕаһылла, саппыйа быһыылаах. Эмээхсиним түргэнник уҥа-хаҥас көрөн кэбиһээт, мин киэр хайыспыта буоллум, аны туран били саппыйатын сыллаата быһыылаах, чахчы өр сырылаччы сыллаата. Мин эмиэ кистээн хараҕым кырыытынан кинини одууластым. Эмээхсин саппыйатын сүөрэн, уҥуох буолбут итирэс тарбахтарынан тугу эрэ кымаахтаһан ылан айаҕар угунна уонна бэрт минньигэстик уоһун салбанан кэбистэ. Мин тулуйбатым. Хайа эмээхсиэн, табаҕы сиир эбиккин дуу, табахтааххын дуо бэрис эрэ, сарсыардаттан тарда иликпин диэн ити табаҕар баҕаран көрдөстүм. Эмээхсиним сирэйин мырчыстаҕаһын иэдэһигэр өссө хойуннаран хара харахтарын сымната сылаанньытан мичээрдээн кэбистэ. «Нохоо, табах үһү дуо? Буор дии, буор эбээт бу» диэтэ уонна түгэҕэр буордаах саппыйатын миэхэ уунан көрдөрөөт, кичэйэн хам баайан, эмиэ хаҥас этэрбэһин оһугар уктан кэбистэ. Онтон дьэ, дьэ быһааран эттэ: «Тукаам миигин муодарҕаама, ити мин төрөөбүт алааһым буорун кистээн булуҥҥа илдьэ барбытым. Алааспын олус аҕыннахпына сүрэхпин-быарбын сымнатан ити курдук сыллаан амсайан кэҥиибин. Чугаһаан баран дойдубун алааспын хомустааҕы өссө ордук аҕыннаҕым үһү. Сонно сотору борохуоппут кэллэ һуу-һаа буолла. Уҥуор тахсан сор болдьохтоох аны ааһа барар массыынабытын күүтэргэ тиийдибит. Субу сотору киириэхтээх диэн эппиттэрэ да мэлигир. Били эмээхсин туораспыта, илин эҥэргэ тахсан талах быыһыгар үмүөрүһэр дьон ортотугар маҥан баттаҕа туртаҥныыра. Эмиэ да олорорго дылы этэ. Мин бииргэ чэйдээри кинини көрдөөн булбатаҕым. Истибитим бачча чугаһаан баран хайа муҥун хаайтаран олордомуй, алааспар сатыы да тиийээ инибин диэн сыыры сатыы дабайан бара турбут. Оччоҕо массыына биир-икки эрэ, ол-бу такси, мотоцикл эҥин диэн суох кэмэ этэ уонна ким да билбэт эмээхсинэ. Суолу билэр буолан туруннаҕа. Онон эмээхсиҥҥэ ким да соччо кыһамматаҕа. Хас да хонон баран Чурапчыга ити дьикти эмээхсин туһунан манныгы истибитим. Эмээхсин самыырга суос сатыы үс түүннээх күн хааман дойдутугар тиийиминэ аҕыс көстөөх сиргэ кэлэн суол кытыытыгар сытарын Куратов диэн нуучча суоппар булан дойдутугар тиэрпит. Эмээхсин икки атаҕа сүүлэ иһэн хаалаахтаабыта үһү. Эмээхсин аата Балбаара эбит. Ити эрээри оройуон киинигэр тиийээт, өр тохтоомуна, Балбаара эмээхсин сэттэ биэрэстэлээх төрөөбүт алааһыгар Хомустаахха сатыы ааспыт. Алааһыгар тиийэн икки илиитин быластаан туран Балбаара эмээхсин ытыы-ытыы салгыны кууспут уонна умса түһэн сытан алааһын кырсын сыллаабыт, уураабыт, имэрийбит. Ол курдук Балбаара эмээхсин балай да сытан, нус-хас буолан баран дьэ туран чугас ыалга тахсыбыт. Дьэ итинник буолар. Арыт төрөөбүт буор ахтылҕана диэн доҕоттоор. Эбэтигэр бэлэх Сайыны быһа оскуола өрөмүөнүгэр үлэлээн, Куонааскы оҕо син элбэх харчыны аахсан ылла. Улахан маҕаһыыҥҥа киирдэ, футбол мээчигин атыыласта. Арай көрөр, бинокль баар эбит. Алта төгүл улаатыннарар үһү. Куонааскы ити алтата улаатыннары биноклю атыылаһан ылла, дьиэтигэр тэбиннэ. Хас да хонно эбэтэ эппитэ: «Ачыкым тааһын үнтү түһэрдим, тугу да көрбөппүн, ачыкылаан буоллар сиэммэр этэрбэс тигиэм этэ». Куонааскы дьиэтигэр сүүрэн тэлэмээттэнэн киирдэ, эбэтигэр атыыласпыт биноклун туттарда: «Эбээ, эбээ, эйиэхэ алдьаммыт ачыкын оннугар ааттаах халампаас атыыластым. Алтата улаатыннарар үһү. Дьэ, найаат, этэрбэстэ тик, иистэн». Мин Биир оҕо күнүс эбэтигэр телефоннуур: «Эбээ, мин эбиэт буһарабын, уута оргуйда, аны тугу гынабын?» Түргэнник хортуоската ыраастаа, миҥҥин тууһаа. Сөп, үчүгэй, сиэнэ үөрэ-көтө этэр, сотору эмиэ телефоннуур: «Эбээ, күөһүм оргуйан бидилийэр, лапсабын хаһан кутабыный?» Уолдьаста буолуо, лапсалаа, миҥҥин амсай, тууһа сөп дуо? Онтон лууктаа, үс-түөрт лавровай лиистэ уур, ааттаах миин буолуо. Сөп, үчүгэй эбээ, хата эбиэттии кэлээр. Онтон эмиэ телефон тырылыыр, сиэнэ ыйытар. Эбээ, оттон мииммитигэр эппитин хаһан кута угабыт? Анфиса. Бу кэпсээни мин суруйаары гыммытым. Анфиса олоҕун өссө ситэ кэтэһэн көрүөхпүн баҕарар этим. Мин кинини олус кыратык билэбин. Оттон Аркадий олоҕо дьэҥкэ. Ол эрээри чэкэбис, саҕалаан бүтэн баран, тугун быһааран, дугдуруй да оҕус буоллун уонна мин биир атаһым этэригэр дылы бүтэр онон. Кэпсиибин Анфиса Аркадий тустарынан. Биир студент баара, учуонай буолбут таайдаах, учуонай таай соҕуруу барара тиийэн кэлэр, үс ыйга. Бэйэтэ кэргэнэ суох соҕотох киһи. Дьэ, учуонай таай студент уолу уопсай дьиэттэн көрдөөн булан, дьиэтигэр ыҥыран аҕалан икки хоспун үс ый дьиэлээн олор диэн көрдөһөр. Эһиги урут түһэн бу учуонай көр бэйэтэ наада буоллаҕына эрэ уруута студент уолу саныыр киһи эбит диэн учуонай киһинин хомнуу санаамаҥ кини уолу урут да ыҥыран сэһэргэһэрэ көмөлөһөрө эҥин үчүгэй таай да учуонай да уонна сымнаҕас намыын киһи этэ чэ кини соҕуруу бардаҕа дии уол хаалар икки кыра хоско соҕотох улахан саҥа мас дьиэҕэ Төһө баҕарар кинигэ ааҕар, конспект суруйан муҥнанар, арыт күнүс астына утуйар да ким да киниэхэ мэһэйдээбэт. Үлэтэ диэн уу бастара эрэ. Дьиэтэ уунан ититиллэр. Аҕыйах хонукка хам-бааччы олоорто. Дьэ онтон туран биир көрүдүөргэ түөрт аан тахсар, онон таайыттан ураты өссө үс ыал олорор буоллаҕа. Олортон таайа бараары туран биирдэһин эрэ туһунан үгэһинэн оччо быһаарыта суох этэн ааспыттааҕа. Дьэ, Аркадий, дьиэҕин кичэйэн хатаан сылдьар буол. Манна биир саарбах ну уонна тыллаах чэ ити сытыы дьахтар баар. Ол-бу дииллэр. Ону оҕордук Аркадий. Хам бааччы олор, олус дьону, оҕолору мунньума, кинигэбин уларсыма, бэйэҥ баһаалыста аах туһан. Ну, уол сэрэнэр, ааны баҕас умнубакка хатыыр, хатанан утуйар уонна хайыай, отто ол саарбах сытыы дьахтар кимин билбэт, билэ да сатаабат. Түөрт хас сааһырбыт дьахтар икки үс эдэр кыыс үс-түөрт түс-бас дьон туой көрсүһэллэр, арыт бэл дорооболоһоллор. Аркадий бэйэтэ туспа уоругуттан соччо быга сатаабат көрүдүөргэ туга да суох. Арай биирдэ кыараҕас үүттээбит курдук харахтаах эрээри эттээх кэтит сирэйдээх улахан куулу туруору туппут курдук дьахтар биир сарсыарда хаһыат ыла туран уолга кытаанахтык эттэ: «Көрүдүөрү кирилиэһи сууйар эһиги ирээккит, ону умнар сатаммат». Баҕар ити дьахтар били сытыы тыллаах хотуннара буолуо, эмиэ да сирэйэ көрсүөҕэ дылы, хараҕа эрэ хатыылаахта. Уол киэһэ хойутуу тахсан кирилиэһи сууйан, ууну халытан турдаҕына, аллараа дьахтар күллэ, хатаннык уонна эмиэ. Хайдах эрэ ис-иһиттэн эр киһи тугу эрэ саҥарда, дьахтар эмиэ саһыгыраччы күллэ. Итини Аркадий кэрэхсии истэ турда. Онтон аны дьахтар киҥнээхтик чаҕаарда. Сонно тута кирилиэһинэн кыһыҥҥы кэмҥэ халтаҥныҥы соҕустук, ол эрээри үчүгэйдик таҥныбыт отуччалаах саар тэгил дьахтар уун-утары сүүрэн таҕыста. Били мичээрбит диэн дьэ мэлис, кыыһыра кыйахана охсубут, ууттан хаайтарда, нууччалыы хатан саҥа хабылла түстэ. Ай-яй-яй, уу бөҕөнү халыппыт учуонай оҕо муостаны сатаан сууйуо дуо, хата чыаппаҕар бүрүүкэнэн үҥкүүлүүрү сатыа, чэ уугун халытан баран остуолба буолан туруоҥ дуо, хантан көстүбүккүнүй бу маннык бэйэлээх диэн иһэн мааны дьахтар тохтоото тыын ылла, онтон өссө чаҥкынаата. Уой, толкуйа суох сото тарт, оҕолорум күүтэллэр, уой, сыылба уонна хаһан эмэттэн өстөөх курдук күөх хараҕынан килэччи көрөн уоһун мунньас гыннаран баран хара хаатыҥкатынан кэрэйбэккэ ууну кэһэн утары хоско тоҥсуйбакка киирдэ. Онно кырдьык оҕолор үөрэр чабыгыраһар саҥалара иһилиннэ. Эмиэ ийэлэринии чаҥкынас куоластаахтар. Хайа муҥун Аркадий дьэ били таайа этэр тыллаах сытыы дьахтара ким буоларын биллэ быһыылаах. Уҥаан тыаһа суох аргыый аһылынна, били кыараҕас харахтаах кэтит сирэйдээх дьукааҕа эриэн халаатынан быһаҕаһыгар диэри быган туран сарсыарда тааҥы дьэбир бэйэтэ кубулуйумна кытаанахтык түргэнник ботугураатым. Эн кинини кытта баһаалыста саҥарсыма. Ханнык үлэ, ханна үлэлиирэ биллибэт дьахтар икки оҕолоох да кимиэннэрэ эмиэ биллибэт. Өссө ылыгас үнүр покрываланы уччуппута. Быйыл үүппүтүн биир тоҥ үүтү мэлитэн истэҕинэ төннөттөрбүппүт. Онон киһи аахсыбат күтүрэ. Түгэх хостон эр киһи саҥата иһилиннэ. Ычча, Маша, ааны сап, эн уун кэлбэтэ, буһарыҥ Биһи буруйбут дуо? Ол эрээри Маша өссө аанын сабыар диэри добдугураччы этэн хаалла. Өссө киниэхэ араас эр дьон сылдьаллар, биир киһи саас бүтүн нэдиэлэ олорон күүлэйдээн баран хата суолас суодас гыммыта. Онон сэрэн, айдааҥҥа түбэһиэҥ, эдэриҥ иһин сэрэтэбин, кини куһаҕан дьукаах. Дьахтар кэннигэр сөҥ куолас «Ычча, бу ааны хайа муҥун?» диэн эрдэҕинэ аан тыаһа суох сабылынна. Аркадий тирээпкэтиттэн аргыый Тирээпкэтин аргыый ыга турбута, хайаларыгар да үс тылы хардарбатаҕа, арай кыыһырбыт түөһүн мөтөппүт бастакы дьахтарга ыксалынан «Баһаалыста сибилигин» дииргэ дылы этэ итинник санаабыта эрэ дуу, иккис дьукааҕар көннөрү кэҕис эрэ гынна. Сөп, дьэ чахчы кини эбит, били таайа сэрэтэр хотууската. Сөп-сөп, киэргэмсээх сэлээр хайа эрэ эр киһиэхэ атаартарда, ол киһитиниин тапсымына гынан баран аны Аркадий мээнэ мөхтө, Аркадий соччо буруйа суохха дылы этэ да буоллар Аркадий абара санаата. Тирээпкэтин пал гына быраҕаталаата, ыган чоккуратта, чэ хайыай, буолан эрдин. Итинтэн ыла Аркадий кутталлаах дьукааҕын үгүстүк көрүдүөргэ олбуорга көрсөр да хайалара да кэпсэтэ соруммат. Дьахтар киэр хайыһар, хата кини кэрэ ааттаах эбит Анфиса. Оҕолоро олбуорга бииргэ оонньууллар, таҥастара үчүгэй, маарыннаһарга дылылар. Ийэлэриниин киэҥ, күөхтүҥү хара харахтаахтар, куп-кугастар. Аркадий кинилэр чуораанныы лыҥкынас лыҥкынаһа күлсэллэрин билигин даҕаны сэргэҕэлии истэр, тоҕо эрэ оҕолору аһына саныыр. Анфиса обургуну биир киһи хам-хаадьы атаарар да кирилиэстэн төннөргө дылы уонна кэлин Анфиса күлэрэ иһиллибэт. Сотору ити киһи атаарбат буолла. Маша быһаарда көр, саҥа кавалер эмиэ атах биллэрдэ. Анфиса хата ыллыыр эрэ. Оҕолорун сиэтэн оскуолаҕа атаартыыр, дьукаах дьахталлардыын дэҥҥэ этиһэн чаҥкыныыра иһиллэ, дьэ, хатан чочураан куолас. Биирдэ маннык буолла. Олус өр ааҕан төбөтө ыарыйдаҕына Аркадий тахсан олбуор иһигэр төттөрү-таары хаамар үгэстээҕэ. Биирдэ оннук хаама сылдьан көрдөҕүнэ Анфиса курбалдьыйан таҥас ыйыыр өгдөҥөлүүр уонна ыллыыр, маҥан хаарга кини көтөөрү сапсыҥыныыр тураах курдук хара хаатыҥкалаах, дьууппалаах, плюш, кылгас сонноох, котик бэргэһэлээх, барыта хара. Онтон сис туттан дээдэйэн иһэр Аркадий аттыгар тохтоон буспут сугун хараҕынан эмискэ оонньуулаахтык көрөөт Анфиса эмискэ сибигинэйэн кэриэтэ ис киирбэхтик эттэ: «Көр эрэ, ол таҥаһы уонна мин сууйбут таҥаспын эн муоста сууйааччы сордоох Аркадий өс киирбэх өр одууласта. Кырдьык Анфиса сууйбут таҥастарын хаардааҕар үрүҥнэр эбит. Атын дьахтар ыйаабыт бырастыылара тоҥ үүттүү араҕастыҥылар. Таҥаһы сатаан сууйар быһыылаах. Мэник, саарбах дьахтар Анфиса. Ити таҥас сууйа Ылаары этэр эбитэ дуу, хата Аркадий билиҥҥи кэм ыччата таҥаһын бэйэтэ суунаахтыыр. Онтон сотору Анфиса улахан кыыһа киирэн ийэтин аатыттан харчы көрдөөтө. Аркадий хапсаҕар биэрэ оҕуста. «Баһыыба, дяденька, бу үс сүүһү маамам өйүүн ыытыам диир». Аркадий кыыстан аатын ыйытта уонна дьааһыктан кэмпиэт ылан уунна. «Мин аатым Светлана, балтым Ирка, оттон мин маамам атын дяденькалартан тугу да ыларбытын боппута «До свидания» диэн баран оҕо тоотоллон тахсан барбыта. Харчыны нэдиэлэ кэриҥэ буолан баран сити Светлана кыыс киллэрэн биэрдэ. Ити Аркадий Анфисалыын кэм эйэ нэмнээх бастакы дипломатическай сыһыаннаһыылар этэ. Сотору биир дьукаахтарын Коротовтар дьааһыла оҕотун тиэйэр салааскалара Коротовтар дьааһыла оҕотун тиэйэр салааскалара сүттэ. Коротов хотуна көрүдүөрэ тахсан мииниктии сылдьан Анфисаны Анфиса оҕолоругар саҥарар. Анфиса соруйан илпитэ буолуо, манна бары хам бааччы дьон. Кини оҕолоро сүтэрдэхтэрэ, туой таһырдьа тиэстэллэр. Киэһэ Анфиса кэлэн көрүдүөргэ кыргыһыы буолан ааста, хаһыытаһыы, саҥарсыы, бэл хайалара эрэ ытамньыйда. Аҕыйах хоноот Анфиса эмиэ аатырда. Түүн Ортооҥҥо диэри кини хоһугар үҥкүүлээтилэр, ыллаатылар, элбэх холуочук киһи кэллэ-барда, лиһигирэстэ. Дьампаалык бөҕө. Коротов Анфисаны көрүдүөргэ ыҥыран сэмэлээтэ, онуоха Анфиса бэйэлээх уот тыла кутаалана түспэт дуо? Мин төрөөбүт күнүм. Бииргэ Үлэлиир дьоммун ыҥыртым. Сатаммат дуо үҥкүүлүүр? 12 чааска тарҕаһыахпыт, бэйэҕит үнүр оҕоҕут аатыгар күн тахсыар диэри айдаарын утуппатаххыт. Оттон миэхэ сатаммат үһү, көр эрэ. Аркадий билэр, Анфиса ханна эрэ остолобуойга үлэлиир бадаҕа куукунаҕа. Дьиэтигэр дьон таҥаһын сууйарга дылы сураҕа огдообо. Эмиэ да эр эрэ хаайыыга дииллэр. Киһи кинини сөбүлүү санаабат хотуна да, эмиэ да киһилии аһынаҕын. Икки үөрэнэр кырачаан кыыстаах, соҕотох хамнаһа кыра буоллаҕа уонна итинник куһаҕан майгылаах. Оттон көрүҥүнэн уонна таҥнарынан хоп курдук дьахтар эбээт, бэл, быакаллан, хааман дэйээрэн аастаҕына эр киһи эрэ хараҕа хатаныах курдук уонна били күлэрэ, Арай хомолтолооҕо бэйэтин аатын харыстаммат, мээнэ тылынан эрдэн суккуйан киһини эрэ кэлэтиэххэ дылы, хайа уонна кыраны ылыгас идэлээх дэһэллэр, ол-бу кытаанах соҕус тыллары да алҕаска ыһыктар. Анфисаҕа хас да күн биир олус кэрэ сирэйдээх Дьылгын бэйэлээх кыыс олоро сырытта. Хас да киэһэ үҥкүү, ырыа, биирдэ эмиэ түүн орто көрүдүөргэ айдаан, ыһыы туох эрэ быраҕыллар. Сарсыарда били тугу барытын туой тииһэ ыалдьыбыт курдук сирэйин мунньаҥнатан кыыһырбыттыы кэпсиир Маша хотунтан истибитэ Анфиса дьукаах кыыһын холдьохпут эбит, миэхэ оннуктар-маныктар наадалара суох диэбит. Аркадий эдэр киһи Дьахтар итинник бутуурдук олороруттан кэллэйдэр да туой аһынар уонна Анфисаҕа көмөлөһөр наадатын сымнаҕас уйан сүрэҕинэн таайар да тугу гыныан билбэт. Остолобуойдар тоҕо кыһаммат дьон буолла бара сылдьыахха баара. Аркадий эмиэ да отой туора киһи. Ый кэриҥинэн таайа кэллэҕинэ мантан барыа турар. Онон ол эрээри Аркадий биирдэ өтүү куларсан Фиса киирэ сырытта соҕотох хоско олорор, дьиэтэ ыраас, барыта маҕаны таптыыр эбит эркиҥҥэ биллэн турар киноактрисалар уонна элбэх сибэкки оҕолоро остуолга утары-таары олорон дьылыһан уруоктарын үөрэтэллэр. Дьахтар баартыктаах билиитэ аттыгар эргичиҥниир имигэс тарбаҕынан лапса оҥорон бурдукка булкуйар өрүтэ көтөҕөн таммалатар. Аркадий олорбохтоото кыбыстан барда. Хоһугар чугастан Анфиса өссө тупса көстөр, мөтөгөр түөһүн, ыга ылбыт маҥан свитердаах, кыра-хара кыырпахтардаах маҥан баартыктаах, үрүҥ түү хаймыылаах түүппүлэлээх, килиэккэҕэ хаайтарбыт маҥан кыталык курдук кыараҕас хоско туналыҥныыр. «Эн хайа дойдугунуй?» диэн олорбохтоон баран Аркадий ыйытта. Атаһыам мин хаһан кынаттаммытым да көҥүл көтөр буолан көтөн хаалбытым. Эн эр киһи бэрдэ алҕаска хоскун аһаҕас хааллардыҥ быһыылаах. Баран хатана оҕус, Ирочка уруучукаҕын киримэ, хаста этэбиний? Хайа Света, садаачаҕын көмөлөһөбүн дуо? Бэйэҥ хайастыҥ сэгэртэйиэм. Оттон лапсабыт түү курдук буолла. Оҕолоруом, маамаҕыт асчыт, маамаҕыт кыраҕа да Киһиргэс, оҕолоор оннук дуо? Хайыай, Аркадий өтүүгүн ылан тахсан барда. Сотору эмиэ Анфиса дьукаахтарын соһутта. Эрэ кэлбит курдук буолла, икки күн устата баабый соҕус көрүҥнээх, бааҕынаан саҥарар, сатарытан күлэр үгэстээх элбэх эр дьон Сыбыытастылар киэһэ хойут Аркадий киинэттэн кэлээт, көрүдүөргэ Анфиса эркиҥҥэ сыстан ытыы турарын көрдө. Били маҥан сибиитэригэр үрүҥ түү былаата саба бырахпыт санна дьигиҥниир Аркадий сүүрэн тиийдэ. «Тыый, Анфиса, эйигин атаҕастаатылар дуо?» «Суох, киэр бар», диэтэ уулаах хараҕынан биилээхтик көрөөт, Анфиса үрэллэҥнэс кугастыгы араҕас баттаҕа сахсайбытын имэриннэ, хоһугар хото хотойон киирэн хаалла. Харсыныгар киэһэ Анфиса хантан эрэ кэлэн аны өр бэйэтин хоһун аанын тоҥсуйда. Хоһун иһигэр эр киһи саҥата күлэр, оҕолор часкыһаллар. Анфиса атаҕынан тэбиэлээтэ, аана лип курдук аспаттар, аттынааҕы аан тыаһа суох аһылынна. «Тугуй бу, туо аата киэһэ ахсын» диэн суон Маша добдугураата. «Биһиги домоуправлениеҕа үҥсүөхпүт». Онуоха Анфиса эбэн эттэ: «Бэйэм дьыалам, быгыалаамаҥ!» Онтон атын сымнаҕас куолаһынан бэйэтин аанын нөҥүө көрдөһөр: «Ас, Петя! А то мин ас, Петя! Манна дьон оҕолорбун аһын, көрдөһөбүн, Петя, кэллим дии! Ас, ас диибин, кэллим дии!» Эр киһи үөхсэрэ иһилиннэ, аан тэлэччи аһылынна, Аркадий кыһыл улахан сирэйдээх уонна ааны бүтүннүүтүн сабардыыр сүөдэгэр киһини элэс көрөн хаалла. Абаран ааны күүскэ быраҕан Аркадий бэйэтин хоһун иһигэр быар куустан сымыһаҕын быһа ытыран өр хаама сырытта. Хайдах итинник эрэйдээхтик олорор дьахтарга көмөлөһөр сатамматый? Бэйэтэ Анфиса бу да баар туой туох эрэ айдааннаах дьонноох киһи көмөлөһүөн баҕардаҕына мордьойор, туой тураах курдук хааҕыргыыр эрэ, суох сатаммат маны тулуйуохха. Устунан Аркадий уоскуйда, аанын хатаары илиитин уунан иһэн истэргэ дылы гынна, урут Анфиса эппитин: «Эн эр бэрдэ алҕаска хоскун аһаҕас хааллардыҥ быһыылаах, баран хатана оҕус». Эҕэлээх этии, уол хоһун аанын хатаабата, эмиэ сис туттан хаамта, уоту уматан иһэн сапсыйда, өр дьыбааҥҥа таҥастыын сытта. Кинигэ ааҕан иһэн ыһыгынна, төһө өр итинник сыппыта буолла, аан нөҥүө туох эрэ чыычаах саҥатын курдук иһиллэн ааста. Муодарҕаан Аркадий аанын сэгэтэн көрдө, Ирочка, Светлана тураллар таҥныбыттар. Аркадий кинилэри кууһа тутта да хоһугар дэллэритэн киллэртээтэ. Сирэйдэрин өҥөйтөөн көрдө ытаабыттар, оҕолор таҥастыын дьыбааҥҥа чөкөһөн олордулар саҥата суох. Аркадий үөһэ лаампаны уматта. Аркадий икки кыыс хара эрээри халыҥ сиэрэй уллуҥнаах эргэчээн хаатыҥкаларыгар хараҕа иҥиннэ, үнүр ийэлэрэ бэйэтэ сойуустуура. Аркадий ыскаапка тиийэн ас ылла, тугунан эрэ оҕолору күндүлүү охсор санаалааҕа эмискэ кылгас часкыыры кытта хоһун аана тэрилиннэ икки оҕо ойон турдулар. Ийэлэрэ биирдэ хос ортотугар баар буолла саатан тута киэр хайыста түөһүн харбанна били маҥан сибиитэрэ ис ырбаахылары уҥа өттө курданарыгар диэри хайа тардыллыбыт тобугар охсуллубут эдэр дьахтар сыа маҥан санна Аркадий хараҕар субу чугас кубарыйда кэтит кыһыл эминньэхтээх мап-маҥан толору эмиийэ туох да хаххата суох буолан ордук аһыннарыах аһыннарыах дьигиһис гынна. Аркадий сүрэҕэ мөҕүл гынна. Уҥа илиитин сутуруктуу туттубутунан утары хоско ыстанан таҕыста, кини абарбыта уордайбыта олус буолан соччо быһаара турбата. Аркадий арыгы сыттаах бэригир киһиэхэ Анфиса хоһун ортотугар кэтиллэ түстэ, төттөрү чинэрийдэ анараа киһи сүүнэ сутуругунан холбуу тутан «Чуо-чуо!» диэн эрдэҕинэ аллараттан кылгастык агдаҕа оҕуста. Анараа киһи Аркадий тыа оскуолатыгар соччо аахайбатар да бокс куруһуогар үөрэммиттээҕин билбэт буолан туран биэрэн сааттаахтык хос ортотугар олоро түстэ. Атын дьукаахтар кэллилэр, Аркадийы туттулар, милиция ыҥырдылар, били нэһиилэ тыынар эрэстиин илдьэ бардылар. Анфиса Аркадий пиджагын кэтэн тахсыбытын итирик эр киһи үөхтэ, дьахтар өстөөхтүк көрдөрө. Аркадийы милициялар быһаарса илдьээри гыммыттарын дьукаахтар акт суруйан хааллардылар, хайҕаатылар, быччыҥын туппахтаатылар, уол хоһугар мустан өр бэйэ-бэйэлэриттэн өрүскэлэһэн кэпсэппэхтээтилэр Ким эрэ бэл уопсай кыайыыны бэлиэтииргэ тыл киллэрэ сырытта биир бытыылка портвейннааҕын аҕалла. Анфиса хоһугар хатанна. Аркадий кини аанын тоҥсуйаары оҥостон баран тохтоото. Оҕолор тугу эрэ чообугураһалларын истимэхтээн турда. Света пиджагын таһааран биэрдэ. Кыыс оҕо махталлаахтык чэмээриччи көрбүт үчүгэйиин, бэйэтинэн Бэйэтинэн бэркэ астынан Аркадий хоһугар сотору бэрт кытаанахтык утуйан хаалла. Сарсыарда Анфиса кинини ыҥыран чэйдэппитэ, алаадьы астаабыт сотору Анфиса милицияҕа ыҥырдылар Анфисаны. Аркадий лекциятыгар ыксаан эмиэ аанньа да Тугу да кэпсэппэтилэр. Арай Уол биллэ Анфиса ийэтэ саха, аҕата нуучча үһү. Кыыс нууччалыы иитиллибит, Алдаҥҥа олорбуттар тоҕус кылааһы бүтэрээт, кыыс күүскэ таптаан атын бириискэ дыраагатыгар үлэлиир уолга эргэ тахсыбыт. Икки оҕо оҕоломмуттарын кэннэ төһө эмэ үчүгэйдик олорор эрээри, биир кэрэ врач кыыска иирэн эрэ буолуохсут эмискэ Кавказтаһан хаалбыт. Иккис эрэ бу Петр Перевалов хараҥа киһи. Олус эрэйдээбититтэн арахсан туспа олорбут урут куттанара үһү, билигин олус абааһы көрөр. Петр хаайыттан тахсан баран Анфисаны ирдэһэн булан манна иллэрээ күн күүһүнэн хоно сатаабытыгар бастаан Анфиса атын ыалга хоммут, онтон бэҕэһээ Петр барыах буолан албыннаабыт ол эрээри арыгы иһэн киэбирбит, ыкпыт, онуоха Анфиса эмиэ куоппутугар оҕолору өр хатаан олорбут дьэ онтон быһылаан буолбут эбит. Мин чиэһинэй дьахтарбын диэбит Анфиса хараҕа уоттана-уоттана мин көҥүлбүн көҥүлбүн ырааспын бэйэм да олоруом Петр дьэ кэллин эрэ быһаҕынан да көрсүөм миигин олох элбэххэ үөрэппитэ кинини баҕас атастарыныын хаайтарыам манна бэҕэһээ эмиэ чабыланар этэ этилэр куттаныам суоҕа тыллыам оо мин оҕолорбун таптыырым бэрт кинилэр ыраас сибэкки буоллуннар мин диэхтээн Хас да күн Анфиса атын ыалга хоно сылдьыбыта Петр Переваловтан толлор буоллаҕа. Билигин кэлэ-бара көрөрүгэр Аркадийга Анфисалаах дерматин сабыылаах ааннара күндү даҕаны буолан көстөр. Ол эрээри уол өссө саарбаҕалыыра ханна барыай, Анфиса остуолга сытар манньыат эбэтэр күндү таас буолбатах, сиэпкэр ылан эрэллээхтик уктуон суоҕа. Кинини чэнчис холуупка да тэҥниэххэ сатаммат, билигин да көрүдүөргэ кимниин эрэ хапсан кэбиһэр. Аркадийга да соччо махтанара биллибэт. Арыый эйэҕэс кэпсэтигэн ол эрээри арыт тута киэр хайыһар кыйдыыр аахайбат курдук буолар. Аркадий сыл сылтах булан сотору-сотору киниэхэ киирэр, биирдэ Анфиса хара ис ырбааҕытынан уонна хара дьууппалаах баттаҕын суунан үрүмэ маҥан санныларынан кылбаарыҥныы турдаҕына киирэн Аркадий бэркэ кыбыстыбыта. Онуоха Анфиса олус да холкутук истинник эппитэ: «Чэ киир, сэгээр, эн көртүҥ дии миигин ээ, тугун баран аас». Суох Аркадий тута төттөрү ыстаммыта. Ити сууна турар уонна мэник тыллаах Анфиса киниэхэ аны үйэтин тухары умнуллуо суоҕа. Таайа кэлэрэ буолта. Биирдэ Аркадий Анфисаҕа эттэ: Фиса, биһиэхэ буфетчица үлэтэ баар, мин эйигин кэпсэттим, онно көс. Дьэ, доҕоор, эппитин кэмсиннэ. Эн миигин аһыммат буол, студент, ханна үлэлиирбин бэйэм билэбин. Эн мин хайдах үлэлиирбин билэҕин дуо? Остолобуойбун сөбүлээтим, саҥа сэбиэдиссэй миигин бэл хайҕаата уонна чэ, ол мин кирдээх үлэм миэхэ санаабар ыраас, оттон эн атын буфетчицата булун, хомоҕой көстүө, миэхэ адвокат наадата суох. Аркадий чахчы хомойбутугар Анфиса арыый сымнаата. Чэ, муннугун ыйаама, муннуҥ син уһуо суоҕа. Сүгүн үөрэн, миигин эрэнэргэр махтанабын. Этэллэр манна ити Мария хотун уу, уһун тыл, хоп хаата баара. Этэр үһү, миигин ылыгас диэн, көр эрэ. Хотун покрывалатынан уоруйахтаабыта, онтун уонча хоноот хаар аныттан сирэйэ сааппат бэйэтэ булбут этэ. Тыал күн Ыйаабытын билтим буоллар, оҕом ыалдьыбытыгар кыыһа үүт биэртин уоруйахтаан баран былдьаан ылта. Биир буолуохсут сүтэрбит салааскатын бэйэтин күтүөтэ төннөрбүт этэ. Ол аайы үөҕүллэр мин. Мин оҕолорбун баҕас иитиэм, көрүөхтэрэ чүмэчи курдук ыраастык. Аркадий түүнү быһа олорон сурук суруйда. Анфиса сарсыныгар үлэтиттэн хойутаан кэллэ кэлтэ. Тоҥсуйан Аркадийга бэйэтэ кииртэ, үксүн чобуо, дьэллэм, туой холуочук, чымаан бэйэтэ Анфиса өр саҥарбакка аан хоско дьыбааҥҥа дьылыйан улахан күөх хараҕынан уһун-уһуннук Аркадий диэки көрүтэлии олорбута, онтон ийэлии наҕыллык саҥаран барбыта: Үтүө сүрэхтээххинэн, Аркаша, эйигин хаһан да умнуом суоҕа, ол эрээри аны эн миэхэ суруйума, эн эдэргин, инниҥ киэҥ, мин да бэйэм дьолбун булуом хайаатар да, санаама мин туспунан куһаҕаны. Биирдэ сыыспытым, иккиһин куттаммытым, аны суох. Киһи күлүөх роман геройдарын курдук кэпсэтэбит. Көр мин күлэбин, эн күл, көр киһи, мин оҕом улахан, Улахан оҕом Аркаша, өссө биири этиэм. диэн Анфиса эмиэ соруйан оҥостон киирбиттии холкутук саҥара олордо. Оттон Аркадий сүрэҕэ кыламмата эрэ, бу олорор эмиэ уруккутун курдук эбэтэр абырахтана охсубут эбэтэр саҥа өрүммүт туус маҥан свитердаах көмүс баттахтаах доҕоро икки оҕо күндү ийэтэ эдэр киһи эрэйдээх кураххай минньигэс арылхай да ыраларын ньээкэтэн Фиса илиитин ууннар эрэ субу ылыах буолбут дьоло онто туга диирий, тугу диирий? Бараары гынар дуо, ама, билигин кэлэн? Анфиса саҥарар, уоһа хамсыыр сып-сымнаҕастык онтон кини бу хоско уол сүрэҕэр мууһу тамныыр курдук. Мин кистээбэппин, Таптаабытым, таптыам да бука, эдэрбин кистээбэппин. Миигин таба көрөөччүлэр, мин да арыт хайдах киһини чугаһатан көрүөм суоҕай, өйдүүбүн, үнүр эйигин аан бастаан көрбүт киһибэр эн киһи күлүөх да этииҥ, ону соруйан кыыһырбытым ээ. Ол онно кирилиэс анныгар биир киһи сирэйгэ таһыллыбыта. Мин билэбин, билээхтиибин, билээхтиибин ким илиитинэн киирэр, ол дьиҥнээхтик таптаабат. Илин илии ол хойут. Мин билэбин уонна өйдөө Аркаша, күндү киһи, мин эһиэхэ бэйэм туспунан баҕар тупсаран этэрим буолуо мин бутуур киһибин, дьэ оннук буолта. Аркадий ботугураата киһиэхэрбит куолаһынан итэҕэйэбин барытын Анфиса хайдах бааргынан кэл миэхэ. Сонно тута Анфиса турда күүскэ эттэ кэбис кэбис мин миэхэ хатаммат мин атын киһини таптыыбын Кини көмүскэммиттии намылхай илиилэрин иннигэр ууран, аан аттыгар тохтоон турда. Онтон Аркадий санаан кэллэ манна. Оттон Аркадий санаан кэллэ манна бу кэрэ дьахтар атыннык аһаҕастык харыстаммакка турбутун. Ол дьикти ыра этэ дуо, түүл дуу, суох илэ этэ. Ол аны хаһан да суох буолуо. Тохтоо, диэтэ Аркадий күүскэ кини субу тустаары гыммыт киһи курдук тыҥаан турда. Ол аата таптыыр киһиҥ эйиэхэ мин кэлиэм аҕай иннигэр үс хоммута дуо? Эһээ, эн итинник эбиккин дуо? Анфиса кубарыйда, эмиэ чокуур буола түстэ. Быраай, Аркадий, аан күүскэ сабылынна уонна аһылынна. Ол үс хоммут быраатым Алдан Драгер этэ да, эн онно тугуҥ кыһалҕатай? Аан эмиэ сабылынна, онтон аһылынна: «Кими да таптаабаппын, эн да эрэнимэ» диэти кэннэ аан лип сабылынна. Хос иһэ имик-самык буола охсубут Аркадий сүрэҕэ тэбэрэ иһийбит хоско иһиллэргэ дылы. Кини илиитин ыһыгын ыһыгынна, кубус-кураанах тымныы сүүһүн имэриннэ. Аан эмиэ аргыый аһылынна, Аркадий учуонай таайа тупсубут, өссө малтайбыт, араҕас чымыдааннаах буобура саҕалаах сонноох субу киирэн кэллэ. Күлэ-күлэ быһаарыыта суох эттэ: «Дорообо, ну-ну, олороҕун көрөбүн, дьэ бэрт, бэрт, бэрт». Аркадий үөрэҕэр мөлтөөн, экзаменнарын кыайымына, стипендията суох буолан өссө икки ый таайыгар олордо. Анфисаҕа арыт чэйдиир, Анфиса оҕолорун кытта оонньуур. Бастаан ити тапталы учуонай таайыттан кистиирэ. Суох, Маша хата дьиэ кутуйахтарыгар эрэ кэпсээбэт ини, буортуйбут студент уонна сытыы чэпчэки дьахтар саҥа кыайыытын туһунан таай ону хайыай, Анфиса уруккутун курдук остолобуойугар үлэлиир, Аркадийы кытта театрга, киинэҕэ сылдьаллар, көрүдүөргэ аны дэҥҥэ киирсэр. Оҕолорун таптыыра бэрт, сайын быраатыгар алданныах буолар. Мин сыбаайба буоларыгар саарбаҕалыыбын, Аркадий эрэнэр, ийэтигэр суруйбут таайа баһын хамсатан эрэр хамсатар эрэ. Мин маны тоҕо кэпсээбитим буолла, аахпыт дьон бэйэҕит санааҥ, мин тоҕо эрэ кэпсээтим, бүтэр онон. 1961 Миша уонна Плисада Куйаас күн Араҕас солко плащтаах тэллэгэр солуома сэлээппэлээх, соноон эрэр дьахтар оҥостон көнөтүк туттан уулуссаны ортотунан аа-дьуо хааман иһэр. Түөрт улахан бааҥка оҕурсу кэнсиэрбэ түҥ-таҥ угуллубут сиэккэтин уҥа илиитигэр тэйгэччи туппут, хаҥас илиитигэр килэбэчигэс тимир кылдьыылаах хара тирии суумкалаах уонна өйдөөн көрдөххө илиитигэр үрүҥ бэрчээккилэрдээх. Бу үтүө бэйэлээх көрүҥнээх хотун эмискэ «Түөкүн, ити тугу гынаҕын?» диэбитинэн тохтуу түстэ, онтон сүр хорсуннук хаҥас диэки туораан таҕыста. Онно соппулуот күлүгэр мас ыскаамыйаҕа уһун атаҕын тыылыы тэбэн утуйа дуу, нухарыйа дуу олорор мааны соҕус киһиттэн биир кыра уол солуома сэлээппэтин мэниктээн устан сиргэ быраҕан баран аһаҕас кэлииккэнэн олбуор иһигэр ньимис гынна. Хотун хапсабар суумкатын сиэккэлээх уҥа илиитигэр көһөрө охсон баран сэлээппэни ылан биэрээри төҥкөйөөрү оҥоһунна. Бу кэмҥэ бу күрүлүүр күнүстэри уутун кыаммакка сэлээппэтиттэн мата сыспыт эристиин тура ыстанан ньымсатык төҥкөс гынан сэлээппэтин бэйэтэ харбаан ылан холустук Тобугар тэбээн баран саалырсыйан эрэр баттахтаах төбөтүн бүрүннэ. «Уой!» диэтэ хотуммут эр киһини уун-утары көрбүтүнэн көнөн кэллэ. Аҕылаан атыны тугу да булан эппэтэ. «Баһыыба, мадам!» диэн абырыы кэлбит киһитэ дьахтары бэйэтин элэктиир курдук эттэ. «Бай, бэй эрэ, бу эн плисадаҕын дуо? Хараҕым иирэр дуу?» диэн онтон соһуйан саҥаллайда. «Чахчы плисада! Плисадушка, бу эн дуо?» Били мин эйигин бааһынай кыыһын баттаххыттан соһорум. Плисада Попова Өлүөхүмэттэн эн дии. Дьахтар маныаха бастаан тоҕо эрэ кэннин хайыһан көрдө. Ким эрэ истиэ диэбиттии. Онтон кини үөрэн ымайан турар хара бараан сирэйдээх хатыҥыр киһини кэрэ күөх хараҕын симиритэн уһуннук одууласпахтаата өһүргэммиттии хантаччы тутунна. Эн эйигин мин өйдөөбөппүн ээ, эн хантан билэҕиний? диэн ыан эттэ. Эр киһи киниэхэ күлбүтүнэн утары хаамта. Бу мин Мишабын өйдөөбөккүн дуо? диэн кини айманна тэпсэҥэлээтэ илиитин уунна. Эһэ миискэбин ээ. Дьахтар кыратык хараардыллыбыт синньигэс хаастара хараҥаччы кынатыныы өрө түлүннүлэр, сирэйигэр мичээр омооно билиннэ. Миискэ? Уа! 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 Эһэ Мишка эн эбиккин дии! Эр киһи дьэ сымнаабыт үтүө хотуну хаҥас илиититтэн ылан тэлэкэччитиэх курдук тардылаата. Плисадаат кыһай да плисада! Тохтоо туох буоллуҥ? диэн дьахтар кытаатан кэллэ илиитин сулбу тардан ылла. Дьон көрөллөр. Оттон эр киһи Миша Петров уоскуйуох быһыыта суох. Кэл күлүккэ таҕыс, Плисада көрсүбэтэхпит санаан кэбис. 20 сыл буолла, лоп-бааччы соччо. Мин эйигин тута биллим. Аҕал оҕурсугун, уура түс манна кэл. Мин эйигин көрүүм, ай да Плисада, ыал ийэтэ, суон хотун. 20 сыл буолла көрсүбэтэхпит, дьэ дьикти дии, олоро түс. Суох, суон хотун Миша курдук үөрбэтэ-көппөтө, туран эрэн Мишаны атыҥырастык атаҕыттан өрө көрөн таһаарда. Итиниэхэ Миша симитиннэ, түөһүн өҥөннө, имиллибит хаалтыһын көннөрүннэ, уруккута мааны, күндү, оттон билигин киртийбит өр өтүүктэммэтэх уонна онон-манан хараарталаабыт кугас бинсээгин тэллэҕин тэбэннэ, саҥа-иҥэ суох. Миша сыҕарыйда, илиитинэн олорорго көрдөстө, үөрэн мичик гынна. Плисада дьэс хаамыйаҕа ноһобуой былаатын тэлгэтэн, кини аттыгар олорон сэһэргэстилэр. Миша хотугу өрүс төрдүгэр рыбзаводка балыгы тутааччынан үлэлиир эбит. Бу Кавказка, Гаграҕа сынньанан баран төннөн иһэр үһү. Присада бу Якутскай куоракка олохсуйбут бухгалтердыыр эбит. Сайсарыга бэйэтин дьиэтигэр олорор. Миша кэргэннэммэтэх соҕотох сылдьар буолла. Плисада Эрэ икки сыллааҕыта уһуннук ыалдьан өлбүт оҕото суох билигин ыраах аймаҕа, тыла суох дьахтардыын иккиэйэх олороллор. Миша гостиницаҕа түспүт, бээһэ министр буолан эрэр урукку оҕо эрдэҕинээҕи доҕоругар даачаҕа тахсан арыгылаан, бу баттатан эрэйдэнэн нуктаан ылбыт. Тэһийэ сатаан мээлэ уулуссаны кэрийбит эбит, Присада кинини дьиэтигэр ыҥырда. Миша иллэҥ киһи тута сөбүлэстэ, ыарахан сиэккэни ылла, автобус тохтобулун диэки хаамыстылар. Куорат арҕаа өттүгэр уруккута улахан сарай, Сайсары диэн ааттанар сирдэргэ биирдии ыал чөкө дьиэ туттан олохсуйбут үгүс саҥа уулуссаларыттан биирдэстэригэр Плисада Попова дьиэтэ үс күөх өҥнөөх араамаларынан уулусса диэки хайыспыт. Дьиэ хаптаһын олбуордаах, ол иһигэр киэҥ тэлгэһэҕэ киэптии кэриэтэ оҕуруот көҕөрөр хортуоппуйуга, хаппыыста тэллэҕэр лиистэрэ үс кэккэ кирээдэҕэ оҕурсу, помидор эҥин. Олбуор ортотугар булуус ампаара олбуор түгэҕэр хотон көстөллөр. Кичэйэн тэринэн быр курдук олорор эбит Плисада Попова элбэх кууруссалаах, хотонугар икки сибиинньэлээх, итиччэ бэйэлээх оҕуруоттаах. Дьахтар дьиэтигэр кэлээт, киирэ-тахса кэпсэтэ-кэпсэтэ түргэнник булуустан эт таһааран сырылатта, туустаах балыгы хаппыыстаны оҕурсуну остуолга уурда, графиннаах үрүҥ арыгы баар буолла, үһүөн олорон аһаабытынан бардылар. Ый курдук маҥан төгүрүк сирэйдээх тыла суох дьахтар Натааһа сотору оҕуруокка үлэлии таҕыста. Миша уонна Присада үксүн уруккуларын, оҕо эрдэхтэрин ахтан кэпсэтэ олордулар. Итиниэхэ дьахтар ордук ымманыйда. Миша Плисаданы кытта бииргэ үөрэнэ сылдьан бэһис кылааска биир сарсыарда кылааска ырбаахытын тиэрэ кэтэн олорорун Плисада эппитигэр уол паарта анныгар дьылыс гынан ырбаахытын сөпкө кэтэн тахсыбыт. Итини Плисада хос-хос кэпсээтэ күлүстүлэр. Хос иһэ барык-сарык буолла. Натааһа хоһугар утуйа киирдэ, оттон Миша олордор-олордо элбэхтик аһаата, истэ да. Плисада даҕаны сирэйэ кытарда, буста, күл да күл буолла уонна саҥарар, кэпсиир өрүскэлэспит курдук. Миша Плисада тупсубут сирэйиттэн мүчүҥнүүр, чорбоҥолуур кыһыл эттээх уоһуттан хараҕын араарбат, истэр, өрүкүйэр, сөбүлэһэр, үөрэр, мичилийэр. Кинилэр ити курдук олус тапсан кэпсэттилэр. Түүн орто буолла, куорат нуучча уонна саха диктордара радио истээччилэрин кытта быраһаайдастылар. Мин барыым, олус хойутаатым диэн олус астыммыт, чэпчээбит Михаил Петров туран кэллэ. Аскар-үөлгэр баһыыба Плисада. Көр эрэ, Миша, биһиэхэ раскладушка орун баар. Эн бу киэҥ хоско утуй, мин ороҥҥун оҥоруом. Бачча түүн ханна барыаҕын? Аны тутан ылан чаһыгын былдьыахтара. Арыт бу диэки мэниктииллэр. Миша хонор буолла. Утуйуон иннинэ тахсан таһырдьа дьиэ ааныгар турбахтаата. Халлааҥҥа тоҕо эрэ баара-суоҕа уонча олус көстөр. Утуйан эрэр куорат өссө да мотуор тыаһынан тыынар хантан эрэ хойутаабыт самолет кыһыл, күөх, үрүҥ үс хараҕынан имнэнэн намтыы турда. Ыттар үрэллэр. Дьоллоох киэһэм дии санаата Миша үөһэ тыынна. Кини сиппит-хоппут эттээх, сииннээх, килэбэчийбит, тэбэнэт харахтаах мичээрдэс Плисадаҕа махтанар. «Миэхэ балтым кэриэтэ буолла» диэн үөрэр. Урут оҕо эрдэҕинэ кини Плисаданы атын кыргыттартан араарбат этэ. Өлүөхүмэ кыыһа, бааһынай кыыһа диэн хос ааттыылларын арай өйдүүр. Онто хайдах үтүө кэрэ дьахтар буолбутуй уонна аламаҕайын, холкутун, күндүһүтүн Бу хонноро хаалларда. Миша түөһүн кумааһынньыгын туттан көрдө, онно баара-суоҕа 25 солкуобайдаах. Кавказка сатаан сылдьыбата, элбэх үбүн ыһан-тоҕон кэллэ уонна ымсыырбычча олус ыарахан сааны атыыласпыта. Билигин хайдах дойдутун булар, бээһээ даачаҕа доҕоруттан үп көрдүөн туттуммута, харсын балык заводун директорыттан көмө көрдүүр санаалаах. Ити харчы туһунан санаа тиис ыарыытын курдук Миша сөрүүн сылгыны эҕирийэн баран утуйа киирдэ. Кыычырҕас раскладушка ороҥҥо ып-ыраас бырастыынанан суулана сытан Миша харчыта бараммытын санаан үөһэ тыынна, сарсын балык завода быыһыыр ини. Присада киэҥ сымнаҕас оронугар эмиэ өр утуйбакка быар кууста сытан Миша ити мөхсөрүн истэ-истэ атыны саныыр, бэйэтин сэмэлэнэр толлор. Аны Миша киирэн кэллин? Аана олуура суох ээ, таах хоннорон саат, аны Тугу эмэ саныа, тоҕо эрэ олус эргичиҥниир. Миша сааһа 40, эрдэ кырдьыбыт, иэдэ, иэдэһэ харбыстыбыт сирэйэ мырчыстаҕас, хоту олох ыарахан буолан, тыалга-кууска буһан-хатан хоттордоҕо. Ол эрээри ис киирбэх киһи Миша тоҥсоҕор муруннаах уонна уоттаах харахтаах. Киирэн кэллэҕинэ хайдах холдьоҕуомуй? Ол да буоллар сатаммат. Сүгүн сыттын. Мин көрсүө огдообобун. Сааһым 38-ым, оҕолооҕум буоллар Оҕолооҕум буоллар, кыыска баҕарабын. Хокуукка курдук таҥыннаран баран бэйэбин кытта илдьэ сылдьыам этэ, эрбин таптаабат этим, ол иһин оҕоломмотоҕум. Ама билигин бу эдэр чэгиэн бэйэм маннык соҕотоҕун кырдьыам дуо? Билигин ким кэлэн миигин таптыай, кэргэн ылыай? Ити кэргэннээх Никифоров инженер арай иҥээҥнэһэр. Эдэр врач Филатов иккитэ дьиэбэр сылдьан уураан-сыллаан баран эмискэ кэлбэт буолан хаалта. Эдэргэ эдэр көһүннэҕэ. Мин таптыам, биэбэйдиэм да этэ, үчүгэй киһи көһүннэр, эрэнэр буолларбын. Оттон бу Миша Петров олоҕор эмиэ дьоло суох быһыылаах, баччааҥҥа диэри соҕотох, таҥаһа-сабаһа эргэ соччо үбэ суох буоллаҕа дуу. Кавказка Москваҕа тутта түстэҕэ, чэ, утуйуохха. Миша көнө үтүө киһи, миэхэ киириэ суоҕа. Киирдэҕинэ Натааһаҕа баран утуйуом, син биир миигиттэн тугу да ситиһиэ суоҕа. Мин көрсүө, хам бааччы уонна кытаанах огдообобун. Присада мунна хаһыҥыраата, Миша эмиэ утуйда. Сарсыарда Миша уһуктан баран суорҕанынан баһын саба быраҕан сытан, арай Присада хоһуттан тахсарын көрдө. Кини палисаданы синньигэс биириттэн аллараа өттүн эрэ көрөрө, тахсарыгар күөх халаатын тэллэҕэ тэлээрбитигэр Миша дьахтар тиэстэ маҥан сыгынньах атаҕын көрөн хаалла. Ити кинини эмиэ долгутта. Палисада кини урут оскуолаҕа бииргэ үөрэммит доҕоро, бэҕэһээ Миша итинтэн атыны санаабатаҕа. Оттон бу сытан өйдөөтөҕүнэ Палисада эдэр, кэрэ уонна иллэҥ соҕотох дьахтар эбит ээ. Хайдах курдук маҥан, нарын атахтара кини субаҕай элэс көрдө. Оттон былааччыйа курдат биллэ сылдьар сымнаҕас эмиийдэрэ бэҕэһээ хаамтаҕына дьигиһиҥниир этилэрэ. Присаданы кууспут, кини сылаас этигэр сыстыбыт киһи, оттон үлэм, айаным, харчым диэн санаа эмиэ тиис ыарыытыныы аалан кэллэ. Бүгүн үп булан дойдулуохха сүрэ бэрт, уоппуска бүппүтэ уонча хонно, дьиэҕэ тиийэ охсуохха. Чэйдээтилэр Миша көрүөн, Плисада кылбаарыҥнаан, мичилиҥнээн үчүгэйэ бэрт, өссө тупсубукка дылы моонньу маҥанын нарынын уонна Плисада киниэхэ элэккэйин. Алаадьылаах чэйи өр истилэр, Плисада эмиэ оскуолаҕа үөрэммит сылларын ахтан таҕыста, үөрдэ-көттө, Миша күлбүт, таптаабыт хараҕын Плисадаттан араарбат, истэр, сэҥээрэр. Куоракка иккиэн аргыстаһан бардылар. Миша балыгын заводугар сырытта, директор тыаҕа тахсыбыт, ону үс күн күүтэргэ сүбэлээтилэр. Онтон гостиницатыгар тиийэн хаһыат ааҕа сыта сатаата, киэһэ тулуйбата. Присада Попова олбуорун аанын тоҥсуйа турда. Мичээрдис Присада бэйэтэ кэриэккэни аста үөрдэ, бадаҕа күүппүт. Собо сиэтиэм, күнүс баһаартан ылбытым диэтэ Плисада бэйэ киһитин киһитинии холкутук чэ киир аас Миша оттон мин коньяктаахпын лейтенант икки сулустаах Миша үөрэ түстэ санаата олус көтөҕүлүннэ эмиэ иккиэн өр олорон чэйдээтилэр сэһэргэстилэр Натааһа хойукка диэри таһырдьа үлэлээн баран сотору утуйа барда кини бүгүн Мишаны уһун-уһуннук көрүтэлээн ылла Бастаан Мишаны онтон Плисаданы одуулаһар тугу эрэ өйдүү сатыыр курдук, Миша итиниэхэ киниэхэ мичээрдиир, оттон Плисада Натааһаны сабыта көрөн истэ. Хонор инигин диэтэ тиһэҕэр Плисада налыйан олорон Мишаҕа эмиэ хойутаан хааллыбыт, барыта мин лахсыйан. Оҕо сааһы билигин аҕыннахха үчүгэй кэм эбит. Биһиги оччоҕо ыраас көрсүө да эбиппит, билигин бу кырдьан эрэбит. Миша, бэйи Мин иһити хомуйуум, онтон ороҥҥун оҥоруом. Хонор инигин гостиницаҕа ыраах, гостиница ыраах. Миша саҥата суох олорбохтоон баран аа-дьуо эттэ. Мин куттаммаппын, барыам этэ да, чэ, хонуум даҕаны, үс күн иллэҥмин, харсын манна олоруом, туох эмэ кыра үлэтэ ыйан биэрээр. Ааны, түннүгү баҕар хотоҥҥун. Эр киһи элээмэтэ буллаам, хайа уонна бу маанылаан аһатаргын төлөһүөм этэ. Собо уҥуохтаах эрээри умнубут кэннэ минньигэс эбит, миинэ хоргуннаах, баһыыба, собоҥ иһин. Мин төлөтөөрү аһаппаппын Плисада хомойбуттуу саҥарда. Эн оҕо эрдэҕинээҕи доҕорум буоллаҕыҥ, биһиги аҕыйах хааллыбыт, үгүстэр сэриигэ өлбүттэрэ. Эн эмиэ сэриигэ сырыттыҥ этэ дуу? Илин сылдьыбытым да сэриигэ түбэспэтэҕим, кэлээт эмиэ хоту ааспытым, ону онно мин туундараҕа балаҕаннаахпын, сэттэ ыттаахпын, элбэх Капрон илимнээхпин, мотуоркалаахпын, Москва уон, ол иһин бу билигин да дьиэбин, үлэбин ахтарым олус. Дьэ, эн ол хоту тугу сөбүлээтиҥ, иччитэх, буурҕа сиргэ, түҥкэтэҕэ ырааҕа диэн, манна дойду сиргэ көһүө эбиккин. Мин күһүн аайы дьиэбэр икки студент олордо ылабын. Ити Натааһа хоһум биэрэбит. Эн манна үлэлиир буоллаххына миэхэ олоруоҥ этэ. Хос баар, үлэ көстүө. Миша туран сис туттан хаамыталаата. Суох, мин туундараҕа олоро үөрэнэн хааллым. Балыкка, булка. Манна кэлиэхпин сатыыр үлэм да суох уонна соҕотоҕун олоро үөрэнэммин бу дойду тыаһын-ууһун, түбүгүн сөбүлээбэппин. Төбөм кытта куугунаан барарга дылы. Онно үлэм чэпчэки, хамнаһым айахпар тиийэр, көҥүлбүн. Хайа уонна балык аска таттаран хааллым. Кыһыны быһа тоҥ балыгы кыһан сиибин, күҥҥэ хаста да буһаран ыһаарылаан эмиэ уонна кус-хаас этэ, эмис таба этэ, кэбиис, аһынан-үөлүнэн хоту дойдуга туох тиийиэ буоллаҕай, барыта сибиэһэй ас. Мин бу билигин хоту дойдубун ахтан өлөн иһэбин, балаҕаммын, бэриэччи тыппын ракетаны. Оттон оччоҕо тоҕо үс күн тутулуннуҥ, оччо ыксыыр эрээри Манна наадалаахпын директорга. Кини командировкаҕа барбыт. Ону күүтэбин. Оттон тута көтүөм эбээт. Билигин муҥха үгэнэ буолан эрэр. Чыыр сырыыта. Онтон күндүөбэй, тоҕанньыа. Былаан туоларын иһин охсуһабыт. Онно мин син улахан тойоммун, кыһаннахпына дьону хамсатыам. Партияҕа киирээри сананабын. Түспэтигэр кэм кэллэ. Остуолу сып-сап хомуйан Плисада илиитин суунна, тимир раскладушка орон оҥордо. Плисада тугу эрэ ыйытаары гына-гына ыйыппата. Миша тугу эрэ этээри оҥосто-оҥосто туттунна. Иккиэн ити кэмҥэ саҥата суох бэйэ-бэйэлэрин сыаналаспыт курдук уһун-уһуннук одууластылар. Плисада сирэйэ кытаран хаалла, хоһугар киирдэ. Миша дьахтар оронун оҥостон онтон сыгынньахтан бачыыҥкатын лес уурбутун Таҥаһа суугунуурун иҥсэлээхтик истэ олордо. Дьахтар сытан ороно кычырҕаабытыгар эрэ сыгынньахтанан уоту умулларан сытта, Присада хоһо уоттаах бадаҕа кинигэ ааҕар. Араас санаалар Мишаны үүйэ туттулар, ол эрээри туохтааҕар да күүскэ кинини бу аттыгар хаптаһын быыс нөҥүө сытар Присада долгутар. Кини үөһэ тыынара, мөхсөрө, бэҕэһээ сарсыарда көрбүт маҥан атахтара түөһүн дьигиһитэн истиҥник күлэрэ, үрүҥ нарын моонньо. Туһунан эмиэ биир сор саҕаланна. Таптал дуу, көннөрү баҕарсыы кыдьык дуу. Таптал атын буолуохтаах Миша эдэригэр иккитэ күүскэ таптаабыта, иккиэннэриттэн мэлийбитэ. Онтон ыла таптал абыгар ылларар санаата суох этэ. Эмиэ хаптарда дуо? Суох. Плисада үчүгэй дьахтар, ол эрээри Миша кинини бу иккис күнүн көрөр, урут хайдах олорбутун, туох майгылааҕын, хайдах санаалааҕын ситэ билбэт. Мантан барыа, умнуо. Гаграҕа билсибитэ дии, үчүгэйкээн Полинаны, билигин умнан эрэр кинини, ол эрээри Плисада атын, оҕо эрдэҕиттэн билэр, билигин уруу-аймах курдук. Бу хоннорор, күндүлүүр. Тоҕо? Присада кэрэ, эйэҕэс дьахтар эбит. Туох эрэ санаалаах буолуо. Быһаарсыахха баара. Эр киһи барыта мэлдьи булчут диэн туундараҕа кырдьаҕас балыксыт чукаа этэр буолара. Булчут. Ол аата уонна английскай өс хоһооно баар. Дьахтардаах эр киһи иккиэ хааллахтарына кинилэри абааһы аргыстаһар, кычыгылатар. Миша оронугар олордо, бүрүүкэтин сиэбиттэн бөппүрүөскэ ылла, испиискэ баарын мурун соттор былаатынан хам суулаата, хантайан присада хоһон сырдык үрдүн одууласта, ити өһүө ороҥҥо сытар присаданы көрөн турдаҕа, хайдах эрэ сытар буолла, тугу эрэ саныыр. Миша улаханнык ыйытта: «Присада, бырастыы гын, уум кэлбэт, табахтаары гыммытым, испиискэм суох. Эйиэхэ испиискэ баара буолаарай?» Саҥа суох Миша сүрэҕэ тэбэрэ кулгааҕар иһиллэр. Испиискэ итиннэ ыскаап хаҥас ортоку дьааһыгар баар. Мин сыгынньахтанан сыттым. Бэйэҥ уотта уматан ыл, сөп дуо? диэтэ дьахтар холку баҕайытык. Миша хомойо түстэ, сүүһүн имириммэхтээтэ, хайыай туран испиискэни көрдөөн, булла табахтаата, баһын умса ыйаан олордо. Миша, испиискэ буллуҥ дуо? Миэхэ киирэ сырыт эрэ, бөппүрүөс кэбин уматтыам, диэн Плисада унаарытан атаахтык эттэ. Миша өрө көрө түстэ, түргэнник таҥынна, Плисада хоһун аанын аат харата тоҥсуйан төһө сатыырынан холкутук туттан киирэн испиискэни уунна. Плисада чугас турар комокка умайар лаампа сырдыгар оронугар сыттыкка олорор курдук сытар, кыһыл солко бүрүөлээх баата суорҕанынан хонноҕор диэри саптыбыт, кугас баттаҕа үрэллибит, туос маҥан сирэйигэр икки тыыннаах, Сугун отон харахтара оонньуулаахтык тырым умайбыттар, сииктээх кыһыл уостара сэгэйбиттэр, көҕүрүмтүйэр маҥан тиистэрэ кэчигирэспиттэр. Утуйарыгар кэтэр сибэкки ойуулаах үрүҥ ырбаахытын саҕата тоҥ сыа моонньун хомурҕанын сыа моонньун хомурҕанын уҥуоҕар тиийэ аһаҕас хаалларбыт. Кэл олор кэпсэтэ түһүөх. Присада кинигэтин остуолга уурда, толору эттээх илиилэринэн быар куустан кэбистэ. Миша орон кытыытыгар олордо эмискэ умса түһэн дьахтары икки сылаас сымнаҕас санныттан кууста, сүүһүн, иэдэһин сыллаан уураан барда, уоһун булан уһуннук уураата уонна моонньугар сыстан сыллаата. Дьахтар түөһүн иһигэр күлэр сирэйин куоттарбата, илиилэрин босхолоон Миша төбөтүн икки чанчыгыттан көтөхтө, онтон эр киһи уоттаммыт анаҕастаах хара харахтарын күлбүт, сылаанньыйбыт киэҥ хараҕынан одууласта уонна ийэ курдук намчытык ол эрээри судургутук быһа бааччы эттэ: «Аны түксү, олор эрэ сүгүн мин табахтыым, эн эмиэ бөппүрүөскэҕин сиртэн ыл, көбүөрү тэһисиэ. Чэ олор маннык. Уонна илиигин көҥүл көччүтүмэ, киһилии олор, иһит, эн хайдах олороргун кэпсээбэт, кэпсээбитиҥ, аны мин кэпсиим, бэйэм туспунан, сөп дуо? Только эн сүгүн олор, отуо кыыһырыам. Малтаччы көрсүө тылтан Миша уоска бэрдэрбит курдук көнөн олордо, присаданы тонолуппакка дууластан мунаахсыйбыт киһи быһыытынан уҥа илиитинэн хара чуор баттаҕын имэриннэ. Присада хаҥас илиитинэн бөппүрүөскэтин тутан сэдэх буруону туора үрэ-үрэ дэлэгэйдик туттан кэпсии сытта. Мин эдэр сааспын дьоллоох сылларбын үлэҕэ умса хоруйан бу дьиэ. атыыласпытым, мин саамай баҕарар баҕам туолбута, бэйэ дьиэлээҕэ, бас билэр лоскуй сирдээҕэ үчүгэй баҕайы. Эр дьон ити үөрүүтүн өйдөөбөккүт. Мин оҕуруотум улахан, төһө да кынчарыйданнар, мин кистээбэппин. Хортуоппуй да оҕурсу, помидор да атыылыыбын, ону бэйэм көлөһүммүн тоҕон, үлэлээн булабын. Былырыын санаа Былырын санаа түөрт доҥкуул хортуоппуйу хостообутум. Бүтүн түөрт доҥкуулу. Куоракка аҥардас хамнаска олорор кытаанах. Аны баҕам диэн «Москвич» массыынаны ылыахпын баҕарабын. Соруйан саха дьахтара киэбирэ таарыйа кыах баар буолтун кэннэ оҕото, аймаҕа, иитимньитэ суох соҕотох дьахтар маннык көҥүл үйэҕэ кэмҥэ тоҕо туттуммахтаан хааларым сатамматый? Ити тыла суох сыгааным Натааһа, сыганым Натааһа ханна барыай, миэхэ сыстан иһэ тоһот, таҥаһа элбэх, иккиэн өйөһөн олордохпут бу. Мин сүр көрсүөтүк, көнөтүнэн олоробун, оҕом суоҕа эрэ хомолтолоох, атын дьон оҕотун ылан иитиэхпин баҕарбаппын, бэйэм хааным бэйэбэр чугас буолуо этэ. Миша, эн ити куустун уураатын, эн миэхэ быраатым курдук буоллуҥ. Мин эйигин аһынным, бүгүн күнү быһа эйигин санаа оҥостон таҕыстым, кэлбиккэр олус үөрдүм. Тохтоо илигин ыл, дьэ итинник олор тулуйа түс. Эр дьон бу эһиги хайдах дьахтары чугас көрдүгүт да харбыалаһан бараҕыт. Мин итини букатын сөбүлээбэппин. Мин эмиэ киһибин. Мин эмиэ баҕар кими эмэ кууһуохпун ууруохпун баҕарарым буолуо да, төһө да огдообо дьахтар буолларбын, туттунабын, тулуйабын ээ. Дьэ өйдөөн иһит, икки күн киһи Киһини билиэн сатаммат, ол эрээри мин эйигин сөбүлүү көрдүм. Онон өскөтө санаам бөҕө буоллаҕына хоту барыма, миэхэ олор, куоракка үлэтэ бул, баҕар, эн биһиги тапсан ыал буолуохпут. Мин син сэнэх дьахтар хааным оонньуура ханна барыай, соҕотоҕун олорор сынньалаҥ да туох барыта бааралаһыан баҕарар ыйааҕа эмиэ баар. Оттон ол иннинэ Хоонньоһо, хоноһо буола сатаама, эдэрбиттэн кытаанахтык ииппиттэрэ. Ол бу марай-сарай дьээбэни сөбүлээбэт дьахтарбын. Миша, баран утуй, санаа, мин эппитим туһунан. Миша Плисада уҥа илиитин ылан тарбаҕынан мускуйа имэрийэ олорбохтоото эмискэ төҥкөйөн уураары гыммытыгар Плисада күүскэ түөскэ аста уонна хараҕын симириччи көрдө, Миша турда. «Миша, диэн Плисада эмиэ куолаһын минньитэн эттэ. Мин икки киһини таптаабытым. Иккиэн миигиттэн быдан кырдьаҕастар этэ. Онон таптал диэн тугун соччо билбэппин. Ол эрээри эйигин сүрэхпэр чугаһаттым. Бэл уураттым дии. Онон итини эмиэ эргитэ санаа. Бэйэҕин ыараҥнатан көр, бэйэҥ тускун санаа. Оттон мин туһум туспа. Ити эппит тылларбын эрдэттэн бэлэмнээн этэбин. Мин оонньоон эппэппин. Көрдөһөбүн, баран утуй быһаарын, харсын да ыксаама, үчүгэйдик толкуйдаан баран этээр, бу орон эн биһигиттэн ханна да барыа суоҕа, маннык киэһэлэр да элбэх буолуохтара. Миша атаһыам, табаххын сэрэн, остуолтан пепельницаны ылан аттыгар уурун, чэ, сарсыардааҥҥа диэри Миша, сөп дуо, утуйуохха. Аан аттыгар саҥата суох турбахтаан баран Миша таҕыста, ааны аргыый сапта, таһырдьа ааһан, күүлэ ааныгар тоҥуор диэри турда, киирэн таҥаһын сыгынньахтанан сыттыгын оҥостон тута утуйда. Сарсыарда Присада түүн туох да буолбатаҕын курдук букатын атыны кэпсэтэн чэйдээтэ, оҕуруотугар хаһыста. Кини Мишаны өссө сымнаҕастык көрөр, киниэхэ өссө аламаҕай буолла, туох да тутулуга суох бэйэтин киһитинэн Дьаһалымсыйда, хотон аанын оҥорорго, түннүк тааһын быһарга, лааппыга сылдьарга соруйда, уһанар малы ыйан биэрдэ, харчы хаалларда уонна атааттарбакка үлэтигэр барда. Киэһэ Плисада билиэт ылан киинэҕэ сырыттылар. Онтон өр оҕуруокка үлэлээтилэр. Киэһэ чэйдэрин иһэн баран Плисада Мишалыын уоннуу харчы баарыстаатылар. Дьахтар сүүйэн үөрдэ, дэлби күлүү гынна, Присада утуйа киирэн истэҕинэ аан аттыгар Миша кинини кэнниттэн ыга кууһан баран кэтэҕин баттаҕын уураата, сыллаата, онуоха дьахтар төлө көтөн, эргиллэн кыыһырбыттыы симириччи көрдө, хоһугар киирэн хаалла. Миша өр утуйбата. Плисада кинигэ аахта даҕаны кэпсэтэ сорумматылар. Миша хаста да турбута. Плисада Натаалыын хайыы үйэҕэ туран чэйдээн оҕуруоттарыгар үлэлии сылдьаллар. Аттаах нуучча оҕонньор уу баһан аҕалбыт үөрүүтэ. Автобуска олорбокко Миша уонна Плисада куоракка сатыы киирдилэр. Дьахтар санаарҕаабыт курдук уонна саҥарбат. Миша эмиэ туора көрүтэлиир. Гостиницаҕа таах харчы төлүүгүн, бүгүн малгын ыл, диэтэ Плисада соруйар быһыынан. Оттон эбэн эттэ: Балык заводуттан уурай, атын үлэ көстүө, мин биһиги министерствоҕа кэпсэтиэм. Итиниэхэ Миша Петров тугу да хоруйдаабакка, биир уулусса муннугар дьахтардыын илии тутуһан араҕыста. Эбиэттии кэлэҕин дуо? диэтэ Плисада. Миша баһын илгистэн кэбистэ. Бара турда. Плисада итинтэн өһүргэммит быһыынан доҕорун хоноһотун кынчарыйан хаалла, түөһүн мөтүтэн төбөтүн чыхатан, ыардык үктээн хотойо турда. Балык заводун директора өссө үс хонон баран кэллэ. Ити устата Миша Плисадалаахха букатын бэйэ киһитэ буолла, дьиэ үлэтигэр көрүлүннэ. Арыт күнүһүн таах сытан тахсар киэһэ Плисадалыын хаартылыыр, Натааһа көрбөтүнэн куоһаары гыннаҕына Плисада хайатар да илиитин киэр анньар, оттон били киэһээҥҥи кэпсэтии туһунан ахтыспаттар. Директор Мишаны мөхтөр, түүрэйдэр даҕаны уруккуттан хоту көрсөр, билэр, сыаналыыр үлэһитэ буолан харчыны иэс бэрдэрдэ, самолекка билиэт кэпсэттэ, үлэтигэр элбэх сүбэни аманы эттэ, ону-маны сураста. Миша онон куоракка хаалаары сонуннарын туһунан директорыгар тыл быктарбата. Куораты кыһыллыҥы халлаан бүрүйбүт, үлэ бүтэн, уулуссаҕа дьон хойдубут, чуумпу, нуурал киэһэ. Присада мунньахха баарта. Миша уруокка үлэлээн баран дьиэ ааныгар сөрүүкүү олорор. Хотоҥҥо сибиинньэлэр айдаараллар, Натааһа кинилэри аһатар. Миша бу дьиэҕэ буол-буорга 5 күн буолбатах, 5 сыл мэлдьи олорбут курдук сананар. Куукунаттан арыы, ас ыарахан, тотоойу сыта бэл манна тиийэн кэлэр. Сотору дьиэлээх хотун Плисада кэлиэ, астыа, дьаһайсыа, соруйсуо, элэҥниэ, онтон утуйуохтара. Миша Плисада таҥаһын устар суугунун, эргичиҥниирин, миин сытын ылбыт аччык киһилии истэ сытыа муҥнаныа, оттон Плисада саҥата улам аҕыйаан иһэр, күлбэт-үөрбэт, аҕала сатаан аламаҕайдык туттар, күүтэр, күүтэр Миша быһаарсар тылын. Миша ахтар туундаратын, оннооҕу түбүктээх олоҕун, балык аһын, балыксыт атастарын, бэл ыттарын биирдии өйдөөн кэлэр балаҕана, мотуорката хайдах эрэ буоллулар. Натааһа мичээрдээн дьиэҕэ ааста, кураанах биэдэрэни лаҥкынатар сибиинньэлэр ах бардылар, дьиэ кэтэҕэр бөтүүк хахаарда, бу барыта билигин Миша олоҕун сорҕото, кэлэр кэмҥэ кини олоҕо бүтүннүү манна түмүллүөн сөп. Аан дойду киэҥ, баар этэ Кавказ, Гагра диэн кыракый куорат, күҥҥэ биэс өҥнөнөр кубулҕат эйэҕэс Чернай муора, күлэрэ хайаҕа Полина, Кыһыл эриэн купальниктаах кумахха умса сытара, көҕөрөрө Рица күөл, онтон бу Дьокуускай куорат, гостиница, даачаҕа күүлэйдээһин, бу дьиэ, кэрэ доҕор присада тыла суох Натааһа, сибиинньэлэр, кууруссалар, хортуоппуй күөх уга, арыы сыа тотоойу сыта, оттон ыраах хотугу муустаах муур аттыгар кинини күүтэллэр балаҕана, ыттара, мотуорката, илимнэрэ, таптыыр дэлэгэй олоҕо, элбэх сэһэннээх балыксыттар, кинилэр мыыналлара, үөрэллэрэ, мөккүһэллэрэ. Плисада хойутаата, Натааһа сылабаар туруорда. Тоҕо Миша Плисаданы таптаабатый? Кууһуон-ууруон баҕарар, оттон тэҥнээх доҕор оҥостон истиҥ санаатын этиэн кини бу олоҕун ылынан бу дьиэҕэ хаалыан Миша тоҕо баҕарбатый? Миша тугу тугун астымматый Плисадаттан? Бэҕэһээ киэһэ өр туундара хотугу дойду олоҕун дьолун туһунан кэпсэппиттэрэ. Присада син сэҥээрэр курдуга, ол да буоллар Миша кинини туундараҕа ыҥырбытыгар Присада бэрт кытаанахтык эппитэ: «Суох, мин мантан ханна да барыам суоҕа, Крымҥа да, туундараҕа да. Манна бу дьиэбэр олоруом, олоҕум тобоҕум, өлүөм манна. Мин мантан инньэ сынньалаҥнык олоруохпун баҕарабын. Миэхэ бааһынай кыыһыгар оҕуруотум эрэ баар буоллун. Бэл ынах тутуохпун баҕара-баҕара тохтуубун. Оҕолоннорбун хайаатар да ынах атыылаһыам, соҕотох буоллахпына массыына ылыам, москвич. Туох иһин Присадову маннык ньидьири олоҕу таптыыра буолуой? Тоҕо киэҥ-куоҥ санаата суоҕуй? Тоҕо туундараны көрүөн баҕарбатый? Баҕарар баҕата оҕо эбэтэр москвич массыына. Ынах, элбэх хортуоппуй, сымыыт. Миша дьиэҕэ киирэн радионы улаатыннарда, дакылаат биэрэллэр. Түннүк аттыгар тиийэн турда, кыһыл үрдүк халлаан ыраах туундаратын санатта. Оччоҕо Миша чымыдаанын ылан ыһан, харчы бөҕөтүн кутан ылбыт саатын таһааран, өр бэрийдэ, тутан-хабан астынна. Тыаһа-ууһа суох киирбит духи сыттаах сөп-сөрүүн Плисада Мишаны көхсүттэн кэлэн кууһан соһутта. Миша саатын дайбаабытынан ойон турда. Плисада соһуйбута буолан саҥа аллайда уонна илиитин уунна: «Уой, бэринэбин, Миша, тыый, тоҕо сааланныҥ? Хата киһини куттаатыҥ. Мишаҥ, Мишенька ааҕынным да эйиин». Инньэ диэн Плисада саатын туора тутан турар Мишаны кууста, сыста түстэ. Миша биллэр-биллибэттик кэдэс гынна, саатын ыһыктыбата. «Ээйиис, эн туох буоллуҥ?» диэт, Плисада дьиибэргээн кэннинэн чинэрийдэ. «Ыарыйдыҥ дуо? Тугуй нохоо? Уур сааҕын Мишенька. Мин кыра оҕо Мишенька буолбатахпын диэн эр киһи хаҕыстык тымныытык быһа баттаталаан эттэ. Уонна түксү, мин харсын бардым, хоту дойдубар. Түксү, сынньанным, судаарыстыбаҕа балыгы бултаабытым быдан ордук. Итинник эбит дуу Михаил Петров сөп-сөп диэн сөһүргэнэн үөрэн кэлбитин куруубайдык көрсүбүтүгэр абаккаран ытамньыйа сыһан палисада хоһугар киирэн хаалла, аанын күүскэ сапта. «Туох буруйум иһин, туох буруйум иһин, үтүөм-мааным иһин дуо?» диэн кини чаҥкынастык саҥартаата бадаҕатаата. Миша саатын салҕалас илиитинэн таҥаска суулаан чымыдааныгар укта, остуолга икки илиитинэн баһын хам туттан олордо. Чаас кэриҥинэн халаатын кэппит Плисада тахсан чэй бэлэмнээтэ, Мишаҕа оронун оҥордо, кэпсэппэккэ кэриэтэ үһүөн чэйдээтилэр. Натааһа дьонун муодарҕаабыттыы көрүтэлээн кэбистэ. Плисада пуудараламмытын үрдүнэн халтаһалара кытарбыта биллэр. Утуйаары сыппыттара, Плисада хоһо уоттааҕа, Миша мөхсөр, табахтыыр бэйэтэ баара-суоҕа биллибэт. Плисада оронугар хара солко ис ырбаахынан олорон бастаан аргыый, онтон обургутук ыҥырда: «Миша, испиискэтэ аҕал эрээ, кыыһырыма Миша, киир эрэ манна, киирии нохоо!» Туундара эһэтэ, «Чикэл, эһэ миискэ!» Миша саҥарбатаҕа, төбөтүн суорҕанынан саптыбыта. Кини бу түүн дьикти түүлү көрбүтэ. Түөрт куул хортуоппуй кинини тула эргийэн эбээннэр һээгэ диэн үҥкүүлэрин үҥкүүлүүллэр уонна Мишаны элэктээн ыллыллар. Аня утуйумуна Плисада сарсыарда хойутуу туран оронугар сылаанньыйа тыыллаҥныы сыппахтаан баран сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьии таҥынна. Аһыыр хоско остуолга сурук уонна бион солкуобай харчы уруккунан сыталлар эбит. Плисада суругу аахпакка хайыта тыытта, сиргэ бырахта, биэстии солкуобайдаах харчыны кинилэргэ туох эрэ кистэлэҥи булуох курдук эргим-ургум тутан көрүтэлээтэ, онтон таһырдьа тахсан оҕуруокка үлэлиир Натааһаҕа биэрдэ уонна тарбаҕынан саҥа былааччыйата атыылас диэн сүбэлээтэ. Оттон Плисада кэликкэни тиийэн аһан уулуссаны өҥөйөн көрдө, уулуссаны оҥороору өрөһөлүү куппут сырдык кумахтарыгар икки хокуукка курдук таҥныбыт кыыс оҕо оонньуу олороллор. Ыраах араҕас маһы тиэйбит самосвал массыына ыал олбуоругар киирэ сатыыр уонна ким да суох. Дьиэ кэннигэр бөтүүк хахаарда, Присада түөһүн имэриннэ үөһээ тыынна, аа-дьуо олбуорун диэки эргилиннэ, хаамта. Кэлииккэ ааны бэйэтэ хатанан кылыр гынна. Тоҕо, тоҕо Миша миигин атаҕастаата? диэн Плисада ытамньыйда, дьиэтин ааныгар кирилиэскэ олордо. Олбуор аанын тоҥсуйдулар. Плисада өрө көрө, көрө хараҕа күлүм уоттана түстэ. «Вода пришла!» диэн уу баһааччы нуучча оҕонньоро унаарытта. Ким ытаата? Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Күндэлэй олус көрсүө истигэн этэ, учууталлары олус ытыктыыра. Оттон билигин кини уола Куонаан атын киһи. Арай биирдэ Күндэлэй уола Куонаан өр оскуолаттан кэлбэтэ. Күндэлэй оскуолаҕа тиийэр. Куонааскым ханнаный? Математика учуутала Нина Ивановна Куонааны учительскайга ыҥырбыта дэһэллэр оҕолор. Хас да двойкалаах, ону мөҕөр. Күндэлэй курун туттан ыла-ыла учительскайга тиийэр, иһиллиир ким эрэ тыыр. Сотору учительскайтан Куонаан тахсар, дьиэлээн иһэллэр. «Нохоо, тоҕо ытаатыҥ?» диир Күндэлэй. «Па, мин ытыам дуо?» диэбит Куонаан. «Учууталынса бэйэтэ ытаата дии». Түүн балааккаҕа Күндэлэй түүн хараҥа балааккаҕа утуйа сыттаҕына куобахтаһа Дьокуускайтан тахсыбыт учуонай Илья Афанасьевич уһугуннарда: «Ким, ким, ачыгыбын аҕал, түргэнник!» Күндэлэй олоро биэрэр бордурҕаан: «Түүн орто им балайга эмиэ тугун ачыкытай?» Илья Афанасьевич: «Түргэнник ачыкыбын аҕал» диэн сибигинэйэр: «Олус үчүгэй түүлү көрөбүн, ачыкым суох буолан сөтүөлүүр дьахталлары аанньа көрбөппүн, аҕал ачыкыбын»